Já, velkomin í úrval vikunar, þar sem við tökum saman ýmis viðtöl úr vikunni og röðum saman með einhverjum öðrum hætti. Reynum kannski að finna eitthvað samhengi í þessu. Hjá mér Oddný Ævarsdóttir. Heyrðu, ég tók 2 viðtöl í vikunni sem að spruttu svolítið út af ákalli ríkisstjórnarinnar að almenningur og félagasamtök og já, bara hvað sem myndi senda inn tillögur í samráðsgáttina sparnað og hagræðingu í ríkisrekstrinum. Og það voru eitthvað 4.000 plús held ég sem að sendu inn 10.000 tillögur. Gríðarlegt magn. Og það var kallað í gervigreind til að lesa þetta. Og hún ætlar aðeins að svona flokka þetta og ræða þessu en svo var skipun nefnd sem á að skila í lok febrúar. En mér finnst þetta að vera svona spennandi mál. Bæði svona því þetta svona fyrsta mál ríkisstjórnarinnar sem svona áberandi. Kannski fyrir utan svona vandræðagang. En þannig að það er svo langt í lok febrúar að ég ákvað að reyna að búa til svona nokkur samtöl svona hlutverk ríkisins og bara þjónustu og hvort að sé bruðl og sóun þar inni og hvort að megi gera eitthvað í því. Og ég byrjaði á því að fá fulltrúa Auðvaldsins. Brynjólfur Björnsson framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs og Ólafur Steffensen framkvæmdastjóri Félags atvinnurekenda. Ég hafði bara tekið eftir tillögu sem að þau náðu fram. Ég held að Viðskiptaráð hafi lagt fram 60 og Félag atvinnurekenda 16 en Samtök atvinnulífsins var með líka eitthvað. En ég held að veri meira og minna þetta sama. En fyrir ekki mér svo sérstætt að leggja fram 60 tillögur? Nei, ég meina fjárlögin eru svona þykk Já. Það kannski bara ein athugasemd á 4 blaðsíðna fresti. Það ekki svo rosalegt Já, nei, ok. Það ég veit ekki, og ég fekk til að spjalla hérna og ef ekki bara byrja að hlusta það. Já. Skellum að heyrum í hvað hagsmunasamtök fyrirtækjaeigenda, hvernig þau vilja að ríkið verði. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum að tala núna og reynda næstu daga og kannski vikur svona ríkisreksturinn. Í tilefnið hvatning ríkisstjórnarinnar til almennings og allra að koma með tillögu sparnað og hvað mætti betur fara og nú þetta komið í gervigrindin að fara yfir þetta. 4.000 næstu því eða rúmlega, ég man ekki hvort það var, tillögu sem bárust frá alls konar fólki og fyrirbrigðum. Og síðan í kjölfarið mun nefnd vinnur þessu á að skila einhverjum niðurstöðum í lok febrúar. En við rauðaborðið, við teljum þetta að vera svo áhugavert umræðuefni að þetta gefi tilefni til að velta fyrir þessu til hvers ríkið sem við höfum og ræða kannski út frá tillögum sem hafa komið inn. Og við ætlum að byrja kannski á óvenjulegum stað miðað við rauðaborðið. Við erum hérna með Björn Brynjólfur Björnsson sem framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs. Og svo erum við með Ólaf Steffensen sem framkvæmdastjóri Félags atvinnurekenda. Þannig að hér eins og myndi kallast við þetta borð fulltrúar Auðvaldsins. Velkomin. Og þið gripuð boltan á lofti og senduð inn tillögur, mismargar. Hvað voru þið með margar? Við vorum með 60. Já, en þið bara... Við vorum með 16. 16? Það spilunum fallega. Já, það er 60 og 16. Og mér langar bara að heyra það og þetta náttúrulega hjá ykkur allavega, þá þetta raunverulega tillögur svona breytt hlutverk ríkisins að jaðra við það frekar en þetta séu svona beinar sparnaðatillögur. Má ég byrja þér? Hvað svona veiga mest í tillögunum? Já, ég myndi segja að það samt eitt áhugavert í þessu fyrst sem að hagræðing að fara betur þá með í rauninni sömu fjármuni eða spara fjármuni og síðan þetta að nota sparnaðinn í til dæmis að auka tilfærslur eða hækka bætur. Þannig að þetta ekki pólitískt að því leyti að þú getur nota svigrúmið sem hagræðing skapar til að auka opinbera þjónustu þá á öðrum sviðum á móti. Þannig að það sem að þið að leggja til hagræðingar og sparnaðar að Inga Sæland geti notað til þess að greiða út 450 krónur á mánuði skerðinga og skattalaust.
Já, þú veist, það væri hægt að nota í það. Í lokin á okkar umsögn þá mælum við með því að það sé nota til að draga úr umsvifin svo opinbera sem svona það sem við tölum almennt fyrir að það sé minni ríkisumsvif, en þú getur nota svigrúmið sem við erum að leggja til að auka millifærslur eins og Inga Sæland hefur talað fyrir. En hvað er veigamesta í sparnaðinum? Við erum með 6 flokka og veigamesti flokkurinn eru eignasölur. Við erum að leggja til sérstaklega verðmætustu sölurnar þar eru Íslandsbanki og Landsbankinn. Svo erum við með þar á eftir kemur starfsmannahald. Við höfum verið að benda á það að opinberi starfsmenn eru með margvísleg sérréttindi umfram starfsmenn á almennum vinnumarkaði. Og þú veist að þessu er alltaf andmælt af opinberi starfsmennum sem að koma hérna á morgun? Já, það er að talsmönnum kannski stéttafélag opinbera starfsmanna. En ef þú tala við opinbera starfsmenn sem eru stjórnendur eða forstöðumenn stofnana, þá er mikill stuðningur við þessa tillögur vegna þess að þetta myndi auka mjög hagræðingu í ríkisrekstri. Að fækka opinberu starfsmennum. Þú getur sagt upp til dæmis opinberu starfsmenn sem standa sig ekki vel í starfi eins og allir sem eru í einkageiranum þekkja mjög vel. Það er nær ómögulegt í dag. Það er eina af tillögunum sem við til dæmis leggjum til. Þannig önnur er til dæmis að falli sér frá tilraunaverkefni styttingu vinnuvikunar sem að okkar mati hefur mislukast. Það hefur leitt af sér verri þjónustu í nær öllum opinberu stofnunum og engin framleiðni. Hvernig var helsta baráttumál BSRB undanfarið 10 ár? Já, ég meina BSRB er mjög óanægt með þessa tiltökun til okkar, þannig að við erum með 4 sem koma með í starfsmannahaldinu og síðan 3. flokkurinn er það sem við köllum í rauninni bara niðurlagning verkefna og það er til dæmis að ríkið í dag niðurgreiðir kaup á nýjum rafbílum 7, 8, 9 milljarða á ári. Að okkar mati er þetta tilgangslaus útgjöld, það ætti að afnema þeim öllu. Og þar eru alls konar önnur aðra tillögur eins og til dæmis Ef ég myndi pröfa andmæli við þessu þá myndi ég segja að það er þjóðhagslega hagkvæmt til lengri tíma ef við skiptum yfir í innlenda orku í rafmagnsbílum heldur en við séum að kaupa olíu út í heimi. Þannig að til lengri tíma þá er það þjóðhagslega hagkvæmt að skipta sem fljótast yfir í rafmagnsbíla. Já, en þá myndi hagfræðin á móti segja að það er alltaf hagkvæmast að leyfa fólki að ráða sjálfu og velja sjálft hvað það vill. Ef það er ódýrara til dæmis að kaupa bensínbíl heldur en rafmagnsbíl, af hverju ættirðu þá að kaupa rafmagnsbíl? Þú veist, það er líka hægt að fara Þessum er haft ódýrara að kaupa rafmagnsbíl, hann er niðurgreiddur. Já, en einhvers staðar koma þeir peninga frá, þeir koma líka frá þeim sem greiða þá skattana. Þannig að við erum alltaf að greiða fullt verð fyrir rafmagnsbílinn, bara með peningum annarra. Og það er yfirleitt verra að eyða peningum annarra heldur en okkar eigin peningum. Þannig að þú hafnar bara svona, sem þessu bara neyslustýring, svipað og skattlagninga á áfengi og tóbak. Þú hafnar þeirri aðferð, sykurskattur. Sykurskatturinn gaf slæma raun. Ég meina, ég hef ekki sterkar skoðun endilega á áfengis- og tóbaksskattum. Þú veist það, ég myndi segja ef að þú vilt takmarka aðgengi þá viltu frekar gera það í gegnum skattlagningu heldur en í gegnum til dæmis ríkisrekstur eða einokunarverslun. Þannig að eina af okkar öðrum tillögum er til dæmis að ríkið auki frjálsræði þegar kemur að smásölu með áfengi og það verði fært í hendur einkaaðila og átíð var lagt niður. En við erum ekki að leggja til dæmis, við erum ekki verið að leggja til að skattar áfengi séu lækkaðir. Þannig að þetta er 3. flokkurinn. Svo erum við með 4. flokkurinn sem er kjarasamningsaðgerðir og þar erum við að leggja til að ríkið falli frá þeim aðgerðum sem stofnað var til í tengslu við síðustu kjarasamninga á almennu vinnumarkaði. Sem að myndi þýða eiginlega uppsögn á samningum? Nei, samningurinn er á milli aðila á almennu vinnumarkaði. En var háður því að ríkið kæmi að borðinu með tiltekna millifærslur, til dæmis til leigjenda og ókeypis skólamáltíðir og fleira? Já, þú veist, skólamáltíðirnar eru ekkert ókeypis, þú veist, þær koma úr skattfé sem var ekki til. Þetta var samið þetta hjá aðila vinnumarkaðarins og með blessu ríkisins? Já, sko aðila vinnumarkaðarins eru aðilar að samningum á almennu vinnumarkaði, ríkið er það ekki. Þú veist, við erum bara ósamála þessari samtvinnun. Svona hefur verið samið frá því að ég var barn Þetta er nú frekar mikið nýmæli hversu mikil og dýrar aðgerðir ríkisstjórn hvers tíma er að ráðast í tengslu við gerð kjarasamninga. Og sko kjarasamningur á almennu vinnumarkaði eiga að vera á milli einkaaðila. Það er að segja atvinnurekanda og verkalýðsfélaga á almennu vinnumarkaði. Það eiga ekki að vera þér finnst það bara. Já, það er rétt. Það er mat okkar að það sem óeðlilegt að tvinna saman ríkisvaldinu við frjálsa samninga á markaði. Þetta er ekki beint sparnatilög, þetta er bara pólitíska tillögur að þér finnst þetta fyrirkomulag ekki gott. Ósáttu við samningana, hefðu frekar vilja að verkalýðshreyfingi færi fram á hærri launakröfur
setti sig ekki við það að ríki kæmi með svona tilfærslur til þess að milda kaupkröfunar, að þá myndi líklega þýða það að við varum hér bara komin í verkvöll og hærri launakröfur. Er það sparnaður? Já, ég meina, við verðum bara að horfa á, við erum að reka ríkið og við þurfum bara að fara vandlega með, þá takmarkuðu fjármunni sem ríkið hefur að ráðstafa. Fjárfesta í frið og vinnumarkaði myndi ykkur kalla þetta? Er það ekki fjárfesting? Það er auðvitað aðila á almennum vinnumarkaði að tryggja frið á almennum vinnumarkaði. Það er ekki ríkisins og við þurfum bara að skilgreina hvert hlutverk ríkisins og hvað er það ekki. Og á okkar mati hefur ríki gengið og langt þarna og við erum bara ósammála því og bara ekki fylgjandi því að þessi útgjöld séu bara aukin varanlega þar sem það var ekki heldur til neitt peningur fyrir þeim. Það var hallarekstur þegar síðasta ríkisstjórn fór að lofa þessum útgjöldum. Það var ekki heldur til peningu fyrir lækkun á sköttum og tollum og fleira sem var ráðist í og þið fögnuðuð. Það var ekki heldur til peningur af því að það var bara aukinn hallarekstur á ríkissjóði. Hvenær var það? Er þetta 2017? Þegar tollar voru afnumdir á föt og skó? Hlustar á ræður Bjarnar Benediktssonar sem hann talar um að hann hafi lækkað gjöld. Þá voru það meira og minna slík gjöld sem hann lækkaði, tollar en það var ekki til peningur í því, það leiddi til hallareksturs. Ég myndi nú segja að tollar þegar þeir voru afnumdir á sínum tíma höfðu ekki neikvæð áhrif á rekstur ríkissjóðs vegna þess að tollar er ekki beinlínis tekjuöflunarskattur. Þeir eru gerðir í rauninni bókstaflega til þess að hindra viðskipti yfir landamæri. Þannig að til dæmis ef við tökum matvælatollar sem við Ólafur hefum nú oft talað fyrir afnámi. Þar er bókstaflega þannig að til dæmis tollar á smjör þeir tollar eru ennþá þeir eru svo háir að það er eiginlega ekkert erlent smjör á Íslandi. Þannig að ef þú afnemur þá tolla þá verður ríkissjóður ekki afneinum tekjum. Það er eiginlega nær að segja að komi meira í kassan af því að veltan á viðkomandi markaði er líklega til að aukast. Já, eins og með fatnað sem farist til Íslands. Já, en ég var að tala um tolla og skatta sem voru lækkaðir. Af því að þú bentir á þetta hafi ekki verið til peningur. Ég er bara að benda á að það hefur oft verið farið að ykkar kröfum þó að vera ekki til peningur. Og þá bara eigur hallar ríkissjóðs. Já, ég bara er að reyna að muna dæmið það Það sem meinar að það ríkissjóður er í hallarekstri og fer í skattalækkun í hallarekstri og við höfum fagnað því. Ég er bara man ekki alveg dæmið þess en það er auðvitað ég er bara búin að vera í hálft ár Ok, en þú varst með eitthvað flokk eftir eða ekki? Jú, það eru 2 eftir. Það er síðan stofnanasameiningar. Við leggjum til fækkun ríkisstofnana úr 170 niður í 70. Þannig að fækkun 100 ríkisstofnanir og þar eru við með alls konar, við nefnum bara nokkuð dæmi. Þá erum við með bara eins og sameina verkefni stofnana. Já, þetta er oft bara líka verið að sameina stoðþjónustu og slíkt, eins og til dæmis með framhaldsskóla að það sé þá til dæmis við leggjum til að það séu 5 svona rekstrar einingar þótt að skólarnir sjálfir haldi sér í flestum tilfellum. En við erum líka að tala bara að starfsmenn ráðuneyta verið starfsmenn stjórnarráðsins, það er bara samnýting stoðþjónustu, auðveldar að færa fólk á milli, bara meiri sveigjanleiki í rekstri. Við leggjum til að 10 opinber söfn verði færið undir eina safnastofnun og annað slíkum dúr. Það er svona næst síðasti flokkurinn og svo er síðasti flokkurinn sem er bara svona rekstrar hagræðing. Og ég samt aðeins skjóta inn því að þetta með sameining stofnana er til dæmis það sem var mest áberandi í orðræðu viðreisnar fyrir kosningarnar hagræði og fleira. Og þá hef ég oft yfir eitthvað sem einhver sagði við mig í gamla daga. Það er allir að tala samlegðar áhrif í svona sameiningum, en það er engi séðug. Af því að við höfum oft dæmi það sem hefur verið að sameina svona stofnanir en við sjáum aldrei, oft er það knúið í gegn með meintum sparnaði sem á að vera en því er aldrei fyllt eftir og raunverulega höfum við aldrei séð árangurinn af því. Nei, ég er alveg ekki tekið undir það og í okkar tillögum hér erum við að setja þá samhliða kröfu. Það er að segja til dæmis við leggjum til sameiningu sýslumannsembætta og við segjum að heildarbudget eða heildar fjárheimildir sameinaðs sýslumannsembættis sé 7% lægra heldur en allra sem sameinuðust árið á undan. Þannig að við setjum þar 7% hagræðingar kröfu á sameinað embætti þannig að það verði að ná fram hagræðingu sem nemur einhverju skynsamlegu hlutfalli. Án þess að skera þjónustu. Já, í þessu tilfelli án þess að skera þjónustu. Þarna erum við að horfa til reynslu af fyrri embættissameiningum. Þarna erum við að horfa til dæmis á sameiningu skattaembætta. Það sem hagræðingin var á byrjunu 7-17% minni mig.
Þannig að það eru dæmi velheppnaðar sameiningar sem hafa skilað ávinningi og þá þetta fyrst og fremst verið að samþætta stoðþjónustuna og þá lækkar hún sem hlutfall af heildarkostnaði. Og á samaskapi færðu líka meiri sérhæfingu og slagkraft þá hjá þeim sem eru sérfræðingarnir í stofnunum. Þannig að til dæmis ef við tökum safnastofnunina sem dæmi, þá verið að skrá minjar eða skrá muni, þá ertu með sérfræðingu því sem getur kannski verið 3 manna teymi í staðin fyrir 1,5 starfi á 10 stöðum. Þetta er til dæmis það sem ríkisstjórnin kallaði eftir í þessu, þegar þau kalla eftir umsögnum, þá nefndu sérstaklega að þau vilja skoða sameiningar stofnana. Meðal annars út af því sem ég vísaði til í sambandi við Viðreisn. Já, og einn flokkur eftir hjá þér? Já, og það er það sem við köllum rekstrarhagræðing. Og það eru svona tillögur að hagræðingu í rekstri núverandi verkefna. Það er að segja verkefni sem við erum ekki að leggja til að séu lögð af, heldur að séu gerð með hagkvæmari hætti eða dregin saman. Og við erum þá að horfa til dæmis á þak á útgjöld til endurgreiðsla til kvikmyndagerðar og líka að svona auki verði aðhald þegar kemur útgjöldum til frjálsra félagasamtaka sem okkur finnst vera svona óskýr rammum og orðin eiginlega svona... eins og hvað, samtöki 78? Þetta er meira þegar þú ert með félagasamtök sem eru á opinberum framlögum án þess að það liggi fyrir þjónustusamningur eða það sé útlistað í fjárlögum. Og það eru núna komið held ég á annað 100 dæmi slík fjárframlög og okkar mati fer illa á þessu. Til dæmis bara Alþýðusamband Íslands er með styrki frá 2 eða 3 ráðuneytum til þess að sinna verðlagseftirliti og er það ekki? Nei, sem eru ekki bundnir ákveðnum þjónustu samningi þannig að farið sig að lögum opinber fjármál. Það sem er kveðið á að þetta verða að vera ársskýrslu viðkomandi ráðuneytis og aftast í fjárlaga viðauka. Þannig að það er svona þetta er ekki nógu, þetta er bara orðið svolítið losarlegt og ég veit ekki hvort ég muni eftir þessari umræðum skúffu fyrir ráðherra fyrir nokkrum árum og það sem þetta var í rauninni þurrkað út. Þetta er svona orðið nýja skúffufér. Það er svona einhvern veginn verið að setja mikið af svona 10 milljónir hér, 20 milljónir hér og þannig að þetta er ofta ekki háar fjárhæðir en það er ekki nógu mikið gagnsæi og utanumhald utan kannski þetta fér sem að nýtist mjög vel ef þú leggur inn 10 milljónir í samtöki 78, ég býst við að nýtist mjög vel í réttindabaráttu samkynniðra. Já, það þarf bara að fara í gegnum löggjafann og þú veist, fara með umræðan það á Alþingi, þú getur ekki gert það bara með í gegnum framkvæmdavaldið að það komi í ljós það verður bara að vera gagnsætt og við höldum að ef að ljósinu væri varpað meira á þessi framlög þá myndu þau minnka. Má ég aðeins bakka þarna með sameiningu og niðurlagningu stofnana, þeir hluta að vera með tillögur að leggja eitthvað bara niður? Já, maður sjá. Fjölmiðlanefnd? Já, við erum með einhverjar nefndir, við höfum það fer í sameiningar að þegar fjölmiðlanefnd er með 3 eða 4 verkefni og einhver fæðast þá bara í sameiginlega eftirlitsstofnun sem er þá styrkið til stjórnmálaflokka? Já, við leggjum til fullt annám þeirra. Við leggjum jáfnframt til styrkið til einkarekinna fjölmiðla? Fullt annám þeirra samhliða afnámi því að RÚV sé tekið af auglýsingamarkaði. Og okkur finnst það verða að fara saman vegna þess að ef þú afnumir bara styrkið til einkarekinna fjölmiðla en ert með RÚV eins og staðan er núna þá er hið opinbera að skekkja leikinn bara í eina átt. Við skiljum rökin fyrir einkareknu styrkjunum en okkur finnst fara betur á því að afnema þá og taka RÚV af auglýsingamarkaði samhliða. Sem er svona ákveðið veðmál að það muni skilja einkareknu fjölmiðla eftir í betri stöðu. Já, bara RÚV... Félagar þínir í auglýsingabransanum taki ekki allir undir þetta. Já, við erum bara, ef við horfum bara á Norðurland, þá er RÚV einum ríkismiðlinn sem er á auglýsingamarkaði og BBC er heldur ekki á auglýsingamarkaði, bara RÚV á Íslandi er óvenju umfangsmikið með einkarekna fjölmiðla. Það er umsvif þess eru meiri enn í Skandinavíu og það er einstæmi að á Norðurlöndum að ríkisfjölmiðlinn sé á auglýsingamarkaði. Svo er líka lélegra fyrst morgun. Erðu, Ólafur, þú afsakar að hann kom með 60 tillögur og þú bara 16. Það er svona svolítið lág. Ykkar tillögur eru kannski aðeins annars eðlis. Þetta er svona róttækari efasemdir hlutverk ríkisins sem er hjá honum heldur við ykkur eða hvað? Já, við unnum þetta þannig að við leituðum fyrst eftir tillögum hjá okkar félagsmönnum. Og svo bara hvað hafið þið rekið ykkur á í samskiptum ykkar við ríkið? Hvaða tækifærið komið auga á? Og það kom býsna mikið af mínum að til góðum tillögum fram þannig.
sko, eitt náttúrulega sem að þeir sem að reka fyrirtæki benda á eru auðvitað þessi sérréttindi opinberu starfsmanna sem að Björn Brynjólfur talaði hérna áðan og eru bara staðreind. Sumt af því eins og lengra árlof, betri veikindaréttur og svo framvegis eru kjarasamningsbundin atriði. Annað bara í lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins eins og til dæmis uppsagnarverndin. Og ég tek undir það með Birni, sko, maður þarf ekki að tala lengi við fólk sem hefur stjórnað ríkisstofnun til að átta sig á því að stjórnendur á ríkinu líta almennt svo á að starfsmannalögin séu til verulegrar óþurstar, komið í veg fyrir hagræðingu, sparnað og bara bætta þjónustu hjá ríkinu. Enda sko af hverju ósköpunum ættu 25% af vinnumarkanum að vera með einhverja sér löggjöf, ættu 25% af vinnuaflinu að vera á einhverjum stalli með einhver önnur og meiri réttindi heldur en að vera bara á þeim stalli og hafa Nei, það væri alveg skelfilegt. Það ekki alveg þannig að sko forstjórinn það væri alveg fullkomlega skelfilegt fyrir samkeppnishæfni Íslands. Það ekki alveg þannig að sko forstjórinn og hluthafarnir viti alltaf hverju réttarleiðin. Það bara fínt að þeir hafi svolítið aðhald frá samfélaginu og reki sína stofnanir í svona takt við stjórnendur vita það alla jafna. Ef þeir taka rangar ákvarðanir í starfsmannamálum þá er þeim yfirleitt refsað fyrir það bara með rekstrarniðurstöðinni. Þeir sem reka opinbera stofnanir búa ekki við það. En þetta er allavega okkar mati lykilatriði til einfaldlega til þess að ríkið sé betur rekið. Og ég segi gjarnan við vini mína sem eru þengjandi svona eins og þú vilja sko að ríkið hafi svona alltaf myndarlegt hlutverk í samfélaginu. Ok, ef þú viltu þá ekki minnst okkar stað að sé almennilega rekið. Við höfum, þú veit að vísa til þessa, þá hefur við sósíalistar einmitt lagt til að það verði farið í að skoða hvernig farið með opinbert fé, það sé bara liður í því að reka ríkið er að labba reglulega í gegnum það og leita betri lausnum. Tvískiptur vinnumarkaður og einhver sérréttindi hóp sem fer stöðugt stækkandi er alveg klárlega ekki leiðin í því. Og lögin réttindi og skyldur opinberra starfsmanna er að stofni til frá hvar, líklega svona 1950, 54 kannski. Þá var það örlítið hluti af vinnuaflinu. Virðulegir embættismenn höfðu ekki verkfallsrétt og var kannski eðlilegt að þeir nytu einhverja sérréttinda sko á móti því. En þetta er bara, eins og ég segi, nú er þetta fjórðungur af vinnumarkanum algjörlega galið að hafa sko tvískipta löggjöf á þessu leitinu þar sem að sumir njóta einhverja forréttinda umfram aðra. Þannig að þetta er eitthvað sem að ríkið lefa mér að skjóta inn hérna einu að það er ekki endilega gefið að það sé betur ekki stofnun eða fyrirtæki þar sem að forstjórinn er með svona einræðisvald og inn í hópnum. Það getur meira vel verið og ég hef séð bara athugasemdir frá eins konar viðskiptaráði í Bandaríkjanna sem voru að benda á það að kannski fer betur á því að hafa fyrirtæki þar sem er aðeins það sem starfsmenninir hafa eitthvað með að segja hvert er farið og hafa einhverja stöðu. Það er ekki endilega þú færð alltaf bestu niðurstuna með því að breyta sig yfir í svona einræðisríki. Við fórum nú í gegnum þetta í mínum þætti daginn, í kaffikróknum starfsmannalýðræði og það allt svona, eða vinnustæðalýðræði. Við erum ekki sammála þar. En sko, það er bara því miður og margir ríkisstarfsmenn sem hafa gert hugsjón íþróttana að sinni að það skipti ekki máli að vinna heldur að vera með. Og þeir eiga bara einfallega ekki að eiga rétt á sínu starfi nema það þurfa eitthvað óskaplega flókið ferli til að láta það fara. Það var bara að láta það fara eins og fólk í einkafyrirtæki sem að nennir heldur ekki að vinna. Það er bara óskup einfalt mál. Reka ríkið eins og einkafyrirtæki. Algjörlega. Og við segjum sem sagt, sko, við horfum líka bara á hvernig stjórnsýslan sérstaklega hefur verið að þenjast út. Þá er ekki að horfa á mennta eða heilbrigðiskerfi. Ég er að horfa á stjórnsýsluna, ráðuneytin og stofnanir þeirra og sveitarfélögin þetta líka, þá að þessar tillögur snú ekki beint að þeim. Það við létum gera fyrir okkur úttekt fyrir 2 árum sem að sýndi fram á að í stjórnsýslunni svona afmarkari hafði starfsfólki fjölgað 60% á 5 árum. Á sama tíma það fjölgað 3% á einkamarkan. Þetta er náttúrulega bara ekki sjálfbært. Þetta næri ekki yfir COVID-tímana. Þannig að hluta til, jú. Já, það er náttúrulega svolítið galli að vera alltaf að vitna til þess tíma, þar sem var sagt upp hellingastarfsfólki allt í einkageiranum. Og þá fáum við alltaf þessa niðurstöðu og það er ekki hægt að reka kröfur á rángri niðurstöðu. En sko 60% fjölgun í stjórnsýslunni er bara samt alveg galinn. Alveg sama þó að þú takir ekki samanburðið einkamarkaðin og ekki COVID eða neitt. Það er bara samt galið. Þannig að við segjum fleiri í eitthvað svona umsýslu færri í svona framvarðasveitinni. Við segjum bara ráðningastopp í stjórnsýslunni
og nema í einhverjum undantekninga tilvikum af því að þetta augljóslega komið úr böndunum og ekki sjálfbært. Þetta svona eitt þema hjá okkur, það eru starfsmannamál ríkisins og við erum náttúrulega bara, ég er búin að vera í þessu starfi mínu í 10 ár, þeim fer fjölgandi á hverju ári ábendingunum sem ég fæ frá mínum félagsmönnum að þeir geti bara ekki keppt við opinberar stofnanir starfsfólk. Ég segja ég er samkeppnisverð í launum en bara réttindin, vinnutíminn, ég get bara ekki keppt við það. Ég get ekki rekið mitt fyrirtæki með því að allir séu farnir eftir hádegi á föstudögum. Já, þá verður bara að standaði betur, það er samkynnin. Já, sko, það er bara vitlaust gefið í þessu. Það er eitt af því sem við segjum í þessum tillögum. Því opinbera getur ekki verið leiðandi í kjaraþróun. Sko, það gerðist með launahækkunum árið 2014, þar sem einkamarkaðurinn síðan eldi og með 32% launahækkun ef ég mann rétt yfir samningstímabilið með samningunum sem voru undirritaðir 2015-16. Hefði allt saman geta farið mjög illa ef það hefði ekki fallið með okkur ytri aðstæður eins og vöxtur í ferðaþjónustu, gengisþróun og annað slíkt. Síðan eru afturgerðir kjarasamningar 2019-20 þar sem að einkamarkaðurinn sem eru 35 mínútna styttingu en opinberi markaðurinn fær allt upp í 4 klukkutíma styttingu á viku og jafnvel fólk er að fá þessu styttingu og missir ekki neysluhlýðin sem var meiningin að færa út á móti. Þannig að það var þetta tilraunaverkefni svokallaða. Það bara fóru algjörlegu böndunum. Ríkisforstjórar stóðu ekki lappirnar og þar... Ertu að vísa í úttekt á þessu eða ertu að vísa til þess að einhver sagði að einhver hafi minntað? Ég er að vísa meðal hans í úttekt KPMG sem allir geta að lesa á internetinu. Hið opinbera við reikspólaði þarna fram úr einkamarkaðnum og svo byrjar bara hefðbundna höfrungarhlaup í þessu. Að það aftur ítur undir kröfur á einkamarkanum og svo framvegis. Þetta var fyrsta þemað. Þema nummer 2 eru opinber innkaup og þar hafa margir af okkur félagsmönnum mikla innsýn sem viðskiptavinir ríkisstofnana. Og við þekkjum í fyrsta lagi mýmörg dæmi að ríkisstofnana reynir hreinlega að koma sér hjá útboðum. Reyna að skilgreina viðskiptin einhvern veginn þannig að þessu undir viðmiðuna fjárhæðum að eðli starfsemi að segja einhvern veginn þannig að þetta sé ekki útboðsskilt þó að það blasi við að vera hægt að spara peninga með því að bjóða út. Sumstaðar eru bara ekki sett að neinar hömlur á ákveðin útgjöld. Ég nefndi í viðtalinn daginn að kemur mann stundum á óvart að koma í ríkisstofnanir og setjast niður í einhverja mörg 100.000 króna hönnunarstóla undir álíka dýrum ljósum og drekka Nespresso algjörlega fráleitt. Ég er að reka pínlítið félag með einhverja 80-90 miljón króna veltu og við skiptum húsnæði fyrir 2 árum og húsgögnin voru keypt á útsölum í Ylva og IKEA og með 2 verðkönnunum þar sem það tekið lægsta boði. Og þar alvegandi get ég hort í augun á félagsmönnunum mínum þegar þeir koma á fundi og spurja hvernig ég varði félagsgjöldunum þeirra. En ég er bara ansið hræddur að margir af þeim sem eru að stýra opinberum stofnunum geti ekki kinnroðalaust svara fyrir það hvernig þeir eru að eyða peningum þegar þeir eru að mublara skrifstofur og annað slíkt. Það er eitt. Það eru svona hlutir eins og flugmiða. Hver er lausnin? Segjum að þú sért forstjóri. Lausnin er bara að þú átt að bjóða sem allra mest út. Þú gerir ákveðnar gæðakröfur og tekur svo lægsta boði. Flugmiðainnkaup er nú eitt. Það er ekki bara sparnaðarmál, það er bara spillingarskandall. Það fyrirkomulag sem hefur verið á þeim málum að tiltekinn flugfélög hafi fengið að gera rammasamninga við ríkið og veita ríkisstarfsmönnum jafnframt vildarpunkta sem þeir hafa síðan geta notaði eigin persónulega þá eða fyrir sína fjölskyldu þvert á 4 sett af siðareglum og lög. Og þetta hefur verið bent áratugum saman. Já, ég er búin að standa í þessu 10 ár fyrir handlíklega 3 flugfélaga sem að hafa keftið að Íslandir. Og líklegasta skýringin á því að þessu hefur ekki verið breytt er bara svona þægileg samtrygging stjórnmála embættismanna sem vilja fá vildarpunktana sína. En núna held ég að það verði nú ekki hjá því vikist lengur að breyta þessu. Og forstjóragangurinn í einkafyrirtækinu, hann fær líka persónulega vildarpunktana inn á sig. Já, það er bara allt annað mál. Það er ekki skattgreiðendur sem borgar farseðil. Hann er ekki borgaður mínum. Spilling í einkageiranum er...
það ekki spilling af því að það ekki annar manna fé, það eru hluthafarnir sem ráða hluthafarnir, það eru alls konar haga aðilar að fyrirtækjarekstrinum sem að kom ekki að blessa ekki þessa tilhögun. En þar eru starfsmenn ráðunir fyrir hönd hluthafa og ef þeir eru ekki að vinna að hag hluthafa þá er þeim sagt upp. Þetta er aðeins öðruvísi. Það er allt annar hlutur. En svo eru hlutir. Ég er bara að benda á að þarna er kannski opinbera elta engageran. Já, það er bara á ekki og má ekki gera, sko. Við bendum á það að það er ekkert virt reglubundið eftirlit með opinberum innkaupum. Eina eftirlitið í rauninni er kærunett útboðsmála. Það er dýrt að kæra til hennar og fyrirtæki veigra sig við því vegna þess að þau hafa áhyggjur af að lenda í ónáð hjá ríkisstofnunum sem þau þurfa að hafa viðskipti við. Þannig að við leggjum til að rétt eins og á öðrum Norðurlöndum þá verði samkeppniseftirlitinu falið að hafa eftirlit með opinberum innkaupum. Að það sé farið í útboð og þau séu rétt úr garði gerð. Eitt af því sem við könnumst við er að það sé búið í rauninni að ákveða fyrirfram hvaða vöru á að kaupa og síðan er útboð skilmálarnir sniðin er að því, sko. Sem er líka ákveðin spilling. Það komið mjög áhugaverðar tillögur til okkar úr lyfjageiranum að í rauninni, sko, svona þröng sýn á lyfjainnkaup veldur auknum útgjöldum og í rauninni sóun á fé skattgreiðenda. Í fyrsta lagi þá var tekin upp eftir hrun sú stefna að ríkið í rauninni bara setja þá reglu þegar það býður út lyf, innkaup á lyfjum, að á sjúkrahúslyfjum má heildsöluverðið ekki vera hærra en lægsta heildsöluverð á Norðurlöndum og á öðrum lyfjum ekki lægra en meðalverð á Norðurlöndum. Síðan eru hinir norrænu markaðir náttúrulega miklu stærri markaðir og fasti kostnaður við að skrá og markaðsetta lyf eins og sá sami á miklu minni markaði hér. Þannig að þetta hefur þýtt þessi verðstefna að erlend lyfjafyrirtæki skrá ekki að markaðssetja ýmist ný lyf á Íslandi. Það þýðir að það er í notkun áfram eldri lyf sem eru dýrari í notkun og með miklu lélegri virkni. Hvernig dýrari? Bara hreinlega dýrari. Bara í innkaupum, já. Nýju lyfin eru ódýrari en vegna þess að það er þessi samanburður að gera krafa að þau komi inn á lægsta verði hinna Norðurlandana, þá koma þau ekki. Það þýðir að við setjum áfram upp með gömlu lyfin og það rennur meira úr sjóðum skattgreiðenda og þeir sem eru veikir og þurfa lyfin fá síður bót meina sinna sem að býr svo til kostnað annar staðar í heilbrigðiskerfinu og náttúrulega bara kostnað og þjáningar fyrir einstaklingin sem umræðir. En einhverja varnir þarf ríkið og spítalinn að hafa vegna þess að markaðin er lítill og þetta er örf á fyrirtæki sem á drottninu, þetta er bara enn eitt fákeppnismarkaður sem er hérna. En einhverja varnir þarf ríkið að hafa í innkaupum því að þú getur farið út í útboð. Ég meina ef við farum út í útboð hérna á maturumarkaði það sem er eiginlega ekki samkeppnin en að prísir þetta komið. Það væri alltaf útboð. Sko. Það sem núverandi stefna þýðir er að lyfinu oft og yfirlega tekin inn á svo kallari undanþágu og þá er greitt fullt verð, bara listaverð, ekkert útboðsverð. Þannig að það er líka miklu dýrara fyrir skattgreiðendur. Í staðin fyrir að leyfa hennum frjálsa markaði einfallega að virka, sko við segjum í okkar tillögum ef þetta er ekki nógu sannfærandi rökstuðningur, framkvæmið þá bara svona heilsu og hagfræðilega greiningu á því hvað þessi verðstefna þýðir. Af því að þessi markaður er komin í algjörur og ógöngur og þannig að talaðum lyfja öryggi, þessi stefna vinnur beinlínis gegn því. Og við þekkjum það almenningur að það er ekki til lyf sem að maður hittir hellingafólki sem er bara ekki á lyfjónum sem að ætti að vera á vegna þess að þau eru ekki til á landinu. Þetta er eina ástæðan, ekki eina ástæðan. Þetta er eina ástæðan. Annað dæmi við þekkjum það að þegar að Landspítalinn er kaupinn lyf, þá kaupir hann gjarnan það ódýrasta. Þegar að tala svokölluð innrennslislyf, sem fólk þarf að setjast niður á sjúkrastofnun og fá lyfið í æð, þá er oft hægt að gefa þau eingöngu í Reykjavík. Það er til nýrri og dýrari lyf sem verður að gefa undir húð, ekki í gegnum svona æðalegg eða þannig. Sjúklingurinn getur jafnvel gert það heima hjá sér eða í heimabyggð, en af því að spítalinn kaupir þessi lyf,
þá borga sjúkratryggingar fyrir það að fólk sko, ferðist til Reykjavíkur, það er borga flugmiða og gistingu viðkomandi missir úr vinnu, það letur kostnaðar á honum sjálfum og mögulega hans vinnuveitanda eða þá að hann kemst ekki í vinnu. Og það er vegna þess að það er hórt þröngt á sko, fjárheimildir spítalans og honum kemur ekki við hvað sjúkratryggingar þurfa að borga. Þetta er svona rakið dæmi sóun í kerfinu sem að þeir sem að standa utan við og eru hérna, í því dag frá degi að reka fyrirtæki með sem hagkvæmustum hætti horfa bara á að hrista hausinn og skilja ekki í því að enginn skuli taka á þessu. Þannig að já, þetta eru svona kannski 2 þemu. Það þriðja er síðan við bendum á að eftirlit með fyrirtækjum, opinbert eftirlit er í mörgum tilvikum þyngra en það þyrfti að vera. Við þekkjum umræðuna gullhúðun Evrópuregluna, þeir eru verið að bæta við Evrópureglunar, alls konar séríslenskum kröfum. Það er mjög algengt að eða farið út í ystu mörk þar sem að Evrópulöggjöfin segir að það sé ekki verið að svigrúm til að sko, innlega með minna íþyngjandi hætti er líka ofta ekki notað. Til dæmis algengt viðkvæði nú hérna frækt dæmi til dæmis af ársreikningalögum að hinnar opinberu stofnanir segja já sko þarna er ákveðin stærðarmörk, það er miðað við 100 manna eða 200 manna fyrirtæki. Þetta verða svo fá fyrirtæki sem það þurfa að skila inn upplýsingum. Það verður að fara niður með þessi mörk svo að komi nú einhver sæmilegur stafli hérna fyrir okkur að fara yfir. Þar með náttúrulega annars vegar verða að búa til kostnað hjá fyrirtækjunum að óþörfu og hins vegar náttúrulega hellingskostnað hjá hinu opinbera sem þarf að ráða fólk til að fara yfir allar upplýsingar sem kom úr eftirlitinu. Og smærri fyrirtæki kannski 20 starfsmenn er komið forstjóragang til þess að sinna sko, upplýsingaskyldu. Já, það er alls konar hlutir í þessu eins ágætt hugmynda mörgleiti eins og ég held til dæmis að jafnlaunavottunin hafi verið þá eru sko, þröskuldin í því er settur allt og lágt. Hún ætti mögulega að miðast við fyrirtæki með 100 starfsmenn eða fleiri því að þau minni einfaldlega ráða ekkert við þetta eru ofta ekki með starfsmannastjóra einu sinni og þeir sem aðalega græða eru ráðgjafafyrirtæki út í bæ sem að moka inn milljónum á því að hjálpa fólki að fylla út eyðublöðin frá ríkinu sko. Það er áhugavert í þessu samhengi að það eru til lög opinberar eftirlitsreglur sem voru sett líklega 1999. Markmiðið var að reyna að vinna gegn því að eftirliti væri stöðugt að þyngjast. Stjórnvöld eiga að skoða það í hverju tilviki hvort það sé hægt að koma eftirlitinu fyrir með minna íþyngjandi og hagkvæmari hætti. Það á að vera starfandi nefnd sem er stjórnvöldundur ráðgjafar í þessu meðal annars skipuð sko, fulltrúum hagsmunaaðila, bæði viðskiptaráðs og félagsatvinnurekenda meðal annars. Ráðherra málaflokksins á að flytja Alþingi skýrslu árlega þetta starf og hvernig gangi að sem sagt setja bremsu á útþenslu eftirlitsins. Það hefur ekki verið gert síðan á löggjafarþinginu 2005-2006. Nefndin var síðast skipuð 2017, skipunarbréfina rann út 2020 og nú hefur ekki verið endurskipuð síðan. Og við erum búin að margbenda stjórnarráðina þetta á áhuga leysið á því að sko, koma einhverjum böndum á hið opinbera eftirlit virðist okkur algjört. En mögulega breytist það eitthvað núna af því að eins og ég segi, það býr til útgjöld ekki bara fyrir fyrirtækin, heldur ekki síður fyrir ríkið. Akkur mögulega breytist það núna? Já, núna virðast einfaldlega að vera betri hlustunarskilyrði fyrir þessi ríki sem er á því. Já, þetta útspil. Betra heldur en þegar að flokkur atvinnulífsins, sjálfstæðisflokkurinn var við völd? Sko, síðasta ríkisstjórn var alltaf svo sérkennilega samansett að flokkur atvinnulífsins lét þetta bara allt saman slæta svo við orðum það þannig til að styggja ekki samstarfsflokkar sína og það var bara afskaplega lítil eftirspurn eftir hagræðingar og sparnaðartillögum. Það virðast vera betri hlustunarskilyrði núna, ég binda mér svo voni við það alveg þangað til ég sé hvað starfshópurinn tekur saman og hvernig ríkisstjórnin tekur í það. Björn, ég býst við að þú takir undir allt sem hann segir nema eflingu samkeppniseftirlitsins. Mér erst á jafnlaunavottunina að þú ætti mögulega að taka undir það vegna þess að svona það sem ég oft heyrt frá launþegum er að jafnlaunavottunni notu gegn þeim vegna þess að þú segir við strákin, ég get ekki hækkað þig, þá ertu að hærra en stelpan, svo segir það sama við stelpuna. Þannig að þú stöðvar launaskrið í fyrirtækjum af því að fólk getur ekki beðið launahækkun af því að tölvan segir bara nei. Við þurfum ekki að ágjöra þessu samstöðinu, við erum öll bara á þurrum taxtanum frá Blaðamannafélaginu.
Þannig að það eru engar yfirborganir. Það ekkert engar ágjur að launaskriði hér. Nei, allir á sömu launum ráðlega. Herðu, sko, sömuleitt þetta merkilegt að ríkisstjórnin kalli eftir þessu og ég veit ekki hvort þú hefði svona reiknað með þessu viðbröðum samt hefði mátt kannski sjá það fyrir af því að miðflokkurinn gerði þetta fyrir skömmu síðan og ég heyrði ekki betur en að það væri svona virk þáttaka og ég meina þið búið í þessu samfélagi eins og ég og það er allir hafa orðið var við svona sóun á fjármunum í stofnunum ríkisins og svona þessi þú varst að lýsa áðan svona ofvöxtur eitthvað svona stjórnsýslu sem miklu hraðari heldur en kannski þeir sem að vinna í framvarðarsveitinni þið heyrið þetta hjá fólki sem að starfar á sjúkrahúsunum, þið heyrið þetta í kennarastéttinni að það eiginlega sko vöxturinn eiginlega utan þeirra sem að veita þjónustuna. Þegar að þið stillið þessu svona upp, ég bara velta fyrir mér ef að við ættum sem samfélag að svara kalli ríkisstjórnarinnar og koma með tillögur, þá ættum við kannski að taka tillögur okkar og segja, heyrðu, ég ætla að koma með tillöguna sem ég veit að er bara mjög breið sátt ég ætla bara að sleppa þessu rúf af auglýsingamarkaði margt sem að þú ert með, sérstaklega. Já, tölum aðeins rúf af auglýsingamarkaði. Það vitlaus spurninga mínum að spyrja sko á rúf að vera á auglýsingamarkaði ekki. Spurningin á að vera á rúf að vera svona stort og alltumlíkjandi eins og það af því að meðan það svona stort og með svona mikið áhorf þá vilja auglýsendur vera þar. Já, Ólafur, ég var eiginlega að meina þetta og hvort hefur að taka umræðinu það hvort að við getum sparað hjá ríkinu með breiðri samkomulagi þjóðarinnar eða svona. Það ykkur low-hanging fruits þarna sem eru fáir sem að hafa nokkurn hag af því og kannski enginn meira segja starfsfólki í viðkomandi stofnunum hefur ekki hag af þessu. Ekki bara breið sátt og færa Gísla Martein yfir Stöð 2? Nei, það sem ég að segja við höfum valkost að tala okkur niður á okkur niðurstöðu eða taka þessa umræðu í 14. skipti á 14 árum eða kjör opinberra starfsmanna leysi þetta upp í deilur ykkar við BSRB og Visku heitir það nú stærsta. Þetta er náttúrulega gert á vettfangi ríkisstjórnar og eins og viðskiptaráð hefur engin völd, við erum bara komið með hugmyndir og við erum að leggja fram 60 hugmyndir sem okkur finnst vera góðar og við erum að reyna að rökstyðja þær eins vel og við getum og erum að vona að ríkisstjórnin ráðist í þessa tillögur af því að við munum ekki gera, það er ríkisstjórnin sem verður að gera það. Það sem ég að því við sittum hérna sem bara borgarar í þessu landi, það sem mér langar að spyrja ykkur að því, hvað af ykkar tillögum haldið það til þess að ég geti bara samþykkt hérna við borðið? Ég held til dæmis að í opinberu innkaupunum þetta liggur svo gjörsamlega augum uppi að það á að taka á þeim og sjá til þess að opinberar stofnanir fari eftir lögunum opinber innkaup og hafa almennilegt eftirlit með því. Ég sammála því. Ef ykkur vantar að kaupa klósettpappír, kaupið ódýrasta klósettpappír. Ég fylgjandi því. Vildapunktarnir á Íslandi ég sammála því. Fækkanir stofnana, sameiningar stofnana, til dæmis. Ég var með efasemdur það, því að ég hef bara séð á mörg dæmum það að vera sameina stofnanir og það verður ekki neitt sparnar úr því og getur jafnvel leitt til þess sem að Ólafur var að tala að það verður svona meiri stjórnsýslu vöxtur í nýju stofnuninni af því að það eru mörg svið og eitthvað fleira að það er kannski þriggja manna stofnun sem hefur þokkalegt innsæi og tengsl við það sem það eru að fjalla getur kannski sinnt því á þess að fá yfir sig einhverja MBA fólk til þess að segja því hvað það á að gera. Ég væri til í að segja, ég væri til að vilja skoða það bara stykki fyrir stykki. Viltu niðurgreiða nýja rafbíla? Sorry. Ég nefndi rökin sem hafa verið notuð til því að það sé þjóðhagslega hagkvæmt. Finnst þér það, myndir ekki freka vilja nota þá fjármuni í menntakerfi eða heilbrigðiskerfi? Finnst þér þeim fjármunum vel varið? Þú getur ekki skattlagt fólk endalaust. Þú verður að nota peninginn með hagkvæmum hætti. Hafi gagnrýnda og fleiri og flokkur fólksins gagnrýnda og við þekkjum þess að gagnrýni erlendis frá að þegar þetta er gert í upphafi, þegar þetta er að greiða niður rafbílana, að þá er það niðurgreiðsla til þeirra sem standa efnahagslega vel. Þeir eru að kaupa sér nýjustu módelin
Það er verið að styrkja menn eins og ykkur á meðan að þeir sem eru eiga varla til hnífs og skeiðar eru rakin í það að keyra gömlu bensínbílana og þau fá allt bensíntollana á sig. Þannig að þetta er stjettarlega mjög óréttlát aðgerð. Styrkja millistéttina allar. Já, við höfum gengið í gegnum það í svona undanfarið 5-6 ár í slíkar aðgerðir og þegar kemur að því að kannski fátækafólki hefur efni á að kaupa sér rafmagnsbílana þá er settur tollar á kínversku bílana þegar þeir komi ekki til landsins og að þá á að afnema þá á að byrja að leggja kílómetragjaldið á rafmagnsbílana þannig að þegar loksins kemur niður til eina fátækari að þá er búið að taka styrkina til millistéttanna. Þið þekkið þessa gagnrýni, hún hefur búin að vera út allan heim. Ég myndi halda að þú ættir að skrifa upp á það til dæmis að það sé bara sami sveigjanleiki í starfsmannahaldi á ríkisstofnunum eins og hjá Samstöðinni eða var hjá Fréttablaðinu eða 365 miðlum eða að það sé bara einfaldlega hægt að reka þetta eins og vel rekið fyrirtæki. Ég ekki ef að það er ef það er kapplöp niður á botnin í samkenni við ríkisfyrirtækinu hvor er á undan að skerða niður réttindi starfsfólksins. Ég er ekki að því. Ég hefði viljað sjá frá því að þú hefðir setið uppi með eitthvað starfsmanna lýðræðisráð í fyrirtækjunum sem þú varst að reka á sínum tíma. Þér hefði ekki fundist það skemmtilegt. Já, það er reyndar ég hef nú haldið því fram á þess að ég ætla að tríja umræðinu alveg út í móa að þá eru fjölmiðlar að hafa yfir sér eitthvað svona lýðræðislegt fyrirbrigði að þeir eru svo mikið í samskiptum við áhorfendur og áhorfendur að það virkar þú getur ekki verið týran í fjölmiðlarekstri. Nei, en eins og ég segi af hverju ættu prinsipin að vera eitthvað ólík. Ég spurði nú Kristrún Frostadóttur út í þetta í litla þættinu mínum í kaffikróknum með þessi sérréttindi ríkisstarfsmanna eins og uppsagnaverndina. Hún sagði af hverju ætti ungt fólk sem er að koma að vinna hjá ríkinu að vilja búa við einhvern annan vinnumarkað heldur en aðrir. Veist? Og þetta er líka ekki svona svartkvítt eins og til dæmis bara með eins og við erum að tala sérréttindi opinbera starfsmanna. Þetta snýst ekki að vilja hlut hins opinbera eða opinbera starfsmanna minni. Þetta snýst að einmitt að hið opinbera verði betra. Það er í rauninni það sem þetta snýst og við erum ekki að tala í rauninni það sem þetta myndi þá bitna á eru opinberi starfsmenn sem eru ekki að vinna vinnuna sína en þeir sem þetta hjálpar eru opinberi starfsmenn sem eru að standa sér vel í starfi og vilja vera í teimum þar sem þau finna að fólk er metið að verðlegum og þú getur ekki bara slugsað og gert ekki neitt og líka stjórnendur sem geta þá endurskipulagt eða þá sagt upp fólki sem er ekki að standa sér í starfi eins og þekkist annars staðar. Þannig að þetta snýst ekki opinberi starfsmenn eru ekki einn hópur. Þetta eru tugir þúsunda manna sem eru alla vega og þessar breytingar sem við Ólafur erum báðir að tala fyrir væru til bóta fyrir mikinn meirihluta þeirra að okkar dómi. Já, en auðvitað allavega óþægilegt til skamstíma fyrir þá sem eru ekki að valda sínum störfum. Þið komið svolítið að þessu með því að líta svo á að stjórnkerfið sem er í einkafyrirtækjum sem eru rekin áfram út frá hagsmunum hluthafanna að það er betra kerfi heldur en eins og stofnanir voru reknar í gamla daga. Það eru til sjónarmið sem segja að það var bara fínt þegar vinnumarkaður var tvískiptur, annars gastu farið unnið hjá í einhverju þrælakistu hjá einkageranum eða þú gast setti við lægri laun meira starfsöryggi og eitthvað fleira og það var bara betra kerfi til þess að reka stofnanir vegna þess að þegar að vera að flytja stjórnkerfið af einkarekstrinum yfir stofnanir eins og skóla og heilbrigðisþjónustu þá kemur í ljós að það er ekki endilega besta kerfi sem til þess að reka slíka stofnanir. Jú, núna bara er þetta ekki svona lengur. Ef við horfum enn og aftur á opinberu stjórnsýsluna þá er hún farin að borga betri laun heldur en nánast allir aðrir geirar samfélagsins að undanteknum fjármálageiranum og orkugeiranum. Er það að tala um fólki sem vinnur í ráðuneytunum? Það fínasta sem hún gerir sem lögfræðingur í dag, já. Það er bara fínasta sem hún gerir sem lögfræðingur að fara til ráðuneytis. Það er með hærri laun en fólki flestum öðrum geirum. Eins og ég segi, miklu þægilegri vinnutíma, betri orlofsrétt, betri veikindarétt og síðan uppsagnaverndina. Og það er búið að samræma lífeyriskerfin til lengri tíma litið, svona hort fram á við. Það er engin rök fyrir sérréttindunum þegar svona er komið. Nei, en hins vegar, þú ert að tala um stjórnsýsluna, eða þá sem er í efstu lögum ríkisins.
En kennarar telja sig vanta, þá vanti töluvert upp á að ná jöfnun við sérfræðinga í einkageiranum. Þeir tala bara laun, ekki sérréttindin. Þeir eru ekki til viðtals þau. Kennsluskylda til dæmis er 20% lægra á Íslandi en annars staðar á Norðurlöndum sem gerir það verkum að við erum með mun fleiri kennara á hvern nemanda. Kennurum hefur fjölgað mikið umfram nemendur undanfarin ár. Þannig að við erum með óhagkvæmt og dýrst kerfi. En það er engin til viðræðum þetta, en menn vilja samt fara sko í mjög harðar og sko ég vil segja óbilgjarnar aðgerðir en bara út frá laununum, en eru ekki til viðræðum sko hagkvæmni í kerfinu. Þetta finnst mér skjóta skökku við. Ég var eiginlega að leggja til að við ýttum til þessum málum aðeins til þér vegna þess að við heyrum það bara núna, segjum að það væri bara vilji til þess að endurskoða þetta, að þá væri þetta bara töluverð vinna sem að samfélagi færi í gegnum í 2-3 ár. Ég er að leita að einhverju svona low hanging fruits í einhverju sem er bara augljóst að það megi spara milljarða. Kannski 10 milljarðir á ríkinu, bara með því að gera þetta bara einfaldur og betur. Ég er að reyna bankar, við erum að borga 300 milljónir á dag í vexti, sem sagt skattgreiðendur, ríkissjóður, 300 milljónir á dag. Þetta eru svo svimandi háar upphæðir að maður trúi því ekki. Þannig að bara það sem stór hluti Íslendinga hvaða gullgæs? Íslandsbanka? Íslandsbanka og Landsbankan, sem er líklega ykkar tillaga. Myndir þú vilja hafa banka í opinberri eigu? Það er ekki bara mig, almenningur hefur verið spurt hvort þau vilja selja bankan og almenningur segir bara nei. Nei, það er meirihlutastuðningur við til dæmis sölu á Íslandsbanka. Já, nú orðið, en þegar það var spurt áður en að farið að selja hana, þá var almenningur spurður og Bankasýslan gerði könnun á meðal almennings og almenningur segir bara nei. En hvort er rétt? Hvort er betra fyrir Ísland? Að mínum dómi er betra fyrir Ísland að bankakerfið sé einkarekið. Já, en við kannski lifum við svona lýðræði og ef að lýðurinn vill ekki selja bankana, ef við vantraust gagnvart sölu á bönkunum hingað til, þá sem er alltaf að ég bara fara eins og fólk vill vegna þess að smátt og skila þessi bankar á getist tekjum inn í ríkissjóð. Það má hækka líka á skatta og okkur líka. Tekjurnar eru meiri eða selja. Er þetta gjarnan sama fólki sem býsnast yfir því að það sé hagnaðar á bönkunum og vill ekki selja bankana af því að það sé svo mikil hagnaðar á þeim? Og það skilir svo miklu inn í ríkissjóð. Ég fæ það nú ekki alveg til að ganga. Og svo eru aðrir sem að segja sér svo að við verðum að beisla þennan ofurhagnað bankana og stöðu þeirra inn í samfélaginu áður en við seljum þá. Við höfum tækifæri núna til þess að laga það, en kannski er það að færi frá okkur. En ég var að biðja ykkur svona lóhengifrút sem er ekki mikill ágreiningur Þú kemur alltaf með bara sölu bankana. Maður verður að taka líka það sem hefur mestu áhrifin. Bara til dæmis að því ég nefni bankana því að þetta er sko risavaxin fyrirtæki með sko 2 milljarða hagnað á hverju ári og sem er bara atvinnurekstur. Ef við talum við stjórnendur í bönkum, þeir líta á sig sem stjórnendur í einkafyrirtækjum. Þeim er sagt að gera það. Já, og bara, það er bara bókstaflega stefnan og þú veist, er að kaupa fyrirtæki í svona tengdum rekstri og bara, og mér finnst þetta bara sem skattgreiðenda finnst mér þetta ekki fara vel á þessu. Og að þetta séu en starfsmenn sem eru með að fara með opinbert fé í þessum fjárfestingum og ríkið eða skattgreiðendur eru náttúrulega líka þá að taka þátt í áhætturekstur, sko. Auðvitað er þetta áhætturekstur. Og af hverju ættu skattgreiðendur að standa því? Það sem ég er að velta fyrir mér að þetta ákall ríkisstjórnarinnar, hvort það geti skilað inn einhverjum svona sjálfsögðum sparnaðartillögum sem hafa breiðan, en þið eru svolítið í því að taka hér inn gömul deilumál eins og hvort að ríkið eiga bankana. Þú tókst undir nokkru á honum, ég nefndi 60, tekur undir eitthvað af því? Pröfaðu, veldu eitthvað sem heldur að fyrsta sem ég nefndi voru eignasölunar. Mér heyrist þú ekki vilja til dæmis fara í, þú veist, sölu á ég vísaði bara ekki hvað almenningur hefur sagt, sko. Já, ég held að sé að þokkalega sáttum að selja Íslandsbanka til dæmis. Daði Már nýr fjármálaráðherra var að segja að það væri óbreytt áform. Ég sé engar heikvíslar út af götum út af því, sko. Þannig að ég vona bara Landsbankinn síðan fylgi í kjölfarið. Það væri til dæmis eitthvað sem geti snarlækkað vaxta greiðslur ríkissjóðs. Þetta er eins og að vera með sportbíl á yfirdrætti. Við erum með rosalega verðmætt fyrirtæki og svo erum við með rosalega há lán á mjög háum vöxtum. Þetta er ekki gott heimilisbókhald. Ég held að Flokkur fólksins vilja ekki selja Landsbankann og ég held að Kristrún hafi sagt að það væri ekki á dagskrá þessar ríkisins að selja. Ég held að það sé bara Viðreisn. Þannig að þetta er mál sem er ekki hægt að afgreiða hratt. Ekki Landsbankann. Ég held sko að enn og aftur í þessum sko innkaupatillögum ættu flestir að geta verið sammála. Tökum bara þetta aftur sem ég var að tala með lyfjamáluna áðan
hægri höndin hjá ríkinu veit ekki alveg hvað svo vinstri gerir, að einhver leyti þetta spurningum bara skort á yfirsýn, að stjórnendur tiltekinna stofnana hjá ríkinu átta sig ekki á þeim afleiðingum sem þeirra ákvarðanir hafa fyrir aðra hluta ríkisrekstrarins og það vantar heildarsýnina og samhæfinguna sem ætti það vantarlega frekar að vera á höndum viðkomandi ráðuneyta á svona veginn sem væri svona hagræðingaráð ríkisstjórnarinnar hefði völd til þess að fara inn í stofnanir sem væri í svona útboði og stýra þeim eða þröngar í gegn eða grípa inn í. Tryggja að fólk tali saman eða með viti hvað ákvörðun hér þýðir annars staðar og þetta bara spurningum svona heilbrigða skynsemi og eitthvað rekstrar og viðskipta vit sem að manni finnst stundum skorta En útþensla svona stjórnsýslunar, eitt af því sem að við sem erum að gröta í blaðamennsku verður var við þessi gríðarlega aukning á upplýsingafulltrúum svo kvöldu sem að hefur bæði hlýtur að kosta mikið og maður er svona upplifir að þetta er bara einhver maður sem er alltaf að tala við forstjóran eða forstöðumanninn og leiðir síðan til þess að þetta er bara líka alvarlega afleiðingar fyrir lýðræðið að við höfum ekki aðgengi að nokkru manni nema sem fær bara borga fyrir að vera að segja eitthvað. Það skiptir máli fyrir blaðamanni hvort ég er að tala við forstjóran sem að bera ábyrgðina eða hvort ég er að tala við upplýsingafulltrúa sem að telur sig vinna við það að segja bara það sem að henda forstjóran. Það er slitnar svona traust og sannleikur getur bara horfið á leiðinni. En þetta er alveg gríðarleg aukning. Ég velti því svona fyrir mér hvað allt þetta fólk sé að gera þegar Reykjavíkurborg auglýsti eftir 11 upplýsingafulltrúa til að vera yfirmaður hinna 10. Þá hugsaði ég hann var ekki bara að hóa einhvern gamlan kollega, bara einhvern duglegan Mikka Torfa eða einhvern og bjóðast til að gera þetta 2 fyrir laun 6. Hugsaði að það hefði getað virkað. Það er þessi þensla sem þú ert að vísa til og ég held að flestir upplifi í samskiptum sínu við ríkið. Og það er alveg spurning hvort þú veist allir sjálfbærni fulltrúarnir og þeir allir er að verja peningum skattgreiðenda vel En hvar er síðasta hagræðing? Stöðu bólga í þessu. Já, en ég er að hugsa líka hvar síðasta svona stóra hagræðing var og það var vinstristjórnin 2009-13 af því að þau fara í gegnum Alþjóðagjaldeyrissjóðsprógrammið þar sem er bara Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn mætur og segir skeriðinni þetta, lagið þetta, minkið hérna er fitta og þau eru með mælikvarða hvernig er stjórnsýslulagið hér með annar staðar og eru með fjölmargar hagræðingar aðgerðir sem í rauninni vinstristjórnin fer í rauninni bara til neitt, það er hluti af meirunarprógramminu eftir hrun. Þannig að það var svona síðasta stóra tiltekt og stundum er þetta svona hjá hinu opinbera þjóðríkjum að það þarf, það kemur meiri og meiri fitta og meiri svona óhagkvæmni og óskilvirkni þar til við lendum á einhverjum vegg og ég held að svona, það verði einhvern veginn næstast kannski stóra svona, þurfi stundum að vera einhvern veginn eitthvað svona sjokk sem neyðir okkur til að taka til. Ég veit ekki hvað það verður eða hvort það verður, ég vona ekki, ég meina það er þetta best ef við getum bara haft garðin okkar snirtilegan bara að þess að allt þurfa að fara í rúst til að við þurfum að fara í björgunaraðgerðir. Ég er náttúrulega upplifað daldið þannig að við myndum þessar ríkisstjórnar þá er svo stemning í stjórnarliðina að þetta sé ákveðin ögur stund að við höfum tækifæri núna til að grípa inn í, lækka rekstrarkostnaðar ríkisins, hafa jákvæð áhrif á vexti og verðbólgu og það allt saman. Það er bara nauðsynlegt til þess að erindi þessara ríkisstjórnar nái fram að ganga. Ég held þetta er ákveðin ögurstund í því. Þetta hefur fengið að reka á reiðanum, það er að segja síðasta ríkisstjórnar, eins og ég sagði áðan, bara einfaldlega þannig samansett að hún var upptæknust að því að lifa af. Það besta sem að gat komið fyrir hana var COVID-faraldurinn, af því allt í einu fékk hún eitthvað svona utanakomandi verkefni til að fást við og standa saman. Og eiginlega bottlausan, gattu eiginlega eitt peningum bottlust. En núna, í æðri tilgangi. Núna bara þarf að taka til. Já, og þau eru með, þetta er sterk yfirlýsing hjá þeim, þetta er fyrsta mál þeirra, þetta er mál númer 1 í samráðsgátt nýrra ríkisstjórnar. Þetta er náttúrulega slær öll met í hversu margir sendin hugmyndir og tillögur. Já, þetta taka það alvarlega viðbrögð almennings. Og þau eru búin að skipa núna 4 manna starfshóp sem hefur 4 vikur og er bara að vinna dag sem nótt. Það er mjög mikið búður og svona
alvara baki þessu verkefni eins og ég skil þetta og þið finnir bara að þetta er svolítið gripið umræðina. Já, en alvaran líklega í svo að koma með tillögur út úr þessu sem að ykkur svona þokkalega sátt. Já, þess vegna ég að reyna að beina samfélaginu. Sko ég bara, mér finnst þessi sátt heldur að niðurstaðan verði svo að ríkisstjórnin ætlar í orustu við opinbera starfsmenn? Ég vil bara að þessi ríkisstjórn taki pólitískar ákvarðanir og sýni einhverja pólitíska forystu og velji sko aðgerðir sem þau eru sammála og ráðast í og gera, svo getur bara næsta ríkisstjórn breytt í, en núna verður að taka einhverja ákvarðanir, það verður að vera einhver stefna, það sem í rauninni feldi síðustu ríkisstjórn að það var alltof mikið verið að reyna að finna eitthvað sem gagnaðist öllum og allir voru sátti við og þá ekkert gert og þá einmitt látið reka á reiðanum eins og Ólafur er að lýsa, þá gerist ekkert. Það þarf alltaf að vera til eitthvað sem heitir pólitískur kjarkur sko. Trúið þið í alvörunni að ríkisstjórnundur forystu Samfylkingarinnar fari í það að rífa upp lög opinbera starfsmenn? Já, ég trúi því. Ég trúi því alveg eins og ég held að þessi ríkisstjórn muni taka á sérhagsmunum í sjávarútvegi og mögulega landbúnaði, þá trúi ég að hún takja þessum sérhagsmunum. Það líklegra með að við hvað flokkarnir hafa sagt hingað til. Heldur en hitt. Ég held bara eins og Samfylkingin sem sækir mikið af sínu fylgi, til opinbera starfsmanna, bara mjög það mikil stuðningur meðal margra opinbera starfsmanna þótt að formaður B-tali með ákveðnum hætti til að svona kannski tryggja sér endurkjör eða hvernig sem pólitíkin virkar þar innanhús, þá bara mjög breiður stuðningur við það að þessi hlutir séu bara með eðlugum og hagkvæmum hætti. Við erum að ætla henni að segja það sem að hún trúir að sé best fyrir sína félagsmenn, að það sé ekki eitthvað sem að hún að segja bara til að ná einhverju endurkjöri með einhverjum svona populisma. Nei, ég ekki gerin það upp, en það getur verið að, eins og við sjáum til dæmis að, svo kannski förum ekki aftur of djúpt í kennarumræðina, en til dæmis það ekki samhljómur á milli málflutnings forystu Kennarasambands Íslands og mjög margra kennara. Og eins ekki samhljómur á milli alls sem forysta BSRB segir og mjög margra opinbera starfsmann. Skiljanlega. Þannig að það einu sem ég að segja. Já, skiljanlega, en það samt forysta sem kosin í félagunum sem að mótar stefnu á lýðræðislegan hátt og sem að hefur sýnt aftur og aftur, þú nefndir BSRB, sem að þeirra greitt atkvæði hvort þeir að fara í verkfall, það eru 97-98%, þannig það ekkert sem bendir til annars en að forysta í þessu félagum sé að vinna í takt við það sem að megin þorri félagana vill. Já. Þó svo að þið eða Kastljós geti alltaf fundið eitthvað kennara sem meira á ykkar-línu heldur en kennarasambandsins. Nei, eða hvað þetta heitir. Já, Kastljós, ég fylgst með því það sem tekin einhver svona kennari og þá hann oft svona tekur undir ykkar gagnrýni. En maður sér það ekki í starfi kennarasambandsins og undirfélaga þeirra að þær raddir séu sterkar. Nei, vegna þess að þær raddir þeim náttúrulega ítt niður og það náttúrulega það sem í svona félum að það meirihluti sem vinnur og hann í rauninni ræður og minnihlutin fær ekki að tjá sig, þannig virkar þetta. Horfið á viðbrögð félags leikskólakennara núna, það eru foreldra umboðsmaður barna segir að rétti barna til menntunar, núna það sé verið að brjóta honum með þessum verkföllum sem eru svona skæru verkföll og það eru foreldrar barna í 4 leikskólum sem eru að láta á þetta reyna, sem umboðsmaður barna segir að sé gegn lögum eða stjórnarskrá og þau eru búin að höfða hópmálsókn gegn Kennarasambandi Íslands. Fyrstu viðbrögð formanns félags leikskólakennara það verður nú gaman að sjá þegar stefnan verður birt, af því að þá fá að sjá nöfn þessara foreldra og það verður gaman að sjá þau, ég á erfitt með að trúa því að þau muni geta hort í augun á kennurum barnana sinna. Þessi svona framganga ekki til þess fallin að foreldrar eða þeir sem í minnihluta í þessum félögum tjái sig án þess að óttast neikvæðar afleiðingar. Þetta ákveðin svona, þetta bara ógnarstjórnun og þetta svona svolítið modus operandi í þessum félögum. Já, það líka bara spurning hvernig þetta orðað eða hvorum megin maður horfir á það. Þú segir að trúa þegar ríkisstjórnin fari í stríðið opinbera starfsmenn, það alveg sagt að spyrja trúið því að ríkisstjórnin taki raunverulega upp hanskan fyrir skattgreiðendur og geti hagsmuna þeirra. Það er ekkert nýtt við þessa umræðu hér á Íslandi. Þú gefur Ólafur að lögum opinbera starfsmenn séu gegn hagsmunum skattgreiðenda. Já, algjörlega. Ég er fullkomlega sannfærður það. Já, en ég er ekki vissum að sé samstæðin ríkisstjórnum. Ég er líka bara að tala við svo marga opinbera starfsmenn sem eru sammála mér það. En þetta er bara búið að vera þema allir bara í evrópskri pólitík jafn lengi og ég hef fylgst með henni að nýja ríkisstjórnir hvort sem á hægri eða vinstri vægnum koma til valda verða að fara í hagræðingar aðgerðir vegna þess einfallega að fitan hefur verið látin safnast upp
opinberir starfsmenn rísa upp og það eru fjöldamótmæli og verkföll og hvaðina sem er svona mismunandi hvernig þetta fer en þetta ekki af því að þetta sé vont fólk sem myndar þessar ríkisstjórnir, þetta af því að þetta fólk sem hefur fengið þá ábyrgð að gæta þeirra peninga sem þeim var trúað fyrir af kjósendur þeirra og það verkefnið hjá þessu fólki sem að nú nýkominn til valda Þið stillið þessu upp átökum milli skattgreiðenda og opinberra starfsmanna Já, hljóma nú meira eins og þú sett að gera það. Ég er að tala um að það sé heilbrigði skynsemi og ráðdeild sem látin ráða. Mér fannst dálítið gaman að því um daginn sko að núverandi formaður VFR spurði einhvers staðar á Facebook hvað gott orð yfir austerity. Og síðan var seinna haldið eitthvað málþing niðurskurðarstefnu eins og ég held að það hafi verið kallað. Ég stakk upp á hagfræði hinnar hagsmuni húsmóður af því að bara eins og kvennalistinn stilti henni upp eða kvennaframboðið á sínum tíma þá var hún bara nákvæmlega þetta ráðdeild, skynsemi í útgjöldum eða ekki með efni fram. Þetta ekkert flóknara. Austerity og niðurskurðarstefnan, hún þá skerður niður opinbera þjónustu þangað til að þjónustan versnar til þess að skapa grundvöll fyrir því að stunda einkavæðingu og útvistun. Það er þín útlegging á því. En það er líklega það sem hún var að auglýsa eftir. Þín útlegging á því. Auglýsa eftir merkingu sem náðu utan það. En austerity líka, þetta var náttúrulega hagfræðin eftir menn voru að segja sko að þetta væri vond keynesísk hagfræði að þú áttir ekki að fara í austerity eftir hrunið. Og sumir hagfræðingar segja að það sé ástæða fyrir því að Evrópa var lengi að jafna sig eftir fjármálahrunið 2008. Ísland var mjög fljótt að jafna sig því að krónan í rauninni fjalli 50% og svo voru við heppin með ferðaþjónustuna Já, en við fengum viðspyrnu á meðan suðurríki Evrópu fengu enga viðspyrnu og þar var líka farið í svona mikið ríkis fjármála austerity, þaðan er svolítið það hugtak Ég var bara vegna þess að ég fór á ráðstöfnu sem að VFR hélt sem að var austerity og þetta var merkingi sem að svo ráðstöfna fjallaði ekki bara hagfræðinar En ég held að þetta sé ekki markmiðið hjá núverandi ríkisstjórn. Ég held að sé enginn að tala um að draga saman hlutverk ríkisins. Ég held að sé bara að tala um að reka það betur. Já, og sérstaklega því að eins og Flokkur fólksins hefur talað fyrir auknum tilfærslum en fyrsta atrið í stefnuskrá nýrrar ríkisstjórnar er að loka fjárlagagatinu og ef þú ætlar að gera bæði þá verður þú að klára þetta verkefni þannig að þú innleiðir einhverja tillögur sem skipta máli. Betur verið með svona skilyrtari hlutverk ríkisins þannig að það sé örugglega í þeim hlutverkum sem við ætlum þess og við getum deilt það hvað það á að vera. Við höfum líka stunda skattaeftirlit því að það er vitað að það tapast 80+ milljarðar á því. Það er bara mjög mikilvægt. Að efla skattaeftirlit. Það eru svona mál ýmis sem við bendum á í þessu með það að ríkið er að vasast í og styrkja starfsemi sem að við erum ekki að tala um að starfsemi verði lögð niður. Við erum bara að segja einkaaðilar sinninni jafnvel eða betur en ríkið. Ríkið hins vegar grefur undan þeim rekstri með því að reka starfsemina sjálft og nefnum sem dæmi bara endurmenntunarstofnanir háskóla sem eru konar langt út fyrir sitt hlutverk rekandi alls konar almenn svona tómstundanámskeið í samkeppni við einkafyrirtæki og svo framvegis. Þar bara eru menn búin að missa fókus og missa sjónar á því hvert hlutverk þeirra er. Og svo getum við talað um hlutverk ríkisins bara á öðrum sviðum eins og til dæmis í húsnæðismálum þar sem að ríkið var miklu virkari þátttakandi áður og þegar húsnæðiskerfi var að mörgu leyti bæði réttlátara og hagkvæmara skilaði ódýrara húsnæði og öruggara húsnæði fyrir fleiri heldur en eftir að það var fullkomlega einkavætt. Þannig að það má deila þetta. Já, ég veit ekki með hvort að húsnæðiskerfi hafi verið einkavætt. Er ekki núna 35% af nýju húsnæði fer í það sem heitir félagslegt húsnæði eða óhagnaðardrifið húsnæði? Sem eru ekki á vegum, ekki eigu sveitafélaga nema sáralitlu leyti í Reykjavíkurborg. Telur þá ekki með eins og félagsbústaði? Ég er bara framkvæmda stjórn sem stýrði uppbyggingunni í Breiðholti og þá var byggt upp ódýrt húsnæði og helst bara niðri langa tíma og mætti kannski menn fara og rannsaka þann tíma því það er ekki alltaf þannig að þegar þið opinbera víkur frá og einkageirinn tekur yfir þá verður allt ódýrara. Ég meina það ódýrara er heldur ekki alltaf betra ef eitthvað er dýrt þá þýðir að það er verðmætt og margir vilja það þannig að þú veist það er bara markaðsverðmæti. Dýrt húsnæði getur þýtt að húsnæði sé gott til dæmis. Hvað sagðirðu? Já, það er bara framleiðslukostnað á húsnæði. Já.
sem voru innleiddar margar nýjungar. Við getum alveg kafað í húsnæðismarkaðinn, sko. Það voru margar nýjungar og flutt inn hvað var þetta að kalla flekamót og fleira sem var gert á hinu opinbera. Það var ekki af verktökum. Svo það nú ein umræðan, sko. Það var gert OECD úttekt á byggingariðnaðinum fyrir nokkrum árum og settir fram einhverju tugir tillagna hvernig væri hægt að efla samkeppni og sko auka hagræðingu á þeim markaði meðal annars með léttara opinberu regluverki, ég veit ekki hvað, það var 2 komast í framkvæmd kannski. Meðal annars að lækka byggingakostnað. Það er eitt af stóru vandamálunum, sko. Það er regluverkið og eftirlitið sem við erum að leggja til að vera létt. Herramenn, takk fyrir að koma hérna og starta þessar umræðu ríkisreksturinn. Ég ætla að heyra í fulltrúum opinberra starfsmanna á morgun og svo ætla ég að tala við fleiri og þetta enda svo marga tillögur að ég reiknaði með því að fyrst að maður geti svona rent yfir og fundið þarna mjög góða viðmælendur úr þessu. En magnið var svo gríðalegt að ég náði ekki að renna yfir þetta. Ég býst ekki við að við náðu eiginlega að skoða þetta. Þetta er svo óhýrilegt. Heimasíðan er líka erfið og svo mikið falið, þannig að mér finnst sko mjög erfitt að sjá þetta allt á einum stað. Já, það er mjög erfitt að glöggva sig á því hvers svona tillögur eru þetta, en við ætlum að reyna það hérna við Rauðaborðu og halda þessari umræðu gangandi því það er mjög mikilvægt að tala hlutverk ríkisins og hvernig það er best rekið og kannski fæ ég ykkur hérna seinna þegar ég er búin að taka svona smá sirpu á ýmsum sjónarmiðum. Það er mjög gaman að fá ykkur hérna Björn og Ólafur. Takk. En ég sitt víst hérna eftir og ætla að halda áfram að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var sko þeir Björn Brynjólfur Björnsson, framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs og Ólafur Steffensen, framkvæmdastjóri Félags atvinnurekenda. Komið svolítið óvart hvað þeir voru herskáir í þessum viðtölum, sérstaklega Viðskiptaráð. Það sem að þeir töldu að með þessu flaggi sem að ríkisstjórnin er með skapist þeirra tækifæri til þess að bara gerbreyta ríkisrekstrinum og ráðast að opinberum starfsmönnum og brjóta niður þau réttindi sem að þeir hafa og þeir telja þessu umfram. Það er ótrúlega gott að láta svona auðveldi tala reynd út. Þeir hafa gert það. Mér kom á óvart að ég var alltaf að spyrja en hérna er ekki eitthvað í þessu sem haldið þessi svona þokkaleg sáttum. Ég meina er ekki eitthvað sem ekki leiðir til bara til borgarastyrjaldar. Þeir voru á því að þetta væri bara svo mikilvægt að brjóta niður réttindi opinberra starfsmanna. Það var eiginlega tómt mál að tala hvað þetta fyndið. Nei, það er bara svo ótrúlega úrsvífið að ætla að fara að brjóta niður þetta litla sem við höfum, eða litla, bara þetta er raunverulega stórmerkilega sem hefur áunnist í verkalýðsbaráttu. Ég spurði hvað það var niður að uppfæra réttindi starfsfólks á almennum markaði. Nær því sem að opinberir starfsmenn höfðu. Það er ekki alltaf snjallt. Það var ekki að því. Nei. En þess vegna fekk ég Sonju Þorbergsdóttur sem er formaður BSRB og Vilhjálm Hilmarsson sem er hagfræðingur Visku. Hann hafði skrifað aðeins þeirra tillögur. Þannig ég fekk þau 2 og ég hefði svo sem geta bara að tala við þeirra tillögu en það var svona meirinn helmingurinn af samtalinu voru eiginlega viðbrögð þeirra við viðtalinn sem var undan. Það er eiginlega ekki annað hægt að hjóla í það bara, þú veist, það var eiginlega ekki annað hægt en að kalla til. Mér finnst það mjög gott að það hefði verið vont að skilja þetta vera bara með þetta viðtal 1 þannig. Sonja sagðist ekki að hefna heyrt þetta svo ofta áður, hún ætlaði ekki að hlusta á þetta en svo hlusta hann óvart á þetta seint að kvöldi og hún sagðist ekki að hafa sofnað lengi og eftir fyrir svo fói yfir þessu. Við skulum heyra viðbrögð Sonju Þorbergsdóttur, formanns BSRB og Vilhjálms Hilmarssonar við tillögum auðvaldsins hvernig ég reka ríkið. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við ætlum að ræða aðeins svona ríkisrekstur og tilefnið er náttúrulega að ríkisstjórnin létu boð út ganga, óskaði eftir því að almenningur, stofnanir, fyrirbrigði, félög, alls konar, kæmi með tillögur hagræðingu og sparnað og það voru gríðarleg svör við þessu, 4.000 erindi send inn í samráðsgáttina.
Það gervigreindir að lesa þetta núna og svo mun 4 manna nefnd taka þetta yfir og skila af sér, eða á að skila af sér einhvern veginn í lok febrúar. En við hérna við Rauðaborðið ákváðum að nota tækifærið svolítið og ræða svolítið ríkisreksturinn, hvort það megi hagræða og spara í honum, hvað ríkið eigi að sjá og það eitthvað af því sem ríkið að gera sem má sleppa, hefur orðið ykkur ofvöxtur í svona yfirstjórninni eða hvað sem Í gær byrjuðum við og þá fengum við það sem ég kallaði fulltrúa auðvaldsins. Það komu hérna Björn Brynjólfur Björnsson sem framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs og Ólafur Steffensen sem framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda. Bæði þessi félög hafa lagt inn tillögur, ég held að það hafi verið 60 sem hafa komið frá Viðskiptaráði og 16 frá félagi atvinnurekenda og ég ræddi svolítið við þá þetta. Það sem var sérstakt svolítið í því spjalli var að þeir lögðu mikla áherslu á að breyta lögum opinbera starfsmenn og þannig að það mætti vera auðveldara að reka opinbera starfsmenn sem það var alveg sama hvað ég reyndi að fá þá til þess að tala eitthvað annað. Samtalið leiddist alltaf út í þetta. Og það vil svo til að ég hafði bókað hérna fulltrúa opinbera starfsmanna hérna til þess að tala ríkissektorinn og hvort það sé hægt að spara og hagræða í honum og hingað eru þau komin til mín Sonja Þorbergsdóttir sem formaður BSRB og Vilhjálmur Hilmarsson sem hagfræðingur varst hjá BHM en nú heitir það hjá Visku, ekki? Hérna ég baði ykkur að hlusta á þetta spjall þeirra félaga hérna áður þau kæmi hingað. Það því að ég var í svolítið svona vandrað með þetta, ég veit ekki hvort það hefur heyrt það, ég var svona að reyna að fá þá til þess að ekki eitthvað sem að mætti stefna á í að fara betur með almannafé sem svona breiðsátt það en þeir voru svona helst á því að þetta væri tækifæri ríkisstjórnina núna til þess að fara raunverulega í það að brjóta niður réttindi opinberra starfsmanna. Það verður eiginlega grundvöllur af því að vera hægt að ná fram einhverjum sparnaði. Þetta ekki músík í þínum eyrum, Sonja? Nei, og ég meina ef við förum aðeins aftur í tíman að þá þetta lagði Viðskiptar fram sínar áherslur eða tillögur í aðdraganda kosninga og þessi umsögn og þessi málflutningu þeirra núna auðvitað byggir á þeim grunni og við bendum á það þá og við verðum að reyna að benda á það áfram að í fyrsta lagi eru forsendunar fyrir útreikninga ekki réttar, svo það sem hefur komið fram í viðtölum þeir eru að halda í fram að það sé ekki hægt að fara í skipulagsbreytingar eða sameining á stofnunum nema að breyta reglum varðandi uppsagnir opinberra starfsmanna, það líka bara lögfræðilega rangt. Mér svona eitt að taka, þú veist, og þú ert með pólitíska áherslu og þú ert í ykkur hagsmunabaráttu fyrir mjög þrönga sérhagsmuni reyndar, svo við komum því að, en þú veist, viljum við ekki allavega vera í samfélagslegri umræðu þar sem að við erum ekki að fara að rífast forsendurnar, því þessar eru bara hreinar og beinar, hvernig þú mælir almennt hlutina, hvað þú ber saman eða hvort að standi skoðun, nálgunin þín á útreikninga og sömuleiðis einhver svona lögfræðilega atriði sem bara engin ágreiningur En það, ég meina málflutningur er það svo sami, en sko í grunninn ef við líka bara veltum því aðeins fyrir okkur af því að það hefur verið þessi ofur áhersla þeirra á eitthvað sem að tengist sko málum opinbers starfsfólks að þá eru sko launin hjá ríkisstarfsmönnum eru 50% af útgjöldum ríkisins. En það líka 50% af útgjöldum ríkisins sem eru vörur og þjónusta. Og við þekkjum það öll að matakarfan okkar hefur hækkað og það eru auðvitað sama fyrir þá sem eru að kaupa vörur og þjónusta af einkaaðilum hjá ríkinu. En það svo sem engar tillögur úr þeirra ranni hvernig með lækka vöruverði að spara með þeim hætti. Ólafur Steffensen var með tillögu að styrkja útboð þegar ríkið að kaupa vöru og þjónustu. Hann var með það og lagði meira sér til að efla samkeppniseftirlitið til þess að fylgjast með því að þessu eru framfylgt. Já, við erum þá sammála það. Það þarf að efla samkeppniseftirlitið. Ég held að það sé svona náttúrulega stöðugt verkefni að efla reglur varðandi útboðið eða svona hvernig það er framkvæmt. Og held að það verði bara viðvarandi verkefni áfram. En einmitt, þú veist, ef maður horfir á hvað er það sem skiptir langmestu máli í þessu?
eða bara einfallega við spyrjum okkur af hverju erum við að ræða það að þurfa að fara í hagræðingu hjá ríkinu og flestir eru þetta að ræða þetta út frá vaxtastiginu, út frá því að útgjaldi ríkisins hafa áhrif á verðbólguna. Ég meina við höfum bent á það að það þurfi aukna tekjuöflun til þess að ríki geti staðið undir þeirri þjónustu að veita. Nú veitu drengina sem voru hér í gær, þeir sögðu að það var hægt að spara upp í það meiri sig til þess að fjármagna kosningalofur Flokks fólksins. Já, en eins og þeir komu samt líka inn á í þessu viðtali þá eru allavega hjá viðskiptaráði eru tillögurnar raunverulega til þess að minnka umsvif ríkisins. Það er ekki til þess að fara meiri í almannatryggingar eða einhver álíka velferðarverkefni. En sko, ef ég hefði mátt velja, þá hefði ég kosið að eftir allan annan tíma þar sem að við erum með heimsfaraldurinn og svo efnahagslægðið þar á eftir og við erum líka mörg bara mjög minnu áhrifana sem að efnahagskreppan 2008 eða efnahagshrunið 2008 hafði á okkur sem samfélag, þar sem að Ísland var út í þeirri stöðu að það gat ekki fengið lán til þess að standa undir sínu, en niðurskurðurinn var svo harkalegur að það auðvitað hefur haft þær afleiðingar að það eru aukin útgjöld í dag, bara út frá þunglyndi, kvíða, alls konar heilbrigðisþjónustu og svo framvegis. Þannig að má ekki heldur vera svona skammsýn í því sem er verið að gera hverju sinni að skoða þetta bara að þau geti endurspeglað það í fjárlögum eða einhverju uppgjöri á hverju ári, þú veist, það er ekki markmið hjá ríkinu eða sveitarfélögum. Björn Brynjólfur vísaði til tímans eftir hrun þegar Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn var með kröfur á íslensk stjórnvöld sem góðan tíma að þá hefði vinstri stjórnin þar skorið mikið niður. Já, það var jákvæmt. Þú telur að við sem að súpa seiðið ennþá af þeim tíma. Það eru fjölmargar rannsóknir sem sýna okkur það. Má ég aðeins áður en ég spyr Vilhjálm út í starfsmennina því ég heyrið að það er eins og þú sett bara þið finnst þetta ekki gott fyrsta skref hjá ríkisstjórninni. Nei. Ég meina við horfum á bæði hvað er að gerast út í heimi, það sem að er aukin bara sundrung á milli hópa og það er svona, það er bara minni samstæða heilt á litið og það er verið að næra einhverja þræði sem að, og maður hugsa bara líka bara hvert er verið að láta fólk setja orkuna sína, þú veist, er þetta einhverjum til hagsbóta og við erum með kórónuveiru faraldurinn sem að hafði sín áhrif hvort sem var svona félagslega eða efnahagslega, við erum búin að vera með núna í mjög löngu tímabili, eldgosin hafa áhrif á, þú veist, ansi stóran hluta af samfélaginu. Það var siglinn í kennarverkvöld sem að gerir alla sem eru kannski eldfima svolítið. Og mér finnst það einfalda bara að vera verkefni ríkisstjórnar og ég meina við tökum líka bara síðast ár, þú veist, sko sundrungin í þjóðfélagsumræðan í kringum forsetakostningar, í kringum alþingiskostningar og svo kemur svona vonaglæta að það séu breytingar núna með nýri ríkisstjórn. Og þá hefði mér fundist að þau hefði mátt hamra það og reyna að byggja undir það sem sameinar okkur sem þjóð af því það er gríðarleg þörf á því. En heldur að sé ekki möguleiki að ná svona góðri samstöðum að fara betur með opinbert fé og ég meina flesti sem að eiga í einhverjum samskiptum við ríkið svona hafa svona tilfinningunni að sumt má gera betur? Jú, og bara sjálfsagt og eðlilegt verkefni og á að vera viðvarandi. En þá ekki kannski að þurfa eitthvað þjóðarátaki því. En svona ríkið okkar og svona, það er ég hef stundum haldið fram að ef þú færir til Skandinavíu þá eru svona meiri tilfinningunum þetta sé ríkið okkar heldur en hérna á Íslandi að þetta sé við séum einhvern veginn þolendur ríkisins frekar heldur en svona eigendur og þáttakendur. Já, en ef þú heldur að þessi umræða geti ekki leitt til? Já, mér finnst þetta bara öfur enda að byrja af því að við vísa í Marjonu Mazzucato hagfræðing sem við nú oft talaðum hérna við Rauðaborðið að þá á að vera raunverulega ríkið á að móta sér stefnu og síðan að finna leiðina að því að komast að þessu markmiðu sem það ætla sér. Þannig að fyrst er þetta, ég meina hverju eru langstærstu málaflokkarnir sem að ríki vinnur að, þú veist, velferðarmálin, heilbrigðisþjónustan, menntamálin, innanríkismál, menningamál, þú veist, þá finnst mér, eigum við ekki að tala okkur saman það, hvernig viljum við hafa þessa risastóru málaflokka sem að snert okkur öll með einum öðrum hætti og svo kemur þá hitt. Hvernig ætlum við að forgangsraða? Þú veit ekki, hægri menneskja þær tala stundum að það sé bara markmiði sjálfur sér að spara, skera niður, lækka skatta. Þá rísu upp gott samfélag. Ég held að það sé bara úrelt hagfræði. Vilhjálmur, að því að þeir lögðu svo mikla áherslu á og sögðu eiginlega, það væri eiginlega tómt mál að fara að tala einhverja hagræðingu eða sparnað í ríkisrekstri nema að það væri hægt að brjóta niður réttindi opinberra starfsmanna sem að þeir hafa umfram fólk á almennu vinnumarkaði. Þetta er það sem þjóðir eru að gera út öll lönd. Þetta er það markmið allra ríkisstjórna í Evrópu þegar að koma, svo ég er að endur óma það sem þeir sögðu. Er þetta rétt hjá það?
Sko ég vil bara byrja að benda það sem Sonja sagði hérna í byrjun sko að það bara 15 ekstra útgjöldum ríkisins laun en það verðist vera 95% af hugmyndunum sem að húsatvinnulífsins fær þegar kemur að hagræðingu ríkisrekstri. Þess þetta er ekki svona. Vissulega má örugglega á einhverjum stöðum gera betur í starfsmannahaldi og stjórnun hjá opinberum aðilum sem og almennamarkanum en stóru tækifærin eru ekki þarna. Hvað varðar annað sem við nefndu í gær bara varandi hagræðinguna sko ég held að sé besta mál að hagræða að fara betur með féð innan núverandi kerfis en það þýðir ekki endilega niðurskurður sko við spurðum fengum svör frá 500 sérfræðingum hjá ríkinu þessi áfram ríkisstjórnarinnar 90% sagði já við erum hlynnt að tækifæri til þess að auka hagkvæmni séu nýtt og 90% sá líka einhvers konar hagræðingatækifæri en þau eru að mestuleyti í kaupum á þjónustu þau eru í að það er verið að leigja en ekki eiga það er ekki eftirlit með Það er bara stefna fráfarandi ríkisstjórnar að ríkisstofnanir eigi að leigja frekar en eiga gerði þetta með skattinn og hafi gert þetta með mörg fyrirtæki og það er tæknivæðingin, það er bent á það að við getum ekkert flúið framleiðinaukninguna og tæknivæðinguna og þá eftir að innleiðana þessu opinbera markunum fara betur með fé en það sem ég sitt aldrei í þessari könnun okkar líka bara hvað er mikill vannýttur mannauður hjá starfsfólki ríkisins sem hefur ekki verið spurt sem fær frá hverja einustu ríkisstjórn ykkur orður flata niðurskurð án þess að kerfið sé skoðið í samhengi án þess að þessi hort á heildarsýn eins og Sonja nefndi þannig ég segi sko starfsfólki ríkisins þykir jafn vænt ríkisrekstur ef ekki meira heldur eins og öllum öðrum það þarf líka bara að tala við þau horfa á kerfið í samhengi og svo er annað það þarf líka bara að hafa réttar forsendur upp á borðum það er bara þannig að norræn velferðarsamfélög verja cirka 40% af landsframleiðslunni í félagsvendina, í opinber kerfi og svo framvegis. Þetta er tala sem að mun haldast og jafnvel aukast yfir tíma með öldrun þjóðar og öllum þeim áskonum sem eru framöndan. Hagræðing fara betur með fé í núinu getur verið eitt af þessu en atvinnulífið mun ekki komast hjá því að svara því og leita leiða líka til þess að rétt af tekjuhliðina. Því það sem gerðist á tíma síðustu ríkisstjórnar var að undirliggjandi ákoma ríkisins var kerfisbundi veikt. Og þetta er vandamál sem ætti líka vera hluta þessum hagræðingatillögum þeirra. Það þarf að horfa á kerfið þessi samhengi og þetta er alltaf þreytandi. Því ég get alveg sagt það var margt sem kom fram í þessu viðtali gær sem ég get alveg verið sammála hjá þeim. Þetta er ekki svona alveg svartkvít sko, þar að segja viðhorf þeir sem kom frá verkalýðsarmennum og atvinnulífinu. En þau vera líka bara að geta horst í augu við tekjuvandan. Ef við að geta tekið eitthvað málefnilegt samtal þetta. Það er svo kannski erfitt að vera að tala þær nema þá með auknu eftirliti. Ég bauði mig upp á til dæmis aukið skattaeftirlit sem ætti að vera dæmuna og þau svona játtu því að það er svona kannski erfitt að vera með tekjuöflunina þegar að vera að tala hagræðingu og niðurskurð. En varðandi þetta með, þeir voru fullinningar á þeim að réttindi opinberra starfsmanna væri bara afgerandi ólík og öðruvísi og betri heldur en hjá á einkamarkanum. Að það væri ekki hægt að segja upp fólki og maður fekk svona tilfinningun að vandamáli væri að ríki væri bara fullt af fólki sem að sinnti starfi sínu illa og það væri ekki hægt að losna við þetta. Er þetta þannig? Að það sé ekki hægt að losna við starfsmann sem ekki sinni starfi sínu? Nú er Sonja meira þekki lagalegu hliðina meira en það sem við sáum að því við eins og við komin á þá spurðum við og þau töluðu líka alveg starfsmannahaldið. En það var líka oft talað sko að það er kannski ákveðin stjórnendavandi á vinnustöðum í að virkja liðseildina betur, hlusta á vandamálun og svo framvegis og það eru vannýtt tækifæri þarna. En það er ekki þetta að afneita því að hjá ríkinu rétt eins og almennamarkanum sé eitthvað stað starfsmannavandamál. En þessi ímynd og þessi bragur á sko umfjöllun að málflutningi atvinnulífsins að allur vandinn sé þar. Þetta er þreytandi og ef ég kvóta bara hérna úr stjórnsýslunni sem sagði sko við höfum svo litla rödd gegn þeim háværu röddum sem tala okkur niður. Það er sífellt verið að tala fólk niður í stjórnsýslu, í menntakerfi, í heilbrigðiskerfi og svo framvegis. Við þurfum að fara að geta verið málefnalegri með þetta.
Þú meinar að í umræðinu sem má rekja til hús atvinnulífsins og viðskiptaráðs og fleiri, þá sé verið að stilla upp að það sé alltaf góður og öflugur liðsandi í einkafyrirtækjum, en alltaf ömurleg liðsild og fullt af fólki sem eru bara dragbítar hjá hinu opinbera. Já, og við þurfum kannski bara svona til að bæta við þetta, við þurfum líka að athuga hvaðan þetta kemur. Þú veist, opinbera markaðurinn hefur verið leiðandi í því að bæta réttin til launafólks í gegnum tíðina, sem eitthvað sem við erum mjög stolt af. Og ég segi bara að það ætti bara að vera markmið að sko leiðrétta almennamarkaðin upp á við. Já, ég pröfaði að nefna þetta við á, að það væri ekki endilega rétt leið að þið opinbera færi og eftir einkafyrirtækjunum í því að sko minnka völd og áhrif almennra starfsmanna og breyta þessu í svona týranní þeirra sem eru fulltrúar hluthafanna. Það er ekki endilega besta stjórnkerfið til þess að reka skóla eða heilbrigðisstofnanir eða opinbera þjónustu. Nei. En þetta, því þeir fullir þetta aftur og aftur og ég reyndi svona andmælissu en að það er bara afgerandi að opinbera starfsmenn búa bara í allt öðru veruleika heldur en fólk á einkamarkaði. Sem er náttúrulega bara ekki rétt. Ég meina, það sem að reiknuðu sko til hæstu fjárhæðina eru þetta stytting vinnuvikunar og það er alveg rétt og það var samið öðruvís á almennu vinnumarkaði heldur en opinberum en það voru við bara búin að vera í talsvert lengri aðdragand og undirbúningi með þessi tilraunaverkefni og vonuðumst þetta líka til að almenni kemur svona upp að hliðina okkur og myndi gera það sama í kjarasamningunum 2019 og 2020. En það gerðist ekki, en hins vegar er þetta reyndin svo að á opinberum vinnumarkað þá raunverulega nærðu ekki fram breytingum á kjörum eða réttindi fólks nema í gegnum kjarasamninga. Á almennu vinnumarkað er náttúrulega verið að gera alls konar og það eru fjölmörg dæmi það að atvinnurekendur hafi stytt vinnuvikuna hjá sér, bara risastór fyrirtæki en svo skils mér að segja líka með þess að skrifstofu félags atvinnurekenda, þannig að þetta er svolítið áhugavert að þýleitinu til, en það er kannski meira viðskiptarað sem við rættum styttingu vinnuvikunar. Og ef við tökum bara, ég menna áður en að þessi breyting á vinnuvikunni átt sér stað 2020, að þá var síðasta breytingi 1971 og fyrir þann með lögum sem að gilti það fyrir allan vinnumarkaðin og voru að fara úr 44 stundum í 40 en fyrir þann tíma höfðu mitt opinberi vinnumarkaðurinn samið styttingu vinnuvikuna. Svo kemur þá restin af vinnumarkaði með það eftir og það eru þetta það sem að blasir við að sé að fara að gerast en þeir eru bara veikum mætti að reyna að berjast gegn. En það eru þetta alveg að hreina með núverandi stöðu, þetta er kjarasamningsbundi hjá opinberu starfsfólki að það er ekki hægt að taka þau réttinda af fólki, þú veist, það bara er ekki möguleiki. Sama með orlofið, þetta hefur verið þróun þar og við sjáum almenna vinnumarkaðum að þau er alltaf að semja meira til þess að komast á sama stað og við vitum að það eru markmiðið þeirra og verður auðvitað endinguð þannig, þannig að þú veist, það er samræmingar réttinda upp á við. Síðan var þetta ráðningaverndina, þá það er vont í umræðinni þegar fólk er komið á þann stað að halda einhverju fram sem að stenst ekki lögfræðilega skoðun og er þá bara lygi. Þú veist, þú ert bara fann að ljúga til þess að ná þínu fram í málflutningunum af því að þú halda því áfram þótt að hafa verið leiðrétt. Já, og er einmitt, bara alveg nákvæmlega sama þótt að sé búið að leiðrétta en bara til þess að skýra fyrir þau sem eru mögulega áhugasum að þá á opinberum vinnumarkað þá er þetta náttúrulega tvíþætt varðandi uppsagnar að ef það eru skipulagsbreytingar eða hagræðingar aðgerðir eða eitthvað álíka þá gilda bara mjög áþekkar reglur eins og almennu vinnumarkaði. En hins vegar er það þannig ef að starfsmaður brýtur af sér, hann gerir eitthvað eða bara veldur ekki starfinu sinni eins og þú nefndir hérna áðan að er ekki að standa sig vel að þá þarf að áminnan til þess að gefa hann tækifæri til þess að bæta úr áður en að kemur á uppsögn. Og þetta er regla sem að gildi víðsvegar annars þar í heiminum og víðast hvar á Norðurlöndunum fyrir allan vinnumarkaðinn. Og við teljum bara sjálfsögðu eðlilega og þó á einmitt þetta hafi komið inn 54 til þess að vernda fólk fyrir svona geðþótta eða svona pólitískum, þú veist að það kemur nýra á þeirra inn og myndi alltaf bara hreinsa öllu fólkinu út sem hefur reyndar heist í umræðinni líka núna. Eina ástæðan fyrir þolíkis reglu er að þau vilja bara geta hreinsa hliðið út þegar þau mæta inn í ráðuneyti sem er þetta, ég held að við viljum það ekki neitt okkar sem samfélag er að með þróunina á bara mannustjórnun að þá að því að sko starfsmannavelta er dýr. Það er dýrt að missa fólk frá sér með þekkingu og reynslu og allt þetta að þá viltu auðvitað reyna að ná sem mestu og gefa fólki tækifæri að bæta úr og ef að það gengur ekki að þá er komið að hinu skrifinu. Eitt sem var svona svolítið gegnumgangandi að afstæða þeirra var svo að
það væri eiginlega fráleitt að opinberir starfsmenn myndu semja kaup eða kjör eða vinnuaðstöð sem var umfram það sem að gildi á einkamarkanum. Það var einkamarkaðurinn sem ætti að leggja línunar að öllu leyti í sambandi við kaup og kjör og rétti til starfsmanna og síðan ætti opinberir starfsmenn að koma þar á eftir vegna þess að ég býst í við að einn ósaða setning svo að í einkageiranum eru að búa til verðmæti en í opinbera geiranum eru það að sóa. Já, en þarna eru þau náttúrulega raunverulega bara að reyna að búa sér til eitthvað rökstuðning til þess að geta sagt að þau eiga að stýra því hvernig réttindi launafólks á almennum opinberum vinnumarkaði og það auðvitað ekki skipulagið sem við búum við í dag. Það eru gerðir kjarasamningar og eins og við nefndum á, það eru fjölmörg dæmi það að opinberi starfsmenn hafa komið undan samið eitthvað og svo hafi almenni komið eftir en svo það líka á hinn veginn. Þannig að þess vegna samstæðan svo mikilvæg að launafólk sé að standa saman og það sé ekki verið að tvístra hópnum og einhvern veginn að vera að mála upp þá mynd að opinberi starfsmenn séu bara eitthvað blýjantsagandi fólk af því að ég held að við vitum það, ég meina bara út frá áramótasköpinu þegar fólk þorir ekki að bráðamóttökuna því að það vill einhvern veginn hlífa starfsfólkinu við komu sinni, menntakerfinu, bara hvar sem í velferðarkerfinu og svo þá þegar maður búin að fara yfir þessa ræðu og fólk sagði, já ég ekki að tala heilbrigðisþjónustu eða þegar fólk í líkamlegum störfum eða nánum persónulegum samskiptum. Ég hef aldrei hitt manneski sem vinnir í ráðuneyti og eins og kemur fram í ykkar könnunum og öðrum rannsóknum að það bara mjög mikið álag á fólki sem að vinnur þessi hefðbundnu skrifstofustörf innan stjórnsýslunar hvaða bakgrunn sem það með eða menntun sem það með. Af því að við erum fámenn þjóð og við erum alltaf fá að sinna öllum þessum verkefnum. Eitt sem að við vorum að reyna að fá þá til þess að tala eitthvað sem að ég held að veri kannski breiðari samstæðum og eitt af því sem að ég tók svona þáttið í að tala okkur niður á að það hefði orðið svona meiri vöxtur í eitthvað sem við getum kallað svona stjórnsýslu eða yfirlægi og opinberra þjónustu að það væri, og ég hef heyrt kennara tala þetta, að það sé meiri vöxtur á einhverju svona sem á að sjá eitthvað í staðin fyrir þá sem eru bara í framlínunni inn í kennslustofunni. Við heyrum þetta mjög mikið úr heilbrigðiskerfinu sem að upplifa það að sé alltaf fleiri og fleiri að segja þeim hvað þeir að gera og þeir kannist við að lækna þeir að segja að ég er að byrja að eyða þriðjungnum af tímanum mínum að svara einhverjum á skrifstofunni og öðru slíku. Getið þið tekið undir þetta? Ég teka fram að ég tók þátt í þessu með þeim á þess að hafa svona meira en bara svona einhverja tilfinningu fyrir þessu. Á ég að byrja? Já, ég sé bara svipuna. Sko, ég meina... Hann náttúrulega fulltrúi sérfræðingar. Hann frekar í efri laginu. Já. En nei, sko, ég meina hlutverk stjórnsýslunar eins og út frá þessu, en maður bara reyna orðið þetta bara svona mjög stuttan og hnittmiðan hátt. Eru þetta að vera up to date í nýjustu stöðuþekkingar, að vera í rannsóknum, að vera í greiningu, að vera að móta skipulagið á þessum kerfum og styðja við stofnarnar undir. Það virkar ekki alltaf þannig. Ég er bara að reyna að vinna Sonja, en ég er bara að eyða allt miklum tími í að svara einhverju þess að þú ert að reyna að standast einhverju nútíma kröfur okkur fleira. Ég bara kemst ekki að sjúklingunum fyrir þessu. Já, sko, ef þú tekur heilbrigðiskerfið, af því að það var nú einhvern tímann tekið að það voru eiginlega flestum svona millistjórnundum sagt upp á Landspítalanum. En sko vandamáli að eins og á Landspítalanum að þar ertu með einhverja stjórnendur sem eru með sko 200-300 manns undir sér sem eru bara mörg áskildi í vinnu og allt þetta fólk er bara að brenna út og svo bara kemur næsti og veltan gríðarleg. Þú veist, þannig að þarna dæmum peningasóun að það er ekki búið strúktúrur þetta nógu vel til þess að þetta gangi upp. Þannig að þú veist, já, væntanlega er það ástæðan fyrir kvörtunum að því að fólk finnur ekki fyrir að það sé eitthvað alvöru skipulag á verkefnunum og það er eiginlega mikilvægast að til þess að upplifir ekki álag í vinnunni er að þú veitir skýrt hver verkefniðin eru, hver forgangsröðun er þegar þú nærði ekki að fara yfir allt og svo framvegis. Og sjáu tilgang í því sem þú gera. Já, sjáu tilgang í því sem þú gera. Tilgang í öllum þessum rapporti sem þú átt að senda. Já, en sko það hljóta að vera... hjá ykkur eða ekki, þannig við erum meiri í yfirleginu. Jú, ég held samt það sem hún lýsir sko rígur á milli stjætta eða milli laga innan fyrirtækja er bara sögulega séð hefur alltaf verið. En þetta er bara eins og Sonja kemur inn á með sko forgangsröðunina og mörguleiti skipulagsleysið. En má ég aðeins skjóta inn að þú segir það. Vandinn er sá, hvort sem er einkafyrirtæki eða í opinbera, að þeir sem taka ákvörðun stefnu fyrirtækisins er í efri laginu. Og ég geti örgulega tekið dæmi af einkafyrirtæki þess að forstjóragangurinn bara lengist alltaf. Hann er komið með aðstoðamann og hann er komið með fjármálastjóra og hann er komið með starfsmannastjóra og það lengist alltaf sko það sem hann satt kannski bara einn með einkaritara fyrir sko 30 árum eru bara komnir 80 manns. Já, en það er kannski aðeins verið að gefa sér sko að
þessi lög sé eitthvað sem sé ekki verðmætisskapandi fyrir starfsemina. Ef allt í lagi og ef reksturinn góðu, hvort sem almennum og opinberum vinnumarkaði, þá vinnur þessi heild saman. Vissulega þarf örugglega til lengri tíma að taka samtal það hvernig stofnanir virka versus að sinna kjarnaverkefnum versus stuðningsverkefnum. En það hluti af þessari langtíma stefnumótun sem þarf að ræða og hefur ekki verið rætt innan margra stofnana, milli stofnana og svo eru ráðuneyt og stofnanir ekki að fá nógu gott samtal við stjórnvöld þetta mál. En þessi almenna neikvæðni sem er frá það sem við getum kallað fólki á gólfinu og fólki efrulögum eitthvað sem hefur bara alltaf verið. Já. Og endurspegla kannski ekki alveg störfin eða réttmætt. Það hefur verið talað niðurskurð og hagræðingu sem helstu menn muna og kannski með vaxandi þunga á þessari öld. Ég held að sé ekkert endilega bundið við, ég held að verið byrjað að tala um þetta fyrir hrun. Og þá oft svona flatur niðurskurður, 2% á ári og svo gefur næsta ári og aftur 2% og svo áfram. Nú eru þið í verkefnisfélögum fólk sem að vinnur innan þessa kerfis. Hver er svona reynsla ykkar af hagræðingar kröfum og sparnar kröfum undanfarin ára? Það er náttúrulega ekkert farið úr líkamsminni hjá fólki niðurskurðurinn sem var í kringum 2008 eða í kjölfarið og mörg sem benda á að skila þessir aldrei tilbaka. Þau fóru aldrei aftur á svona sambarilega mönnun eða fjölda starfsfólk sem að sinna verkefnum eins og var fyrir þann tíma. Fyrir utan það að verkefnin eru í mörgum geirum bara miklu flóknari og þyngri. Þú ert bara með fjölþættari vanda, þú ert með öldrun þjóðar í heilbrigðiskerfinu, þú ert með skóla án aðgreiningar í menntakerfinu og þetta er líka liður í því sem þarf alltaf að vera, sem er hluta stjórnunni, að uppdata sig, að vera vissum. Eru við með fólk sem að getur átt við bara nýju og breytt verkefni og hefur þekkingu til þess hverju sinni. Þannig að ég held í þessum það er þetta heildarsamhengi sem er verið einhvern veginn að taka inn í þetta. Þetta er kannski tvennt að því að þú talar um hann eftir hrun og þá kom svolítið högg og þá var við erum að bjarga þjóðinni frá gjaldþroti, nú þurfum við öll að hlaupa eins hraðar og svo liðu árin og við erum ennþá að hlaupa hraðar og það gekk aldrei tilbaka þótt að efnahagur þjóðarinnar hafi við reistið við og staða ríkissjóðs hafi lagast, að þá er ennþá fólk sem upplifir það að ég bara hlaupa hraðar sem átti bara að gera tímabundið. En hins vegar er þetta sem að þessi svona 2% samdráttur eða cirka flati niðurskurður á hverju einasta ári. Ég bara velta fyrir hvort að þið hafi gefið ykkur innsýn inn og hver er svona reynslan af því. Af því að mér heyrðist þú vera í lokin að tala um að það þurfi kannski bara að endurskoða eða meta það hvernig við ætlum að hafa þjónustun eitthvað fleira. Þegar eina krafan frá yfirboðurunum er bara 2% niðurskurður. Það er ekki alveg andrúmi til þess að stokka upp og skoða og nýta það betur, þú ætti bara að svara þessu. Þetta virðist vera rosa oft við heyrum á ráðuneytunum einhvers konar pólitísk dyggðaskreiting sem gripið til árlega, tala sett sem sagt niðurskurða hagræðingarkrafa á stofnarinnar. Það er kannski búið að undirbúa framfylgja einhverju lögbundnum verkefnum yfir allt árið, búið að ráða inn fólk og svo framvegis og svo kemur niðurskurðarkrafa. En það er ekki slegið af verkefnum á móti. Það er nefnilega þannig með ríkisstofnanirnar og ráðuneytin að mjög mikið af verkefnum ríkisins eru lögbundin. Og þú veist, sín ríkisstjórnarinnar á fjármagnsstofnunar verður að fara saman við það og forgangsröðun fara betur með fé í innkaupum, bæta samkeppniseftirlit og fleiri hluti sem voru nefndir í gær. Tæknivæðing, það er allt sem að heilt yfir starfsfólk ríkisins er sammála, en það þarf að hlusta á raddirnar og kannski hverfa frá þessu íslenska þjóðarmeini sem er svona bara dálítið þetta reddast. Í rauninni það er alltaf verið að bæta utan á kerfið á þess að skoða heildina og heildamarkmiðin. Og það er náttúrulega langflestar stofnanirnar einhvern veginn búin að búa við þetta öll þessi ár, er einhvern veginn búin að fara svo nálægt inn að beini að þau veit ekki, þú veist, hvernig lengra hægt að komast og eins og Vilhelm nefnir, svo er verkefni kannski bara að fjölga en það kemur ekkit inn í staðinn. En mér finnst einhvern veginn, og mér finnst þetta hluta því að við sem að byrja á öfum enda. Mér finnst að við sem þjóð eigum að vera stolt af því að við búum við eitt
besta heilbrigðiskerfi í heiminum, en það er... Þú er náttúrulega færri og færri sem eru til að taka undir það með. En það er laskað, þú veist, og þess vegna verður að grípa það, og það er ekki bara út frá þeim sem er að þiggja þjónustuna eða einhvern veginn að vanti markmiðasetninguna í þetta, heldur er líka bara fólk er að kjósa með fótunum og er að hætti í þessu störfum. Og sömuleiðis núna, ég meina það er svolítið ögustund bara þegar kemur að menntakerfinu, kennarar eru búin að vera að hrópa eftir til lengri tíma, það er ekki nægur stuðningu við það í störfum sínum og rannsóknir mynda benda á að það er ekki stuðningu við kennaran inn í skólastofunni, það er ekki stuðningu við skólastjóran og það er ofta ekki til nægileg þekking hjá sveitarfélögunum til þess að vera að sinna þessu. Þú veist þannig að það er margt þarna sem að... Og ekki fjármagn til þess að framfylgja þeirri stefnu sem er búið að samþykkja eins og skólana aðgreiningar. Fylgdi því ekki fjármagn? Nákvæmlega. Þannig að mér finnst einhvern veginn og var eins og með tæknivæðingarnar, ég menn Stafrænt Ísland hefur verið frábært verkefni hjá ríkinu og margir notið góðs af því, en það hefur aldrei verið rætt við starfsfólk um það. Þú veist, það vantar þetta að fara niður í fólk sem er raunverulega að sinna verkefnum daglega og brennu fyrir þeim og kann þetta aftur og baka áfram og sér tækifærin og fara í samtal um það hvað getum við gert og hvernig við forgangsraða og hvað er mikilvægast og þannig spara líka penning. Stafrænt Ísland er verkefni sem var inn í fjármálaráðuneytinu og það var mikið í svona útvistunar þess að það var ekki unnið inn í stofnununum. Og ég eins og margir þá hefur maður reykið sig á það sem þetta skarast svona á mjög sérstakann hátt. Það var alveg 2% niðurskurð, ég var að svona leika mér að því að það eru meira en 15 ár frá hruni, að á 15 árum að þá er þetta þá samdráttur upp á svona 24%. Ef þú ert bara lifir alltaf undir þessu og þá er það þannig að þetta hækkar þá samt verðlagi og svo kemur niðurskurðarkrafa á móti. En þetta virkar, þegar þetta er langvarandi, þá virkar þetta eins og svona stefna sem getur ekki virkað til lengri tíma. Og þar er þá er ég líka veltaðið með hvort það svona inn í stofnununum og sé þannig að það sé eiginlega ekki hlustað á þetta því að það er ekki hægt að lifa við þetta. Skilur, ef þú ætlar að keyra heilbrigðiskerfið áfram á þessu, að þú ert með verðlag og svo kannski einhver ný verkefni og svo alltaf með 2% niðurskurð á milli ára, að þá endarðu með að þú ferð inn að beinunum og inn í beinin. Ég hef ekki þá upplifun, sko, eins og Vilhjálmur segi, sumt er náttúrulega bara lögbundu og þau komast ekki hjá því og þau verða bara að sinna því og það heldur, en þú ert með mjög áhyggjufulla stjórnendur og fjármálastjóra yfir því hvernig að ná þessu og það fer mikill tími og orka í þetta hverju sinni og þá þess vegna er ég að spyrja, gæti það ekki bara skila miklu meiri hagræðingu ef að þú verður að fara í það með starfsfólkinu, bara ok, hérna er verkefni sem verðum að sinna, þú veist, svolítið nice to have, need to have, skilur, og fara í þessa forgangsröðun og svo segja það bara einmitt við ráðuneytið eða þá sem eru með þá hliðina, við verðum þá að sleppa þessum verkefnum sem ég veit að þau eru að gera nú þegar, ég er ekki að segja neitt nýtt sko, en síðan finnum við líka að það er kannski ekki oft svona nægileg samþætting á milli ráðuneytin, þetta er svolítið síló. Þú veist, þannig að þá eru, og skiljanlega eru þá stjórnendustofnana að berjast fyrir auknu fjármagni til sína þegar þau eru að gera eitthvað ákveðið, en það vantar kannski eitthvað þannig á endanum á móti sem er að segja, nei, við ætlum að leggja meira áherslu á heilbrigðisþjónustu heldur en eitthvað annað núna, eða þú veist, og þess vegna kemur alltaf aftur þessari forgangsröðun. Sem er það sem þeir eru svolítið að kalla eftir að sé svona stefna reikin í það hvernig við erum að reika reikið. Að þess að bara spara meira og hafa lægri skatta er ekki stefna sem að virkar. Nei, og byggja það kannski á raunsæi, sko eins og kannski komin á áðan, þessi velferðarsamfélög hafa verið að reka þetta velferðarstig og meira, sérstaklega á Norðurlöndum, fyrir cirka 40% af landsframleiðslunni. Tæknibreytingar og hagvöxtur til lengri tíma er ekki að breyta þessari þörf eða gera þjóðum kleift að lækka skatta en viðhalda velferðarstígi. Þetta er bara ákveðin fasti til lengri tíma. Líka miða við bara þessa challenge hefur við meðvarandi öldrun, launaleiðréttingu sem þarf að fara í kvennastéttunum og svo framvegis. Þannig að við erum dálítið sko raunsa með þetta. Og eins og Sonja kom inn á áðan, það þarf að taka samtal við fólki í stofnunum kjarnaverkefni, stuðningsverkefni og viðbótaverkefni. Bara samráð er lykillinn öllu. Eitt sem hefur gerst undir þessu kröfum er að til dæmis hefur orðið svona útvistun út úr stofnunum. Við getum bara ekki ræstingu sem svona dæmi að forstöðumaðurinn hann er að reyna að finna eitthvað sparnað og hann er með tilboð þarna frá Dögum sem að koma með að 10% ódýrara heldur en að vera með þig
að þrífa hérna og svo kemur dagar og halda því fram að kostnar við að þegar þú ert veikur og svona að þetta er svo veikt að vera með bara einn í skúringunum að það sé miklu hagkvæmara og svo sogar einhver svona fyrirtæki að sér allar skúringarnar og þeir soga að sér allan matinn og all mötuneytin og er eitthvað. Svo kannski líða svona þegar það er ekki samkeppni við þetta þá hægt og bítandi sígur þetta bara svona upp á við og kannski er þetta bara tímabundir sparnar í smá tíma en svolítið drifið áfram á þessari kröfu að sé vera að leita að útvistun og eitthvað fleira. Þannig að ég velti stundu fyrir mig hvort þetta sé líka bara pólitískt að vera með þessa kröfu, að vera með á þessu vegna þess að það lekur út úr stofnunum hérna útvistun með þessum hætti. Sjálfsögðu er þetta bara pólitískt, það er ekkert, ég meina, vil ég náttúrulega betri til að svara fyrir því en þú veist, það er mjög sjaldgæft að þetta sýnir sig í einhverju raunverulegum sparnaði þegar upp er staðið. Þannig að, þú veist, og þá verður kannski líka einmitt bara að segja það hreint út, þú veist, að einhverjir þeirra skoðunar út frá einhverju hugmyndafræði en ekki að því það sé raunverulegu sparnaðarinn á baki og þú sérst ekki að nota einhvern veginn þá röksundafæslu í þetta. Ég hef aldrei skilið hvernig það getur verið að þú sérst að reka stofnun og það er ein manneskja hjá þér sem er að þrífa að þú segir henni upp og kaupir þjónustuna öðrum sem ræður þá sömu mannesku til starfa en það er einhver milliliður sem er að græða þannig í leiðinni. Þetta er svo fjárstæðukent og að það sé bara einhvern veginn búið að innprenta í okkur öll að þetta sé bara betri leið til þess að fara fyrir utan bara hvað þetta er ómanneskjulegt. Já, þetta er niðurbrot svona, já, þetta er niðurbrot mannfélagsins eftir þetta því að allt í einu er sá sem er að þrífa ekki hluti að starfsmannaheildinu og svona, við höfum rætt þetta. Herðu, en það er augljóst að hérna margir vilja stökkva inn í þessa umræðu. Má vera að hafi verið mistök hjá hérna ríkisstjórninni að gera þetta svona sínu aðalmáli, en svona þeir fá góða viðtökur, en það stökkva margir inn og vilja nota þetta til þess að hamra á svona pólitísku stefnu sinni, meðal annars sem að felst í því að grafa undan réttindum og bjóra starfsmanna og fleira. Og af því að þau eru að passa upp á einkamarkaðinu þurfi ekki að hækka sér til samræmis. Þetta eru þröngir sérhagsmunir og ég ætla bara að árétta það að í viðskiptaráði að þetta eru ekki beint einhver grasrótarsamtök í stjórn viðskiptaráðs sitja launahæstu forstjórar landsins. Þú veist, þannig að þetta er ekki meiri grasrótartildur en þetta. Það er ekki eins og starfsfólki í fyrirtækjum sem starfa sér hluti af stefnumótuninni, heldur bara mjög þröngur hópur launahæsta fólk landsins sem ætlar að hafa eitthvað það að segja hvernig starfsfólki á ríki og sveitarfélögum hefur það í kjörum sem er að stærstum hluta til kvennastéttir sem eru á lægstu launum hérna á öllum vinnumarkaði. Já. Þetta er andrúmið í umræðinni og við þekkjum það líka eins og við farið hérna yfir að í undanferðin ára þá er alls konar kröfur sem hafa verið undir þessu flaggi, hagræðing og sparnaður sem að hafa kannski ekki leitt til sparnaðar eða öðru slíku heldur öðrum ástæðum. Og það er hérna, en eftir sem áður, eru þið ekki með eitthvað tillögur að fara betur með almannafé? Er þið bara mótið því? Sko, bara eins og ég kom inn á áðan og er bara staðfest af þeirri könnun sem við gerum hjá Visku. Það þarf að vera miklu meira eftirlit með kaupum og vörum og þjónustu. Það er mikið það að okkar fólk segir okkur sko að það sé ekki verið að leitast eftir lægsta markaðsverði. Já, auka útboð á vöru og þjónustu. Eftirlit líka með framkvæmdum það sé á tím og innan kostnaðaráætlana þarf að auka verulega. Samkeppniseftirlit almennt á Íslandi fyrir innkaupins opinbera og haga alls almennings væri mjög hagkvæmt. Tæknivæðingin, það er talað 20 ára gömul Excel-skjöl í sömu sögu sem við fengum á stofnunum. Það er þetta fjárfesta, það er ekki sparnar í dag. Fjárfesta til þess að spara í framtíðinni. Og svo velti ég fyrir mér að því að við komum inn á sko hvert er eiginlega markmið með ríkisrekstri. Markmið með ríkisrekstri er að gera hlutina á sem hagkvæmastan hátt en skapa sem mestan ábata og í þeim greinum sem að sýnt hefur verið fram á að markaðurinn ekki líklegur til þess að leysa nema að það komi niður á velferð. Þannig að ég velti átt fyrir mér eins og með viðskiptaráð og fleiri sem að vissulega eru bara að tala fyrir sínum hagsmunum. Til dæmis eins og þetta með úthýsinguna. Það er ekki hagstæðara fyrir samfélagið eða fyrir ríkið að úthýsa skúringakonni eða vera sífellt að kaupin verkefni til dæmis í ráðuneytins það sem er þekking fyrir innanhús. Þetta markast af pólitískri sýn og þjónkun kannski við einstaka fyrirtæki heldur en heildarhagsmunum atvinnulífsins og
verkalýðsfélagana. Þannig að það þarf að minnka úthýsingu. Varandi starfsmannamálin þá bara hafnaði því að það sé einhver major starfsmannavandi hjá ríkinu fremur en á almennamarkanum, en vandinn hins vegar kannski felst í að það vantar samráðið, það vantar samtali milli ráðuneytanna og það vantar kannski bara að rækta upp mannauðin. Vantar samtali milli ráðuneytanna hvað? Bara þessi sílóhugsun. Er þetta að tala að stilla saman innkaup og eitthvað svo, er þetta með að tala svoleiðsatriði eða bara þetta að tala sko bara stefnumörkunum hver eru megin verkefni í ríkisins og ákvæða ætlum að leggja áherslu í dag eða? Nefnir stundu skarast þau verkefnin og ég held bæði með tæknilausnir sem verður að horfa á þvert á stofnanir, þú veist, og hvaða ráðuneytið tilheyra og svo framvegis. Þú veist, það er margt svona sem hefur komið fram til margar ára í ábendingum að það er umverulega hægt að spara sér mínútundar eða handtökin ef að það væri skipulagt betur þvert á stofnanir, þvert á ráðuneyti. Það sem ég var að vísa til áðan er að þú veist, það er kannski bara svolítið hefð fyrir því að ráðuneyti fái svona x í málaflokkana en þú veist, og svo eru þau bara að bítast sín á milli, skilur við, þú veist, en kannski það bara að taka heildar forgangsröðin aftur. Til þess að líka stefna einhverju megin markmið sem er grunnurinn að allri hagræðingu sem það sé gert svona ómarkvist. En það er svona ákveðin uggur í ykkur að þessi bolti farin í gang, komið svona væntingar að þarna sé hægt að sækja bara töluvert fé og af reynslunni þá grunar ykkur að það fé verði sótt í það að fækka ykkur starfsmönnum? Nei, ég held sko Trengja réttindi það? Þú veist, af því að maður finnur það bara líka bara einhvern veginn svo málnotkunin og tilfinningi fyrir hvað hagræðing þýðir er bara mjög ólík. En okkar fólk er bara búa við hagræðingu í öllu sár og blóða niðurskurð þar á undan og stundum inn á milli eftir hvar þau starfa. Þú veist, þau eru alltaf að þessu. Þetta er ekkert nýtt og þetta er eiginlega bara til þess að draga, þú veist, af tíma þeirra yfir í þetta í staðan fyrir bara hvert með markmiðið þjónustan. Það er það sem ég er að segja. Þannig að ég held, ef að við viljum breytingar, viljum nýtt hérna Ísland, þú veist, þetta er alltaf vera í einhverja aðra átt, að þá þurfum við að fara líka að breyta nálgun á umræðina, því þetta er ekki hvetjandi fyrir neitt og þetta er líka bara að leiða til aukunar sundrungar og það er bara hundleiðilegt, svo ég segi það bara eins og er. En ef ég verið andmælandi, er það bara ekki samt þannig að það er ágætt, er þið nú, hérna, já, við ætlum að fara út í það allt sem út að segja. Ef við ætlum aðeins að taka til hérna og sjá hvað peninga við eigum svona fyrst. Jú, og ég meina það er bara sjálfsagður fylgifiskur eða liður í því sem þú ert að gera en að fara einhvern veginn og setja það bara á toppinn á opinberu umræðu er það eitthvað sem að gagna samfélaginu? Já, ég skjóta einu í lokin sem ég gleymdi að koma að vegna þess að Viðreisn var með svona sparnaðartillögur fyrir kosningar og þetta hefur komið svolítið voru mikið í tillögum frá viðskiptaráði sem er sameining stofnana og fækkun stofnana. Hver er reynsla ykkar fólks af sameiningu stofnana? Ég hef svolítið verið að leika mér af því efast að það fylgist alltaf í einhver sparnaður hef eftir það sem að maður sagði einhvern veginn við mig í gamla dag að það er allir að tala samlegðaráhrif, það er bara engin séðug og að því að það er oft svo mikið talað þetta fyrirfram eins og þegar upp er staðið og ég man ekki eftir neinni svona könnun á því að sameining einhverja stofnana það væri komið kannski 3 árum seinna og kannað hvað það hefði leitt til þannig að það minnst oft bara að vera að tala þetta á þess að neitt getur bent á að hvort það sé raunverulegur sparnaður. Hafið þið skoðað þetta? Já, við heyrum þetta frá okkar fólki að nýlegt dæmi að 3 stofnanir hafa verið sameinaðar og það eru áfram 10 árum síðar 3 stofnanir undir sama þætti og það var bara því að starfsemin var eðlisólík og markmiðin og svo framvegis. Og ég myndi bara vilja sjá líka bara einhverja úttekt á reynslunni af þessum sameiningum Svo náttúrulega, já. Eins og ég menn það kom dæmi eins og með skattinn, þú veist, það var bara gríðarlega góð sameining en ástæðan fyrir hún heppnaðist vel var að því að það var auðvitað, og það er auðvitað svolítið hreinna, þú veist, með mismunandi stofnanir sem er að vinna því sama, þú veist, í tengslu við skatta en það var búið að fara í gríðarlega góða greiningu en aðalatriði þessu var og það er svolítið módel sem að við höfum svona verið að reyna að breiða út sem svona góða fyrirmynd er að það voru haldnir svona þjóðfundastílar fundir með öllu starfsfólki, mjög margir og þá að vera að spyrja hvernig getum við gert þetta, hvernig getum við aðlað sem best, einmitt, þú veist, hver er verkefnið að vera á forgangsröðun á þeim, hvernig getum við gert eitthvað til þess að bæta tæknina eða einhverja svona lausnir sem að flýta fyrir okkur, þú veist, og það er stöðugt og endalaust samtal og við sjáum það eins og stofnun ársins sem er að mæla
hvernig fólki líður í vinnunni að þá skatturinn til dæmis alltaf að koma hvað hægst út og fólki líður mjög vel þar. Það allir hissa. Já, en svo eins og Vilhjálmur segir, svo önnur dæmi þar sem að þetta hefur verið meira eitthvað svona bara eins og dregið úr hatti, bara já, mér finnst þess að þessi verkefni heima saman og svo bara einhvern veginn farið á stað, það engin alvöru greining, það ekki verið að meta, þú veist, hver framtíðarsýnin í þessu eða hver getur langtíma áhrifin verið og svo heldur ekki, þú veist, það eitt af verkefnum passið saman. En svo einmitt þetta, menningin líka, svo að taka tillit til og tekur bara gríðarlegan tíma. Þannig að það eru mörg dæmi það sem miklu dýrara að fara í svona óundibúnar og já, bara með skort á markmiðasetningu inn í sameiningarstofnunum. Það eru líka alveg dæmi ótrúlega velheppnaðar sameiningar og við finnum það líka auðvitað okkar fólki að það eru mjög margir stjórnendur sem að skortir gríðarlega stuðning að þeir eru kannski frábærir í sinni fagkunnáttu en ekki endilega sem stjórnendur og þetta eru mjög fámennar stofnanir þannig að því leitun til myndum að segja já, það væri mjög mikil ávinningur í því að það væri betri stuðningur og þjónusta svona í kringum mannauðsmálin en ég held, þú veist, en það samt ekki gott að fara að henda saman bara einhverju stofnunum að því bara. Það er líka hægt að vera með svona stuðning við smærri stofnanir. Og kannski bara, við fæ að lokum að bæta við það sem Sonja segir, það sem við höfum ekki nefnt hérna eru líka hvatarnir í rekstri stofnunna. Það er ráðinn inn duglegur fjármálastjóri í eina tiltekna stofnun sem sér fullt af tækifærum til hagræðingar án þess að skerða grunnþjónustu eða koma niður á starfsumhverfi. Þá ef að viðkomandi skilar miklum afgangi í lok árs, þá þarf hann að eyða því helst í desember. Þú veist, það er ekki... Það er að tekja á honum bara. Já, viðkomandi hefur ekki sérstaklega mikla hvata til að bæta stofnunna einn og sér. Þetta það líka ræða. Herru, gaman að fá okkur til þess að tala þessi mikilvægu mál. Við ætlum að halda áfram að ræða ríkisreksturinn og svona hugmyndur sparnað og hagræðingu næstu vikum og kannski fæ ég ykkur svona þegar ég er búin að fara eitt hring að koma hingað aftur að tala þá svona þau mál sem að við upplifum að séu raunverulega á dagskrá því að þetta er náttúrulega, það er allt undir núna, leggja niður utanríkisþjónustuna og stikkina til stjórnmálaflokkana og ég veit ekki hvað og hvað sem er verið að leggja til, en kannski kemur í ljós svona á næstu vikum í einhverju umræðu við góðan hópa fólki, hvaða mál eru raunverulega á dagskrá. Takk fyrir að koma hingað. Við höldum áfram við Rauða borðið að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var það sem við gerðum í vikunni varðandi sparnaðar og hagræðingartillögur. Ég ætla að leita að einhverjum flöta á haldis áfram. Ég er í svolítið vanda því að ég held ég geti bara sest niður og fletti í gegnum tillögunar. En þær eru bara svo óheyrilega margar og svo eru þær í svo leiðilegu formi að leiðu skoðar eina það einhvern veginn dottinn yfir á byrjunarreit þannig að ég var alveg orðin gráharður við að finna eitthvað svona skemmtilega tillögur. Og svo er það líka þannig að margir kjósa að vera undir nafnleynd. Já. Sem er eðlilegt. Við nægilegt að það sem búið upp á það. Það var kannski bara óska eftir því hér, einhverju sem hafa sent inn tillögur að láta rétt upp hönd og láta Rauða borðið vita. Það gerist mjög sjaldan einhver segir, má ég koma í viðtal til ykkur og við segjum nei, það gerist mjög sjaldan. Ég held að bara aldrei gert. Já, kannski einhvern tíma. Það er einu tilfelli. Og ég myndi segja það líka þó að það væri ekki til, þannig að ég myndi bara skjóta því inn að það er náttúrulega einhver smá þröskuldur á því hvað. Já, bara hvernig þetta dettur líka inn í bókunarplanið, kannski það er nú fyrirvarinn. Það getur ekki alltaf orðið við öllum beinum. Herðu, en það er annað sem er svona gegnumgangandi í vikunni, að það er hann Donald Trump vinnuðinn. Vinur mín, það er nú ekki, þetta var ekki fallega sagt, en... Þetta væri alveg svona absúrt og gæti verið... sem ég tek frá Hadda bróður, hann segir þetta alltaf svona. Ef hann veit að hann Davíð Oddsson vinnuðinn og ég hef verið að leika mér að þessu því ég beið í smástund. Það munaði engu þú ætlar að láta þetta slæta, en gerður ekki. Nei, ég bara gata ekki. Og það er málið að það getur engin látið þetta slæta. Nei. Alveg sama hvað þetta er fáránlegt að segja þetta eins og Donald Trump sem vinnuðinn. Já, en að því miður er það ekki lengur svo fáránlegt, af því að það bara vænsta fólk sem eru trumpistar, þannig að maður einhvern veginn getur ekki, það er ekki nógu, absúrt og fáránlegt. Nei. Maður er aðeins að nefna það hérna. En við fengum við byrjum á sunnudaginn
við vorum reynda búin að tala þetta eitthvað aðeins áður, en við byrjum á sunnudaginn að velta upp því, Donald Trump og Elon Musk líka, fylgji með, þetta fasistar? Og þá snýst það bæði það hvort þeir séu fasistar eða hversu mikli fasistar eða hvort þeir séu nýfasistar eða hvort þeir dragi svona dám af fasisma eða eitthvað svoleiðis eða hvort þeir séu svona sótsvartir íhaldsmenn þar sem að fasismin var náttúrulega, við þekkjum það bara í Sjálfstæðisflokknum, stétt með stétt er bara gamalt fasist slagorð. Þannig það er svona ýmislegt sem að fylgir hægrinu sem að þetta eru sniðmengi eða þetta er það ekki. Klassísk íhaldsmennska og fasismi, það er eitthvað sem er sameiginlegt. Þannig að okkur langaði aðeins að ræða það, en líka bara ræða uppgang fasismus á okkar tímum, hvort það væri eitthvað sem við ættum að varast. En fasismi hefur svolítið verið bara eins og skammaryrði, liggur svona hálfa til heila öld, þannig að það hefur ekkert svo mikla merkingu yfirleitt fyrir. Það hljómi bara eins og ég segi dóni eða eitthvað svona. Já, það er svolítið þannig og oft þegar fólk hefur notað þetta kannski fyrir 20 árum notað eitthvað, þetta er nú bara fasisti, þá var það svona, maður gæti yfirleitt reiknað út að þar væri svona, það væri kannski eitthvað sannleikskorn í því en það væri dálítið ýkt. En núna bara á síðustu árum, þá er það allt í nú ekkert orðið ýkt. Þá þurfum við að vera að greina hvað fasismi er. Já. Og ég meina, Trump er svona fasisti og svona fasisti og svona fasisti, en hann er eins og ekki svona fasisti eins og einhverjum fyrir 80 árum. Já. Þannig að mér finnst það bara eðlilegt að við förum að... Já, núna á þetta orð bara því miður vel við. Já, og ég fekk frábært fólk, Pontus Jarlstad sem er nýbúin að verja doktorsritgerð sem að suminleiti fjallaði eða baráttu gegn fasisma, hann er sagnfræðingur, og Nanna Hlín Halldórsdóttir, hún er heimspekingur, og Guðmundur Halldórsson, prófessor í sagnfræði, þetta er allt þegar mann doktorar, kom að velta þessu fyrir sér og fyrir ýmsum hlutum, og mér finnst það skemmtilegt samtal, þetta þróast og sýndi það hvað þetta er mikilvægt og mjög svona lifandi og áhugavert samtal. Maður bjóður að hlusta á það. Já, ég hlakka mjög mikið til að hlusta á það. Heyra það. Já, við ætlum að ræða Donald Trump sem tók við sem forseti á mánudaginn síðasta. En við ætlum að ræða fasisma og því við höfum séð það í umræðu fólks og fréttum og ekki bara ég er heima, út allan heim, að það hefur verið að benda á ýmis svona tengsl og minni við fasisma og að kveikna upp umræður þetta. Er Trump fasismi? Nei, hann getur ekki verið fasisti út af þessu og hinu og þar földi góðunum, en við erum ekki með svörin yfir þessu, en við erum með fólk sem getur hjálpað okkur að átt okkur á þessu. Hingað er komin Pontus Jarlstad sem er nýdoktor í sagnfræði, ekki tildulega ný orðin? Jú. Já. Og Nanna Hlín Halldórsdóttir sem er doktor í heimspeki og Guðmundur Halldórsson sem er prófessor og doktor í sagnfræði. Þetta er eiginlega gamalt umræðefni frá því að hann var kosinn hérna í fyrraskiptið 2016 og bæði þú, Pontus, og þú, Guðmundur, tóku þátt í að skrifa það, að velta þessu fyrir ykkur. Má ég spyrja því hver var niðurstaðin þá? Er Trump fasisti og hefur eitthvað breyst? Já, nei, ég held ég væri bara með svipur niðurstöðu þá var ég nýbúin að klára mastersverkefni mitt þar sem ég var að skoða arfleið nýlendustefnunar innan í fasismans og svarið mitt við spurninguna var eiginlega bara nei, Trump er bara íhaldsmaður og ég myndi að halda áfram að segja það í dag, en ég held það sem fólk finnst vera fasist með Trump er eitthvað sem við höfum séð í gegnum söguna sem er eitthvað sem ekki kom upp með fasisman, heldur eitthvað sem er eitthvað svona vestrænt legacy, nýlendustefnuna og það. Sem að venjulegir íhaldsmenn eiga sameiginlegt með fasistum. Já, og bara samfélagið allt getur maður sagt, það er bara einhver svona arfleið nýlendustefnuna sem samfélagið þarf takast á við og Trump hreyfist innan hærinu og notar þessi orðræða hærisins og hann notar vissulega orð og hugtök sem hann getur þá verið, sem fasistar getur líka verið að gera þegar það kemur til þjóðríki, þjóðarinni og eitthvað svona, en hann sjálfur myndi ég segja bara íhaldsmaður og ég held
ég held við missum svolítið sjónarhorni raunverulega fasíska hreyfingar ef við náum ekki að segja að þessi íhaldsöfl bara íhaldsöfl en þú veist, mismunandi tegundir af íhaldsstefnunar, þú veist. Íhaldsstefnuna sem við þekkjum í Evrópu náttúrulega öðruvísi eðlis heldur en íhaldsstefnuna sem við þekkjum í Bandaríkjum til dæmis. Ef ég myndi snúa spurningunni við og spyrja þig, hvað það í orðum, stefnu eða áherslum Trump sem að sýna okkur það, hann ekki fasti? Það náttúrulega, hann byggir náttúrulega bara sinn forseta barátta bara þessi arfleið lýðræðisins í Bandaríkin. Hann ekki að gefast í efu við lýðræðisins. Hann búinn að vinna núna 2 kosningar og hann talar fyrir málfrelsi og frelsi einstaklingsins og alls konar svona og hann talar fyrir líka bara á einhverju liti allavega núna síðast hann var að tala þegar hann byrjaði núna acceptance speech, inauguration speech, þá talar hann þú veist, þessi fjölmenning sem Bandaríkin og hann talar það sem eitthvað jákvætt, þó að hann náttúrulega algjörlega rosalega vill bara deportera fullt af milljónum af fólki, þá hann samt tala innan þessa ramma, sko. Og ég myndi ekki segja að þú veist, það væri hægt að kalla þetta fasisma væri útfæra þetta allt öðruvísi, fasisma væri bara í rauninni bara að lýðræðinu í grunninn væri eitthvað sem væri sem við þurfum að henda af okkur, við þurfum að byggja nýja samfélagi. Fasisman það svolítið umdeilt og kallaða en fasisman í rauninni einhvers konar byltingastefna, en byltingastefna frá hægri, sko. Guðmundur, þú skrifaðir þetta og varst að glíma við þessa spurningu fyrir mörgum árum. Já. 2017, hvað langt síðan það var? Já, það 4 ár. Nei, 8 ár. 8 ár, fyrir ekki. Ok. En ertu sömu skoðunar þá? Eða? Já og nei, sko. Ég var sömu skoðunar og Pontus 2017 og ég byggði það talsverðu leyti á grein og skrifum bandaríska sakfræðingsins Robert Paxton sem sérfræðingur fasisma. Hann skrifaði greinin í Le Monde þannig 2017, rétt á honum ég var að semja þetta og það segir hann sem sagt að vissulega uppfylli Trump mörg af skilyrðum þessar skilgreininga fasisma sem hann setur hana fram og það sem að orðræðin gengur út á hnignun samfélagsins, segir hann, niðurlægingu, fórnarlambs tilfinning og þessi eining hópsins vinni gegn þessu og hann leggur áherslu á orku og hreinleika sem fasistar og þeir byggja upp fjöldaflokka sem að með svona þjóðernissinnaða öfgastefnu lifir í svona ákveðni þvingari sem árið skilvirkri svona samkomulega samstarfi við hefðbundnar yfirstéttir. Þeir gefa lýðræðislegt frjálslyndum á bátinn, þeir hefna sín á andstæðingum með ofbeldi og síðan eru svona haftalaus innri hreinsun, sem sagt án nokkur siðferðis hugmynda eða laga innri hreinsun, sem sagt að hreinsa samfélagið af þeim sem teljast óæskilegir og síðan ytri útþensla. Og Paxton segir að þeirra skoðunar 2017 að jú, vissulega þótt að Trump uppfyllir mörg af þessu skilyrðum og þá sé það merkingarlaust að kalla fasista. Að það einfaldlega, eins og Pontus var að segja, bara samhengi allt annað. Það vegna þess að margt af þessu á svona hefðbundari, eða svona, ég veit ekki hvað að kalla það, íhaldsstefna, á sammert með fasistum? Absolutt, sko. Það ekki eins og allt sem að fasista standa fyrir sé einstakt. Nei, sko, fasismi getur verið annars vegar sem sagt ákveðin skilgreind stefna og vandinn við það að skilgreina stefna það ekki til neins svona bók sem segir þetta fasismi. Við veitum að marxismin með svona litteratúr sem segir þetta marxismi og það svona nokkurn veginn kristniða með biblíuna sem getur svona nokkurn veginn borið saman. Það engin slík. Samt nú ansi fjölbreytilega túlkanir. Mjög fjölbreytilega, en það samt sem áður til eitthvað svona en fasismin hefur það ekki. Það hefur bara, þú eru að skilgreina út frá hegðun þeirra sem að lýsa því yfir að séu fasistar eins og fasistar gerðu. Ég meina þetta var hreyfing sem kallaði sig fasista á Ítalíu eftir fyrir heimsstyrjöld og það er deilt það hvort að nasistar séu fasistar eða ekki, sko, það er bara deilur í keisarans gegn. En hins vegar
sem sagt Paxton sagði eftir 7. janúar 2021, hann hefði breytt skoðun. Að núna var hann algjörlega tilbúin að segja Trump fasti af því að hann braut hann þessar lýðræðislegu reglur með ofbeldi, en ég sagði að hann var ekkit gagnlegt að vera að nota þetta. Hann taldi ekkit gagnlegt að vera sífellt að tala um Trump sem fasista vegna þess að það dreifur bara umræðin og dreif. Og þetta verður svona einn af þessum, þetta svona þessi nasista stimpilli sem menn það til að drepa umræðina. Trump ekkert minna hættulegu fyrir vikið, en ég held að við hefum frekar að vera að deilum það hvort hann sé fasist ekki, þá hefum við bara reyna að greina það hvað maðurinn stendur fyrir, hver hans pólitík, hvað ætlar hans að gera og hvernig og hvaða hátt getur það grafið undan lýðræðinu, grafið undan því svona samfélagi sem búið að byggja upp vegna þess að það alveg ljóst að það sem Trump að gera núna að breyta algjörlega bandarsku samfélagi, pólitískt. Að það sem sagt að hann að breyta því þannig að hann að grafa undan svona þessum stofnunum sem hafa svona eiginlega verið staðið utan stjórnmálan eiginlega svolítið og hafa sem sagt að vissan hátt haldið aftur af stjórnmálum en svona séð átt að sjá fyrir því að svona þetta kerfi gangi að einstaklingsfrelsi sé ekki raunverulega brotið því að hvað sem Trump segir einstaklingsfrelsi, hvað sem segir málfrelsi þá gildir það bara þann menn mega þeir sem tala eitthvað gegn honum þeir þurfa að gera halda sér saman þannig að það eru þá ákveðnar stofnanir og það eru dómstólanir auðvitað mjög mikilvægir, herinn eru alveg gríðarlega mikilvæg stofnun sem hefur vissulega í Bandaríkjunum hefur á vissan hátt undir valdi forstans en hefur samt sem áður svona sinn eigin svona kóta og sem að Trump gekk mjög illa að brjóta upp á fyrirtíðanbílisinu því hann hafði í forystu hersins voru fyrst og næst herfóringjar sem fannst til dæmis ekki komið til greina að hernum væri beitt innan Bandaríkjanna sem að svona nokkurn veginn herinn á ekki að notast í það segja þeir sko og herinn vill það ekki vegna þess að það svona getur grafið undan svona þessari ótrúlegu svona hvað maður segja, samstöðu Bandaríkjanna með hernum. Herinn hvað sem mennum finnst hvað bandaríski herinn að gera. Þá herrmennir eru góðir. Það bara... En svona getur breyst, sérstaklega með mann með tjáninga aðferðir Trump sem kastar fram svona hugmyndum. Kasta fram hvort við ekki að taka Panamaskurðin og hvort við ekki að taka Grænland og ef það svona ágætlega tekið í það þá bara förum við í það. Og það er sama með hlutverk hersins og til þess að halda uppi aga eða einhverju í samfélaginu að hann hefur búin að orða það. Og við sjáum þetta í þessum tveimur síðustu liðunum í þessari skilgreiningu fasisma hvað svona hann svona að máta sig við þessa tegund stjórnmála að í fyrsta lagi þá ætlar hann að greinilega hreinsa landið, ekki af gyðingum en af innflytjendum og það eru þetta fyrst og næst innflytjendur sem að koma frá löndum þar sem að fólk ekki alveg, hann ætlar ekki að reka norska innflytjendur út, hann ætlar að reka suðurameríska innflytjendur úr landi. Fyrsta lagi það hreinsa innanlands og hins vegar úthelsustefnu og það það sem menn sá svona jákvæði Trump fyrst sko. Já, Trump þó svona friðarsinni eða ekki friðarsinni kannski en hann svona einangursinni. En draga úr fyrirgangi Bandaríkjanna í alheimsmálum. En það bara mjög mikil miskilningur af því að helsta fyrirmynd, Trump á sig fyrirmynd. Að það William McKinley sem var forseti Bandaríkjanna frá 1896 til 1897, hann kosin 1896. Sem fjallið var skipt eftir. Já. Og var myrtur 1901. Að hann var einmitt, það var tvennt sem að hann svona einkendi hans stjórn, var annars vegar hann sett á tolla og hins vegar var mjög hörð úthelsustefna. En það er mjög ákveðin tegund úthelsustefnu. Trump sér fyrir sér að heiminu sé skipt upp í áhrifasvæði. Kína má eiga Asíu, Rússland má eiga Evrópu, en hann ætlar að eiga Ameríku og fá að ráðskast með hann í svona sýnist, kaupa Grænland sem þetta ótrúlega annarkvæmdi maðurinn gjörsamlega eiginlega galinn sko, því að þetta er svo galinn hugmynd að þú getur bara keypt Grænland af Danmörku, Danir eiga ekkert Grænland, hann getur kannski keypt Grænland af Grænlandi, en það er alveg saga. Og eins vegar að taka Panamaskurði, þetta finnst hann alveg sjálfsagt að geta gert og leggjum sem Kanada, það menn það segja það sem nú brandarið og það maður deilum það hvað sem fyndið það. Það komið ljós svona með því að kasta þessu fram að þá náttúrulega kannski verða til
meðal tildulega fámennara þjóðar á Grænlandi, svona hugmyndur að kannski farnast okkur betur að ganga inn í Bandaríkin og smátt að verður ykkur þessi fræ skjóta ykkur rótum og það má vel vera að það opnist ykkur tækifæri í framtíðinni. Já, sko, það er alveg ljóst að Grænlendingar takast þannig að þeir vilja sjálfstæði, þeir eru búin að lýsa því yfir. Allir sjá það að það þarf eitthvað að gerast þess að geta verið sjálfstæðir. Þeir helmingur þeirra fjárlögum kemur beint í stuðning frá Danmörku, einhvern veginn við þurfum að brúa það bil. Ég held að flesti grænlendingar gerir sig grein fyrir því að ganga inn í Bandaríkin ekki góður kostur. Bandaríkin getur varið sjálfstæðið þeirra sem að kannski Danmörk getur ekki? Já, það er eins og segi. Já, við erum komin í svona útfærslur. Þetta eru sagfræðingar, Nanna. Ég er bara að hlusta og bara vá, einmitt. Þetta er rosa áhugavert. Já. En ef ég spyr þig, er Trump fascisti? Sko, ég hef ekki þessar skilgreiningar eins mikið á hreinu eins og sagfræðingarnir hliðin á mér. Það sem að ég er búin að vera að hugsa þetta svona út frá svolítið út frá bara hugmyndafræði og svona valdi almennt. Og það sem að mér finnst eiginlega svolítið merkilegt eins og þú ert kannski að segja, það er eitthvað annað í gangi núna heldur en á fyrra tímabilinu. Og almenningsálitið er öðruvísi. Maður að sjá aðra orðræðu og maður að sjá líka aðra hlut á samfélagsmiðlunum. Og í raun og veru, eins og fyrir 8 árum, þá hefði við í meira mæli hlegið að því bara ef einhver hefði gert nasista salútið. En í dag þá er það alvarlegt að gera það. Út af því að það eru aðri tímar, fólk er meira, bara svag fyrir því að bara fá einhver svona einfalda mynd og jafnvel einhvern svona einfaldan höfðingja sem ætlar að bjarga málunum. Og jafnvel þó mögulega hafi ekki verið fleiri sem kusu Trump núna, að þá er bara þetta að þessi milljarðamæringar séu komnir í lið með honum, það er alveg rosalegt, finnst mér. Og ég man bara það sem ég er búin að vera að hugsa, og ég bara fatt að þarna fyrir 10 árum eða hvað var rosalega naív vegna þess að ég hélt að þetta væru bara það miklir frjálslyndismenn að þeir myndu aldrei kaupa svona hugmyndafræði. Svo sér maður hann metakallinn, Zuckerberg, hvað sem hann segir, vera bara búin að skipta ímynd. Ég skil þetta ekki og farin að tala kallmennsku gildi í fyrirtækinu. En auðvaldið eru alltaf gert þetta. Þeir skiptu bara ímynd undir Hitler og fleira. Það er nefnilega málið, sko. Þess vegna var ég næf. Ég var algjörlega trúlega viðskiptar á því hreinleika auðvaldsins. En það er það sem ég líka búin að vera svolítið að pæla vegna þess að það sem er svo greinilegt og ég held alveg að þetta með að kaupa Grænland sé eitthvað sem við ættum að taka alvarlega vegna þess að það sem Trump er að gera þarna Bandaríkin er náttúrulega heimsveldi, Bandaríkin er með stærsta her í heiminum og náttúrulega Ísraels-Palestínu stríði síðasta ár, ég myndi ekki bara búin að vera Trump, það er búið að sýna okkur, við getum ekkert gert ef að Bandaríkin samþekki það ekki og það sem að þeir eru búin að gera út frá valdagreiningu, það sem að Trump er að gera núna og hefur verið að gerast með Netanyahu síðasta árið er að það er verið að sýna bert valdið. Að í raun að veru að allt þetta mjúka vald sem er svo mikilvægt og væri svo yndislegt að það væri á botninum, það er ekki á botninum, heldur undir því er harða valdið, ofbeldið, hver getur beitt mesta ofbeldi er það sem skiptir máli. Og það er það sem Trump er að sýna með Grænland. Hann er að segja, ef að ég vil það, þá get ég keypt Grænland. Og það er bara rétt hjá honum. Ef hann vill það, þá getur hann keypt Grænland. Og ég meina, Evrópa á eftir að fara í ruglið, en það er hægt. En hefur þetta ekki gerst í Evrópu að þú talar hart vald og mjúkt vald sem við getum sagt bara herinn og svona diplomatía, að hún hefur gefið eftir í Evrópu. Það eru öll stjórnvöld í Evrópu tala eins og herforingjar. Það talar enginn eins og diplomat. Þannig það er alltaf hugmyndin að við ætlum að leysa Úkraínu á vígvellinum. Það er bara eiginlega engin annar valkostur. Og það er, nú er Trump að nefna 5% af landsframleiðslu sem hann náttúrulega myndi bara rústa Evrópu. Já. Þú veist, Evrópu eins og við þekkjum, að þetta flytja kannski 3-4% af landsframleiðslu úr kerfum ríkisins yfir í hernað, að það myndi bara umbreyta Evrópu eins og við þekkjum hana.
Algjörlega, sko. En þetta eru raddir sem hafa haft bara ágætis hljómgrunn, þetta ekki Trump sem að koma með þetta svona algjörlega að utan. Nei, en á sama tíma að þá eru samt kannski Evrópulöndin þau sem eru að reyna, þú veist, þau ætla að handtaka Netanyahu ef hann kemur til þeirra. Hvað heitir aftur dómstóllinn sem búin að gefa út skipunin á Netanyahu? Já, en þú að glæpast já. Er ekki svo? Jú, þú veist, þannig að það allavega það meira mæli í Evrópu verið að reyna að fara eftir alþjóðlegum reglugerðum, þú veist, eins og þú veist, við einhvern veginn náttúrulega erum einhvern veginn búin að vera að reyna að byggja upp í alla þessa áratugi og svo bara eins og getur hrunið eins og spilaborgir þegar akkurat orðræðan fer að vera meira út frá einhvers konar hernaðarforsendum og stríðu og svo framvegis. Þannig að það þetta sem að mér finnst eiginlega blasa við og þú veist, ég eitthvað, mér langar alltaf að vera bjartsýn en þetta ekki droslega bjartsýnt tal en þú veist, málið einhvern veginn að þú veist, á sama tíma þá verður maður alltaf að gera sig grein fyrir og það það sem er svo skrítið við Trump að Bandaríkjaforsetar, þeir hafa í raun og veru alltaf getað þetta en þeir hafa alltaf verið að nota mýkri tal og á undir niðri þá hefur þetta alltaf verið í gangi. Þú veist, þetta ekkert nýtt að Bandaríkin hafi þetta vald. En Trump að sýna það. Og í raun og veru hann líka sýna að hann hefur vilja til þess að beita því. Að einhverju leyti. En það það sem við vitum ekki hann. Og þú veist, ég var akkurat að hugsa út af því að þú veist, við erum að tala lýðræðið. Þú veist, hversu, þú veist, hann að grafa undan dreifingu valds. Þú veist, þann í raun og veru á margan hátt, þá verið að þrengja stofnunum eins og að segja. Já, neitaði viðurkenna niðurstöður. Já, sem mikilvægt vegna þess að sko lýðræðislegt samfélag samofið af það sem að valddreifing í stofnunum, í frjálsum félagasamtökum, verkefnisfélögum og skipt niður á milli fylki og sveitarstjórnum. Þótt að hann sé að tala fyrir sko lýðræði, þá það eiginlega svona sama lýðræðið og kom Hitler til valda að þið getið kosið mig og þegar þeir eru búin að kjósa mig að þá ákveði ég hvað Mexikoflói heitir og hvað McKinley fjall heitir og ég ákveði hvað mörkin. Þetta ekki beint svona lýðræði sko. Þó þetta fari fram í kosningu. Sko. En á sama tíma samt kannski stóra spurningin. Þú veist, því ég var að hugsa akkurat með því, menn hann var kosið núna þú veist, og hann ekkert ungur maður neitt. En þú veist, mér finnst hann samt, þú veist, hann þessi Erdogan Putin típa og maður gæti alveg spurt sig, þú veist, hvað að fara að gerast næstu 4 árin? Hann í raun og veru, ég meina, gæti hann reynt að breyta lögum meira? Eða bara svona setja það áfram, eða hvað það Þú veist, eins og þegar hann viðurkenndi ekki kosningarna með Joe Biden, ég meina hann hafði ekkert vald, en maður einhvern veginn að spá í hvort hann geti safnað að sér valdi, þannig að hann í raun og veru bara einhvern veginn ná að grafa undan lýðræðinu. Ég ætlaði að spyrja þegar hann sigaði brúnstökkunum á þinghúsið. Það fékk Guðmund til þess að velta fyrir sig býtu, kannski hann fasisti. En það dugði þér ekki til þess að segja, heyrðu, maður sem að sigar brúnstökkunum á þinghúsið til þess að hindra valdaskipti. Býtu, Pontus, á hverju hann ekki fasisti? Hvað þarf hann eiginlega að gera til þess að vera fasisti í þínum huga? Það svo rosalega áhugavert moment, það sem Guðmundur er að greina frá, samanlauku bæði, þetta náttúrulega nýtt tímabil núna með þessi heimsvaldastefna, útþensustefna, það bara eitthvað nýtt, ég sammála það. En með janúar uppþótunum, það svo áhugavert að því Robert Paxton hefur farið frá því að ekki vilja nota fasíska hugtaki til og gera það og það sem gerist þá eitthvað gerist sem fær hann að minnast fasisman öðruvísi. Þessi uppþótunum þá hugsar hann tilbaka eitthvað sem hefur gerst í sögu fasismans eins og uppþótunum í Frakklandi á millistríðsárunum þar sem fasistum voru að reyna að taka valda eða eitthvað slíkt, eitthvað svona valdatilraunir sem mistekist og bandarískir fjallsríkjumenn vilja meina að janúar uppþótunum voru bara valda tilraun og mér finnst það ekki alveg augljós hvort það var bara óeirreiðir eða hvort það var valda tilraun eða einhvers konar blanda. Mér finnst það lítur ekkert út fyrir að vera skipulagt valda tilraun en fólk getur verið ósaman á mér það.
En það sem áhugavert með Robert Paxton, hann sagfræðingur, hann horfir á fasisman sem eitthvað sem fólk gerir, einhver anatómía, hann hugsaði þannig. Og meðan öðrum sagfræðingar eða fræðimenn vilja kannski meina að fasisman ekki bara það sem einhver gerir, heldur, það líka hugmyndafræði, það líka einhver hugmyndir bak við þetta. En með að bara horfa á einhver anatómía, eitthvað sem fólk gerir, hvort það útþensustefna, heimsvaldastefna, frávísanir, eitthvað svona, þá gleymum maður svolítið svona stærra hugmyndin, hvað hugmyndafræði fasisma stendur fyrir og það tilneyingu til að missa sér í minningar að þú veist að fasisma verður eitthvað sem man minnist fasisman, það verður svona collective memory, svona sameiginlega minningar hvað fasisman og það er svolítið það sem man einbeitir sér á frekar en að vera kannski greina það sem að gerast en það líka tvíþætt, þú veist eitt að vera kalla Trump-fasisma, það getur verið einhvers konar pólitísk tilgangur fyrir því en svo annað þegar þú ert að spyrja fræðifólk hvort hann fasiska eða ekki, við viljum oft vera að reyna að gera einhver greining úti frá bara fræðin, þú veist. Já, hvernig það var. En mætti maður ekki að segja svona, allar hugmyndastefnur, það svona endurfæðast inn í okkar samtíma. Það aldrei nákvæmlega eins og voru fyrir 70 árum eða 100 árum eða fleira. Þannig að okkur vill ekki gefa því svigrúm að Trump, Meloni og fleira eru bara andlitins nýja uppganguts fasismans í heiminum. Þeir kalla sig ekki sjálfur fasistar bara byrja þar, við skulum byrja það þeir kalla sig ekki sjálfur fasistar Við þekkjum það var nýfrjálshyggja hérna enginn þeirra gekkst við því sko Nei, það er rétt Enginn, þeir voru alltaf að segja að býta við nýfrjálshyggja Það er bara vinstrafólk sem talar nýfrjálshyggja Já, en vinstrafólk talar sem ekki verið hegemonía og fólk miskilur þetta og heldur að þetta er stjórnmálastefna En ég myndi nú segja að flestir myndi vera, þú veist, þeir tala meira frjáls verslun eitthvað svona. Opin markaðshagkerfi. En nei, Trump ekki fasista, hann kemur frá íhaldsstefna en ástæðan fyrir að við köllum hann fasista að því að hann að gera hluti sem utan við normið. Og það sem utan við normið, það fær okkur að hugsa tilbaka til söguna. Hvað gerist í söguna? Hvað gerist í fortíðina? Þegar eitthvað slæmt, já, fasisma. Og þá tengjum við gjörðir hans við minningar sem við erum búin að alast upp við. Við alast upp við minningar fortíðina og við tengjum gjörðir hans í nútímanum við þessum minningar. Þess vegna viljum við kalla hann fasista. Og stjórnmálahreyfingar gera þetta mjög skilvirkt líka til að mobilisera einhver stjórnmálahreyfing á móti eitthvað. Að við veljum að kalla opponent, the enemy, við veljum að kalla hann fasist eða nazisti, þá getum við mobilisera okkur. En það sem mér finnst mikilvægt að, þú veist, það ekki þannig og hvert einasta skipti sem republikana kemst til valda, þá breytist Bandaríkin til fasistaríki. Það ekki alveg þannig, það einhvers konar eins og Nanna Lín var að tala þetta undir alltaf, þessi Bandaríkin heimsveldi og við þurfum á það sem mér finnst mikilvægt núna í okkar dagar bara að hugsa það, þessi spenningar sem á stigmagnans núna milli þessi stór ríki, Bandaríkin, Rússlandi og Kína og það það sem svo rosalega hættulegt, þessi spenningar núna sem byggast upp, það sem við viljum ekki viðurkenna alþjóðamálastofnanir eða þau vilja ekki viðurkenna alþjóðamálastofnanir og það það sem svo hættulegt það getur í rauninni bara hvað kemur út úr því bara getur verið stór hættulegt með stríð og alls konar Sko, ég held að sé tvennt í þessu sko, að í fyrsta lagi þá ég alveg sammála Paxton í því að ég held að það ekkert endilega gagnleg umræði að vera deilum það fasist ekki fasist sko. Fasismin, ég held að sé best að nota þetta hugtak sem hugtak fyrir ákveðna sögulegt ástand og sögulega hreyfingar á ákveðnu tíma. Segir þið sagfræðingar? Já, segir sagfræðingarinn. Ég held að sé bara einfallega sem sagt bara henduast, annars við förum að rífast einhver orð. Hins vegar vil ég segja að við getum líka látið söguna kenna okkur ýmislegt. Og það auðvitað ýmislegt í uppgangi fasismans í Evrópu sem að við getum lært af. Og ég held að sé ýmislegt í því sem við sjáum núna einmitt vegna þess að undiraldan þessi. Þetta ekki bara í Bandaríkjunum, þetta líka í Evrópu.
eru svona flokkar sem að ganga út á, þeir eru svona frjálslindir, þeir sem sagt eru að reyna að kveða niður svona ákveðnar hreyfingar sem hafa miðað að því að svona reyna að draga úr kúgun á ákveðnum hópum, hvort sem það er kynþáttakúgun eða kynjakúgun. Samfélagið hefur gengið og langt í að rétta hlut þeirra sem að stóðu höllufæti. Já, það er sagt þannig að með því að reyna að leiðrétta það til þeim stöðu svartra í Bandaríkjunum, að þá séum að skapa á einhvern nátt óþarfa og hættulega sektarkennd hjá hvítum í Bandaríkjunum. Og ég meina þetta er auðvitað bara, þetta er í sjálfum sér sko, getur verið forleikur að einhverju, við vitum ekki að hverju og ég held að það sé mikið, það er full ástæða til þess að taka slíkt alvarlega. Ég er alveg sammála því sem hann annars segir að það er svo oft sagt Trump, við erum ekki að taka hann bókstaflega, við verum alltaf að taka hann alvarlega, því að þetta er forseti Bandaríkjanna og það sem hann segir skiptir máli, þó að kaupa Grænland sé eitthvað sem að hljómar sem galin hugmynd, að þá er þetta samt sem áður hugmynd og ef að valdamesti maður heims segir það, að þá er það auðvitað eitthvað sem að okkur á ekki standa saman. En ég held að þetta sé sem það sem er að gerast núna er það að það er annars vegar komin svona ákveðin afturhvarf og andstaði við þessar frjálslindis byltingar sem að urðu bæði í kynjabaráttu og í rendabaráttu fólks, alls konar fólks sem að minnihluta hópa í samfélaginu og hins vegar er svona ákveðin raunlega vantrú á lýðræðinu sem slíku. Við getum lítið Ungverland sem dæmi. Orbán er kosin. Hann kosningar tryggja ekki lýðræði. Og það er eitthvað sem við þurfum átt að sjá. Og það verður núna, ég held að mjög áhugavert að fylgjast með þessu núna, ég held að Trump er greinilega láta að reyna á dómstólakerfið. Hann sem sagt gefur út núna tilskipun sem augljóslega stríðir, augum allra, stríður augljóslega gegn stjórnarskránni, 14. viðbót stjórnarskrárinnar, sem sagt það að rétt þeirra sem fæst í Bandaríkjunum til þess að fá ríkisborgararétt og hann gefur nú búin að annum þetta. Börn sem sagt innflytjenda sem ekki eru með lögmætum hætti eða eru ekki ríkisborgarar og eiga sem sagt ekki ríkisborgarar sem foreldri, að þau fá ekki ríkisborgararétt og þau missa hann ef þau hafa haft hann. Það stendur í 14. greininni að börn sem að fæðast eiga foreldrar að fæðast í Bandaríkjunum, eiga foreldrar sem er undir bandarískum lögum, að þau verða ríkisborgarar. Og það er sem sagt undantekningin alltaf verið sú að þetta á ekki við börn diplomata. Það er eina sem að því diplomatar er ekki undir bandarísku lögum, heldur lögum sinna landa. Trump túlkar þetta þannig að þeir sem honum standa, þeir sem eru ekki löglega inn í landinu, þeir eru greinlega ekki undir bandarísku lögum, sem myndi þá þýða ef innflytjandi myrðir einhvern undir hverja lögum er hann þá, það er ekki gott að segja sko. En hvað segir Hæstiréttur? Það held ég held að Trump vita alveg að þetta fer upp til Hæstiréttar, hann langar að segja, þetta er svona reynum með það, reynum hvað gerist. Eru þessi 6 sem að dómarar sem að sitja þannig sem að eru skiparar republikunum, eru þeir nógu miklu taglnýtingar Trumps til þess að hann var ekki bætið til þess. Það eftir að koma í ljós. Það eru 3 sem eru það alveg örugglega og það er ekki endilega þeir sem Trump skipaði. Það eru 2 sem eru eldri, Alito og Thomas. Og síðan er Gorsuch er líka sem skipar Trump. Þessi 3 eiginlega, Trump segir þú ert asni og þá bara segir já, sko, allt sem Trump segir, það er rétt. Og það er samt ekki allt hversu gali sem það virðist vera. En síðan eru hinir 3 republikanar, þeir eru ekki alveg leiðitamir. Þannig þetta verður áhugavert. Sko. Ef þetta verður samþykkt, að þá held ég að bandarískt lýðræði sé hætt. Þá held ég að sé verulegri hætt. Sammála. Því þá er stjórnarskráin í hætt. Já. En eitt í þessu er að Trump kemst til valda meðal annars út af vantrausti almennings á lýðræðiskerfið eins og það hefur þroskast og þróast og margt í gagnrýni vista hægrisins elitu stjórnmál og að stjórnmálastéttin sé að þjóna einhverju allt öðru heldur en fólkinu
Ég meina það geta eiginlega allir tekið undir það og það bara hægt að sýna fram á það. Við getum sýnt fram á þetta á Íslandi að það sem rennur í gennum þingið meira og minna óskalisti frá viðskiptaráði og samtökum atvinnulífsins en það sem eru svona réttarbætur fyrir almennings bara kemst vallaði gegn sko. Og það ástandið þannig eiginlega bara víðast í okkar heimsluta þannig að hann mætir og það það sem hann að tala fyrir auknu lýðræði að fólk fái að hafa meiri völd. Myndu þið segja að það sé eitthvað af því sem að Trump gerir sem jákvætt að þessu leyti að það sé auka völd almennings á móti þeim sem að valda stéttunum. En er ekki eitt af því fyrsta sem hann gerði að lækka skatta á ríkt fólk? Það það sem hann telur sem verandi hægri maður. Hann telur það að vera það besta sem hægt að gera til þess að auka almenna velsæld. Hann ekki sósíalisti, það ekki til umræðu hér. Það akkurat hvað maður heldur þetta, trickle down, hagfræðina, sem að ég veit það ekki, hvað gerði hann á fyrra tímabilinu sínu? Var það eitthvað sem var gott fyrir fátækara fólk í Bandaríkjunum? Já, það ef við tökum til dæmis mynda fasetakveðju Musk, þar sem að hann slær svona hjartað og slær hendinu út á móti hörðustu stuðningsmönnum Trump. Og þetta svona tákmynd þess að við erum fólkið, við getum túlka vilja þjóðarinnar á meðan að við höfum setið inn í samfélagi þar sem eitthvað annað lið sem hefur náð völdum og hefur farið með þessa þjóð allt annað en það sem að við vildum ná. Þannig að það einn svona menningarlega endurfæðing bandarísku þjóðarinnar. Nú blómstrandi tími framundan, hvernig þeir orðu þetta bæði Trump og Musk. Þetta þeirra hugmynd að þeir séu að færa völd ríkisvaldsins til fólksins og ætla að stýra núna í takt við það sem fólk vill. Fólk vill ekki hafa fleiri en 2 kyn og fólk vill hitt og þetta og þeir ætla að gera það í nafni þess og verandi, ég myndi segja fasistar, að þá hafa þeir náttúrulega trú það að þjóðin geti talað í gegnum þá. Að þeir þurfi ekkert á svona lýðræðislegri uppbyggingu samfélagsins að halda og eins og þeir eru beintengdir þjóðinni og vita nákvæmlega hvað það vill, þess vegna get ég bara afgreitt þetta allt með tilskipunum. Já, þetta alveg mjög áverkt hjá þér og það sem ég myndi segja að þó að ég myndi ekki kalla Trump fasisti, þá eru ennþá til fasíska hreyfingar. Þetta ekki bara sögulegt hugtak sem búin að deyja, það til fasíska hreyfingar í heiminum og fasíska hreyfingar þrífst á Trump og stjórnmála umhverfið sem hann býr til. Og það alveg klálega fasíska hreyfingar sem eru partur af þetta og við höfum séð það bæði núna og síðastu kjörtímabili þegar eitthvað svona gerist eins og Elon Trump þá kemur fullt af fasískar og bara fasistar og nazistar og finnst þetta æðislegt og takna einhvers konar ný breyting. Og ég held ég mjög erfitt og benda eitthvað jákvægt með Trump bara almennt en það sem ég geti sagt að það sem demokrata má taka til sig sem lærdómur að hann hefur búin að byggja upp fjöldareyfing og það kannski það sem fólk þess vegna sem fólk á erfitt og kalla honum íhaldsmaður líka því hann í rauninni bara að mobilisera fjölda fólks fyrir sin einn stjórnmálareyfing og hann búin að gera þetta rosalega vel fyrir sig og hann viðurkennir þetta sjálfur þegar hann var að þakka inauguration speech eða þessi ræðu sem var að halda fyrir það var hann að segja það, við erum búin að byggja upp þessi fjöldareyfing, stærsta fjöldareyfing í Bandaríkin og hann hefur náð að gera þetta og það það sem demokratar hefur bara mistekist með aftur myndi ég segja að bara ná og heiða til fjöldans einhvers konar politísk boðskapur sem fólki finnst gott eða bara tala til venjulegt fólks. Ég held að styrkleiki Trumps mörgleiti veikleiki hans líka að hann sem Trump hefur eins og Fandur segir náða að byggja upp fjöldarhefingu hún algjörlega háð honum af því að hann hefur í sjálfsögur enga hugmyndafræði sem einhvern veginn samhangandi hugmyndafræði sem einhvern veginn annar getur svo bara gengið inn í og tekið. Hún tengist í að þessi maður hefur greinilega alveg gríðalegt persónulegt aðdráttarafl sem byggist á sjónvarpi, byggist á svona
Þetta hann er svona eins og bandarísk svona fjölbræðaglímu kall, hann var sem sagt stýrði sjónvarpsþáttum sem að geng út af það að menn fannst hann vera svo agalega sniðugur og klár, hann var að búa til einhvern viðskiptamódel og svo var hann að ráða fólk að reka. Þetta var allt saman bara sko, eftir ákveðnum handriti, sko. Það var ekkert í þessu sem var einhvern veginn sem að hann gerði, hann bara settist niður með handrit og gerði það þannig að menn trúðan. Og ekkert að þessu business er líklega til í dag, þetta var bara leikið. Já, þetta var bara allt sem að leikið. Og þetta var eiginlega eina sem hann hefur raunlega grætt á. Hann hefur semst að ofboðslega góða mikla hæfileiki þegar búa til svona ímynd af sjálfum sér. Það sem að ég segi líka oft Trump, að Trump spyr oft mjög mikilvægra spurninga og það eru ákveðin sem sagt þessi nýfrjálshyggja, þetta kerfi sem er byggt upp sem sagt eftir að svona þetta hérna Roosevelt New Deal kerfi byrjar að hrynja þannig í lok 7. á 8. áratugnum sem að Reagan og Thatcher svona ganga fyrir, að það kerfi komið alveg út í öfgar, að það er misskiptingar að aukast og það er sem sagt, og þessi svona globalisering í framleiðslu hefur gert að verkum að það er heilu héruðin sem er orðin bara allt er í rúst og Trump talar inn í þá óvanegu sem þetta fyrir skapað og það má hann eiga, en hins vegar segir líka leið hann spyrir 8-10 réttar spurninga, þá er svörin alltaf kolvitlaus, hann hefur engin svör við þessu, hann segir bara ég ætla að gera þetta en svo gera hann ekki neitt og þetta var mjög tákkurant fannst mér þessi innsetningarhátíð núna þar sem að Musk þetta lið sem er svo últraríkt sem hefur orðið últraríkt á grunni þessara stefnu sem Trump segir hann sig á móti. Á nýfrjálshyggju, fólki sem auðgast í nýfrjálshyggju alltaf að verja auðsinni með fasisma. Og þeir fá að sitja inn í hlíjunni sko, að meðan að liði sem að kom allstar að Bandaríkjunum frá þessum svæðum skrapaði saman peninga til að komast í rútu til Washington til þess að sjá goðið sitt þurfti að húka í kuldanum og sá hann alls ekki neitt vegna þess að þetta er heimilið Trumps heimilið er og það sem hans pólitík gengur út á er að gera hérna ultraríku ennþá ríkari fátakar á að lepja döðan og skél en þegar að dyrka hann Ég er samt svolítið að pæla eins og með Trump sko, út af því að eins og þú segir að það er ekki alltaf skýrt hvaða hugmyndir hann sjálfur hefur, en ég held samt að þessi fjöldarhreyfing sem við erum að tala hérna sé rosalega mikið byggð á líka þessari svona ný íhaldsstefnu í Bandaríkjunum og þessari svona sem er líka koma rosalega sterkt fram núna og það er til dæmis og það er greinilega mjög mikið af milljarðamæringum sem að agitera fyrir þessu, það er þarna skjal 2025 eða hvað sem að hét, munið hvað þetta hét þarna sem að bara í raun og veru, þú veist, þetta er bara feðraveldi, þetta er bara svona kristið feðraveldi og það er akkurat verið að tala það er einhver milljarðamæður í Texas, ég man ekki nafn á honum, sem að bara að tala að búa til kristið theokrasi, kristið veldi í Texas og þú veist, og þetta byggist allt bara á undirskipum kvenna og þessir milljarðamæringar eru náttúrulega að nýta sér Trump svolítið og Trump er að nýta sér það að það er þessi svona kristna íhaldsstefna, hún hefur alltaf verið sterk í Bandaríkjunum og hún er að koma rosalega sterkt fram núna eins og sést bara á tradwives, traditional wives hreyfingunni á samfélagsmiðlunum og þá er líka akkurat þessi óánægja við einhvern veginn að við erum öll búin að vera að borða McDonald's og ógeðslegan mat og við höfum búin að vinna allt og mikið og bara fólk vil einhvern veginn fara back to the basic og þá er allt í einu þetta basic orðið hefðbundin kynjahlutverk og þessi, þú veist, hann er að tala við þennan hóp fólks í Bandaríkjunum og jafnvel og þessi hópur fólks í Bandaríkjunum þau eru líka, eða þú veist, maður þarf líka að taka inn í myndina að við erum náttúrulega að tala rosalega mikið neysluhyggjusamfélag og rosalega kapitalískt samfélag og fólk hefur kannski ekkert rosalega mikla meðvitund að besta leiðin til þess að kjör þeirra veri betris eru samfélagsleg. Þú veist, þau eru bara að hugsa aðeins minni skatta
Þau eru ekki eins og hugsa góða skóla. Þessi hreyfing farin að agitera fyrir því að skóla börnin sín heima hjá sér. Þannig að þú veist, við erum að tala einhvern veginn svona hreyfingu sem að fara í einhver ótrúlega hugmyndum íhaldshlutverk á sama tíma það rosaleg neysluhyggja í henni. Og í raun og veru svona, lítil meðvendund hvernig svona samfélag, hvernig væri hægt að einhvern veginn gera aðeins betur. Samfélagslega vitund. Já, akkurat. Þú veist, þannig að þetta í raun og veru, og þú veist, þetta það sem að gera það verkum, eins og þú veist að segja, því að demókratar ekki búin að ná heldur að tala til þess að fólks. Þess vegna næran, þótt að hann sé ekki með skýrar hugmyndir sjálfur, þá næran algjörlega inn í þessa hvað þessi ný íhaldsstefna sterk í dag í Bandaríkjunum. Og það kert áfram af auðkýfingum sem eru náttúrulega reka áróðu fyrir því að það sé ekki gott fyrir samfélagið að lyfta upp hinum veika og þjáða og fátæka, því að það muni eyðileggja samfélagið. Og þetta byrjaði að talandi svona uppgang fasismans á síðustu öld, að Rockefeller fjármagnaði meira og minna allar þessar kenningar mannkynbætur og eitthvað fleira sem að leitu til þess að við á svona okkar heimsluta vorum að sitja eins og fávita upp á hæli og geðsjúka og glæpamenn og fátækka og drykkjumenn á okkur hæli til þess að hreinsa samfélagið, sem náttúrulega stefna sem á endanum endaði með útrýmingabúðum nasista. Það var þetta sama hugmyndafræðin sem lá á baki, þannig að sömuleyti eru staða auðkýfingana núna í pólitísku svona spektrumi ekkert svo ólíkt því sem að var bara 1920 að 30 Og þetta eiginlega náttúra auðkýfingarna að reka svona pólitík, því að þeir verða að upplifa það að þeir séu svona ríki fyrir eigin verðleika og henni fátæku það eiginlega best fyrir framtíð samfélagsins að við útrýmum þeim, rekaðum á landi eða eyðum hættum að rétta við hlutir því þannig veikjum við þjóðar líkamann. Mér finnst svona margt í umræðin núna orðið eiginlega bara Já, þeir eru algjörlega agitera fyrir þessu og bara við verðum náttúrulega bara, og þetta eru náttúrulega fólki sem hefur allan pening til þess að búa til think tanks eða einhver lobbyisma, en ég ætla samt að reyna að vera bjartsýn vegna þess að ég held samt ástæðan fyrir þetta að gera í dag líka vegna þess að þetta eins og þú segir, þetta bakslag við því að það eru búin að vera rosalega sterkar róttækar og frjálslindar hreyfingar í Black Lives Matter og Me Too og öllu þessu, og það sem að þessar hreyfingar voru náttúrulega að gera var að þær voru að breyta valda dreifingu á milli einstaklinga. Það ekki lengur hvíti kallinn sem hefur jafn mikið vald. Brúnt og svart fólk og konur hafa verið að taka valdið af hvítum köllum, bókstaflega, og þetta bakslag þeirra. Þetta algjörlega það. En ég held samt að það hafi verið fyrir eitthvað mikill grunnur lagður í þessum hreyfingum á síðasta áratugnum. Ég að reyna, þar kemur bjartsýnin mín inn, Að mörguleyti var líka svona frjálslindi sem að gekk yfir Vesturlönd á 3. áratugnum. Akkurat, þetta það bakslag endaði náttúrulega bara í hörmungum, Já, ég held að raunverulega það sem við haldum áfram með bjartsýnina sem að Nanna Hlín kemur með hérna, þá vissulega skapar Trump fjöldarhreyfingu, en það ekki helmingur af Bandaríkjamennum sem tilheyra fjöldarhreyfinguna. Það kannski 20% eitthvað svoleiðis sem að ástæðan fyrir að vann að fólk vildi var á móti því að það var mikil verðbólga og vildi koma ekki eins marga innflytjendur eins og hafa verið að komin. Og það sem að Trump að tala núna að vinna verðbólgunni flest að því kemur til með aukana. Þannig að ég grunum að það aðeins fari nú að slá á glansin á Trump þegar fara að líða á kjörtímabilið og þannig að ef það verður kosningar eftir 4 ár sem við skulum vona að ferði, við skulum vona að hann geti ekki að vera aftur í framboði því hann vegna Guðmundur, þú hefur aldrei sagt þessa setningu bara aldrei í lífinu fyrir núna. Nei, ég veit það. Það sem efast að vera kosið eftir 4 ár. Þess vegna segi ég að við verðum að leið og ég tel ekkit endilega mjög gagnlegt að vera að deilum það hvort henni fast ekki, að þá eigum við líka að horfa til þess að þú sagðir akkurat áðan þessar fasku hreyfingar í Evrópu á 4. áratugnum sem komið í kjölfar frjálslyndis á 3. áratugnum. En það ekki einhvern veginn gegnum kosningar.
það voru lengar kosningar og þannig heldur við völdum og það eru þetta og það líka eins og þetta það verið líka fikta við sko hægrimenn í Bandaríkjunum hafa talað það að Bandaríkin sé ekki lýðræðisríki, Bandaríkin eru republik lýðveldi og þeir sjá það ekki endilega sama hlutin sko, í lýðveldinu verður það sem að þeir eiga að kjósa sem að eiga að kjósa og við reynum að gera allt sem við getum til að reyna að halda hinum frá og það er að reyna að búa til alls konar kosningar til þess að kosningalög og halda kosningar þannig að búa til kjördæmi þannig að það eru ekki að í forstakosningum til þess að gera það verkum að það séu þeir sem að þeir telja að eigi að stjórna þessu lýðveldi að þeir fái að kjósa sína fulltrúa frekar heldur en að lýðræðið kjósi einhvern lýðin inn á þing. Þannig að þetta er, eins og segi, þetta eru áhugaverðir en mjög ógnvekjandi tímar. Við hljótum að taka þetta alvarlega það sem er að gerast og það eru árásir sem að Trump er að undirbúa núna á lýðræðið. Árásir sem á að gerast í gegnum það að lögsækja fólk sem að honum er andstætt. Hreinsa upp milljónir manna og senda á landi, hvert á að senda er ekki alveg ljóst. Berja á transfólki. Þetta er ekki glæsleg framtíð. En hann var kjörinn og við skulum vona þá að eftir 2 ára þá missi republikanflokkurinn þessun hann setur svona hratt á stað því hann veit hann reiknar með því að hann hafi kannski ekki nema 2 ár til þess að koma sér gegn alveg svo Biden hafði 2 ár og hann ætlar að reyna að gera sem mest á þessum 2 árum til þess að koma sínum málum í gegn. Ég hef svona ákveðna vonum það að þetta verði ekki jafn vinsælt þegar menn sjá hvað hann alltaf ekki þá hann sé búin að segja þetta allt saman menn hafa trúað því að afleiðingarnar verði það sem hann segir með að reka út allir útlendinga þá bara verðbólgan farin þá verður Bandaríkin alltaf glæsileg aftur og allt það ég hræddur að Bandaríkin verði það ekki og þá kannski snýst einhverjum hugur hver veit að því að byrjaði á að nefna hann að rit sem að þið skrifuð í 2017 þegar hann tók við fyrst þá ég er að velta fyrir mig sko hvort að síðan þá hafi ekki verið svona vanmetið áhrif af kjöri Trump 2016 á stjórnmál í Evrópu og þeir munið eftir Steve Bannon sem að sumuleyti með svona skýrari pólitík heldur en Trump og vill bara brjóta niður öll svona grunnkerfi samfélagsins í vonum að fæðist eitthvað nýtt samfélag. Hann fór til Evrópu og var svona með einhverja hugmyndur að búa til eitthvað svona bandalag bæði innan Evrópu og svo bara var hann Amerikani og Evrópumenn hafði ekkert sérstaklega mikið áhuga á honum. En að sumuleyti hefur það gengið eftir það sem hann vonaðist til að ég býst við því að þið hafið 2017 ekki séð fyrir ykkur alveg þá svona hægri sveiflu sem hefur verið í Evrópu alveg síðan þá. Og ég velti fyrir mig hvort að við höfum vanmetið áhrif að því að við búum eiginlega ennþá innan sko hins ameríska tíma einhvern veginn. Þannig að það sem að gerist í Ameríku hefur gríðarleg áhrif. Að hvort að við höfum vanmetið áhrif Trump bara á hugmyndaheim okkar og pólitík og svo þegar hann kosin í annað sinn sko hvort að við höfum kannski að búast við bara eiginlega enn frekari áhrifum á stjórnmál. Já, algjörlega. Þetta bara tímabil og það þarf að svara honum. Þessi uppgang öfgahærisins og þessi nýhjaldstefna náttúrulega takkmál að vinstri sinns í krísu, þú veist, að það næri ekki svara fyrir sér og þegar hann að tala þessi útþenslustefna, ég hlæra því mér finnst það svo fáránlegt, en þetta náttúrulega graf alvarlegt, þá þarf náttúrulega að fólk segja að þetta bara imperialisma, þetta bara heimsvaldastefna sem við viljum ekki fá aftur í okkar tíma. Og líka þegar það kemur á Evrópu þá þarf vinstri sinns virkilega bara að fara að hugsa sín gang af hverju þeir tapa svona rosalega mikið fylgi og þú veist þegar Kamala Harris var í frambúði núna í staðan fyrir að bara svara fyrir sig og verja þú veist verja fólk sem ekki með vegabréf og eitthvað svona í Bandaríkin allir þessi verkjalýður sem heldur bandaríski efnahagskerfi uppi í staðan fyrir að verja þeim þá hún að viðurkenna þessi tungumál sem Trump segir og í staðan fyrir að verja transfólk þá hún að viðurkenna þessi tungumál sem Trump stendur fyrir að
og reyna að gagnrýna transfólk með því að benda á einhver aðgerði sem voru gert innan fangelsikerfisins og eitthvað svona algjörlega fáránlegt að leyfa þessi umræði að stjórnast svona af hærinu, en það það sem við sjáum fyrir okkur núna og vinstri þarf að standa fyrir sínu og koma með einhvers konar annan hugsjón. Það tala vinstri í mjög breiðu skilgreiningu. Já, ég kannski svolítið, ég náttúrulega svolítið róttæklingur sjálfur, en ég myndi vilja tala til bara breið hluta fólks, sko. Já, sem ætti að bregðast við með einhverjum hætti, en síðan líka kannski róttækara vinstri þarf líka að hugsa. Já, og það það kannski það sem við getum sagt eitthvað þó að Trump ekki fasisti, þá getum við kannski lært af söguna eins og Guðmundur segir á einhverju leyti hvernig andfasiska hreyfingar hefur náð að sameina fjölda fólks frá mismunandi politískum áttum í að verja lýðræðið og verja minnihlutahópar og svona. Kannski getum við tekið einhver lærdómur þaðan, ég myndi að halda það og reyna að greina fyrirbæri eins og það að því ef við endum alltaf með að kalla þessi fyrirbæri fasíski, þá hættir fólk lusta okkur, held ég. Ef við heldum áfram að öskra úlfur og þá bara hættir fólk lusta okkur, en við skulum benda á það sem er virkilega hættulegt fyrir lýðræðið. Það náttúrulega svona neo-monarchist, hreyfingar innan Trumps fjölda og það til fasíska hreyfingar innan Trumps fjölda og þeir vilja afnema term limit sem þau þurfu virkilega, það þarf náttúrulega breyta stjórnarskráin til að gera það. Það séu afnema term limits. Akkurat. Hvað term limits á íslensku? Já, veit ekki hvort það á íslensku. En þau vilja alltaf að Trump fái bjóð sig fram aftur og aftur, en til að gera þess, þá þarf náttúrulega að koma ný kosning fyrir það og þá voni ég innilega að vinstri sinns í Bandaríkinu er búin að taka einhver lærdómur yfir þessi gjörsamlega bara fiasko sem Biden og Kamala Harris var að því þetta svo augljóst að það var bara hræðilegt hvernig það stóð sér svo illa. Svo fyrir að Biden að kveðja, þá fer hann að vara þjóðina við ólíkarkismannum og bara eitthvað sem við getum kallað bara allræði auðvaldsins við að taka yfir. Þetta náttúrulega hann var búin að sitja hann í 4 ár og hefði náttúrulega getað brúðist við með einhverjum hætti en gerði það ekki. Já. Í þessari ræðu. Sem mjög áhugavert, þar sem hann var að greina innanríkismálin og sem mér finnst það eftir að taka mark á. Þótt að það verið þetta gagnrýna margt sem hann að segja eða aðgerðarleysi hans að þá þegar þetta orðið þannig að fráfarandi forseti Bandaríkjanna að vara við bara yfirtöku auðræðisins á öllu batteríinu, að við sem að koma í ólíkarkisma bara það náttúrulega, það eru ansi marga bjöllu byrjar að ringja, við verðum að gera eitthvað við ætlum ekki bara að missa samfélagið. Já, hann var að enduróma hann Eisenhower sem að hefur oft verið viknað í og enginn efast að hann hafi sagt Eisenhower þegar hann varaði við þessu. Nei, með þetta með Evrópu og Trump. Já, hvað þetta sé tsunami sem ekki ennþá komið að landi í Evrópu? En eins og ég segi, í þessari grein sem ég skrifaði 2017 þá svona var ég skrifaði Trump sem að raunilega frekar sem eins konar ánga af þessar hreyfingu sem var í Evrópu eða þessu svona svipaði straumar að því hreyfingin í Evrópu auðvitað ekki ný, hún er búin að vera síðan síðustu aldar, Le Pen í Fraklandi og fleiri og Orbán auðvitað komin að fullt áður en að Trump kemst til valda, en hins vegar hefur þeir nærast okkur öðrum að þeir hafa sótt mikið til Orbán og Orbán það ekkert lýðræði lengur í Ungverjalandi og að þó að Orbán sé kosinn að þá einfallega búið að búa til kerfið þannig að bæði með einokun fjölmiðla með skipulagning kosninga og annað slíkt að hann vinnur allt. Og þetta með hvort að Trump getur, það er líka eitt svona luxus í þessu öllu saman er það að Trump verður 82 ára þegar að þessu kjörtímabili hans líkur. Þannig að þó svo að þeir myndu geta afnumið sem að það gæti verið eitt af því sem að þeir myndu kannski reyna á með Hæstarétt er það
Já, gildir þetta það þessi 2 kjörtímabili ef þau eru ekki samlíkjandi sko, því þetta ekki bara það að mátt ekki sitja 2 kjörtímabili í röð ef eitt sem milli það ekki lagi en ég svona mennum strax farin að sjá á svona ákveðin hrörnumerki á Trump þannig að það getur vel verið að fara fyrir honum eins og Biden greinu í Hvíta húsinu að svona þegar að vera ekki kannski endilega til sýnist þegar að fyrir að líða á kjörtímabilið og hérna það er komið ljós en hérna alveg örugglega 82 ára Trump ekki svo sami eins og hann var þegar hann fór niður hérna rúllustegan 2015 og hérna gullna rúllustegan í New York það verður ekki alveg svona sama svona hvað maður segja skrefin var ekki jafn svona eins og þannig að ég held að Trump þetta svanasöngur hans en spurningin bara hvað gerist svo og það held ég og það ég alveg sammála sko þegar maður tala bara alla svona stjórnar andstöðu hvort sem við köllum hana vinstri eða hvað við köllum hana í Bandaríkjunum verður að snúast það að reyna komið vekk fyrir það að Trump sem sagt að það kom einhver nýr mini-Trump sem að hérna svona heldur þessu tekur í kyndlinum og heldur svo áfram. Nei, akkurat. Ég var eftir ég var að spyrja vinkonu mína sem býr í Kaliforníu hvort að Kalifornía myndi ekki, út af því að var einhver að tala að, ég meina það gæti bara orðið borgarstríð í Bandaríkjunum, út af því að við erum náttúrulega líka að tala það eru líka rosalega ólíkar fylkingar, það er ólíkt hérna eins og í öllum löndum, en sérstaklega í Bandaríkjunum. En hún var samt sem áður á því að Bandaríkin væru samt ekki þannig land að það myndi hvert fylki myndi lýsa yfir sjálfstæði og sérstaklega ekki Kalifornía sem séð sem svona frekar mikið forréttinda ríki á meðalveina. Þannig að en svona í raun og veru sem svona það er þetta sem manni finnst samt einhvern veginn svo skrítið hvernig þetta land hangir saman einhvern veginn. En umgengni okkar við Bandaríkin undir Trump. Ég tók eftir því að þegar hann tók við að þá komu íslensk ráðamenn, forsætisráðherrar og fleiri sem voru að segja að Bandaríkin eru vinaþjóð og því kannist við þetta alls saman. Þrátt fyrir að svo sem var að taka við hafði til dæmis gert bara kröfum að taka yfir Grænland sem er nú hérna bara næst í bær. Þannig ég hugsaði að því að þú varst að biðja svona hvernig við erum að kannski hugsa hvernig við hegðum okkur sko. Það endilega þannig að þó svo að við lifum á bandarískri öld, áhrifasvæði Bandaríkjana eins og þeir skilgreina okkur, þeir munu bara taka Ísland eða til þessi þurfa á því að halda. Eigum við alltaf að hegða okkur þannig eins og að beygja okkur gagnvart Bandaríkjónum eða höfum við eitthvað rödd til þess að segja að í einhverju svona kveðjum til forsetans að hafna landvinninga hugmyndum hans, alveg svo við myndum líklega hafna landvinninga hugmyndum Pútins að taka Úkraínu út frá einhverjum sínum eigin skilgreiningu og öryggishagsmunum, þannig að alla þetta sjá mikið mun á þessu nema Pútin vil látið af þessu verða og eftir að koma í ljós hvort að Trump gerir það, en ættum við ekki að bara mótmæla þessu bara þegar þetta leiður þetta orðað, akkur erum við að bíða og sjá til eitthvað. Jú, ég sé sko, og þetta eitthvað sem maður vita ekki sko, menn það var svona mikil svona tensjón og milli NATO og Trump á sínu tíma og hérna, en eins og ég segi sko, það svona ýmislegt bendið til þess að hann hafi bara engan áhuga á Evrópu, að hann allir bara, Evrópa bara má eiga sig, það er ekki að skipta sér henni. Og ef að það gerist þá verður svona þá verður þessi vinabönd ekki lengur til. Þessi vinabönd hafa myndast vegna þess að við höfum lifað undir þessari svona Pax Americana hér í Vestur-Evrópu. Við höfum ákveðið að gefa upp þannig hlut okkar fullveldis og afhent Bandaríkjamönnum það og þið sjáum þetta að verja okkur gegn einhverjum kannski hugsanlegum árásum þó svo að reynda með núna að tala það hvernig þetta fara NATO þjóður ekki að ráðast okkur í aðra sko, en ég meina þorskastríðin kannski dæmi það kannski alveg tryggt alltaf en samt sem áður þá er þetta dýllinn sko að jú þið getur komið þegar viljið en þá er því að verja okkur en ef að Trump virkilega grefur undan þá þessu NATO-samstarfið þá þetta höfum við ekkert upp á þá lengur að kásast og það verður líka áhugavert að sjá sko þegar þessi tollastríð byrja sko það er svona að því að Trump virðist halda það að hann geti bara sett á tolla tvist og bast og sett engin tolla á hann eða í Bandaríkjunum móti það bara má ekki ef að myndast núna viðskiptastríð á milli Evrópu sem getur valla það var alltaf hægt þegar gerðu síðast þegar Trump setti tolla þá voru þeir
tollarnir settir strategíst, þau voru settir á ákveðna vöruflokka sem voru flyttið frá Evrópu og þá settu þeir líka tolla á ákveðna vöruflokka sem voru flyttið frá Bandaríkjunum eins og hérna rúgviski og hérna Harley Davidson mótorhjóla, eitthvað svona sko. En ef þetta verður sem blanko 10% tollu sem að virðist hann er búin að segja hann ætla að gera, að þá á Evrópusambandið valla nokkur annar kostu völ en að segja ok, þá eru bara 10% tollar báða leiðir sko. Þá verður Trump örugglega alveg æfur yfir að þessari árás á Bandaríkin og þá hvað gerist þá? Og toppar hann. Já, þannig að það er ýmislegt þarna í þessu allu saman sko, sem að þetta hefur byggst á þeirri hugmynd að við erum einhvers konar vinir. En ég held að Trump sé ekki vinu neins. Trump sér ekki heiminn þannig. Það sem ef það er eitthvað sem lýsir Trump þá er hann transaktionalisti. Hann er sem sagt viðskipti er það sem hann sér alltaf. Hann er alltaf í hann gera einhverja viðskipta samninga. Hann heldur að heiminn gangi út á það og þann gengur ekkert út á lýðræði, gengur ekkert út á mannréttindi, hann gengur ekkert út á neitt slíkt. Hann gengur bara út á það ef ég býð þér eitthvað, ef ég ætla að fá eitthvað þá beiti ég alls konar aðferðum og við erum alltaf í stöðum samningum og samningarnir gangi út af það að reyna að vinna þig og ef að það verður ef að samskiptum í Evrópu verða þannig þá er þetta svona kerfi sem er byggt upp eftir seinni heimsstyrjöld farið. Við munum hittast hérna ofta að ræða Trump, þannig að það betur við. Nei, þetta myndi mig bara á, mér fannst þessi sena með biskupinn á innsögnunum, mér var svo merkileg, líka bara vegna þess að sko náttúrulega þessi bandaríska íhaldsstefna, hún gengur út á kristni og svo kemur þessi biskup með bara algjörlega basic kristni og það er sem að, og ég horfði svo mikið á já, þetta er ótrúlega falleg ræða hjá henni og bara, þú veist, segja sannleikanum við valdið og allt það, sko, en svo var ég svo mikið að horfa á andlitin þeirra og það sem að, þú veist, hann var reyndar, hann hélt sér lengi kallinn sko, en þeir hinir, þú veist, voru að þú veist, rangfólfa augunum og allt þetta og það sem að maður sá svo mikið á þeim, þetta voru svona þessi kallar með öllum, þú veist, allar konurnar voru eins og Barbie-dukkur og þú veist, og þær og þau öll, þú veist, það komur andlitunum var bara, heyrðu, við unnum valdið. Hvað ert þú að segja við okkur? Það var akkurat þessi svona trans, þessi skiptatengsl sem að bara, núna náðu við valdinu, þú getur ekkert verið að koma með þessar hugmyndir til okkar, við eigum. Já, akkurat. Og það var svo, þetta var rosa symbolist einhvern veginn, sko, bara bæði hvað hún var bara, þetta er kristni og hvað þau voru bara ótrúlega, þú veist, hissa á henni og svona hneyksluð að hún væri að gera þetta. Já. Ég som upprunalega svíi er náttúrulega einhvers konar halvblanda núna, ég er búin að búa henni hann svo lengi, en ég hugsa stundum tilbaki og þetta var bara virkilega sorglegt á eftirstríðsárunum að það var ekki norrænt varnarbandalag frekar en NATO, að því núna er þetta að býta okkur svolítið rassinn að við höfum ekki þetta sjálfstæði, við erum svo rosalega háð Bandaríkin og þú veist, það er spurning, er hann að henda þetta fram til að búa til einhvers konar samningaferli sem hagast Bandaríkin betur eða er hann virkilega að meina þetta að fara inn í Grænland og þá er, já, Frakkland er náttúrulega búin að spyrja eftir meira sjálfstæði Evrópu lengi en ég veit ekki hvort við viljum byggja okkur nýja tíma á arfleið Frakklands frekar en arfleið Bandaríkjanna. Þar fyrir utan að þá er það ríkin í Austur-Evrópu hafa engan áhuga á varnarbandalagi með Frakklandi, þeir vilja bara varnarbandalagi með Bandaríkjanum og svo er það náttúrulega fyrir okkur að hvort sem við viljum það ekki að þá skilgreina Bandaríkin að Ísland er á sínu áhrifarsvæði og ef það er ófriður á norðurhveli jarðar þá munu þeir þurfa á Íslandi að halda og þeir eru ekki að hugsa okkur sem Íslendinga, þeir eru bara að hugsa þennan klett í hafinu sem er ætlað að taka og þeir munu koma hinga hvort sem við viljum eða ekki, hvort þeir lítið á þessi vina okkur eða ekki, það er bara vegna þess að þeir lítið á að það sé hagsmuni þeirra að taka okkur. Enda þegar var það samningurinn var gerður 1941, þá var alveg ljóst að þetta var ekki samningur. Herðu, það er mjög áhugavert að fá að tala hér Trump og meintan fasisma hans, Pontus, Nanna Hlín og Guðmundur. Kæra þakki fyrir komuna. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já,
Herru, þetta voru 2 sakfræðingar og 1 heimspekingur að velta fyrir sér hvort að Donald Trump var í fasiti, hvort að hversu mikil fasiti kannski, hvort hann sé meiri fasiti núna en fyrir 8 árum og kannski líka hvort það sé eitthvað gagn að því að nota þessi hugtök. Það kom náttúrulega líka eins og þú bentir hérna áður en við spilum viðtalið að þetta er svona notkunarsagan á því er kannski ekki mjög fersk eða frjó. Þannig að þetta er eiginlega bara helviti fíblið sem að fasiti þýr. En þetta er náttúrulega stjórnmálastefna og þetta er bara vöxtur ýmsa hreyfinga í Evrópu. Nú er gert ráð fyrir því að valkostur fyrir Þýskaland vinni stórkostlegan sigur í þýsku kosningunum í lok febrúar. Og það eru flokkar við völd á Ítalíu sem eiga bara beina rætur í fasta flokk Mussolini. Já, er hann ekki bara svona hans eða eitthvað? Nei, hún var svona dóttir hans var ég held að hún sé ekki í frambúðu lengur. En flokkur Meloni, að hann sprettur upp úr öðru flokki, sem spratt upp úr öðru flokki, sem var flokkurinn sem að Mussolini stofnaði eftir að Þjóðverjar fóru. Það er hann að tímabil sem að svona nýfasistar og Þýskalandi líta á sem svona blómatíma. Það er sem sagt fasismi án gyðingaanduðar. Þeir vilja ekki þekja sig við það. Og ýmislegt svona sem að Mussolini lét teima sig út í sérstaklega þegar hann var háður Þjóðverjum í að verja landið. En svo þegar þeir fóru að þá stofnaði hann flokk og það er svona eitthvað svona góðsögn á fasistum á Ítalíu. Það hefur verið hinn góði fasisti. En hann er bara í beina karlegg að svo flokkanir, það sem að ganga eða kvenleika sem er þetta bræðralag Ítalíu er sprottuð upp úr fasistarhefingunni. Það sé fyrir sér barnabók, góði fasistinn. Svona ítalska bók. Nei, þetta er náttúrulega ekki fyndið sko. Þetta er bara eiginlega maður er svo í miklu sjokki eiginlega yfir þessu bara hvað þetta. Já, þú sagðir þetta nú held ég þegar ég hitti fyrst bara að varst að tala sósíalistaflokkin að það þyrfti að gera eitthvað núna því að núna annars myndi fasismin bara koma aftur en það er eiginlega, mér fannst það svolítið langsótt og jafnvel bara, ég veit ekki fyrra sko, þá var þetta svona, þá voru margir að tala hérna við rauðaborðið fasismann og svona og þá var það ekkert langsótt en svona, en núna er það bara gerist þetta svo hratt að það er ekki bara út á kveðjunu, það er ekki bara út á nasista kveðju Elon Musk, það er bara og ekki bara út á Trump, það er bara einmitt út á víða í Evrópu. En það er eins og maður sé átta sér dálítið hratt, er ekki svo leiðis. Svo eru þeir svona fasistar, semifasistar, nýfasistar eða eitthvað þarna Elon og Trump og svo þegar hann verið að setja inn í embætti þá bara stillir auðugustum en heims sér við hliðin honum. Og það minnir við náttúrulega óheyrilega mikið á Þýskalanda sem að þegar það eru átök í samfélaginu þá velur auðvaldið eitthvað stær hver allar standa og núna eru þeir að færa sig frá svona einu hefðbundna hægri, svona kristilegu demókrötum Evrópu og svona yfir í að standa bara með flokkun sem eiga rætur í fasistarhefingunni. Það er líka svo hentut fyrir peningaaflið eða stórfyrirtæki til dæmis og svona auðmenn að tengja sig við vald sem er algjörlega hömlulaust í valdníðslu sinni sko og fasismi er náttúrulega, það er bara leyfi það er bara það gefur leyfi á valdníðslu. Að henda fólk í landi, reka og befra starfsmenn. Elon Musk er náttúrulega komin með eitthvað stöðu inn í ríkisstjórn Trump þar sem hann eiginlega getur mótað þróun ríkisvaldsins. Þetta er alveg stórkostlegt tíma sem við lifum í. Ekki stórkostlegt sem sko fagnaðar. En þú veit að tala í gamla daga, fyrir 8 árum. Þá var ég með svona frasa sem ég sagði stundum að þeir sem auðguðust á tímum nýfrálsvíkinnar munu verja auðsinn með fasisma. Og ég held að við séum okkur á þeim tíma. Já. Þannig að ég sé haldið fram með þessi ykkur spámaður. Herðu en að Eiríkur Bergmann, hann ég veit ekki hvað það sé spámaður, en hann fór að skoða þessar hreyfingar eiginlega langt á undan öllum öðrum. Þegar það þóttu bara skrýtnar skrýtir svona frávik í þróun evrópskra stjórnmála. En síðan hefur hans fræðasvið raunverulega bara
vaxið yfir allt saman og mér varst forðan að fá hann var hafði verið ykkur út í heimi og átti leið á mánudaginn. Þannig að þó svo við höfum verið að ræða þetta á sunnudeginum þá fékk ég hann til þess að ræða þetta og ég hef rætt við hann í svona nokkur skipti svolítið þetta, uppganginn. Og mér finnst hann bara orðin æði uggandi þróunina. En það skiljaðið kannski. Eiríkur Bergmann, sérfræðingur í uppgangi nýja hægrisins, fær sömu spurningu. Trump forseti? Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, nú komið að pólitíkinni, það náttúrulega sem verkast, mikilvægast, áhugaverðast í alheimspólitíkinni embættistaka Donald Trump og hvað hún eiginlega merkir, á hvaða vegleið hann og mun hann draga okkur með á þeirri leið. Trump fasisti, spurðum við í gær og við ætlum eiginlega að halda því bara áfram af það sem fyrstu spurningu til Eiríks Bergmanns, prófessor í stjórnmálafræði. Trump fasisti? Hann ekki hefðbundin fasisti í það mesta. Það hins vegar alveg rétt að það er farið að glitta í þann tíma að það þurfa að fara að draga fram þetta hugtak aftur. Það orðið það margt sem minnir á fasisma fyrir tíðar, þannig að ég ætla allavega að segja að spurningin alveg réttmætt á þessum tímapunkti. Þegar Trump var seinast við völd þá skorti nú ýmislegt upp á að væri hægt að kalla hann fasista og það kannski einhverjum sýrilega í það að hann var ekki sérlega einbeittur í að safna undir sig völdum. Hann stýrði, hann leik meira svona allt leik á reiði skjálfi fyrir höggar heldur en að hann væri að stýra með afgerandi hætti eða þagga niður í hópum eða fjölmiðlum eða þau stöðva frjálsa umræðu í háskólum eða eitthvað svoleiðis. En hann miklu skipulagri núna. Hann gengur miklu skipulegar til verk núna heldur en áður og tilskipanirnar sem að koma auðvitað af ætt valdboðs. Það autoriterianismi í mjög mörgu af því sem þarna gert. Það farið fram hjá lýðræðislegum stofnunum, það farið fram hjá svona réttarkerfinu, það sem að við köllum regluveldi ekki í heiðri haft og það allt saman það sem að einkenndi fasisma fyrir tíðar. En nú myndi hann líklega segja en ég ekki tilbúin til þess að nota þennan stimpil bara klárt og kvitt. En nú myndi ykkur segja að hann kosin til þess einmitt að fara framjá regluveldinu vegna þess að regluveldið hefur haldið uppi ykkur í skipan sem að almenningur vill ekki. En fyrsta leiki við sem það sé satt. Ég held að ef að spurt væri hvort að fólk teldi réttarríkið vera réttmætt, þá myndi fólk fallast á það. Að við viljum búa í réttaríki, við viljum búa við regluveldi í merkingunni enska hugtaksins rule of law, að það sé stýrt samkvæmt lögum og reglum og það sé ekki farið fram hjá leikreglunum. En hann segir að réttarkerfinu hafi verið beitt í pólitísku tilgangi til að grafa undan sér til dæmis. Jú, og jafnvel þóttu við myndum fallast á að það væri rétt. Við myndum bara gera það röksemdarinnar, rökræðina vegna. Og við veit að stór flókin fyrirbæri eins og regluverk ríkis ekki alfarið fagleg eða alfarið ófagleg eða hlutdræg heldur þetta alltaf einhvers eitthvað grátt svæði. Spurningin bara hversu stórt þetta gráa svæði og hvernig það virkar. Þannig að jafnvel þá sem myndum fallast á það einhverju leiti að það væri farið harðar eftir honum út af einhverjum pólitískum ástæðum að þá myndi það held ég ekki breyta því að fólk teldi að forsetinn ætti eftir sem áður að fara lögum. Og meiri hluti.
Já, en góður minnihluti. Ákveðin minnihluti, já. Ákveðin minnihluti tilbúin. Við höfum séð það að frá því að frjálslynt lýðræðiskerfi nútímans festist í sessi, segjum eftir seinni heimsstyrjöld, segjum að þeir frjálslynda lýðræði hafi verið svo veikburða á fyrri tíð að það sé kannski ekki hægt að halda því fram að það kerfi hafi fest sig almennilega í sessi á Vesturlöndum, en segjum, við gefum okkur það frjálslynda lýðræðiskerfi sem hefur fest sig í sessi eftir seinni heimsstyrjöld, það naut almenn stuðnings vel flestra í vestrænum lýðræðissamfélögum, en á þessari öld þá höfum við séð minni stuðning og fleiri fann að efast réttmæti þessa kerfis. Og frjálslynt lýðræðiskerfi þá kerfi valdreifingar, bæði valddreifing á völdum ríkisins í þrískipting þess, en það líka þarf að hafa öfluga lýðræðislega umræðu í samfélaginu og opna fjölmiðla og fleira sem þarf að halda. Það þarf að vera réttur fólks til þess að heyja baráttu sína og vera með verkalýðsfélög og alls konar hagsmunasamtök og það er svona opin degla og við gerum ráð fyrir því að stjórnvöld verði að vinna í einhver svona sátt við þetta kerfi. Já, og getur ekki gengið gegn réttindum fólks. Já, en það er það sem að Trump er að segja, að þetta er bara tafir í þessu, þetta skilar ekki þeirri niðurstöðu sem að við viljum almenningur og ég kann að lesa það hvað almenningur vill og ég mæli fram og þess vegna get ég bara gengið þvert á þetta samfélag með tilskipanir. En nú hefur almenningur aldrei búið við eins almenna velsæld eins og Vesturlöndum seinustu 70 ár, 80 ár eða svo og þess vegna náttúrulega full ástæð til þess að brjóta það kerfi. En við reynda að sjáum í Bandaríkjunum sem við förum í eftirstríðsárin að þá voru svona mælikvarða sem voru notaði meðal annars lífslíkur. Að við sjáum að í Bandaríkjunum sjáum við þær falla tilbaka, þannig að við höfum séð á undanförnum árum og jáfnvel áratugum ákveðna hrörnun í þessu gullaldartíma eftirstríðsárana. Já, ég ætla að taka 2 þræði hérna út því sem þú hefur nefnt. Fyrsta lagi þetta varandi frjálslynda lýðræðiskerfi. Þú ferð ágætlega yfir það hver frjálslyndi hlutur þess er og ég held að sé ekki allir sem gerir sér grein fyrir því að lýðræðiskerfi okkar er ekki bara lýðræðiskerfi merkingunni þess að meiri hlutin eigi að ráða för. Það er annar kannski hlutin af hennu frjálslynda lýðræðiskerfi. Það er svona að laða fram almannaviljan. Og við löðum almannaviljan fram yfirleitt með hugmyndinni einhvers konar meiri hluta ræði. En það er bara annar parturinn af 2 jafn réttháum. Frjálslyndi hluti eins frjálslynda lýðræði er þetta sem þú nefnir. Það er sem sagt réttindi einstaklingsins. Það er það að almannaviljinn hann á ekki geta gengið gegn mínum rétti ef að ég kýs að vera einhvern veginn á skjön við meiri hlutan, haga lífi mínu öðruvísi, vil segja eitthvað sem að ekki talið tilhlýðilegt í þjóðfélaginu, þá hef ég réttindi til þess. Þess vegna er tjáningafrelsið mikilvægt, þess vegna er samtakamátturinn eins og þið gerið í sósíalistaflokknum og svona, þið hafið rétt á því að taka ykkur saman, bjóða fram og svo framvís, það er ekki hægt að meina ykkur það, jafnvel þó svo að þið hafið ekki einhvern meirihluta vilja á bakvið ykkur, þá hafið þennan rétt, þetta er partur af hennu frjálslynda lýðræði. Ég er í akademían er partur af hennu frjálslynda lýðræði, við höfum akademískt frelsi. Akademískt frelsi þýðir það, við höfum frelsi til þess að rannsaka það sem við kjósum, við höfum frelsi til þess að tjá okkur þau málefni eftir eigin hug án þess að það sé hægt að áls okkur fyrir það, til dæmis með atvinnumissi eða einhverju þessáttar. Þessum að þjóðernispopulistar samtímans og seinustu á þessari öld aðalega hafa verið að gera er að setja sig upp í andstöðu við hinnum frjálslynda hluta hins frjálslynda lýðræðis. En þeir upphefja
lýðræðishlutan í merkingunni meirihlutaræðis með þeim formerkjum að þeir sjálfir hafi einhvern veginn höndlað almannaviljan. Þannig að þeirra túlkun á almannaviljanum sé það sem eigi að ráða og það er það sem Trump að gera. Hann segir, ég hef fólki á bakvið mig og þess vegna þetta lýðræðislegt. Og þú í akademíunni hefur notað þitt frelsi til þess að grafa undan vilja þjóðarinnar eins og ég upplifan og skilan. Einmitt. Og hérna og þess vegna sé réttmætt að sko takmarka mitt akademiska frelsi og svo í stjórnmálasviðinu að gæti vegna stuðnings sósíalista við frelsisbaráttu palestínumanna að þá séu þetta samverkamenn hryðjuverkamanna og þar nægandi höfum við rétt til þess að banna það. Og hitt sem að athyglisvert og sem að held ég skýri. Má ég skjóta neitt svona neðamáls? Já. Ef að þetta skilgreining á þjóðernispopulisma, af hverju varst þú og fleiri ekki bara einfallega að kalla þetta fasíska hreyfingu? Því að þetta náttúrulega einkenni á fasismannum sem að upphefur vilja meirihlutans og réttans til og hafnar. Sko tvær ástæður fyrir því. Ein svo að stimpli eins og fasismi, nasismi fylgir bara svo mikil byrði sögunar að þú getur reynilega ruglað umræðina með röngum merkimiðum. Ef þú ert of bráður á þér að kalla eitthvað nasisma eða fasisma þá rauninni falla þá geta röksemdið þínar fallið bara við það í sjálfu sér. Þannig að það mikilvægt að fara varlega með þessa merkimiða. Þeir fela svo mikla neikvæða sögu í sér að það ábyrgðarhluti að nota það. Þannig að það endurtökast ekki aldrei alveg eins og þá getur sá sem sakarumur að fasisti bent á að ég ekki eins og þetta og þannig ekki þótt að öllum ætti kannski vera ljóst að þetta náttúrulega bara þróun stjórnmálastefnu sem að endurfæðast á okkar tímum og bara fasísk í eðlýsinu. En svo hitt að ef við sjáum koma fram og raunverulegar fasískar hreyfingar þar sem að við sjáum svona herska og öfl fyrri tíðar vera að taka á sig mynd í dag, þá mikilvægt að eiga inni þessi hugtök. Þess að geta þá notaði þegar það raunverulega orðið þannig. Og þess vegna sagði ég hér í upphafi þessa spjall að það ástæða til þess að fara að skoða það. Hvort það sé þá ekki eitt og annað núna sem að þessi hugtök eiga við En ég ætla bara að bjóða þær upp á annað hugtök sem ég held að nái betur utan það sem við stöndum frammi fyrir núna og það valdboðshugtækið. Þetta ákveðin svona autoritorianismi sem að við erum að horfa upp á. Ég get hins vegar alveg sagt að Vladimir Putin þetta fasísku stjórnmálaleiðtogi að ákveðnum hætti. Og þá það vegna þess að hann reynir ekki einu sinni lengur að halda því fram að það sé virt lýðræði í Rússlandi. Og það gengið það langt og heildarhyggjan þjóðina og að leiðtoginn hafi höndlað almannaviljan og að stefna hans sé í rauninni stefna þjóðarinnar. Þetta hinn fasíska inntak. En Donald Trump hefur aldrei verið þarna. En hann næstu því þarna. En hann komin inn, hann svona farin í humátt. Ég meina Grænland hans Úkraína? Já, ég meina þegar að landvinningar eru komnir inn í spilið, þá náttúrulega eru komnir nær þessu heldur en áður. Og það sem að gerast í ásælni hans, bæði í Panama og og Grænlandi, alvarlegra í á Grænlandi, allavega fyrir okkur, að það orðið mjög alvarlegt. Hvaða nafni sem við köllum það, þá ásælni hans í Grænland út yfir allt sem að getur rúmast inn í frjálslyndu lýðræðiskerfi samtímans. Hann með tillögur lausn og vanda Palestínu með því að flytja palestínumenn úr Palestínu?
Já, en ekki til Bandaríkjanna heldur til annarra ríkja. En það svona svipað, þessar hugmyndir eru bara komnar til umræðu í alþjóðastjórnmálum. Það líka bara það sem að gerast í alþjóðakerfinu að hið marglaga kerfi ríkja samtaka að brotna upp og leiðtogar eins og Donald Trump og Vladimir Putin og aðrir eru að krefjast þess að alþjóðasamskipti fari núna fram milli ríkja og ástæðan svo að þeir fara fyrir fjölmennum voldugum ríkjum sem hafa yfirhöndina í slíkum samskiptum og fjölþjóða kerfin okkar eru svo veikburða að þau standa einhvern veginn ekki saman eins og til dæmis Donald Trump hefur tekist að gera Grænlandsmálið að deilu milli Bandaríkjanna og Danmerkur. Og Evrópusambandið eiginlega varla að borðinu og núna Mette Frederiksen að hitta utanríkisráðherra einhverja Norðurlandaríkja staðin fyrir ekki okkur samt en staðin fyrir þetta sé bara á miðlægu borði í Brussel þar sem allt Evrópusambandið kæmi að málinu og til dæmis hótanir Donald Trump að beita viðskiptaþvingunum. Þær býtu þetta ekki ef að alþjóðasamfélagi tæki sig almennilega saman. Þeir hóta núna Kólumbíu 25% tolli. Segjum sér svo að ef öll Mercosur ríkin í Rómörsku Ameríku myndi taka sér saman og segja ok, gjörðu svo vel, þá færðu 50% toll á allar bandaríska vörur frá okkur. En kannski það ástæðan svo að þau gerir þetta ekki að því að þau telja sér ekki að haga því að blanda sér inn í þetta og horfa þá bara á hann kúa Kólumbíu. Já, en þá það verður svo næsti. Já, við vitum að það sé þannig í Evrópu að til dæmis Pólverjar eða svona austantalsþjóðurnar leggja miklu meira upp úr varnarbandalagi við Bandaríkin heldur en leggja eitthvað traust sitt á Vestur-Evrópuríkin og kannski hefur Mette bara metið að þannig að leiðin hennar til þess að búa til einhverja varnarstöðu í þessu væri að tala við Skandinavana en ekki við Evrópusambandið. Já, en þannig þú að útskýra ástæðuna fyrir þessum veikleika sem ég að nefna og að það að sé til staðar í rauninni vandamálið og ég hygg að alþjóðasamfélagi mun ekki ná tökum á þessum stjórnarháttum hótana og valdbóðs nema með samtakamættinum. Sem ekkert endilega gefið að hann finnist? Nei, Angela Merkel talaði mikið þetta þegar Donald Trump kom fyrst til valda og reyndi að koma á styrkari samræmingarferli Evrópuríkja gagnvart Bandaríkjunum en náði ekki mjög langt í gegn með þann málflutning. Og nú er Merkel ekki við völd. Nei. Og vilji til endurskoðunar á hennar framlagi og hennar orðspori fyrir heldur hnignandi en Trump mættur aftur í Hvíta húsið. Trump mættur aftur en hún hafði hins vegar alveg rétt fyrir sér mikilvægið. Alveg byrja hvað fólk finnst hennar störfi öðru leyti að þá hafði hún alveg rétt fyrir sér mikilvægt. Þannig að þetta samanbrot á hinu fjölþjóðlega kerfi og að tvíhliða samskipti verði meira ráðandi í veröldrinni gjörbreyting á hinu frjálslynda lýðræðiskerfi eftir stríðsárana þar sem ofan á þjóðríkið kom alþjóðlegur strúktúr bara hluta til lýðræðislegur til að hemja hinn sterka alveg eins og voru reglur og lög innan ríkjana til að hemja hinn sterka og það eitt ríki í veröldinni sem á meira undir þessu fjölþjóðlega kerfi heldur en kannski nokkuð annað sem að mun fara kannski vest út úr þessari breytingu ef að hún raungerðist og verður almenn og bjóðar upp á að giska hvað ríki það sem háðast alþjóðalög séu virt. Já. Það kannski það ríki sem háðast alþjóðlegum viðskiptum og með stærsta hlutan efnahagsins í alþjóðlegum viðskiptum og þá það líklega bara við. Já, Ísland það ríki sem á mest undir í okkar heimsluta í það minnsta og maður fullir ekki ómikið undir því að fjölþjóða kerfi
alþjóðasamfélagsins, alþjóðalög og alþjóðastofnanir séu virtar. Það kom ekki hér hafísár sem að eyðileggja samskipti okkar við aðrar þjóðir. Við getum rifjað upp í sögunni hvað afleiðingar það hefur. Viðskiptafrelsið, verslunarfrelsið, frelsið með þjónustu, fjármál, ferðafrelsi okkar, þetta allt undir. Eitt sem að ég hef heyrt að svona hluti af vinstrinu líka skeptist á að flagga að Trump sé fasisti. Og það kannski byggt á svolítið ólíkum svona nálgun, samt kannski líkt. Og þá það kannski að Eiríkur Bergmann, hann að tala fyrir einu frjálslynda lýðræði sem einhverju gullaldartíma á Vesturlöndum og eftirstríðsárunum. Og með því að taka gagnrýni og hvernig Trump öðruvísi heldur en það fyrir brýði þá við eiginlega að láta líta svo út að þarna séu 2 valkostir og þar með verður tímabilið á eftirstríðsárunum og fram að tíma Trump svona eitthvað hið góða og þá eiginlega hvítþvofum við það. Þegar að Biden var að kveðja til dæmis að þá talaði hann að Bandaríkja stæði frammi fyrir því að vera detta inn í eitthvað svona ólíkarkisma og hann meiri sig að forseti Bandaríkja sem var að hverfa sem fulltrúi eins frjálslynda lýðræðis eða sem vildi vera það. Hann dró upp mjög sterka mynd eins og að hættan væri svo að við værum að missa samfélögin í okkar heimsluta, það var náttúrulega fyrst og fremst Bandaríkin, yfir í einhver svona ég hef kallað þetta alræði auðvaldsins. Jú, og það hefur alveg gerst í skjóli þessa frjálslynda lýðræðiskerfi að sko ef þú vilt nota þessi marxísku hugtök eins og auðmagn og auðveldi og allt það hefur alveg við sumt sko. Mjög góð til þess að reyna að skilja heiminn. Þá það alveg rétt að misskipting hefur sumstaðar aukist fram það sem að getur talist kannski heilbritt í lýðræðisþjóðfélagi. Sko lýðræðisþjóðfélag og sérstaklega frjálslegt lýðræðisþjóðfélag krefst þess að fólk standi svona sæmilega jafnvætis gagnvart, auðvitað ekki gagnvart öllum hlutum, en svona það svona standi svona sæmilega jafnvætis gagnvart lýðræðislegum ákvörðunum og ýmsu svona varðandi ýmsu tækifæri til menntunar og einhverju lágmarksheilbrigðisþjónustu og allt það. Og svo þetta alltaf eitthvað fólk sem stendur miklu betur efnahagslega og sumir eru svo auðugir að þeir geta eitt sér og sínum allt sem að hugsa getur í lífinu, en þegar auðurinn orðin sko svo langt fram það, hann farin að ráða lögum og lofum í þjóðfélagsgerðinni, þá ekki lengur þannig að fólk standi einhvern veginn til þess að gera bara neittnátt jafnfætis og það hefur sín áhrif. En svo þetta líta á þessa breytingu þá aðeins öðruvísi líka. Þetta svona vesturlanda miðuð sín á veröldina. Og þú segir að ég sé einhver talsmaður hins frjálslynda lýðræðis. Já, ég get alveg fallist á að það ágætt skerfi. En ég vil nú samt halda til haga, ég ekki talsmaður neins sko í þessu. Og ég held að ég geti staðið við þá fullryggu sem ég nefndi hér líka í upphafi sko að almennt hefur ekki verið meiri velsæld svona almenn velsæld í veröldinni eins og á Vesturlöndum og eftirstríðsárunum í þessu frjálslynda lýðræðiskerfi þrátt fyrir það séu alls konar brotalamir og mjög margir sem hafi staðið halloka og fátækt sér til staður. Aldrei meiri jöfnuður heldur en á Íslandi fram til 1995 svo þessi vitnaði í rannsóknir Stefáns Ólafssonar í heiminum. Þannig við tveir ólust upp við mesta jafnaða samfélag sem að mannkinn hafi séð. Já, ég meina þetta allt saman satt og rétt. En þetta líka kerfi þar sem Vesturlönd hafa borið ægi sjálf yfir jarðarkringluna og Vesturlönd við höfum bara deilt og drottnað í þessum heimi og aðrir heimslutar hafa bara þurft að standa og sitja eftir því sem að við segjum tilum. Það líka þetta að horfa þá þróun sem við erum að skoða hérna þá að Vesturlönd séu núna að svona falla saman inn í sjálf sig og leysast upp í innri illdeilum meðan aðrir hlutar heimsins að vaksa og taka yfir. Ég held sko við öllust líka báður upp við að Kína til og það öflugt veldi en það sko
bara einhver aukaleikari í samanburði við áhrifamátt Kína í dag. Kína að koma sér fyrir allstaðar í Afríku, út allar Rómösku Ameríku og það auðvitað hluti af þessu örvæntingar öskri í Washington núna, auðvitað hvað Kína orðið öflugt og farið að taka til sín. Það auðvitað valdbásríki og hefur engan áhuga einu frjálslynda lýðræði Vesturlanda. Við sjáum það líka, Rómönska Ameríka að rísa upp, Brasilía öflugt ríki, Indland að styrkjast verulega í Asíu og fleiri Asíuríki. Meira sé að í Afríku ríki að verða miklu öflugri heldur en voru áður. Suður Afríka farið að verða miklu sjálfsöruggara í sínum athöfnum. Alþjóðavettvangi sjáum við bara hvernig Suður Afríka hefur farið fram varðandi stríðsglæpadómstólinn og Ísrael. Og við getum líka verið bara að horfa upp á umpólun á heimskerfinu þar sem að að meðan að við erum upptekin innri deilum og höldum að þær skipti öllu máli og að það skipti öllu máli hvort að einhverja deilur á milli Donald Trump og Mette Frederiksen, þá bara aðrir taka við fórustunni í heiminum. En það ekki afleiðing að það sé svona ég segi ekki efnarsleg hníknum Vesturlanda en maður gæti sagt það í samanburði við upprisu Suðaustur Asíu og eiginlega flest svæði heimsins að rísa upp á meðan að við höfum kannski ekki lifað svona bjartsýnistíma, þóttu að segja að hafi aldrei verið betra, þá erum við ekki þetta ekki sama skriðið og var á fyrri hluta eftirstríðsárana. Það sem að virtist vera að sóknin skilaði svörum við öllu. En við höfum eiginlega verið bara eiginlega frá olíukreppunni verið í högti í okkar heimsluta í samanburði við önnur ríki. Já, það eiginlega hátindur þessarar vonar endalausa aukna almenna velsæld á 10. áratugnum. Þá einhvern veginn svona líka vonin að hnattvæðingin myndi færa heiminn nær hver öðrum og að velsældin myndi færast út til annara svæða. Það svona fyrirheita á einhver liti brestur og það líka út af hvernig auðsöfnun hefur verið og það alveg rétt. En það hins vegar bara oft hannig. Þarna komin út fyrir stjórnmálafræðin og komin inn í einhverja sálfræði það einhvern veginn oft hannig að þegar að maðurinn hefur það bara sem best að þá verður hann ónæðastur einhvern veginn með aðstæður sína og þetta hefur oft sést í samfélögum að það eru velmegandi samfélög sem hrynja inn í sjálf sig. Þannig hefur verið í gegnum alla söguna. Stærstu efnahagsveldi heims þau enda á því að hrynja. Það bara einhvern veginn eðli þeirra á einhvern hátt, hvort sem að það var Grikkland, Róm, Kína á sín tíma og kannski bara komið af Vesturlöndum að einhvern veginn molna undan eigin þunga Að Trump sé þá Trump bara sjúkdómseinkenni á þærri þróun frekar heldur en mann kannski flýtir fyrir því á einhvern hátt En einhver leyti hann pólitískt hann svar við svona væntingar, draumar, samstaða hvert samfélagi var að fara bara ekki til lengur. Það maður getur þuluð upp drauma eftirstríðsárana en þá bara svara fólk og segir mér finnst þetta ekki eftir svona verð þetta er ekki skilað neitt sérlega miklu og það grefur undan alls konar fyrirbrigðum meðal annars akademíunni að það sem að þú ert að segja að það bara þín skoðun, Eiríkur minn að það horft bara framjá að við séum með akademíuna sem að leita að einhverju þekkingu sem að getur orðið grundvöllur undir
samkomla okkar það hvernig samfélagið raunverulega að það bara farið. Þetta bara ein tegund af sannleikunum, en ég mér finnst eitthvað allt annað og ég með aðra tegund af sannleikunum og svo sá ég var áhrifavaldur sem var að segja þetta og þannig ég ætla nú bara annars að taka tillit til þess. Og við erum raunverulega í þessari stöðu. Og Trump vinnur, ítir á undan, hann kannski afkvæmið þessa tíma, en hann ítir líka undir það. Þetta svona anti-intellektualismi sem bara hefur verið grassarandi mjög lengi, þar sem að þekkingin einmitt bara veginn og léttveg fundin og og þetta þessi post-truth staða sem við erum í, kalla það handan sannleiks stjórnmál og sem að gengur einmitt út á það að skoðun mín jafn rétt á þekkingu þinni og skiptir þá einu hvor okkur hefur raunverulega lagt eitthvað á sig til þess að skilja fyrirbærið. Og þannig að samanlögð þekking mannsins getur verið afskrifuð bara með brjóstritinu einu. Þetta auðvitað leiðin til þess að samfélög bara molni innanfrá Það en út af því að við erum að skoða af hverju gerist þetta þá svona. Trump ekki einn Þetta að gerast út allt. AfD orðið leiðandi stjórnarmálaafli, leiðir stjórnarandstöðunni í Þýskalandi og getur alveg komist til valda þar eftir kosningar. Þjóðfylkingin í Frakklandi hefur verið stjórnarandstaðan þar yfir mjög langan tíma og getur vel verið að Marine Le Pen verði næsti forseti Frakklands. Þjóðernispopulistar eru við völd á Ítalíu. Kollega mínir þar vilja kalla hana postfasista. Grigorija Meloni eru þetta úr gamla fastaflokknum. Elstu upp í gegnum arftaka fastaflokksins sem að notar ennþá merki fastaflokksins og hún var spurð það hvort það væri eðlilegt fyrir hennar flokk að nota þetta merki. Hún sagði já, það bara algjörlega eðlilegt, þetta saga flokksins. Þannig hún ekki að fela sína fasísku arleið, þetta að gerast út allt. En skoðum Bandaríkin að þá hefur það gerst samhliða þessari almennu velsæld og það ekki mótsögn fólkin í þessu, þetta bara einkenni samfélagsins að þrátt fyrir almenna velsæld að þá eru skarar fólk sem hafa setið eftir og það líka svona fólk sem upplifið sig jaðarsett líka, ekki bara efnaðslega líka tilfinningalega, menningalega og bara svona tilvistarlega leið og Bandaríkin vaksa til strandana, velmegunin verður almenn mjög víða. Aðrir hópar sem áður voru jaðarsettir sækja fram. Kynjajafnréttismál hafa verið að aukast, framganga fólks af öðrum uppruna, öðrum trúabröðum, en eftir sitja skarar fólks ófagmenntaðir meðan að menntunarstig eykst alls þar annars staðar í samfélaginu, þá eru aðrir hlutar samfélagsins sem sitja eftir. Og mikill munur á bara efnahagslegum þrótti borgarna og sveitana. Ég held að það muni alveg tvöfalt til dæmis og tökur París eða meðaltal dreifðari byggða. Þetta svona raunveruleiki sem við þekkjum ekki alveg hér, af því að það ekki þessi munur hérna í Íslandi. En hann gríðarlegur og hefur gríðarlega áhrif á því hvort þú sett að lifa inn í London eða í einhverjum riðbeltum í norðurinu. Það bara ólík, þetta svo verið í öðru landi. Þetta bara verið svo verið allt öðru landi. Gangum götur London, þú upplifa bara að Bretland sé, þetta stórfenglega menningar samfélag þar sem að smjör drýpur af hverju strái og en svo ferðu út land og þá sérðu hrörnandi samfélög, byggingar að runi komnar, annarkvert verslunarrými aukt og svo framvegis, þannig að það þessi vanræksla gagnvart fólki sem að við höfum fundist allt í lagi að skilja eftir og þetta eru að stórum hluta ófagmenntaðir, hvítir karlar oftast, þó þetta séu það kannski aðeins meira mæli heldur en konur líka sem hafa setið eftir og hort á alla aðra
njóta ávaxtana af þjóðfélagsbreytingunni og svo þegar og taka svona dagskrárvaldi í allir umræðum þú ert að byrja að lifa í menningu sem er þér ókunnug og svo einhver segjum þrítugur, ófagmenntaður hvítur karl sem að vinnur baki brotnu erfiði starf og næri ekki að framfleyta fjölskyldu sínu almennilega á því og svo honum sagt af öllu samfélaginu að hann sé í forréttindastöðu gagnvart öðrum. Þá verður til svona misvægi í upplifun hans á eigin veruleika og því sem samfélagið að segja honum stöðu hans. Og inn í þetta koma óprutnir aðilar og ala á gremjunni og óttanum garð þessara þjóðfélagsbreytinga og tala inn í þennan hóp. Og það er grunnurinn. Og út frá þeirri viðspyrnu sem kannski ólíkt núna og var kannski fyrir 15 árum þegar þú varst að byrja að skoða þessa hægri flokka. Það sem höfðu viðspyrnu í þessum hópum, ólíkt því sem þá, að núna hefur svo viðspyrna dugað oft til þess að ná miklu stærri hljómgrunn, langt inn í borgirnar. En þannig grunnurinn í henni rótin í stuðninu og svo dreifist hún áfram. Vegna þess að aðri önnur stjórnmálaöfl virðast ekki að hafa svör við vandamálum. Já, og svo bara þjóðernishyggja þess eðlis. Og stjórnmálahugmyndir þær bara breytast og það sem við teljum eðlilegt og allt það tekur breytingu. Leið og nærð þessari fótfesu þá getur vaxið út úr henni og endanum náðu öllu samfélaginu undir því. Þannig virkar þjóðernishyggja. Eitt af því sem eingetið eftirstríðsárin var velferðaríkið sem að... Það er bara eins og, alltaf þegar maður kemur með hennar samanburð, þá voru maður að setja sveran fyrirvara, en þú skoðar uppgang nasistaflokksins í Þýskalandi á sínu tíma og ég ætla ekki að draga einhvern skýran samanburð það sem þeir gera, en það er áhugavert bara nákvæmlega þessu tilliti, að þegar þeir ná sambandi við fólk sem að upplifi sig afskipt undir okað ofan í bjórkjöllurunum í munn hérna og svo framvegis þá fundu þeir rótina sem þeir gátu nýtt til þess að ná út og endanum ná þeir stærstum hluta samfélagsins undir sig en þeir hefðu aldrei gert það ef það væri ekki raunveruleg sem voru stóruleiti vonbrigði hermanna sem höfðu barist í fyrir heimsstyrjöldinni komið heim og upplifa það þeir hefðu fengu bara í lekkjett fyrir það sem þeir eru fórnað. Þú verður að hafa eitthvað svona grunn til þess að geta vaxið út frá og það er það sem tókst þar og það er það sem við sjáum líka hérna en þar endar líka samanburðurinn. En eitt af því sem að einkenndi eftirstríðsárin var uppbygging velferðaríkisins sem að snerist það annars vera að rétta hlut hópa sem höfðu verið skildir eftir bæði þá fátækt verkafólk en líka jaðarsetta hópa sem að voru svartir og svo kvennabaráttan og eitthvað fleira. En líka leiðrétting á milli kynslóða þar sem að skattkerfið var byggt upp þannig að svona hápunkti í starfsæfiðinnar að þá borgaru mikla skatta sem að þú kannski naust þegar þú varst í námi eða kom undir fótunum og varst með börn og fleira, þú barnabætur og svo eftirlaun þegar þú varst gömul. Þannig svona leiðrétting þessu. En þegar þú ert að lýsa þessum umbreytingu sem að verða við uppbyggingu borganna og sterkra atvinnusvæða og meina önnur hörna, þá er eins og að í okkar heimsluta hafi verið hort á þennan ójöfnuð eins og hann væri náttúrulegur og eðlilegur. Þarna getum við vísa til okkar eigin sögu að þegar kvótinn fór frá Þingari, við segjum bara sem eitthvað dæmi að þá var svona auðvelt fyrir alla að segja fluttu þá bara í bæinn, eins og þú ætti bara að beygja þau undir svona náttúrulega þannig að þessi svona umbreyting samfélagsins í svona atvinnuháttum var litið svo á að það væri ekki hlutverk ríkisins eða einhverja að bregðast við þessu með neinum hætti. Algjörlega. Og þarlegandi erum við kannski sittið upp í súpunum með því. En kannski hefðu við aðeins átt að beita einhverja athygli á. Og náttúrulega flestir bara fluttu og löguðu sig að þessari breyttu mynd en aðrir sátu eftir. Já, en það reyndar ekki endilega flestir sem að flytja.
Það er slatti sem að flytur. Þetta hefur verið rannsakað, hún sem að, hvað heitir hún, Dúróblú sem að fekk einn af þeim sem fekk Nóbelinn fyrir svona 5 árum. Já. Að hún var að rannsaka svona hörmungarsvæði, það sem að voruð fyrir svona áfalli og hennar mat þegar það koma svona náttúruhamfarir og einhverja svona slíkar hörmungar að þá það ekki nema svona 15% sem að flytur, hínir sitt eftir og þeir sem að fara að þeim vegna betur í öllum tækjunum sem að við höfum til þess að meta það sem eru bara launin og stærð húsnæðisins, mentu barnanna og eitthvað fleira. Þetta eru bara tæki sem við höfum til þess að mæla og allir vita þetta, líka þessi 85% sem að sitja eftir, þau vita að þú myndir efnahagslega standa betur en þau meta verðmæti samfélagsins sem eftir sem þau kjósa fram yfir það að flytja og hafa efnahagslega betur, þau meta það einfallega meira en við bara kunnum ekki að mæla það. Hvaða hverju eru verðmæti sem að fólk velur, þannig það var fólk sem var eftir á þingari, eftir að kvóti fór. En svo það meðvitundin í svona ákvörðunum sem kannski erfitt átta sig nákvæmlega á sko. Þeir fara sem hafa tækifærin, það er náttúrulega líka það. Og við sjáum þetta í allri öllum sko fólkslutningum í heiminum. Að það er alltaf sko þeir sem að hafa tækifæri til þess að bjarga sér sem að fara. Það er alltaf svona, ef maður vil nota eitthvað svoleiðis orð sko, þú veist, það er hinir hæfu. Sem að fara á þessa mælikvarða sem á þá mælikvarða því að það er einu mælikvarðin sem við kunnum að nota en við kunnum ekki að meta en það er kannski aðrir sem að myndi vilja fara en þeir treysta sér ekki til þess út af því að þeir hafa ekki sumir sem að fóru hefur vilja vera eða hefur verið sömu svo er það það sko svo er það en það sko hann var að fá Bandaríkjanna núna, D.T. Vance, hann lýsir þessari tilfinningu óbúslega vel í sinni bók Hillbilly Elegy sem að ég sé að það eru sumir að reyna að afskrifa þessa bók sem svona léttvætt innlegg og hann skauti fram hjá hinn og þessu og hann skauta fram hjá alls konar en hann lýsir tilfinningunni að vera skilin eftir útskúfaður fyrirlitin af restinni af þjóðfélaginu sem sko einhvers konar hillbilly sko og þeirri gremju sem að þar grefur sig þeirri menningu sem verður til þeim viðhorfum sem að styrkjast og festast í sessi og hann lýsir því bara feikilega vel í þessari bók og það er svo tilfinning hvað svo sem við viljum segja sé réttmætt í þeirri tilfinningu sem að skýrir stuðningin við stjórnmálaöfl að þessu tæ. Og það hefur ekki gagnast stjórnmálamönnum vel að fara inn í riðbeltin og segja við að Eiríkur, þér á ekki að líða svona sko. Þú ætti að vera rosa gladur en þess að, veistu hvað við höfum lyft mörgum upp úr fátækt í Kína með því að flytja verksmiðuna þangað. Það er raunverulega heilt yfir að þá erum við okkur að ganga miklu betur þetta hefur ekki virkað. Nei, þetta hefur ekki virkað. Þetta gefst ekki vel. Og þá komum við að því að uppgangur Trump og félaga og þeirra sem hafa spilað svona inn á riðbeltin í Evrópu sem er víða raunveruleiki í Frakklandi, í Bretlandi og austur Þýskaland, það er ekki tilviljun að Alternative for Deutschland sé sterkast þar því það er náttúrulega sömuleyti sko svæði sem að við samininguna þá komu bara vestræn fyrirtæki og bara sópuðu upp öllu sem að voru okkur verðmæti og það fólk var skilið eftir en ættum við ekki að vera að ræða af hverju hafa önnur stjórnmál ekki náð að svara þessari misskiptingu innan landana eftir svæðum og stéttum og hópum og svona þessari, það sem annars við með innan sama landsins tilfinningu fyrir einhverju mikilli auðseld og endalísu tækifærum og svo ertu hins vegar með tilfinningu fyrir að við erum bara innilokuð og við erum gleymd og við lifum í menningu sem er okkur verður alltaf óskiljanlegri. Ég held að það sé sko hluta til bara vegna þess að það hefur ekki haft áhuga fyrir því einhverju leyti. Ef þú skoða bara vinstri flokkana svona þetta klassíska, sósíaldemokratíska vinstri á Vesturlöndum að þá gerist það að það verður rof á milli forystu fólksins í þessum flokkum sem að kemst til valdana svona og segja og ofanverðu 20. öldinni og inn í nýju öldina og svona hefðbundnu stuðningsmönnum þessara
þessara flokka. Fyrir þessi flokkar eru stofnaðir af verkamönnum, alþýðunni sem að berjast fyrir kröfum sínum og við notum þessi hugtak bara blue collar og white collar að þá eru sem sagt blákragar sem að fara fyrir þessum flokkum en síðan komast til valdana afkomendur þeirra sem orðið mentafólk og sem kemur bara inn úr fínustu háskólum heimsins og hefur aldrei unnið við verkastörf. Kannski á sumrin, þetta fyrsta kynslóð í lágstéttabarnanna sem að komast til mennta, sem að taka yfir hreyfinguna, sem náttúrulega hreyfingi leit á að þeir vorum að mennta ykkur til þess. Og þetta allt eðlilega skýringar á þessu. Það fullkomlega eðlilega skýringar á þessu öllu. En það alveg jafn gildar, þráttur að það séu eðlilegar, að það verður þetta rof og þessi og kjör og þetta fólk upptekið af því að rétta hlut annara heldur en hvítra karla. Það og eðlilega og það var nauðsynlegt að rétta af kynjahallan í atvinnulífinu og bara í samfélaginu öllu. Það var algjörlega bráðnauðsynlegt. Og líka nauðsynlegt að rétta af hlut fólks af öðrum uppruna sem að fylgdi neðsta lag samfélagsins allstaðar og svo framvegis en þarna gleymdust bara ákveðnir hópar eftir sem að vinstri flokkarnir litu framhjá og ef þú litu til Bandaríkjanna að þá kannski svona seinasti forystumaður demokrata sem að talaði ennþá við þennan hóp var Bill Clinton. Bill Clinton var auðvitað holdgerfingur þessarar breytingar á sem sagt hennu sósíaldemokratiska vinstri í heiminum, ef við getum svo satt, en hann hafði ennþá þessa taug gagnvart sem sagt alþýðunni og þeim uppruna og kunni það tungumál og hann var til dæmis maður sem þú gast sett inn í svona samfélag og hann fungeraði í því. Hann, fólk gat samsama sig við hann en þarna þetta að trosna eiga síður. Svo hann segði ekki mikið meira heldur en I feel your pain eins og hann sagði ekkert um og svo innleitt hann það sem að Reagan hafði ekki klárað með afreglaveðingu Wall Street og fleira og innleitið bara alla stefnu hægrisins. En þú spurði af hverju þá held ég að þetta sé ástæðan bara eðlilegt rof verður milli forystunar og sem sagt umbjóðandana. Það eru mikla breytingar í pólitíkinni. Pólitíkin hefur svona efnahagslegar forsetur. Við höfum ekki tala núna hvort að fólksflutningar séu meiri núna og munu þar leiðandi hafa áhrif á stjórnmálin. En þeir bara eru það ekki. Nei, ég nefnilega heyri það stundu sagt Já, það bara ekki sá. Ég ætlaði að sleppa þeirri en við erum búin að tala svolítið efnahagslegu ástæðunar. En pólitík líka svona hugmyndir og þær geta ferðast á þess að hafa kannski efnahagslega forsetur og að því að við vorum að tala ryðbeltinu þá getum við ekki talað ryðbelti á Íslandi. Nei, það eru við höfum ekki en það eru svona einstaka þorp út land sem hafa setið eftir. En það ekki neini líkingu við norðurhéruðin í bæði í Frakklandi og Bretlandi eða Austur-Þýskaland eða ryðbeltin í Bandaríkjunum. Við höfum ekki þessa forsetur. Og við höfum þar enda ekki þessa forsetur sem ætti að vera ungir hvítir kallmenn sem að upplifa sig skilda eftir í einhverjum efnahagslegum tækifærum. En hins vegar höfum við unga hvíta kallmenn sem upplifa það að þeir séu ekki með þann sess í menningunni og samfélaginu sem hefðu átt að hafa og þar fáum við mikil áhrif frá Trump og þá líka í sambandi við hvernig hann talar samfélagið og til dæmis akademíuna og þetta svona margflókna lýðræðislega samfélag og talar fyrir svona valdboðum og öðru slíku sem á hljómgrunn á Íslandi. Já. Jú, eins og ég nefndi á hann, til þess að svona stjórnmálahreyfingar nái árangrið þá þurfa þið að hafa eitthvað grunn til þess að byggja á en svo ferðast hugmyndirnar út allt og fara langt út fyrir þann upprunalega hóp og gríðarlega mikið af stjórnmálahugmyndum á Íslandi koma bara utanfrá án þess að hafa samsvörn í landinu
bara eitt dæmi sem sagt hugmyndin djúpríkið sem hugmynd sem kemur úr ríkjum sem herinn hefur verið sterkur og alltaf að stela völdunum og þá átt við að herinn og hergagniðnaðurinn sé runni djúpríkið og þeir séu svona stýra bak við tjöldin, Tyrklandi og svo framvegis og Donald Trump flytur þetta hugtak í svona nútímamerkingunni inn til Bandaríkjanna og lýsir í rauninni bara regluveldin í Bandaríkjanum sem djúpríkinu, þannig það bara eitthvað skrifstofu fólk sem að afgreiða mál, þeir eru orðnir djúpríki. Reglurnar eru til þess að þau haldi völdum. Og svo framvegis. Og svo sjáum við þessa hugmyndum djúpríkið vera að koma til Íslands. Og hún kemur ekki vegna neinna reynslu eða einhverja breytingur sem hefur orðið hér. Heldur þetta bara hugmyndir sem koma þarna utan og fólk fyrir að taka upp á sína arma hér og við sjáum þá á könnunum að fleiri og fleiri á Íslandi telja nú að hér sé til djúpríki sem að ráði of miklu undir niðri og afgeri verk réttkjörinna stjórnvalda á þess að nokkuð hafi breyst í þeim efnum hér. Það alveg sama hvað við kjósum að stjórnmálamennir sem ætla að breyta ykkur þeir ná engu fram vegna þess að það djúpríki sem hindrar það. Já, og þá bara verið að lýsa regluveldi. Þannig það í lýðræðislegum samfélögum að þau stjórnvöld sem að komast til valda hverju sinni, þau hreyfa svona kannski 5% af ríkisútgjöldum til eða frá. Það svona það bil þar sem þú getur hreyft í stjórnmálum. 90-95% af öllu bara fast í kerfum. Það bara að reka skólana, það þarf að leggja vegi, þú veist, rafmagnskaplanir þurfa að virka og þetta 90 og eitthvað % af öllum rekstri ríkisins. Þannig að stjórnmálamaður sem kemur inn, hann að hreyfa mjög lítinn part af ríkisrekstrinum. Maður ættir að færa á einhvern hátt til. Og þegar að nefna þá með víðtækara samkomulagi að breyta menntakerfinu eða heilbrigðiskerfinu. Já, en ef við búum við fyrir ársnitt lýðræðiskerfi þá grunnurinn, við höfum sæst á grunninn. Hér grunnur, hann svona og svo tökumst við á útfæslur á öðrum þáttum. En það til dæmis held ég ekki mjög margir á Íslandi sem að segja, já, við skulum bara leggja niður Landspítalann. Og bara hætta heilbrigði starfsemi. Ég heyrði í kosningunum að það var eitthvað sem lagði til að skera niður ríkisútgjöld 3. Já, nú heilbrigðiskerfið talandi svona hugmyndir sem að flytjast hingað því að ég heyrti þetta, ég man ekki hvort ég heyrði þetta fyrst í Argentínu eða í Bandaríkjunum en þetta var komið allt inn í Ég meina, þú veist, við getum alveg sagt, stjórnmálamæður getur alveg komið og sagt, heyrðu, við ætlum ekki að ríkja og ekki að vera að stunda einhverjar krabbameinslækningar. Sleppum því bara. Þetta ekki, ég held að myndir ekki ná miklum árangri í íslensku stjórnmálum með því. Og þetta dæmi það að sem sagt, völd stjórnmálamanna eru takmörkuð af þeirri sátt sem í samfélaginu svona grundvöllin. Og grundvöllin og sáttin grundvöllin miklu meiri heldur en að við gerum okkur almennt grein fyrir. En aðalerindi Trump líklega að segja að það ekkert sátt þetta. Já, en það rangt hjá honum. Það almenningu vill breyta þessu. Já, hann vill breyta komin til að breyta því. Já, og þetta rétt, hann gerir þetta, en ég held að sáttin sé meiri heldur en að við höldum. Það eftir að koma í ljós viðspyrna við því sem hann ætla sér að gera og hvort hann takir það. Já, og en ég held að þetta sé mikið innan tómt, En það samt ekki þannig, Eiríkur, að ef ég hefði spurt þig fyrir mánuði síðan, svona fyrstu vikuna hans Donald Trump, þá hefður eiginlega ekki veðjað á Panama, Grænland, Palestínu, símtalið til Mette Friðriksson sem var vís bara eitthvað, hann bara jós yfir hana í 3 korter. Og þetta náttúrulega geðþótta stjórnmál, þetta náttúrulega með mann sem að stýrist af geðþótta líka. En ef það eitthvað sem hefur komið svona aðeins og óvart, hversu skipulega hann gengur til verks og allt kerfið. Og þegar hann tekur við byrjun árs 2017, þá var bara allt í hershöndum. Það var upplausn í öllu og það lék allt á reiðu skjálfi, það var algjör ringulreið, það kom einhverjir talsmenn og þeir fuðruðu bara upp, við púltið
og það var svo mikið bull og rugl og auðvitað átti maður vona því að hann hefði lært eitthvað af þessu og kæmi skipulegar til leiks núna, en hversu afgerandi þetta það hefur, og hversu snöggt það hefur aðeins komið óvart. Og hann byrjað að flytja fólk úr landi? Hann byrjað að flytja fólk úr landi, hann sendir bara herflugvél til Kólumbíu og ef að þeir leyfa ekki að lenda þá hótar hann að setja 25% toll á landið, en sko hann þekkt í pókerspili sko, call your bluff, ég held að það sé nú eina sem hann mun á endanum skilja, það ef að fólk gerir það bara. Ef að ríki gera það, ég meina Kólumbía lét undan. Það lét undan, já. Og það orðið svona, þú flugst frá Panama til Bandaríkjanna? Já. Og þú varst var við breytingar? Já, ég kom bara nýverið gegnum Panama og þar tók ég eftir því að mér fannst vera breyting á móttökunni. Oft komið inn til Bandaríkjanna frá Rómönsku Ameríku og þá fer maður bara í gegnum þessa almenna landamæra eftirlit. En í þessu tilviki þá öllum í vélinni allir settir inn í svona einhvers konar kláf eða bíl sem að fer með okkur á sér landamærastöð. Það sem bara farið gegnum þessa vél og það alveg sumstaðar þannig í Bandaríkjunum, þá bara hver vél afgreidd, en mér fannst þess að þetta væri kerfisbundið með þessa vél frá Panama og þar sem að öðrum en Bandaríkjamönnum og bara fólk á vestrænu vegabréfi eins og ég var meðhöndla með öðrum hætti. Og það eru breytingar við í heiminum, það eru kosningar framundan í Þýskalandi í næsta mánuði og þær eru verið náttúrulega mjög áhugaverðar og mikilvægar. Já, og staða AfD þar mun breyta miklu sko. Ef að þeir komast í einhvers konar valdastöðu þá það leikbreytir fyrir Evrópu. Já, og það annars vegar að þau komast inn í ríkisstjórn, en síðan þau líka í breytingum í pólitíkinni að þegar flokkar ná það sterkri stöðu að aðrir flokkar upplifa að verða einhvern veginn að taka tilliti til stefnuður og eitthvað fleira. Það hefur við séð slíka áhrif í Norðurlöndunum og miklu víðar í Evrópu. Já, bara alls þar, mér sjálfri í Svíþjóð. Já. Eiríkur, takk fyrir að koma hingað og ræða Trump og meintan uppgang fasismans í okkar heimsálda. En við ætlum að vera hérna áfram. Það margt að ræða. Næsti kafli í rannsóknum okkar eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Við heldum áfram að tala Trump sem áhrif sem hann hefur á hugmyndur okkar. Þú ræddir við hennar Örnu Magneu Dangs. Já, hún skrifaði hansi flottar greinar, hefur oft skrifað greinar og núna sérstaklega að vekja fólk til svona meðvitundar eiginlega þetta hvað hefur gerst í Bandaríkjunum eftir að Trump komst til valda og gerði eiginlega svona hinsegin fólk og transfólk að sínu fyrsta skotmarki og eiginlega gerði það, þá það gátt forsetaúrskurðum að kynni verið bara 2. Já. Þannig að þar einmitt kemur þessi svona fasíska tilhneiging til þess að vera afdráttarlaus með hreinar línur sem höfðar oft svo til fólks einmitt á tímabilum þegar það óvissa og vandræðagangur. Þá kemur þetta svona núna allir að skerpa línur og beita valdi mínu algjörlega á nokkurs hiks og þarna reiðir hann til högs og ég ræddi þetta við Örnu Magneu sem hefur verið svona leikona og kennari en líka eiginlega mannréttinda aktivisti. Þannig að hún setur þetta mjög mikið í gott samhengi fyrst mér og merkilegt að heyra bara auðvitað alveg hrikalegt að hlusta á þessi beinu áhrif sem ein svona tilskipun getur haft og auðvitað hún rekur að það búið að vera bakslag í gangi lengur en að heyra líka svona bara hvað áhrif þetta hefur á fólk sem að koma út úr skápnum að finna sjálft sig og í góðri trú heldur einhvern veginn núna sé meira umburðarlyndi og þá náttúrulega bara fólk í bráðri lífshættu raunar. Og aftur minnir þetta okkur á atburði fyrir
kannski 80 árum pluss að allt í einu upplifi fólk það í samfélaginu að það ekki, tilheyrir því ekki, það ekki velkomið samfélagi búið að skilgreina það sem óvinn samfélagsins. Já, hún bara leyfir sér að setja það beint í þetta samhengi að því allt í einu það ekkert einhver ríkjur, þetta er bara beinlíni spegill sem við höfum og við verðum að muna eftir þessu ástandi þarna. Vonandi mun enginn lát út úr sér að forseti Bandaríkjanna sé fórustumaður hins frjálsa heims eða eitthvað slíkt meðan að þetta ástand En hún var nú líka að kemur fram í spjallinu að hún gagnrýnin á eins og ríkisstjórn okkar að taka ekki alveg sem sagt, taka ekki við sér einhvern veginn og standa ekki og ætla bara eitthvað að taka upp símtalið í góðu vinaspjalli. Nú heyrði ég þetta ekki sjálf sko, Kristján segja þetta. Fárandi ætla að taka símtalið Trump, veistu hvernig þau eru? Þau eru svona, þú segir ekki neitt sko. En þetta ekki svolítið svona eins og Trump sjálfur var alltaf að segja að hann ætla að ringja í Putin og hann ætla að gera þetta er svona þetta sína vald sitt sko, ég get retta þessu með einu símtali. Það Kristrún að segja það, hún getur ringt í Trump. Já, ég skal ekki hafa það eftir en ég svo sagt, já. Herðu, við skulum hlusta á merkilegt viðtal þitt við Örnu Magneu Dals. Allir þættir Samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og verið velkomin í spjall við Rauðaborðið svolítið hitamál. Til minni komin Arna Magnea Dals, leikkona, kennari og áhættuleikstjóri og sumir segja mannréttinda aktivisti. Takk fyrir að koma. Já, takk fyrir að hafa mig. Þú sko ert nú búin að skrifa margar góða greinar í gegnum tíðina. Núna nýverið las ég greinar eftir því svona frekar sláandi eiginlega svona hálfgerða vakningu eða hvað þetta að hvetja lesendur til þess að bregðast við þessu ástandi sem að núna hefur skapast í Bandaríkjunum og kannski öllum heiminum eftir valdatöku Trumps í tengslum við svona afstöðu fólks til transfólks, er það ekki? Jú, en transfólk er henni bara sko kannarifuglinn í kólanáminni. Við erum bara svona fyrst og það er sláandi og það hafa aðrir skrifa greinar það að sagan sé endurtaka sig og margt í svona bók Trump, svona leikbókinni hans og hvernig hann að gera hlutina nákvæmlega sama og var gert í Þýskalandi fyrir 1933. Það að segja áður en nasistar tóku völdin. Hvernig þeir spiluðu á þjóðfélagið, hvernig þeir ýttu undir andúð og hatur. Ekki bara gegn gyðingum, heldur öllu fólki sem að þeim hugnaðist ekki. Og þar var til dæmis hinsegin fólkið fremst í flokki og rómafólk og Pólverjar. Sem sagt ólilegir innflytjendur þó það var nú ekki þannig á þeim tíma því að þá var svona meira það að fólk bara flakkaði frjálst á milli landamæra en þetta var sem sagt fólk sem að var þyrnir í augum nasistaflokksins og það notaði og bjóð til andúð gegn þessu fólki markviss til að fá vinsældir og til að vera kosnir og fengu í lið með sér íhaldsmenn sem að héldu að þeir gætu bara stjórna þeim en það náttúrulega fór þannig að íhaldsmennir enduðu líka í fangelsi, þú veist, eins og allir pólitísku andstæðingar Adolf Hitlers og þetta gerast nákvæmlega það sama núna, ekki bara í Bandaríkjunum heldur við erum að sjá þetta gerast með AfD í Þýskalandi sem að raunni má segja sér svona arftaki nasistaflokksins og við erum að sjá þetta gerast á Ítalíu, þar sem núna forsætisráðherra sem barnabarn Mussolini og hefur afnumið til dæmis rétt fólks af sama kyni til þess að gangi í hjónaband og rétt fólks af sama kyni sem í hjónabandi til þess að vera löglega skráður foreldrar barnanna sinna. Það bara annar aðilinn sem fær að vera skráður foreldri. Núna Trump að gera nákvæmlega sama í Bandaríkjunum og þau ráðast fyrst
að transfólki að því að transfólk svo lítill minnihluti. Við erum að tala að transfólk sé svona cirka 1% af mannkyninu. Það samt sem það 1% af mannkyninu samt 80 milljónir. Og það voru 60 milljónir sem að fórust í útrýmingabúðum, 6 milljónir sem fórust í útrýmingabúðum nasista. En við erum að tala að núna markvisst verið að reyna að útrýma 80 milljónum einstaklinga á heimsvísu sem graf alvarlegt. Og þetta byrjar með þessari lagasetningu, það ekki? Hann bara sett hann ekki lög eða hvað gerði hann til? Hann gerði forsetatilskipun sem í Bandaríkjunum þannig að forsetatilskipun lög sem að þingið yfirleitt staðfestir og svona, hvað maður segja, það svona ákveðnar bæði lagalega forsendur en líka svona ákveðin hefð fyrir því að þessar tilskipanir látnar standa. Það hefur ekki gerst að forseta tilskipanir hafa verið alveglega mótmælt, þó svo að það var aðeins það í síðustu stjórn Bidens að republikanar lögðu sig upp á móti 2-3 tilskipunum sem hann kom með. Þannig að þessar tilskipanir munu án efa standa. En ef við segjum hlustendum og áhorfendum sem ekki kannski fylgjast það vel með að þá snýrist þessi tilskipun það að það væru einungis 2 kyn í Bandaríkjunum, það ekki? Lögleg. Það væri bara að vera 2 lögleg kyn. Já, það bara núna viðurkennt karl og kona út frá og eins og lögin orðuð út frá getnaði. Nú eru vísindin ekki alveg á einu máli það, en þau eru öll samt sammála það að það ekkert kyn sem nákvæmlega ákvarðað við getnað. Það ekki til. Vísindamenn vilja sumir meina að öll fóstur séu kvenkyn þangað til kannski 7. viku. Aðri vísindamenn vilja meina að það sé bara raunni ekki neitt kyn að ræða fyrir 7. viku. En það allan ekki hægt að ákvarða að neitt einstaklingur sé kall eða kona við getnað. Með því að setja þetta í lög þá raunin að segja að annarkvort séu allir einstaklingar konur eða allir einstaklingar intersex og trans. Þannig að þetta mjög skrítið hvernig þetta sett fram. Það væri náttúrulega óskandi að þetta myndi snúast í höndunum á honum og ef hann heldur sig við, ef hann væri eldur uppi með þetta, sem sagt að þá hefði hann að vera að gera, þá myndi þetta sem sagt ekki snúast, þá myndi lögin ekki snúast gegn trans heldur með eða eitthvað. En málið hann ekki að hlusta á vísindin. Hann hlustaði ekki á vísindin þegar kom að COVID. Hann mun ekki hlusta á vísindin gagnvart þessu. Hann nú þegar búin að og að leggja niður stofnanir sem að stemma stigum við loftslagsvá. Hann búin að segja að það muni vera að bora mikið meira eftir olíu og gasi. Hann búin að leggja mikið meiri áherslu á alls konar orkuvinnslu, freka orkuvinnslu og gagnaver sem að taka alveg gífulega orku. Hann búin að leggja áherslu og leggja fleiri 100 milljarða bandaríkjadollara í þróun á gervigreind á samaskapi og hann búin að leggja niður alfarið allar svona mannréttinda stofnanir innan opinbera geirans sem að kalla DEI sem að stendur fyrir Diversity, Equity and Inclusion og og stundum það DEIA og A stendur þá fyrir able body og þannig að það runni, hann að leggja niður mannréttindi allra minnihlutahópa, ekki bara transfólks. En við erum fyrst, að við erum svolítið, auðvelt skotmark og við erum búin að vera auðvelt skotmark síðustu árin og svona kannski síðasta áratuginn bæði í Breitlandi og Bandaríkjunum. Hvenær kemur þetta bakslag? Það nú talað svona bakslag til og Íslandi, sko. Já. Eru 10 ár síðan að það varð? Rauninni
þá byrjar þetta svona hægt og rólega og kannski fólki svolítið, þú veist, að óvörum áður en Trump kosin. Þá var þetta búið að grassera þetta svona á jaðrinum og svona á vefnum og hatriði runni fór aldrei neitt. Það var alltaf til staðar. Ótti og andúð. Ég meina hatrið sem að var í gangi 8. og 9. áratugnum gagvart hinsegin fólki, gagvart hommum sérstaklega að það fór svolítið í felur að það varð ekki svona mainstream eins og ef maður slettir svona almennt en það fór ekkert og síðan þegar Trump kemst til valda 2016 þá fær hatrið allt í nöröld og það fær viðurkenningu og síðan magnast þetta svona, þú veist, í litlum selum og grúpum á netinu í COVID og eftir COVID þá það svolítið búið að ná vopnum sínum og það kemur margfald tilbaka og það það sem að svona fólk yfirleitt talar sér bakslag að því það verður var við það þá en við sem erum trans erum búin að vera vör við þetta raunni í langa tíma og sérstaklega svona í síðustu 2 ár Trumps frá 2018, 19 ég myndi segja 2019 þegar hann að fara að undirbúa seinna kjörtímabilið þá fer hann að tala mjög sterkt til þessara jaðarhópa og öfga hægri hópa og öfga kristni hópa sérstaklega þannig að svona frá 2019 myndi ég segja að transfólk hafi fundið fyrir þessu bakslægi. Og þetta náttúrulega, þetta ekki bara einhver svona skoðun sem hann að tjá, heldur hann að beinlínis breyta lagarammanum þannig að það gerir það bara verkum að fjöldamargir eru þá bara orðnir ólöglegir einstaklingar. Já, þeir eru ekki viðurkennd sem að viðurkennd þannig að við sem erum trans, intersex, kynsegin að við sem að föllum kannski ekki alveg inn í þessa kynja tvíhyggju sem svo kölluð að við erum bara lagalega ekki til. Nei. Og þegar þú ert lagalega ekki til að þá mjög auðvilt að beita þig ofbeldi vegna þess að þú ert ekki að beita manneskju ofbeldi því að manneskjan ekki til í lagalegum skilningi. Þannig að það náttúrulega hægt að beita þig ofbeldi sem mannesku en þú getur ekki sagt þetta út af því að ég trans. Þú getur ekki sagt þetta hatursglæpur. Og þannig að það minnkar lagalega vernd transfólks og síðan hann að tala og þegar byrjaður að leggja drög að því að stoppa alfarið heilbrigðisþjónustu við transfólk. Nú þegar hann búin að leggja drög að því að heilbrigðisþjónustu við transfólk yngra en 19 ára verði bönnuð á alríkisvísu og þegar fólk sem að þarf á lyfjum að halda, meðulum að halda hvort sem að transfólk eða eitthvað annað fólk, þegar það fær ekki lengur aðgangur lyfjunum sínum þá stutt í svona þetta andlega myrkur og nú þegar eru bara stóra stofnanir, svona hliðstæða stofnanir á við Píeta í Bandaríkjunum og Breitlandi og víða farin að tala beint til transfólks bara ekki, þú veist, það von það ekki gefast upp og óttin að bara mikið af þessu unga fólki unga transfólki, kynsegin fólki sem að passar ekki á einhvern hátt inn í þessa kynja tvíhyggju það muni gefast upp Já, og ég vil taka líf sitt Já En sko hvernig það með málsvara þegar að fólk kannski í slíku vonleysi eru sterkir málsvarar í Bandaríkjunum, veistu það svona eins og réttinda baráttan? Já, það eins og Human Rights Organization og GLAAD og fleiri stofnanir sem eru að berjast fyrir réttindum alls hinsegin fólks bæði lagalega og bara með svona hvað segja með fræðslu vegna að segja fordómanir koma náttúrulega frá fáfræði og fáfræðin gífuleg ekki bara í Bandaríkjunum heldur bara heimsvísu hvað varðar transfólk það fullt af fólki sem heldur að við ákveðum að vera trans flest okkar
fundu það frá blautu bassbeini að við pössuðum ekki. Ég sem fædd 1970 vissi að ég var ekki strákur þegar ég var 4 ára. En ég vissi ekki hvað ég var, af því ég hafði ekki orðaforðan, ég hafði ekki fræðina bak við mig. Þannig að eina sem að ég fekk að vita var bara að ég var skrítin og furðuleg og var eitthvað svona frík. Þannig að sem að olli náttúrulega ákveðni vanlegan og tók mörg ára að rauninni berjast til þess að verða ég sjálf. En með aukinni fræðslu þá eru náttúrulega transbörn að koma út fyrr af því þau vita hvað þau eru. Þau eru ekki bara með spurningamerk hangandi yfir sér að reyna að finna einhverja skýringar, þú veist, sem að getur hugsanlega verið. Ég held að ég væri álfabarn, geimvera og líka út af áreiti þá held ég á tímabili að ég væri bara eitthvað skonar bara púki eða djöfull, af því að það var svona þetta kristna ofbeldi sem að ég fekk. En núna með aukinni fræðslu og aðganga að internetinu, því internet ekki alls slæmt, að þá fullt af transbörnum að koma út fyrr. En það engin fjölgun. Ég meina, ég á frænku sem var, hún rúmlega 70 og þegar hún var í barnaskóla, hún örfend, að þá var hún neitt til að skrifa með hægri og borða með hægri. Vinstri hendin á henni var bundin fyrir aftabak. Og þetta ekki lengur síðan, hún rétt rúmlega 70. Þegar við hættum að koma svona fram við örfenda, sem að þá var talað var milli 1 og 3% af mannkyninu, þá allt henni skausta upp í 30%. Og hefur haldið þar síðan. Þú veist, það að þessi fjölgun meðal transfólks bara með meiri upplýsingu að þá fleiri að koma út. Fleiri sem að hugsanlega fyrir kynslóðum dóu inn í skapnum. Þannig að það að búið til einhvern ótta hvert 1% mannkyns náttúrulega fárlegt í stóra samhenginu. Þegar það svo margt sem að við sem bara tegund þurfum að berjast við. Eins og hnattlínun, að við skulum vera að eyða öllu þessu púðri, öllu þessu hatri, öllu þessari orku í að ráðast á hennan pingulítla minnihlutahóp sem að vill eitt bara fá að lifa sínu lífi, sínu besta lífi í friði. Það það sem maður skilur ekki hvar ógnin og talandum nasismann og þá sem voru sendir í útrýmingabúðir, að því hún nefndir það áðan, þá voru náttúrulega örfendir þar að meðal og það einhvers staðar manni eftir lista, hann lengri listin yfir þá sem voru taldir vera sem sagt rétt dræpir. En og þá kannski fjallar það ekkert svo mikið það þetta sé raunveruleg ógn eða sé ógn í einhverju raunverulega heldur þetta kannski bara þetta vald, eins og þú segir, þetta auðvelt skotmark að því óöryggið til staðar bæði hjá hópnum og hjá öðrum sem veit ekki alveg hvernig að taka þessu sem öðruvísi, einhverju sem öðruvísi og þá sé það bara raunverulega hluta af einhverju valdníðslu aðferð að snúa sér fyrst eins og núna, eins og þú ert að segja Trump hann fyrsta skotmark transfólk. Já, ég meina að það ekkert sem saminar þjóð og bara við sjáum það í gegnum söguna. Það ekkert sem saminar þjóð eða hópa fólki eins og einhver sameiginlegur óvinnur. Við sjáum það bara líka, þannig eru íþróttir uppbyggðar. Þú veist, að ekkert saminar þú veist, íslensku þjóðina jafn mikið eins og handboltaleikur þar sem að það eru við gegn einhverjum öðrum og það að búa til við og þið, þú veist, það næra veiða atkvæði og þetta eitthvað sem populistaflokkar hafa skilið og gert mjög vel og populistaflokkar hér á landi að gera líka með bara mjög, hvað segja, ég vil ekki segja góðum árangri vegna þess að það ekkert gott við þetta en þeir eru að ná árangri með því að ýta undir ótta og hatur. Hér á Íslandi hefur það aðalega beinst gegn innflytjendum og hælisleitendum
Samt sem áður þá eru sko staðreyndirnar bara út frá hagfræði segir okkur að hagvöxtur síðustu 10 ára kerður meira og minna af innflytjendum. Þannig að þú veist, en fólk sem að af einhverjum ástæðum ósátt út af alls konar hlutum, því finnst gott að geta kent einhverjum og geta bent á einhvern. Það í sumum tilvikum stundum verið að benda á einhver, þá hægt að benda á glæpi ákveðinu hópi, þú veist, það hægt að draga fram eitthvað svona, ég vil láta þessi skökk, en maður bara skilur ekki hvernig hægt að búa til þennan óvinn úr hinsegin og transfólki, bara hvernig hægt. En eins og þú segir, það ekki eins og sé verið að hlusta á vísindin eða nota hennar raun neitt raunveruleika í þessum áróðri. Þetta bara áróður og það bara búin til ógnin þá, ef hún ekki til staðar. Ég meina, sko, Berlín frá 1920 til 1930 var svona mekka hinsegin fólks. Það var hvergi annars staðar í heiminum þar sem var jafn mikið frelsi að vera hinsegin eins og í Berlín á þessu tíma. Og þar voru fyrstu aðgerðinar gerðar, þar sé kynstaðfestandi aðgerðir á transkonum og þær voru þó nokkrar, miklu fleiri heldur en fólk svona veit almennt um. Það allan að núna talið að þess aðgerðir séu skipta sko allan að svona 10-20, jafnvel fleiri sem vitað en málið að stofnunin, þar sem þessi aðgerðir voru framkvæmdar, Magnus Hirschfeld stofnunin, að þetta var eina fyrstu stofnunum sem nasistar réðust á. Fyrsta bókabrennan var sem sagt að brenna hinsegin bókasafnið, þar sem allar þessar rannsóknir komið fram. Þannig að þeir reyndu að eyða sögunni og þeir reyndu að eyða öllu vísbendingum þetta fólk. Fyrsta fólkið sem að eiginlega fór í útrýmingabúðir var hinsegin fólk. En bara vegna smæða sinnar þá einhvern veginn í mannkynnssögunni að því að það okkur óar fyrir fjöldanum af gyðingum sem að fóru í útrýmingabúðinar. En ef við horfum á það hlutfallslega þá tókst nasistum nærri því að útrýma hinsegin fólki í Þýskalandi. Alfarið. Og það bara gífurlegt að ná næstu því 100% árangri á einum litlum hóp. En náttúrulega þessi þetta náttúrulega tvíhyggja feðraveldisins, það ekki, sem í húfi svolítið. Þannig að einhvers staðar þetta náttúrulega þessi valdastruktúr sem að kallað kynjakerfi eða feðraveldi, þar sem að á trónum toppir hinn hvíti sterki kallmaður, þessi föður ímynd sem að hefur allt vald. Og hann þarf náttúrulega að vera gagnkynhneigður og hann þarf að vera ófatlaður og allir aðrir eru honum óæðri. Þannig að þessi kynjahyggja í eðli sínu, þú veist, hún er andstæða við allt sem að við köllum í nútímanum mannréttindabaráttu. Og feminismi ekkert annað en mannréttindabaráttu. Þetta snýst mannréttindi rauninni allra jaðarhópa, kvenna þar á meðal, og náttúrulega áherslan á konur að því konur eru helmingur mannkyns. Þannig að þetta rosalega stór hópur sem það að berjast fyrir. En það eru mannréttindi allra hinna jaðarhópana sem að fylgi með. Og ef við náum að svona vinda ofan af þessu kynjakerfi, þessu feðraveldi, að þá náum við miklu meiri árangri þegar kemur að mannréttindamálum. Og það alveg klárt mál. En leið og við náum einhverjum árangri, þá finnst þeim sem að hafa notið góðs að þessu kerfi, þeim verið ógnað og jafnvel eins og þau sé að missa réttindi. Já. En þú segir einmitt í greinin ert að hvetja fólk til þess að
sjá raunverulega ykkar mannréttindabaráttu sem mannréttindabaráttu í heild, eða sjá það heildrænt og vísar þá í þessa frægu dæmisögu, þessi frægu orði þetta er ljóð. Þannig að fyrst kom eftir sósíalistunum og ég sagði ekki neitt. Að því ég var ekki sósílisti. Já, að því ég var ekki sósílisti. Já, þetta er sko... Svo komuður eftir þessum og ég sagði ekki neitt að því ég var ekki þetta og svo komuður og sóttu mig og það var engin... Til þess að segja neitt að því að það var engin til þess að hjálpa mér. Já, það var engin eftir til að hjálpa mér. Já, að því það var engin eftir til þess að hjálpa mér. Já, þetta er þetta ljóð á við sko bara alveg hræðilega mikið í dag og það sem við erum að upplifa í dag í heiminum. En hvað finnst þér þá, hvernig svona, finnst þér viðhorfið á Íslandi svona? Það einhver svona sofandaháttur, finnst þér núna gagvart algjörlega. Þessu sem að gerast? Það er rosalega sofandaháttur í þjóðfélaginu, ekki bara gagvart, þessari vá og það að, árlega, hlutfallslega eru 4 sinnum fleiri transkonur drepnar heldur en sískonur og samt eru 70.000 sískonur drepnar ári sem annað vandamál sem að það alls ekki nógu mikla athygli sem að það sem kallað kvennamorð og tíðkast út allan heim og það virðist bara sem að svona mannréttindabaráttu minnihlutahópa kvenna þar á meðal sé oft í öðru sæti svona í þessu samfélagslega tilliti og í tali á milli manna og kvenna og kvára. Þannig að við höfum meiri ágjör af því að einhver pólitíkus ringir í einhvern skólastjóra. Við höfum meiri ágjör af því hvernig okkur gengur í handbolta. Við höfum meiri ágjör af því að halda vinasambandi við einræðisherra hingað og þangað heldur en að standa í lappirnar og segja við stöndum með mannréttindum og það það sem að greinin að vísi í. Sagan mun dæma okkur alveg eins og við sem ólust upp við að læra seinni heimsstyrjöldina og skildum ekki akkur fólk gerði ekki meira og sagði ekki meira og akkur fólk var svona meðvirt með nasistum í seinni heimsstyrjöldinni að við erum að horfa upp á nákvæmlega sama í dag. Fólk meðvirt eða bara hreinlega sofandi gagnvart þeirri vá sem að gerast beint fyrir framann nefið á okkur. Þannig að þú hvetur náttúrulega stjórnvöld til þess að beinlínis gefa út yfirlýsingar stuðning eða fordæma til dæmis þessa aðgerð Trumps. Já, Þorgerður Katrín utanríkisráðherra nú þegar búin að gera það og og bara við öll sem erum henni afskaplega þakklátt fyrir að hafa gefið út þessa yfirlýsingu en það ekki nóg að utanríkisráðherra að gera þetta ríkisstjórnin þarf að gera þetta samhent og við erum ekki að sjá forsætisráðherra að gefa út neina yfirlýsingu eina yfirlýsingin sem hún hefur gefið út að hún ætlaði að hringja í Trump og hún vonast þess að vera áfram gott ríkjasamband á milli þessara vina þjóða sem að mér finnst bara undirlagi háttur og hún hefur smá ágjör að Grænlandi og hún ætlar að spjalla það en við höfum rödd sem þjóð og við höfum sýnt það svo oft í gegnum tíðina að við höfum rödd og Íslendingar eiga fótspor út allan heim eins og ég segi í greinni við eigum fótspor á Suðurskautinu við eigum fótspor í hverju einustu heimsálfu á þessari plánetu og við eigum að nýta þessa rödd og við getum ekki bara að fala okkur bak við það að við séum lítil þjóð og lítil þjóð getur ekki gert neitt alveg eins og einstaklingur getur gert helling þá getur lítil þjóð gert helling. Hvað getur við gert hvað myndur ráðleggja bara hlustendum og áhorfendum að gera? Hvar hægt að byrja að svona sína stuðning í verki? Til dæmis fordæma á samfélagsmiðlum í fjölmiðlum annars staðar þegar hatursorðræða á sér stað ekki leyfa
þú veist, þessum bergmálsröddum að vera bara einar, styðja við bakið á hinsegin fólki og sérstaklega ef þú átt hinsegin ættingja, hlusta á það, sýna skilning. Það fullt af hinsegin fólki og sérstaklega ungu hinsegin fólki sem bara mjög hrætt núna og bara ég meina það enginn sem hinsegin og sérstaklega ekki transfólk sem að hreinlega bara þorir að fara í heimsókn til Bandaríkjanna núna. Og ég hef sagt að sem transkona ég öruggari í Teheran heldur en ég í Texas, bara svo dæmi síðutekkin, og samt ástandi ekki, þú veist, gáfulegt þar heldur. Þannig að við þurfum alla raddir upp á dekk og við tölum okkur sem, þú veist, svona notum oft samlíkingar þegar kemur að sjósókn og sjómennsku og við séum hugrökk og fylgin okkur og þess vegna, þú veist, finnst mér bara mjög viðeigandi að við bara, þú veist, siglum í sömu átt, svo við notum þær samlíkingar, að enginn okkar segja lúra í kojunni, að við mætum öll upp á dekk og við tökum til hendinni og við stöndum samhent gegn fordómum, fáfræði og hatri og við sendum út þær tilkynningar að við ætlum ekki að styðja við eða vera að meðverk með ríkisstjórnum sem verða ekki mannréttindi. Á móti hatursorða, því nú er það ekki sko staðreynd að svona það svolítið aukin hatursorðræða á Íslandi bara, svona á samfélagsmiðlum og í umræðinu eða hvað? Já, hún hefur verið svona gengið í bylgjum og fyrir svona 1,5 ári síðan þá var hún alveg bara rosaleg. Það var bara, þú veist, það var varla hægt að opna samfélagsmiðla á þess að það væri ekki, þú veist, einhver óþverri þar og jafnvel frá fólki sem var vel mentað og gegndi og gegnir ábyrgðarstöðum í samfélaginu var að skrifa mjög ljóta hluti transfólk sérstaklega. Þetta hefur náttúrulega rosalega áhrif. Sko, kannski fólk þurfa að átta sig á því einmitt hvað svona orðræða hefur gríðarlega mikil áhrif, sko, særandi og bara þetta lífshættulegt að viðhalda slíkri orðræðu. Já, sérstaklega, sko, þetta hættulegt fyrir þá einstaklega sem að stíga sín fyrstu spor, sem rétt að koma út úr skápnum eða við það að koma út úr skápnum sem loksins búin að viðurkenna fyrir sjálfu sér að þau get ekki haldið í lýina lengur og það þú veist, eitt hættulegasta tímabilið í lífi hinsegin fólks og það margir sem gefast akkurat upp þar þegar, þú veist, þú horfir í augu við sjálfa þig og þú veist að þú getur ekki haldið áfram að lifa í einhverju leikriti og einhverju lígi en á sama tíma þá óttastu það sem hinum megin og þegar þeir mætir ekki nema hatur á samfélagsmiðlum og í fréttum og í athugasemdakerfum fjölmiðla og annað að þá auðvelt að gefast upp á þessu tímapunkti og þú veist, ég þekki einstaklinga sem að gáfust upp á þessu tímapunkti og þegar ég segi gáfust upp þá tóku sér degi líf og fyrir ungt fólk, jáfnvel sem að komið út úr skápnum og komið úr skápnum þegar það taldist vera örugt fyrir bara örfáum árum allt einu að upplifa að það þurfa að fara að fela sig aftur fólk að tala að fara aftur inn í skápin þannig að þetta hræðilegur tími fyrir hinsegin fólk sem sýnilegt komið út úr skápnum búin að uppgöta hvað það dásanlegt að vera, þú veist, ekki lifa í líginni, hvað það mikið léttir, hvað það svo miklu einhvern veginn fallegra að vera til sem það sjálfur heldur en í einhverju leikriti, að þá vitum við að það skiptir engu máli hvað einhverju aðri segja.
það er alltaf best að vera bara, þú veist, að lifa í sínum sannleika heldur en að fela sig. Og þess vegna segi ég það, þú veist, að núna í dag að vissulega, þú veist, ég hef ágjör hvað áhrif þetta hefur á syni mína. Ég hef ágjör af því hvernig, þú veist, þessar birtingamyndir birtast í gegnum þá. En ég sjálf, það skiptir mig engu máli hvað þú segir við mig. Ég veit hver ég ég veit hvað ég og það ekkert sem þú segir sem breytir því. En ekki einhver miskilningur að fólk til þess að veita þennan stuðning, sem sagt bara raunverulega að fordæma hatursorðræðu og raunverulega sína stuðning, að þá þurfi fólk endilega að skilja það eða skilja þig af hverju þú trans eða hvernig. Mér oft svona fólk segir bara trans, það eitthvað svona sem ég bara skil ekki og næ ekki utanum, en sko þá hugsa maður bara ekki kannski þess þá heldur að bara eða þess að hvort heldur sem þú skilur það ekki eða sjálfur skilur, erum við ekki alltaf að biðja þennan bara mannréttinda stuðning eða bara mannlega stuðning við einhvern sem öðruvísi. Þótt þú skiljar hann ekki, þá erum við bara að biðja að stuðning þótt að menn séu. Ég þetta bara snýst að bera virðingu fyrir náunganum sem að nú eitt af grunnstefanum í Biblíunni og í Nýja testamentinu og í boðskap Jesú Krist og mikið af þessum hatursöflum nú sífellt að þykist að vera að ganga í hans fótspor en það svo fjarri sannleikanum sem að bara framaskettur og það að bara bera virðingu fyrir ólíkum skoðunum ekkit það sama og bera virðingu fyrir tilvist annara. Þú veist, þú getur haft skoðanir á því hvort þú viljir ananas og pizza eða ekki og þú getur borið virðingu fyrir skoðunum fólks sem að kýs aðra stjórnmálaflokka en þú getur ekki borið virðingu fyrir einhverjum sem hatar aðra mannesku út frá því að kannski að því hún fötluð, hún kemur frá öðru menningarsvæði, hún með annan húðlit eða aðra kynhneigð eða aðra kynvitund eða kyntjáningu. Þú veist, það að hata annað fólk út frá þeirra mannlega eðli og þeirra uppruna og menningu, það ekki eitthvað sem við eigum að bera virðingu fyrir. Það ekki skoðun sem við eigum að bera virðingu fyrir. Fyrir utan það að mér finnst fáralegt að kalla það skoðun. Þannig að ég vil bara biðla til fólks að standa í lappinar og standa með hinsegin fólki og segja hinga á ekki lengra og ef það einhver í kringu þig með svona innan gæsalappa skoðanir að bara segja, þú veist, ekki í mín eyru. Bara, þú veist, þetta barnalegt, þetta vanþroskað, þetta afskaplega fáfrótt og heimskulegt og fólk sem tala svona bara opið bara eigi fávisku. Nú komstu fram í skets í áramótasköpunu. Já. Það muna margir eftir þeim skets þar sem var verið að svona ræða einmitt vandræðaganginn. Já. Að jafnvel þeir sem eru kannski ekkit með neina hatursorðræðu það móti en eru samt í þessum blessaða vandræðagangi og veit ekki hvað að segja og kannski þá kjósa þá að segja ekki neitt eða það kannski svolítið vandamál líka? Já, ég meina þú veist, ég fengi alls konar spurningar frá alls konar fólki og ég hef alltaf svarað þeim með hlýju og virðingu vegna þess að ég ger ekki ráð fyrir að öll viti allt og en þetta svolítið svona eins og þegar þú segir brandara ertu að segja brandara til þess að níða eitthvað eða ertu að segja brandara sem hægt að hlæja með að hlæja mót einhverjum ekki sama og hlæja með einhverjum og það sama með þetta ef þú ert að spurja vegna þess að þú vilt fræðast og að því þú ert að vandraðast og þú ert að gera mistök og vilt fá hjálp þá ekki bara
þá veit ég ekki með einustu hinsegin mannesku eða transmannesku eða kynsegin mannesku sem ekki til í að veita þessa hjálp og það má vandræðast og það má gera mistök og ég meina að það bara fullt af hinsegin og transfólki sem gerir mistök Þannig að það mikilvægt að ræða málin núna og, já, ég veit kynsegin einstaklinga sem að þegar þau voru búin að átta sig á einn veruleika voru að ránkynja sjálft sig í töluverð tíma að því að málfarið sem maður er búin að venjast og búið að kannski hamra í hausinn á manni það tekur smá tíma að svona forrita mann upp á nýtt og jafnvel sjálfa sig þannig að þú veist, það gera allir mistök og það er í lagi það er engin fullkomin en með þú bara nálgast aðra með hjartanu og að veinlægni þá er þetta ekki vandamál og það er það sem sketsin er sketsin er að þú veist, það er í lagi að vandræðast og það má hlæja með okkur Það er öðruvísi, já. Þannig að það opnar. Ég hugsa einmitt að þetta hafi nú opnað umræðina. Já. En þú ert nú bara sinnir ýmsum verkum, en finnst þér núna eins og kallar það á þig bara út af þessu aðstæðum að bara þú verðir að fara að beita þér meira og svona eins og fara meira út í fræðsluna og aktivisman og svo leiðis? Já, ég meina, ég get ekki ætlast til þess að þú veist, restina af þjóðinni berjast með mér ef ég er ekki til að gera það sjálf. Og ég hef ekki, þú veist, eins og Kristrún Frostadóttir, þú veist, ég get ekki tekið upp síman og tala við Trump. Ég er alveg boðinn til þess að gera það. Ég skal setjast niður með honum og hverjum sem er og ræða þessi mál. En svo framalega sem fólki þá tilbúið að hlusta því er náttúrulega ekkert að ræða við fólk sem að bara mætir, þú veist, með hatrið í fardeskinu og er ekki tilbúið að hlusta á eitt eða neitt. En þannig ég er með rödd og ég ætla að nýta hana og eitt af því sem ég get gert það er að skrifa. Ég ætla nú ekki að skrifa hverju meinasta degi en ég mæti þar sem eru búið að mæta eins og hingað og ég skrifa þegar andinn kemur yfir mig og ég mun gera þú veist það sem ég get í þessari baráttu og fræða fólk sem að vill fræðast. Takk fyrir greinarnar, ég verð að segja að þær eru mjög bara góð lesning og upplýsandi og kæra þakkir fyrir að koma hérna að Rauðaborðinu á Samstöðinni og tala við okkur hlustendur og áhorfendur. Arna Magnea Danks, leikona og kennari, áhættuleikstjóri og mannréttinda aktivisti. Kæra þakkir fyrir. Takk sömuleiðis, takk fyrir að hafa mig. Við tökum smá frímínútur og höldum svo áfram í samræðinu við Rauðaborðið. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Annað sem er náttúrulega út af útþenslustefnu heimsveldisins að lýsa því yfir að til þess að Bandaríkin séu rónni, að þá þurfum við að taka Panama, Grænland og helst innleiða Kanada. Vegna þess að ógnin er núna á norðurslóðum og svo náttúrulega þurfum við að skipa leiðina yfir í Kyrrahafið í Panama og það er bara ófriðlegt í heiminum og heimsveldið þarf á þessu að halda og allar taka þetta. Þetta setur náttúrulega NATO í ótrúlega krísu og þetta er svona skemmtilegt mál sko, svona þetta fjallum þetta fjallum á svona margan hátt sko, þú getur einhvern veginn verið að tala viðbröðin og eitthvað og nú hver mætti hjá Mette og fór Mette til Berlínar og Parísar og Brussel og svona, en hún er ekkert mál eitthvað svona. Þetta er flott handrit allavega að bíómynd. En hann Kristinn Hrafnsson hefur náttúrulega, hann er blaðamaður og getur bara ræður ekki við sig, þannig að það er mjög gaman að fylgjast með honum á Facebook því hann skrifar eiginlega svona pistla þar sem að fyrir einhverjum 30-40 árum hefðu verið bara svona á baksíðunni á einhverjum blöðum. Þannig hann er virkur blaðamaður þótt hann fá ekki borga fyrir þetta. Hann fær borga fyrir að vera tilheyra Wikileaks.
Ég veit ekki hvort hann ennþá ritstjóri eða hvort að Júlíana hafi tekið það yfir, ég veit ekki. En hann mjög góða innsýnin í alþjóðamálin og ég fekk hann hingað til þess að svona spjalla. Svolítið svona út frá þessu, því að ég var að segja að það væri gaman af því að stundum eru mál bara okkur svona núllpunkti, það er bara einhvern veginn svona, það er hægt að tala um það á svo marga máta. Það er svo framsagan einhvern veginn ekki alveg komið fram, sko. Þannig að mér var gaman að fá hingað Kristín til þess að leika sér í samtali um mig. Það er svona veltaði fyrir sig hvaða afleiðingar þetta hafði. Því að hann vildi svolítið tala um það að hvaða barnaskapur er það að verði einhvern veginn vola hissa yfir því að Bandaríki bara fari geri það sem þau vilja. Þau hafa alltaf gert það. Já. Þau hafa allt sem þau vilja á Grænlandi og Danmörk getur ekki stoppað það og ef að þau líta á þessi það ófriðlegt í heiminum að þau verða að taka Ísland, þá munum þau bara taka Ísland. Já. Þannig verður alltaf verið. Þannig að vera að láta eitthvað svona vína þjóðir eins og við sem einhvern vingjar fyrir aftan hennan bulli á skólalöðinni sem hefur ráðist á bara til dæmis nýlega inn í Panama. Sko. Það er ekki svo langt síðan að Bandaríkjamenn fóru bara inn í Panama og skiptum ríkisstjórnar. En það náttúrulega sýnir okkur hvað við látum hafa áhrif á okkur einhver svona áróður sko, og PR-mennsku að einhvern veginn að Bandaríkin hafa náða svona milda sína ásjónu og sína krumlu. Og all þeirra átök frelsið í heiminum. Já. Sem náttúrulega bara... Við höfum bara einhvern veginn farið að trúa því. Já. Þannig að það er alltaf gaman að hann og við þurfum, það er vel að segja það sko, að við erum svo fá og þetta er erfitt samfélag og það er allir svo tengdir og eitthvað svona, af því að Kristín er náttúrulega bara vinnur í útlöndum og þess vegna getur hann er með frjálsara málbein, íslensk málefni heldur en margir aðrir. Og þetta er bara fágæti í okkar samfélagi. Já, það er gulsigildi, það frelsi sko. Já, það fólk sé sjálfstætt í sko umfjöldu sinni. Það er ekki frelsi sem sjálfstæðisflokkurinn stærir sig af eða Bandaríkin, því miður er það annars konar frelsi. Já. Við skulum heyra samtal mitt og Kristíns Hrafnssonar blaðamanns. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Það er krísa í NATO og það er eiginlega krísa í heimspólitíkinni. Kannski eru búin að vera lengi, kannski eru átt okkur á einhverju stöðu sem við hefðum átt að geta séð. Það er ómögulegt að vita. Það er skemmtilegt þegar mál eru akkurat á þessum stað að þá er þetta að tala um þau svona ígult og frá grunnpunktum einhverjum. Við ætlum að gera það hérna og höfum svo sem verið að þessu undanfarið að reynda að fjalla svona til dæmis Úkraínustríðið og Gaza út frá svona heimspólitíkinni og hver staða okkar er og mikið rætt öryggismál á Íslandi, verið svona hálfgerð svona ósk hér og krafa að Íslands stjórnvöld þurfi að endurmeta öryggishagsmuni Íslands því að svona gömlu forsöðunar eru augljóslega einhver leyti brostnar en það er ólíkt hvernig menn líta það. Ég ætla að vera með svona nokkur samtöl hérna á næstunni þar sem við erum að ræða heimsmyndina og kannski svolítið út frá okkar sjónarhóli og Kristín Hrafnsson er á blaðamaður og ólæknandi, skrifar inn á Facebook sem blaðamaður eiginlega, stundum heimsmálin og mest. Já, þetta er svona mitt blogg sem ég hendi inn hugleiðingu. Já. Þetta ætti að vera pistlar í blaði ef að blaðamennskan hefði ekki hrunið hérna ekkert í menn fyrir einhverjum ára síðan. Já, eflust geti hún fengið þetta byrt eitthvað staðar en ég ger þetta þarna bara vegna þess að það var allar aðgangað, þetta er opið og ég er í launaður starf annars staðar þannig að þetta er ekki spurningu tekjur. Herðu, sko það er þegar að Trump tekur við þá náttúrulega hafði hann áður lýst yfir áhuga á að taka Grænland, Panama, innlima Kanada. Þetta er ekki eitthvað sem við höfum heyrt Bandaríkjaforseta að segja. Er þetta eins og kalla sko game changer eða er þetta bara heimsveldið að sýna hvernig þeir horfa á heiminn og hafa alltaf gert? Ég held að sé það og þessi áhuga á Grænland er ekkert nýr í sögulegu samhengi. Eftir seinni heimsstyrjöldina þá vildu Bandaríkjamenn kaupa Grænland og það náðust ekki samningar.
hvað var það Panama að þú nefnir það? Og þeir hafa líka sett úr þær herstöðar á Grænlandi sem þeir vilja. Og var þið Panama, þá svo sem reðusmennin í Panama á sínum tíma, þegar mann líkuð ekki stjórnarhætti þar í ríki, sko. Þannig að þú nefnir einnig upp af inngangnum að það var í krísa í NATO, það var í krísa í heimsmálunum og ég hallast aldrei að því að við verðum að fara að skoða þetta sem dálítið krísu í hugum okkar, sérstaklega hérna á Íslandi. Það svona mín skynjun og vitund. Sú krísa sem að sprettur af því að við höfum ekki fylgst með og það hefur ekki verið athygli á þennan málaflokk. Þetta hefur ekki verið á dagskrá að hugsa öryggis- og varnarmál, utanríkismál í stóru samhengi í þessari óbúslegu breyttu heimsmynd sem að sérstaklega hefur verið að mótast eftir 11. september og þetta er orðið aldarfjórðungur næstu því. Það sem við höfum bara ekki verið að skoða málin og við erum einhvern veginn föst í einhverjum gamlum afstæðum og þegar að kemur að umræðum utanríkismála þá erum við föst í einhverjum orðahenglum ef svo má orðu komast, eitthvað grunnstóðir, burðavirki, utanríkisstefnunni, varnarsamningurinn, allansamningurinn og svo framvegis. Og okkar gildi, Bandaríkir sem oddvita hins frjálsa heims, við erum að berjast fyrir frelsi út allan heim. Að maður tala ekki þetta viðurstyggilega orð vinaþjóðir sem að eru, veit ekki hvað maður á að fara að hamra því en oft sem að held ég að verið Palmerston Lávarður, forsætisráðherra í Bretlandi miðja 19. öld sem sagði skýrt og klárt þjóðir eiga ekki vini og eiga ekki óvini. Þjóðir hafa hagsmuni og það er það sem að ræður samskipti ríkja og það er eitthvað sem við ættum alltaf að hafa uppi hvort að tala vina þjóðirnar á hinnum norrænu ríkjunum eða Bandaríkin sem við erum í varnarsamningi við. Og hagsmuni ríkja, það eru öryggishagsmunir eru ofar öllu. Segir sagan okkar. Já, það er nú bara grunnverkefni ríkisvaldsins sem að er að gæta að öryggi þegnanna og á grundvelli þessara hugsunar erum við að afsölu við okkar valdbeitingar getu, ef svo má segja, til ríkisvaldsins og í staðinn á ríkisvaldi að gæta okkar hagsmuna. Það er eitt af grunnstóðunum í því að lifa í samfélagi þar sem að þú tekur frá þennan möguleika. Allavega, þetta er grunnstóðin. Það er ekkert verið að ræða þetta hér og það var til að mynda fyrir síðustu kosningar að mér er sagt ég var ekki hérna á landinu til að fylgjast mikið með kosningabaráttunni, varla eitt einasta orð sem fór í það að ræða öryggis- og varnarmál eða utanríkismál yfir höfuð. Fyrir utan Evrópusambands aðild sem að var svona hérna eitthvað hreift og nú ætla ég ekki að hérna, þú varst ekki að ætla ég að segja þetta var röglega hér að einhver Nei, ég var ekki alltaf ekki að fara að tala um það við gerðum það reyndar sko en ég til þess bara RÚV og svona almenna umræðu að þá var Evrópa lítið á dagskrá sem að sjálfstæðismenn voru að reyna að koma því á dagskrá að Evrópusambandsflokkarnir voru ekki að leggja þetta sínu frumkvæði heldur var þetta mest komið inn í því að sjálfstæðismenn voru að segja að Viðreisn ætlaði að koma okkur inn í Evrópusambandið. Ég man eftir einum fundi þar sem allir mættu sem var út í háskóla á vegum alþjóðastofnunum þar en síðan tók ég eftir því að það var held ég í síðustu umræðunum á RÚV að þá var skotið inn utanríkismálum og það var svo áberandi að bæði spyrjendurnir og fólkið í salnum hafði bara eiginlega engan áhuga á þessu máli. Það var eiginlega, þú veist, þessu spennustigið í salnum bara dungaðist þegar þetta mál var. Þannig að það er alveg réttar. Þetta var eiginlega ekki að dagskrá. Þegar þetta var borið fram að það var þetta kaldur og ólistugur réttur. Já, þetta er líklega sko, það er meira vantarlega að skapa meiri spennu og tensjón í samfélaginu þú ferð að rífast lúpínuna með á móti en utanríkismál. En nú er þetta krísahöfufarsins sem veldur því að við höfum ekki verið að fókusera á þetta málasvið og það ég heyrði sá brot úr einhverju þætti þar sem að kona á innsoginu sagði bara nú hefur heimsmyndin bara turnast og breyst á einu vettvangi þar út af þessu Grænlandsmáli og yfirlýsingum Trumps og mér var hálf brugðið því að sko í mínum huga erum við að sjá ákveðna þróun þessa öld þannig að þetta ákveðna stig á að koma óvart.
Trump og heldur ekki að koma óvart, hann var við völd í 4 ár, hann ekki að koma algjörlega sem nýr inn í umræðina og að beita taktík sem að að mínu viti alveg úthugsuð, svona Mad Men theory, hann hendir fram einhverju digubarkalugum yfirlýsingu til að stuða því hann ætlar sig að fara í samningaviðræður. Þannig að menn mega heldur ekki rökkva á límingunum yfir yfirlýsingum að þessu tægi sem voru eitthvað í það átta þegar hann var spurður hvort að hann útilokaði beitingu hervalds til þess að ná undir sig Grænland og þá sagði hann, nei, ég útiloka ekkert. Þannig að það var svona sósum á að taka alvarlega. Ég þú myndi taka það alvarlega. Ég sagði, ég útilokaði ekki að koma hérna með byssu og þvinga þetta til að skrifa undir einhvern samning. Það ofbeldis hótun í per se. En hann hendur þessu þarna inn og ber að taka alvarlega en ég held að við eigum mátulega að fara í svona óttaflog yfir því að hér komið til stríðsátaka Nuuk og Grænland. Sko. En þó, ekkert útilokað. En ég held að við verðum að hefja þessa umræðu. Hún verður að vera löng og stundum þáttið leiðileg því að við farið svo mikla baksögu í þróun mála, sérstaklega þessa öld, varðandi þróun mála í varnarsamstarfinu innan NATO. Ég einhvern veginn svona að vekja athygli á því að eðli og inntak bandalagsins einfaldlega að verða ljóst og koma på yfirborðið með þessum yfirlýsingum. Og hvert eðli NATO? Já, sko, falsmyndin, byrjum að henni, hún einhvern veginn á það leið að þarna koma að borðum vinaþjóðir. Hina frjálsu þjóða gildi, heilu gildi sem eru frelsi og lýðræði og mannréttindi. Seinna hefur verið svona dálítið lauma þar inn náttúrulega hagsmunum kvenna, sérstaklega þegar að koma á Afganistan og þessar þjóðir sverja þessi eið að sé ráðist á eitt skuli það jafngilda árás og öll, þar að segja 5. grein Atlantshafsbandalagssamningsins. Veruleikinn hins vegar á bakvið það náttúrulega einfaldlega þessi að bandalagi hefur alltaf verið og í auknum mæli tæki bandarískar utanríkisstefnu sem að hefur verið nánast eingöngu beitt út frá hagsmunum og skilgreindum hagsmunum Bandaríkjanna hverju sinni og yfirvalda þar. Allt annað, öllum sín að mínum viti blekkilegur og þetta opinberaðist náttúrulega eftir árás og tvíbaraturinn 11. september það sem að glæpa hópur fremur þetta skelfilega hryðjuverk og drepur 3.000 manns að það í fyrsta og eina skipti sem að þetta 5. grein samningsins virkjuð. Bandaríkjamenn lítur svo á að þetta veri árás á Bandaríkin og þar með var þetta árás á öll NATO-ríkin og þar með voru öll NATO-ríkin og við þar með þvinguð eða urðum að bregðast við sem við og gerðum, sendum meðlans herafla til Afganistan 2004 einmarrétt og en það voru urðákveðin vatnaskil þar. Auðvitað var þetta umdeilt því að það hafði held ég alltaf verið skilningurinn þessi að það væri verið að tala árás þjóðríkis á þjóðríki. Hvernig var tólkað það þegar að glæpahópur, ég kalla Al-Qaida glæpahóp, það ekkert annað. Þetta er alltaf ekki þjóðríki. Ekki þjóðríki og það var það rætt að þetta væri mjög frjálsleg og teygjanleg túlkun og en opnaði þarna alveg nýja veruleika og síðan náttúrulega þekkju framhaldið að það lítið á sig réttlætt að ráðast inn í Afganistan vegna þess að Al-Qaida væri þar í skjóli Talibana-stjórnarinnar og þar með væri Afganistan samsekt í glæpnum og svo framvegis og það tekur við þar lengsta stríði í sögu Bandaríkjanna sem endaði mjög snöldlega og mikilli niðurlægingu Bandaríkjanna 20 árum síðar. Það sem að Talibana löpuð aftur til valda eins og ekkert hefði skorist og tóku við taumunum. En þarna urðu ákveðið vatnaskil að ég til og öll saga eftir 11. september er mörku þessu en á samaskapi hefur blekkimyndin viðhaldist og hefur kannski styrst því að menn hanga eins og 100 á roði á þessari falsmynd inntak og eðli NATO.
2003 þegar að farið inn í Írak að þá næst ekki samstæða þar. Frakkar neituðu að trúa lygunum gereyðingavopni í Írak og Al-Qaida stöðvar þar sem var líka lygi. Og þá var farið þetta ólögmætt innrásarstríð. Þetta hefur síðan í vaxandi mæli verið svo að NATO hefur bara verið notað í þessu skyni, dálítið í hlutverkakrísu en Bandaríkjamenn bara fara sínu fram. Þessi innsóksviðbrögð núna sem að Guðnalvottur ætla Trump að taka Grænland, þetta brot á alþjóðalögum og það verið að rústa alþjóðakerfinu. Viðbrögðin náttúrulega, nú snýst hann gegn því vinaþjóðunum. Já, en það bara ekkert nýtt. Það eitt að drepa Araba. Já. Eða múslima, en nú ætlar hann að snúast að gegn Danmörku. Já, en býta aðeins við þetta, klárum hitt. Það svo að á þessum tíma, þessa öld, að þá hefur ekkert annað ríki gert eins mikið til að grafa undan alþjóðakerfinu og Bandaríkin. Markvisst innan stofnana og með beinum aðgerðum. Í næsta sæti þar og eftir Ísrael, Rússar koma með stuðningi Bandaríkjanna. Já, með stuðningi Bandaríkjanna og stundum það þannig að þetta skotti sem dillar hundinum þegar það kemur að Ísrael og utanríkisstefna Bandaríkjanna helgast stundum óskaplega mikið af ísraelskum hagsmunum og síonista. Og í þriðja sæti náttúrulega koma Rússar með ólögmætri innrásin í Úkraínu sem að einhvern veginn allir fórnuðu höndum yfir en var ekkert nýtt í samhengi þessar sögu sem við höfum dálítið verið að hundsa. Já, auðvitað. Það síðan, Grænland. Ég held að við ættum að skoða aðeins breytingan á öryggishagsmunum skilgreindum Bandaríkjanna með tilkomu Trumps, hvernig hann sér heiminn. Við verðum að reyna að skilja svona þá hugarheim sem að baki þessum galgópahætti, sem ekki galgópaháttur heldur einhver samningatækni sem svona bílasalaleg, Þú tilbúin til að borga 1 milljón fyrir bílinn en kemur og segir skal taka þetta aðeins fyrir 200 kall. Og þá ætla að verður seljandinn óbóðslega móðgaður og bara verður reiður. En þarna byrjar einhver tækni. Galgópahátturinn eitt, en undirliggur síðan svona breytt skilgreining á öryggishagsmunum Bandaríkjanna. Sem að helgast náttúrulega því að við verðum að ná norðrinu, hugsa þeir. Norðrinu og það náttúrulega að hugsa til lengri tíma varðandi beina öryggishagsmunni þegar að kemur að opnum siglingarleið og kínverskum hagsmunum þar sem að þeir hafa verið að fókusera á það að sjá framtíðina þar. Einnig náttúrulega bara beinir viðskiptahagsmunir, nýjir viðskiptaráðherra í Trump-stjórninni á beina viðskiptahagsmuni af námuvinnslulegum á Grænlandi til að mynda, en þar eru líka möguleikar á vinnslu málma sem erfitt að ná í, sérstaklega ef að Kína dettur út af myndinni og svo framvegis og meira sé úraníum þar. En þannig að þetta eru viðskiptahagsmunir, öryggishagsmunir sem að spilast þarna inn í. En út frá sjónarmiðum Bandaríkjamanna þetta engin stórkostleg tíðindi að fara í samningaviðræður að kaupa landsvæði. Ég verið að rifja þetta upp að síðasti business dealin sem var gerður milli Bandaríkjanna og Danmerkur var að kaupa dansku jómfrúðareigarnar í Karibahafi fyrir $25 milljónir árið 1917. Það heita núna bandarísku jómfrúðareigarnar. Það var svo ekkert verið að spyrja einfalt að því hvort það verið tilbúin að fallast undir þennan díl. Danir höfðu reynd að losna þess að eyjar í langan tíma hérna í Karibahafinu og síðan í andrými fyrir heimsstyrjaldarnar þar sem var talið að Þjóðverjar myndu kannski fara inn í Danmörk og ná yfirráðum yfir eyjunum og þá fallast Bandaríkjamenn á að kaupa þessar eyjar mjög dýru verði að því tala var þá. Líka nýbúnir að opna Panamaskurinn 2014, þetta var í 1914, þetta var í siglingarleið og hagsmunir aðrir. Þeir eru þverrita fyrir að kaupa þetta í samningaviðræðum í áratugum undan. En þó að íbúarnir var ekki spurðir, þeir eru í dag komið 100.000, þá voru lifandi fegnir að losna undan yfirráðum Dana konungs og halda upp á það sérstaklega 31. mars ár hvert að skiptidaginn mikla, þar sem þeir losnuð undan ánauð nýlenduveldisins og þrælahaldarana í Kaupmannahöfn.
Og fyrir 4 ára síðan þá var eftir mikið debatt ákvað að taka niður styttuna af Kristjáni 9. þarna á einni eyjunni, St. Thomas. Það sem þóttu bara ekkert við hæfa, hafa Danakonung hérna vomandi yfir og svona miðpunkti eyjarinnar, maðurinn sem að sko var við völd þegar að verkalýðsbarátta fyrrum þræla var barinn niður með vopnavaldi danskra hermanna. Og leiðtógum uppreisnarinnar hérna sem var aðalega konur og eingöngu konur var fleygt í fangelsi það sem var döguð upp í útjaðri Kaupmannahafnar. Þeir myndu ekki þola að hafa skjaldarmerki kongsins á sínu þinghúsi. Nei, og heldur ekki sama konung sem að, eins og ég benti á dögunum, sko, er beint fyrir utan sko, skrifstofu glugga forsætisráðherra með útrétt dagblaði eins og menn gera grínað, stjórnarskrána. En það er sami Kristján 9. og menn voru að taka stall í bandarísku jómfrúaríunum og hélda upp á skiptudaginn. Það er munur svolítið á þessu að þetta hefði getað gengið 1917. Af því að frelsi nýlendanna er framundan þá og það er ekki fyrir en eftir setja stríð. Þannig að þessi hugmynd að eitt stórveldi kaupi nýlendu af einhverju nýlendu veldunum er meira ankannaleg í dag heldur en var þá. Já, ef að gengið fram að vilja þeirra sem þar eru. Skulum aðeins hraðspóla aftur til nútíma, því að síðastliðið sumar hafði ég aldrei heyrt Norður Maríana eyjur og þú örugglega ekki heldur, þú ekki það fullirða. En sko Norður Maríana eyjur eru sko vestast í Kyrrahafinu, í grendu Guam, sem að menn kannski geta staðist á korti. En ástæðan fyrir því þetta fletta þessu upp var að Bandaríkjamenn stungum á því að þar yrði millilent í frelsisflugi Julian Assange og hann mætti fyrir bandarískan dómara og játaði á sig sakir blaðamennsku áður hann flýi í beina suður átt til Ástralíu. Og þannig að ég fór að skoða sögu þessari eyja. Þar eru það byrja 50.000 manns og svipað á Grænlandi. Og þar voru menn ólmur uppæðir að tengjast Bandaríkjunum og urðu þá formulega 1986, þannig að það er nú svona nýlega skeið. Það var vilji þeirra sem þarna bjuggu að fara í meira segja með skert lýðréttindi. Þeir get ekki boðið sig fram til forsetar, ekki kjörgengi og ekki kosningar til forsetakosningum. Þeir eiga enga beina fulltrúa í bandaríska þinginu, eiga áheyrna fulltrúa með málfrelsi en ekki atkvæðisrétt. En eru hæst ánægðir með þetta fyrirkomulag og völdu þetta og bönguðu tóldi sterkt upp og fá þetta í gegn. Þannig að hlutinir breytast og það eru til alls kyns form. Nýjasta könnunin segir að sem ég tekum með svona fyrirvara aðferðafræðilega, ég held að það hefur verið 400-500 manns spurðir í Grænlandi, að 85% nei, við viljum ekki verða Bandaríkjamenn. En hluti geta nú breyst býsna hratt og það sem að koma þessu útspili og þessari tækni sem að þarna er fleygt fram og afhjúpaði dálítið Dana er að Danir urðu að og Mette Frederiksen forstráðherra að segja, já sko þetta er ákvörðavald Grænlendinga, hverju þeim tilherir og menn sko fögnuðu því örugglega svona undir niður í dálítið hófsleikar yfirlýsingar í Nuuk. Því að nú já, getum við þá valið fullt sjálfstæði, það farið eitthvað annað. Þannig að samningsstaða Grænlendinga batnaði heldur betur við þetta og það er búið að vera mjög mikil tókstreita í samskiptum Grænlendinga og Dana upp á síðkastið út af ýmsum óuppgerðum málum og fortíðamálum sem hafi ekki verið réttilega uppgerð og svo framvegis. Þannig ef einhver eru þá veru Grænlendinga með svona pálmann í höndunum í sjálfum sér í þessum óróa. Þeir geta bara valið sér herra. Þeir valið að vera sjálfstæð og til dæmis gera samninga við Bandaríkjanum eitthvað kynveru mannað. Ég held að það sé ekki búið. Það er bara búið að skilgreina á áhrifasvæði Bandaríkjana. Og Bandaríkjan munum aldrei þola yfirgang einhvers annars stórveldis á þessu svæði. Þannig að sjálfstæði Grænlendinga, líklega eins og okkar, er raunverulega skert og það er svona
svona þessi tíðindi svolítið afhjúpa það? Sjálfstæði og fullveldi var náttúrulega bara að skoðast í ljósið hérna raunverulega veruleika sem við búum við og það ekkert nýtt að Grænlendingar búi við skert sjálfræði í eigin málum. Þó nefnir Kínverjar til að mynda. Kínverjar voru farnir að banka dálítið upp á Grænlandi og það var brugðist við með því að segja stopp, þið farið ekki hingað. Þannig að Svipað var hér þegar Pompeo kom hérna sérstaklega til þess að tilkynna íslensku stjórnvöldum það að þeim er ekki, íslensku stjórnvöldum ekki í boði að vera hluti af Belt og Braut. Ekki bara hluti af Belt og Braut, heldur líka hitt að þeir ætti ekki að vera að kaupa þessa ódýru og góðu tækni af Kínverjum, þess að Huawei nettæknina. Það var þannig að auðvitað er Grænland og búið að vera á áhrifasvæði Bandaríkjanna og út frá bandarískum hagsmuni hefur verið sett svona nefinn í borðið og þið farið ekki þangað. Og það er ekkert sem er að breytast núna við það að replíkan að taka í Hvíta húsið. Þetta er búið að vera þannig lengi. Og þú segir Grænlendingar hafa valið það að velja sér herraþjóð. Það er að mörguleyti sá veruleiki sem að er kannski svona optimal í þessu nútíma kerfi sem að við búum við. Það er bara veruleikin. Ég meina við höfum ekkert það að segja sjálfur sér ef að það er einhver áhuga því að taka hér yfir okkar hagsmuni og við erum búin að afsala okkur þeim að miklum hluta. Ég held að sé þegar að menna að tala varnarsamningin að það skiptir engu máli hvort þessi samningur er eða ekki ef að Bandaríkin telja að sé þannig ástand í heiminum að þá munu þau koma hingað og taka út frá sínum eigin hagsmunum. Út frá sínum eigin hagsmunum, já, og það í viðauka varnarsamningsins sem var gerður hérna í september 2006 að þá er svona lúppað inn dálítið samráðs elementum í gegnum NATO-batteríið í mat á aðstæðum og þörf en þá er það nánast í formsatrið, þú ert að koma í smáaletrið í viðauka við frumsamningin sem að mun aldrei halda, það verður ekkert samráð haft og þannig að þegar og ef... Það var ekki þegar þeirri fór, þá vildi Íslendingar hafa hér viðveru, þannig að það var ólíkt mat á öryggishagsmunum og það var öryggishagsmunni Bandaríkjanna sem réðu. Já, þá alltaf var svona skondin kúvending sem varð á stefnu stjórnvalda að allt í einu missa spilapenningin úr samskiptum við Bandaríkin því að allt frá gerð samningsins var því svona laum og hótað að fara að taka upp varnarsamningin og herstöðina ef ekki því gefið lendingarleyfi fyrir loftleiðir, kvóta fyrir tógara á Alaskamiðum og eitthvað svona. Í öllum tilfellum að vera að veifa þessu spilapenningi. Já, við erum náttúrulega með, þið erum náttúrulega með aðstöðu, sko. Svo þegar Rumsfeld horfði til Íslands að við erum ekkert við þetta fólk að gera þarna, við þurfum að halda annars að lokja stöðinni bara overnight. Sem að Davíð Oddsson ákvað hins vegar að vera ekkert að tilkynna þjóðinni fyrir aðeins seinna því að það var að koma kosningar, við truflum ekki kosningar með óþægilegum upplýsingum sjá til sko. Að þá var allt í einu byrjað að heimta viðveru og ég man að á sína tíma að ég mikla snerru við Geir Haarde utanríkisráðherra þetta skilgreiningu á loftrýmisgæslu þörfinni, af hverju þurfti x margar þotur í fastri viðveru og svo framvegis. Og það er alltaf ekki þetta svarið, það var ekkert mat búið að fara fram. Svarið var, ef þú ert með x margar þotur, þá þarftu að hafa þyrlubjörgunarsveit. Og þegar það er þyrlubjörgunarsveit hersins að þá þurftu við ekki að fara að kaupa rándýra þyrlur til að halda út þessari þjónustu sem hafi verið þjónustaða bandaríska hernum og svo framvegis. Þannig að öryggis- og varnarhagsmunir utanríkisstefnu Íslands hefur kannski alltaf helgast af skilgreindum hagsmunum okkar sem að mörgulegt ánátt alltaf að gera. Þetta er ekki spurningum vinskap og drotti með dýri, þetta er ekki spurningum einhver gildi og fölsk gildi. En segjum svo að það hafi ekkert breyst, að Bandaríkin munu alltaf skilgreina það sem þau gera út frá sínum eigin öryggishagsmunum og þau hafa aldrei gert neinni í þjóð greiða, nema að það má kannski halda því fram að margt sem þau gera gagnvart Ísraels séu ekki, sé erfitt að flokka sem hagsmunu þeirra. Og það er þetta undarlega samband Bandaríkjanna og Ísrael sem er algjörlega einstakt að Bandaríkin hafa aldrei gert neinum öðrum greiða. Þeir eru með NATO tilheyrir þeirra öryggishagsmunum og þeir beita sér í NATO eins og tilheyrir þeim eins og þú ert búin að vera að rekja það sem að vera að rekja
NATO inn í árásir í Afganistan og hluta þeirra inn í Írak og loftárásir og Líbíu og alls konar hluti sem að koma hennu svokallaða varnarbandalagi ekkert við og eiginlega grafa undan svona hugmyndinu varnarbandalag frjálsra þjóða. En þeir sem inn í þessu, meðal annars Íslendingar, vilja þessum frekar óþægileg hugmynd að við séum í skjóli af einum búlíunum á skólalóðinni og þess vegna viljum við halda að við séum einhvern veginn í rétta liðinu og tölum einmitt frjálsar þjóðir og þar fram til gotanum. Og þessi mynd hangir þangað til að búlíin snýr sér að einum af klaninu og segir heyrðu, ég vil fá jakkasú út í og byrjar. Og þá kemur í ljós að allur þessi leikur var raunverulega það sem hann að skilgreina sína öryggishagsmuni og Rumsfeld taldi að Norður-Atlantshafi væri ekki mikilvægt. Hann taldi að átökin væru í Miðausturlöndum og seinna síðan í Suðaustur-Asíu. Núna Bandaríkin föst inn í Evrópu í stríðinu þar. Og telja sig hafa hagsmuni á því að halda Rússlandi niðri, að kljúfa á milli Evrópu og Rússlands. Ég býst við að það sé skilgreindi sem öryggishagsmunir í Bandaríkjunum. En við það að þá verða norðurslóðurnar svo mikilvægar og þá segir Trump og endurómar raunverulega bara breytingar á skilgreindum öryggishagsmunum Bandaríkjanna að við þurfum helst að fá Grænland og við þurfum meira það, við þurfum eiginlega að fá Kanada. Af því að við getum ekki verið að mæta í einhverja samninga norðurslóðir bara með Alaska og Rússland með helmingin af öllu landi sem liggur á norðurslóðum. Við þurfum meira, við þurfum að vera þessar samningar, þurfum að vera samningar milli okkar og þeirra og við nennum ekki að hafa Kanadamenn og Dani og eitthvað svona með. Ég meina þetta bara og ég meina þetta það sem að Bandaríkjamenn ætla sér. Já. Trump fann þetta ekki upp, hann bara endurspegla Pentagon. Þetta nefnilega ekkit, þú bendur á kjarnamálinn sem einfaldlega þetta. Það bara í fyrsta skiptið þá fellur gríman með í stórkostluðu sjói eða Potemkin-tjöldin. Þetta verður svo allsbert. Trump vill ekki bera grímur, hann finnst það hallærislegt. Hann finnst það hallærislegt. En þannig að hann vill bara dilla sig við tónlist Village People sem ótrúlega skemmtileg val á uppáhaldsljónsveit. En þannig að það blasir við þessi veruleiki. Þannig að við getum ekki, við höfum ekki blekkimyndra lengur. Þess vegna verðum við að horfast augvita og það, ég stundum gantast með það að Trump ætti að fá velun Transparency International fyrir mestu afhjúpun blekkiveruleika og gegnsæi. Hann mestu gegnsæisvaldur á okkar tímum vegna þess að nakinn sannleikurinn blasir við. Og það það eina góða kannski við þetta. Og það erfitt, það alltaf erfitt og menn þekkja úr fjölskyldu harmleikjunum að það oft erfitt að díla við sannleikanum brot einstakra fjölskyldumeðlum að gagnvart fjölskyldunum sem framvegis. Og þetta ekkit, en við verðum að fara í þessu skoðun og ég held að sé gott að það getur komið eitthvað gott út úr þessu og þetta samtal sem verður að fara af stað núna mjög einlægt og opið og án fordóma og yfirlýsinga og verðum að hreinsa burtu þessi óhreinindi sem hafa verið í umræðinu. Það búið að vera algjörlega óþolandi á síðustu árum að sjá og ekkert bara á Íslandi, en kannski finnst mann að sára á Íslandi því það er svo erfitt að sjá skynsemisraddir hér sökkva í þetta fen, að það ekki hægt að ræða alþjóðamál á þess að stökkva í einhverjar fylkingar. Úkraínustríðið var eitt, það var verið að æsingsheilkennið í umræðinu þann atburð innrás Rússa í Úkraínu var skelfileg. Það mátti engin ræða til að mynda forsögu aðdraganda. Engin gagnrýna stefnu NATO á þess að vera skilgreindur sem handbendi Pútins. Handbendi Pútins og framvegis. Þetta svipað var á kaldari stríðinu bara, þú máttir ekki gagnrýna NATO á þess að vera handbendi Sovétríkjanna. Já, þannig að verðum að snappa út úr þessu og það einir ennþá eftir þessu. Það er svo að við fáum engin tíðindi í fjölmiðlum og öllum vestrænum fjölmiðlum og líka íslenskum fjölmiðlum af raungangi átakanna í Úkraínu og það er vont. Það er vont og það er svo mikið skekkja, ég veit ekki hvort við munið til því fyrir nokkrum mánuðum þegar það sókn eitthvað inn í Kursk frá Úkraínu og það var bara
blásið upp eins og þeir var það bil að taka Moskvu, sko. Þetta væri svo mikil svakalegu sigur fyrir Úkraínumenn. En í dag eru Rússar að naga sig inn í Donbass og önnur hér á þess að þessi nokkuð ræði það. Og auðvitað, hvað var að þau áttöku? Ég ætla bara að segja það. Það verður að finnast einhver endi á þessu og það voru, skynsamt fólk sagði þessu upphafi, það verður að semja þetta, enda þetta. Því að við erum að hugsa hag almennra borgara og þeir sem að upplifa það að vera á stríðsvæðum, börn á alast upp á stríðsvæðum, það hörmung. Þannig að það verður að vera þetta tempó að inni, að hugsa friðin. Og eins og ég segi, ef maður að sjá þennan nýja veruleika, eins og ég vildi gjarnan að kæmi í framhaldi af þessu, að fólk myndi fara með opin augun, án fordóma, án þess að vera forskrifað í einhverju dogma eða bandalagsmyndun og sjá sko sína hagsmuni, að skilgreina almannahagsmuni án ríkisvaldsins, án alþjóðlegu bandalagana og skoða hlutina bara af raunsæi á þeim forsendum að það væri jákvætt skref og umræðar alltaf til góðs og ég held að við eigum að fara miklum kraft inn í þetta. Það þarf ekki mikið að rífast skilgreiningu sögunar, hún tiltölulega ljós en það þarf stundum að tala eitthvað sem óþægilegt. Eitt mat gæti verið það að segja bara, sorry guys, við erum hérna á skilgreindu áhrifasvæði Bandaríkjanna þannig að utanríkisstefna okkar og öryggismál mun alltaf taka lit af því. Bandaríkjamenn munu bara koma hingað og taka klettin. Það er líklega alveg saman okkur svona sem fólkið nema að hér komi einhver stjórnvöld sem að ógna þeirra öryggishagsmunum, þá munu hafa afskipt af því eins og þau gerðu í Panama og víðar og þetta er bara raunveruleikinn, þannig að líklega bara best að gleyma utanríkismálum, við getum ekki haft neitt áhrif á því. Ef við viljum ekki beygja okkur til þennan heim, en þá verðum við að segja sem svo, nú verðum við að nota þetta tækifæri til þess að mynda eitthvað bandalag með öðrum smáum ríkjum og þá er ég ekki að tala svona örríki eins og okkur, heldur kannski eins og Norðurlöndin og fleiri, sem ekki sætta sig við að vera algjörlega undir bara lifi í heimi stórvelda pólitíkur og að til þess að losna undan því, að til þess að geta hamið stórveldin, að þá verði þá önnur ríki að binda eitthvað bandalag til þess að halda upp einhverju svona alþjóðlegri reglu og vera eitthvað mótvægi við það. Og þá erum við kannski að horfa á þá svona plattforma sem við höfum, annars vegar NATO og svo Evrópusambandið. Þar hins vegar vitum við alveg að eru gjör ólík svona sjónamið til Bandaríkjanna. Til dæmis ríkin í austrinu horfa mjög til sko Bandaríkjanna til þess að verja sig fyrir ógninni í austri og hafa eiginlega engan áhuga á því að vera háð París eða Berlín eða tala ekki Kaupmannahöfn einhverja vend, bara er ekki að bara telja þessi bara engin vörn í því og það sama á raunverulega við Evrópusambandið, þannig að maður er erfiðleikum með að sjá að þessar heildir verði einhvern veginn svona plattform til þess að koma með einhverja svona sameiginlega afstöðu til þess að hemja stórveldið sem í okkar liði, við heldum að vera í okkar liði eða hvernig að orða. Nei, við vitum heldur ekki hvernig hver stefna verður sem verður ofan á, hvers konar plattóðum við verðum að hengja okkur utan í. Það voru dálítið tíðindi í gær að í fyrsta sinn í sögunni að hægri bandalagið í Þýskalandi gerði díl við fasistana AfD og náði í gegn innflytjenda frumvarpi sem var þvert á vilja minnihlutastjórnar Schulz Ólafs sem mér fannst þetta að vera algjör vatnaskil. Þannig að það eru kosningar í Þýskalandi núna í 25. febrúar og ég hugsa með sjálfum ok, er þetta vísbending það að AfD og hægri blokkin myndi meirhluta eftir kosningar. Þá ertu komið með þarna afl til valda sem að mátt ekkert gefa eftir fyrir og landslæði getur breyst all hratt. Þannig að hver er þessi blokk? Ég sá að Þorgerður Katrín var nefna þegar viðtali að við erum að hugsa okkar viðskipti líka
við verðum að hugsa viðskipti sem að og viðskiptahagsmuni og það annað sem við ekki rætt núna er sko beiting viðskipta sem vopna sem í ekstrím tilfellum með náttúrulega algjört viðskiptabann sem vissulega sko eitt að getur verið dauðlegra en nokkur vopnabeiting. Við sáum það í Írak á milli flóabardaga og innrásanna 2003. Við sáum það í Venezuela sem er barið til niður til fátæktar með viðskiptabannum. Gleymum því ekki þegar Sameinuðu þjóðirnar komust að því 1995 eða 6 að maður rétt eftir 5 ára viðskiptabanni að 500.000 barna í Írak hefði dáið ótíðanbærum dauða út af beinum vegna viðskiptabannsins á Írak sem var ótrúlega hart og hún sagði eitthvað þá leiða sem sendi þeirra Bandaríkjanna á Sameinuðu þjóðirnar í maður rétt að þetta hefði verið algjörlega þessi virði að slátra þessum 500.000 börnum. En sko neðar í skalanum viðskiptabann hernaðaraðgerð og við höfum alltaf lítið svo. Það líka tolla ákvarðanir eru hernaðaraðgerðir og það nokkuð sem að Trump alltaf sér greinilega beita sem svipu. Gerði það í Kólumbíu í vikunni? Já, gerði það í vikunni og ég fylgdi alltaf vel með því að því hittu nú Gustavo Petro forseta Kólumbíu 100 dögum eftir að kjörin þarna fyrir 2 árum og bara alltaf eftir þessum umskiptum sem voru að verða í landinu frá því að vera náttúrulega algjört satellite-ríki Bandaríkjanna í því að reyna að spyrna þessu fótum en þó óskaplega varlega sem að menn voru að reyna að rugga ekki bátnum mjög mikið út af þessum viðskiptahagsmunum. En það tók ekki annað heldur en hótun að skella þá hámarkstollum fyrir Petro til þess að bakka með þessa ákvörðun að leyfa ekki innflug með herflugvélum á hlekkjuðu fólki sem var ekki lyft á klósetti í innflugi þar að segja ólöglegum innflytjendum sem var verið að selflytja tilbaka í nýrri stefnu Trumps. Þannig að slíkum svipuhöggum verður beitt og það gæti verið býsna alvarleg aðgerð ef við fáum það. Það hefur hótað tollum á Evrópusambandið sem eru félagar hans í NATO. Nákvæmlega. Og hver okkar hagsmunir þar eru búin að meta það. Ég sá að Þorgerður Katrín hafði mikla áhyggjur af því að tolla refsinga Evrópusambandið mætti ekki flæða yfir á evrópsku efnahagsvæðið. Þannig að þar voru komin við þá stöðu, heyrðist mér henni að nei, við erum ekki Evrópusambandið, við erum bara auka aðilar. Umsóknarríkið. Sem er bara, þannig að verða ríkið að skilgreina hagsmuni, ég er ekki að segja þessi ránt, eins og Færeyingar þegar þeir undan skildu sig viðskiptabanna á Rússlandi, það var bara alltaf mikla hagsmunir að selja fisk þangað. Þeir hefðu ekki, töldu sig ekki hafa efni á því að missa veiðar í Barentshafinu. Nei, við sáum það hérna í okkur þegar að Gunnar Bragi var utanríkisráðherra í Maríett að 2014 að þegar að Evrópusambandið ákvað að bregðast við yfirtöku á Krím á Rússlandi með því að skella smá viðskiptabanni segi ég, eða svona frekar mildum aðgerðum, viðskiptaþvingunum eða aðgerðum gagnvart Rússlandi og við ákvaðum einhvern veginn að hengja okkur á það sem ég held að við mögulega verið bara óvart eða vanhugsað og Moskva náttúrulega bara, já, býtu hvað eru þið að sperra ykkur og skelltu á algjör innflutningsbanni á Rússland. Það var þurrkað 30-40 milljarðar af útflutningstekjum landsins sem einu vettvangi. Fiskútflutningi sem mátti rekja marga áratugi aftur í tíma og mjög blómleg viðskipti í Íslands við Sovétríkin. Já, að vísu fundum við hjálið gegnum landlukta ríki Hvíta-Rússland sem allt í einu var orðið mikill útflytjandi á ferskfiski fiski úr Atlantshafinu. En ok, við slum ekki farið þá sólma. En nákvæmlega þetta þessi forsaga okkar, það sem við náðum býsna góðum árangri að búa til einhvern balans í kalda stríðinu með að halda viðskiptum við Sovétríkin og bæði fiskútflutningi og olíuinnflutningi og svo fengum við löturnar og svo framvegis. Held ég sýnir ákveðna forskrift af því hvernig við verðum að
hugsa okkar stöðu í þessum breytta heimi. Það ekki víst að við komumst upp með það, sko. Þótt að við komumst upp með það í kaldastríðinu, þá með að við svona tóni frá Trump og svona, þá ætlar hann að þröngva ríki til þess að bara hætta viðskiptum við Kína. Já. En við erum dálítið útsjónarsöm þegar við erum að hugsa eigin hagsmuni og erum ekki að láta einhvers konar falskra og inntakslausra hugtaka trufla okkur. Þar að segja, hugsum bara okkar eigin hagsmuni. Gerum okkur grein fyrir því að við erum örþjóð fyrir það fyrsta og við erum í ákaflega þröngri stöðu. En við höfum náð því, og það er okkar fossa okkar styrkur mörgu leyti, að hafa oft á tíðum náð alveg ótrúlega góðum árangri sem þessi örþjóð á alþjóðavettvangi. Þannig að Við erum þess með fríverslunarsamning við Kína. Við erum með fríverslunarsamning við Kína sem er alveg makalust fyrir bara, það skulle vera þarna inni. Við getum talað um þorskastríðin, við getum talað ýmislegt í þessu samhengi. Og viðskiptin við Sovétríkin sem eru merkilegur hluti af íslensku utanríkisstefnu. Mjög merkileg. Þannig að við eigum tækifæri, þannig að við slum ekki vera að tala okkur niður og höfum enga möguleika, en við erum hérna lítið peð í skák þar sem að en peð getur rétt spila verið býsna öflugur. Þú myndir skilgreina öryggishagsmuni okkar þannig að í heimi vaxandi stórvelda átaka þá það lykilatriði fyrir smátt ríki að eiga í góðum samskiptum við alla. Það er lykilatriði fyrir Ísland að skilgreina sína stöðu rétt og raunsætt og skilgreina umhverfið rétt og við erum ekki einu svona komið þangað. Við erum ekki einu svona búin að teikna upp sviðið fyrir okkur og hvaða hlutar við ætlum síðan að leika þar inni. Þannig að í guðanabænum förum að ræða hlutina af einhverju skynsemi. Það er það sem að þú byrjaðir á að tala um. Já. Og það er það til dæmis uppbygging bandaríska hersins í Keflavík hefur eiginlega ekki verið í almenn umræðu, var ekki umræðu á þinginu. Líka framlög ríkisins til hernaðaruppbyggingar í Úkraínu og vopnakaup og annað slíkt var ekki í umræðu áður en það var ákveðið í almenn umræðu og ekki heldur á þinginu. Og ég var alltaf að leita og ég hef ekki ennþá fundið raunverulega þessa fundi utanríkismálanefndar þar sem að stjórnvöldum var eiginlega gefið umboð til þess að vera með þessa yfirlýsingar eða þessa samninga. Þannig að einhver leiti þá hafa stjórnmálin og sumuleyti kannski fjölmiðlarnir og almenn umræða. Ekkert orðaði þannig að allir stjórnmálaflokkar hafi bara sætt sig við að útvista utanríkisstefnunni upp í Valhöll og Valhöll væri löngu búin að útvista henni til Pentagon. Þannig að við værum eiginlega bara á sjálfstýringu í öryggis- og utanríkismálum og það þyrfti eiginlega ekki að ræða það niður á þingi eða þyrfti ekki að vera með einhverja almenna umræðu það því að þetta væri bara að búið ákveðið það. Við höfum hunsað stjórnarskrá hvað það varðar til að mynda að utanríkismálin þingsins eigi að vera kölluð til í stórum utanríkismálum, þá ekki vera bara sjálfgefið að menn taki afdreiðir ákvarðanir. Náttúrulega þekktasta dæmið þar náttúrulega þegar það er ákveðið að styðja innrásin í Írak 2003 af þess að kalla saman utanríkismálanefnd. Þannig að þingið í utanríkismálum er sérstaklega endalaust niðurlegt og er haldið fyrir utan og það verður náttúrulega að breytast og vonandi verður það ný stjórn sem alltaf tekur það upp á sína arma að skapa umræðan á þeim vettvangi. Við gengum í nýtt hernaðarbandalag bara með einni undirskrift Guðlaugs Þórs Þórðarsonar sem er og eru söguleg tíðindi þar sem enginn nefndi að skoða samningin eða fjalla það í fréttum, það er að segja hernaðarbandalag sem að skuldbinda okkur til þess í sjálfum sig að taka þátt í að senda herlið hvers sem er í heiminum. Og maður var alveg stummið því að þetta gæti bara svona rúlaði gegn smurt án þess að nokkur ræddi þetta eða kæmi fyrir þingið. Þetta var bara ákvörðun framkvæmdarvaldsins 1, 2 og 3. Varandi framlög til hermála, það er eitt af því sem hefur dálítið verið í umræðinni, sérstaklega á Trump og hann er að pyrra sig mikið við því að hvað Evrópuþjóðirnar og aðra NATO-þjóðir hafa lagt lítið til herkostnaðar hefur heimt að það væri farið í þessi 2% sem er þessi markið. Fyrra kjörtímabilið, nú er síðan 5%. Já, fyrra kjörtímabilið var 2%, við vorum náttúrulega langt það fyrir neðan og ég veit ekki hvað við erum að hengja mikið á þennan skilgreinda framlaga kostnað til þess að reyna að trekkja okkur upp. En nú er það talað um 5.
og það einhverju 200-300 miljardar að ég held íslenska króna. 300 og íslenska mælikvarða. Já, á Íslandi, þannig að það var 2% 90 miljardar. Já, þannig að það er drúgu pakki af að skella því inn. Þetta er eiginlega krafa að sko, þjóðskipulagi eða kerfin í Evrópu gerbreytist því að þetta eru 5% af landsframleiðslu sem eru yfirleitt 10% af ríkisútgjöldum sem færi til hernaðaruppbyggingar. Já, en hugsaðu svona sjónarmiði sem að kemur þarna hér með frá sem að er í sjálfum sér er ekkert óskiljanlegt að hugsa ok, ef þetta á að vera einhvers konar jafngildi í þessu blessaða bandalagi, af hverju óskupunum er það ekki menn að leggja til jafnmikið og við. Þannig að þessi krafa sem hefur verið, sem einhvern veginn hefur verið túlkuð sem einhvers konar óskaplega ósvitni að menn leggji meira að mörgum, er í sjálfum sér inntakslega séð ekkert óeðlileg út frá þeirra hugmyndafræði að það sé eitthvað jafngildi inn í þessu bandalagi og að hagsmunir allar að séu þeir að halda þessu og viðhalda þessu systemi. En hvert getum við farið? Ég meina, ég held að við að opna alla möguleika í umræðina á því hvers konar framtíðarsýn við getum séð. Vonandi tekst nú einhvern veginn að stöðva þetta niðurbrot alþjóða kerfisins og sem er alltaf grátlegt að sjá molna á skömmum tíma en samt sem áður á er það þróun sem við erum búin að sjá eftir síðustu aldamót á þessum aldafjórðungi sem er liðin og reyna að spyrna við fótum að byggja upp á nýju í framtíðinni. Hvar gætu við og hvernig gætu við skilja okkar hagsmuni? Getu við farið úr NATO? Er það möguleiki? Er okkur leyft það? Kannski byrjaði að spurja Íra og Austurríkismenn hvernig þeim líður að vera utan NATO. Það er það látið hér eins og það sé bara ómögulegt í okkar heimshluta að vera í NATO. En það eru ríki sem hafa kosið að vera þar fyrir utan og er ekki að ræða það að fara inn. Já. Svo er eitt sem við getum gert, við getum talað við íslenska stjórnmálamann sem var mjög virkur þáttakandi í sambærilegum pælingum á svona síðari hluta kalda stríðsins. Þegar fer að byggja upp svona þriðja valkostin í heimi sem er stýrt af stórveldum og það er Ólafur Ragnar Grímsson sem fór víða og sömuleyti að við nefndum fríverslunarsamningi við Kína er að mörguleyti afleiðing af því starfi sem hann var í seint á 8. áratugnum og snemma á þeim 9. þar sem hann fór, þar sem hann var vilji meðal annars Indverja og fleiri að byggja upp einhvern valkost í heiminum sem er fyrir utan þessa stórveldapólitík en nú eru þau ríki öll komin í aðra blokk sem er stundum kendu Brexit sem er náttúrulega ekki einn skipuluð blokk eins og Bandaríkin hafa í kringu sína hagsmuni. Þannig að það er mikil degla í heiminum. Já, ég held að ættum alveg að hlýða Ólafur Ragnar Grímsson og hans rödd og aðra sem hafa verið í alþjóðastarfi og náði í góða reynslu. Og þar verður náttúrulega líka að gefa munum sigrun til þess að tjá sig án þess að stökku þar handa og fóta. Ég mani því að örfáum vikum eftir innrás Rússa í Úkraínu að þá var með stuttum millibili tala bæði við Ólafur Ragnar og Ingibjörgu Sólrúnu sem koma nú alls ekki úr sömu áttin í pólitík en hafa töluvert mikla alþjóðlega reynslu og bæðu sögðu nokkurn veginn að sama já, ég sé fyrir mér ekkert annað heldur en það verða bara enda þetta stríð og það getur ekki enda öðru sem einhvers konar samningun að gefa eftir landsvæði, gleyma Krímskaga, hann er farinn og er að loka þessu með samningum. Og það brjálast allt í samfélaginu út í þau bæði og þau voru nánast tjörguð og fyrir það að ætla sér að gefa eftir. Þá var komin Hitlers myndin á Putin og það var með stökku yfir til sögu þekkingar sinna fyrir uppgangi Þriðja ríkisins. En bara það að minnast á þetta sem er óskup eðlilegt að nefna í samhengi við bara veruleikan eins og hann er, öll stríð enda með samningum, það er bara þannig. En talað um Þriðja ríkið, maður enda þar, þar var maður sem stýrði sem var hugsað uppátt á svona svipaðan hátt og Trump gerir og segði, hvað með þjóðverjana í Súdetahéraðanum, ættu þeir ekki að tilheyra okkur? Svona eins og Grænland eða eitthvað. En Austurríki
Er það eðlilegt að Þýskaland og Austurríki sé sikkert landið þar sem við erum að kljúa þjóðina á milli? Er ekki eðlilegt að Kanada sé hérna bara með okkur? Þannig að sömuleyti er við komin með sömu tækni, þar sem er einhver maður á toppnum sem að kasta svona fram, er að svona kanna hvaða vilji er meðal þjóðarinnar og hvað hann kemst upp með og að mörguleyti erum við komin á þennan tíma aftur. Ef að menn hafa áhyggjur af uppgangi fasismans í heiminum. Já, við skulum ekki algjörlega henda þessu út í buskan sem fullkomna þvættingi. Okkar sjálfstæðisbarátta fólst náttúrulega mikið í því að byggja á svona frjálslegri túlkun á sögulegri fortíð, Við ættum kannski að fara að grauta í þeirri forsögu og segja að í raun og réttu þá ættu við Grænland, því að þetta var nú alveg svona menn sem var sildu út frá Breiðafirði sem að festu það land og byggðu þetta upp og komið því á kortið. Dalasýsla gæti átt kröfu á Grænland. Já, ég held að þar gæti Búðardalur komið sterkt inn. Svo eigum við náttúrulega býsna stórt landsvæði í raun og veru í gegnum afkomendur okkar í Manitoba í Kanada. Getum gert kröfu þar. Nei, nú erum við náttúrulega byrjað að gantast. Það frétti ég að því að ég fór að horfa á Hallgrím Helgason helgina síðustu og þar, hann fór að skoða það af því að hann þurfti að kanna svolítið rannsóknir fyrir 100 blaðsíður aðalpersonan fór til Vesturheims. Þá kostar því að allir afkomendur Íslendinga þar eru trumpistar. Já, ég var nú að það heilt suma sem ungu maður að plæja akra í Manitoba á Íslendinga byggðum og ég hugsa sér rétt að þetta er svo frekar konservatíft samfélag á þeim slóðum en hérna þetta samfélag er mjög skemmtilegt og áhugavert að kynnast og situr mikið í mér. Við ræðum það kannski seinna. Það er alltaf gaman að fá þig hingað, Kristín, og takk fyrir að hjálpa okkur við að svona velta upp ýmsum spurningum sem að tengjast því. Það liggur á að við endurskilgreinum öryggishagsmuni okkar. Takk. En við setjum hérna áfram við rauðaborðið og reynum að skilja þetta samfélag og heiminn sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þetta var Kristinn Hrafnsson að ræða krísuna í NATO. Hann Pálvi Vaff Jónsson, öldrunarlæknir. Það var með erindi, held að þetta læknadagar, sem ég heyrði svona óminn af. Og eins og ég heyrði það var að út af öldrun þjóðarinnar og við vitum það að þeir sem eru aldraðir þurfa miklu meira á heilbrigðisþjónustu að halda heldur en aðrir og eftir því sem öldruðum fjölgar að þá náttúrulega verður bara miklu meiri þjónusta sem kemur þaðan meina en heilbrigðiskerfið hefur ekkert aðlagað sig að þessu að þjónustan komi frá þessum hópi. Hún er ennþá bara eins og sé að þjónusta svona venjulegt fólk eða ekki aldraði í svona stóru hlutvalli. Þannig ef við ætlum að skipuleggja heilbrigðisþjónustuna þá þurfum við að skipuleggja hana út frá þörfum aldraða. Mér veist þetta bara, ég hef aldrei eitt þetta aður. Þannig ég ringdi í hann og spurði hvort hann vildi ekki koma hingað og spjallaði mig. Þannig að þú fengið smá svona frí frá umræðum fasisma og Trump eða hvað? Já, ég held að við hefum ekki náðu að koma því að. En talandi það, þá er Trump aldraður. Það er smá teiking. Nei, þetta með þetta, hann er líka mjög skemmtilegur. Ég spurði hann á eftir, þú veist, þú ert náttúrulega kennar eða ekki? Það var prófessor að kenna. Því að maður finnur það stundum. Já, hann er líka bara svo sannfærandi. Að maður bara getur ekki annað en trúað á honum og fundist hann vera bara að hafa lög að mæla. Já, það fylgir oft svona þeir sem eru vanir að vera kennarar og hann gerir það vel. Já, og ekki pólitíkus sem er sannfærandi. Hann er ekkit eitthvað, hann er ekki lottari. Nei, hann er ekkit, hann er bara hann er með sína eigin sannfæringu. Hann er að tala um það sem honum finnst vera mikilvægt. Og hann talar af reynslu líka. Það er mikilvægt og áriðandi. Og hann sagði þá eftir að ég meina þið ekki að gera allt eins og ég er ekki til en það er bara svo mikilvægt að við tökust á við þetta og hann segir þetta verkefni að þetta er bara stærð við byggingu Landspítalans. Það er alls konar verkfræðingar og arkitektar og fleiri að reyna að finna bestu lausninnar. Er ykkur að finna bestu lausninnar í þú veist hvernig þjónustan? Nei, því miður. Þannig að þetta er mest að vera mjög merkilegt og skemmtilegt viðtal. Hvet ykkur til þess að hlusta á það og sérstaklega þau ykkar sem hafa kannski reynslu sem við förum aðeins inn í viðtalinu
það eru mörg okkar sem eru svona uppkomin börn og höfum átt aldraða foreldra sem hafa orðið veikir og hafa þurft að nota þjónustuna, að ég hveti ykkur sérstaklega til þess að hlusta á þetta, að því mér langar svolítið til þess að halda þessari umræðu áfram, en hérna kemur Pálmi V. Jónsson öldrunarlæknir. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum aðeins að staldra við í heilbrigðiskerfinu, þannig vilt til að Pálmi V. Jónsson, öldrunarlæknir, hann var með erindi daginn, þar sem að, eins og ég skildi það, hann vildi að við kannski horfum á heilbrigðiskerfið svolítið öðruvísi en við höfum gert, líklega út af öldrun þjóðarinnar, eða hvað það sem að þú vilt, Pálmi? Jú, það mikið rétt. Þetta hangir saman við það að við eru svo heppin að fá að lifa lengur. Já. Og heilbrigðisþjónustan ekki alveg búin að átta sig á því fyllilega hvernig á að höndla það stig, sko. Þannig að það sem ég myndi kannski vilja segja upp af því, það mjög margt, mjög vel gert í heilbrigðisþjónustan. Ég vil nú halda því til haga. Ég ekki í einhverju allsherjar kritik á starfsemina og í dáistæði oft hvað gerði góðir hlutir. Já, við treystum því að hlustendur okkar viti það að þótt að eitthvað sé gagnrýnt þá ekki þar með verið að segja allt sé ómögulegt. Nei, einmitt, akkurat það, sko. Og en það kerfi sjálft sem að svona það ekki samhljómur í því, samtengingin ekki góð og það skapar alls konar viðfangsefni. En ef við tökum aðeins skref tilbaka þá líka vert að minnast þess, sko, hvað við erum ótrúlega heppin að fá að lifa þessa tíma. Frá 1840, þegar ævilíkur voru svona 40 til 45 ár. Við varum báðir dauðir Já, við varum ekki hér að tala saman, sko. En þá hafa ævilíkur vaxið 1 ár á hverjum 4 árum. Svona nokkurn veginn fram á þennan dag. Þannig að núna eru ævilíkur á Íslandi yfir 80 ár. 80,9 ár fyrir karla og 83,8 ár fyrir konur árið 2022, sem ótrúlegt í raun og veru ef maður hugsar aftur. Þetta ekki nema 5 kynslóðir eða svo. Og tvöfalda ævin okkar. Já, það búið að gera það. Og það sem áhugavert að okkar ævilíkur sem sagt við fæðingu þær teljast vera 7. bestu í heimi, en karlar hafa bestu ævilíkur í heimi, það nálægt í, og munurinn á milli karla og kvenna minnstur í heiminum á Íslandi. Það ekki fullkomið í jafnrétti, konurnar lifa lengur, en munurinn þarna á milli minnstur í heimi. Það áhugavert svona frá öldrunarfræðilegum sjónarmiðum. Þannig það einhverja þjóðir þar sem að konurnar lifa lengur, Já, í flestum þjóðum, hjá flestum þjóðum. Nei, svo lengur en okkar konur. Já, það eru fáir karlar sem lifa lengur en við. Það þannig sem akkurat. Og en ef við hugsa síðan eitt í þessu, ég var að tala að horfa á öðruvísu heilbrigðiskerfið, að þegar ég heyrði þetta og las aðeins það sem þú varst að segja, að ég var ekki á staðnum, að þá hugsaði ég auðvitað að það sem að gerist að það fjölgar þeim sem aldraðir og við þekkjum það líka að þá þarftu meira á heilbrigðisþjónustuna að halda. Þannig að það fjölgar í þessum hópi og það hópurinn sem að þarf helst á þjónustuna að halda. Já. Og auðvitað það þannig, eins og Pálmi líklega að segja, að heilbrigðiskerfið þarf að snúa sér að þessum kunnahóp sem líklega með kannski bara helminginn af áritinu, en heilbrigðiskerfið snýr sér ennþá þannig eins og að þjónustar öll aldurspil jaft. Já. Það þannig sem að... Þetta mjög næri lagi hjá þér. Já. Það sem ég finnst líka áhugavert áður ég kem mér raunverulega efninu, það að hugsa aðeins þróun heilbrigðisþjónustunnar. Því þetta líka undravert, sko, í raun og veru. Fyrsti læknirinn á Íslandi, hann fær embætti 1760, það Bjarni Pálsson sem var landlæknir. Þá eini læknirinn á landinu, þá var sennilega verið svona 20-30.000 manns á landinu, með ævilíkur 25-30 ár við fæðingu, og hann hefur ekki haft mörg bjargráð. Og hann þurfti að vinna sig út úr þeirri stöðu eða reyna að finna eitthvað flöt á því, og þá eru til landsfjórðungslæknar og síðan héraðslæknar, og þetta voru svona fyrstu 100 árin, og það sem þeir gerðu, þeir fóru að þjálfa ljósmæður
Þannig var það fyrstu 100 árin eða svo, 1870 upp úr því, þá verður læknaskólinn, hann stoppsettur og síðan það um aldamótin 1900, þá fyrir að fá sjúkrahúsin, fyrst Landakot 1902, Landspítalann kringu 1930 og svo Borgarspítalann 1967 og þá koma hjúkrunarfræðingar sterkir inn og það svo ekki fyrir 1970 þegar að ævilíkurnar eru kannski það byrj 72 ár í staðin fyrir 82 ár. Þá kemur fyrsta heildstæða löggjöfin heilbrigðisþjónustu. Þá ákveðið að byggja á heilsugæslunni og útfæra hana á landsvísu og þá fáum við aldeilis frábæra ungbarnavernd og mæðravernd og þetta hérna þá þjónustuformi sem við höfum í raun og veru í dag en áfram halda ævilíkurnar að vaxa og það sem að ég þá að vekja athygli á að eldra fólk ekki bara, þetta ekki bara fjöldin, heldur í eðli sínu eldra fólk í grundvallar atriðum ólíkt miðaldra fólki. En kerfið okkar ennþá að hugsa þannig að við erum eitt sjúkdóm og við vitum alveg hvað veldur honum og hver einkennin og hvernig við meðhöndlum hann, en landslagið orðið öðruvísi og hvernig þá? Jú, það orðið þannig að hérna eldra fólkið, það með aldurstengda breytingar í öllum líkamannum. Þannig að hérna til dæmis rýrna vöðvarnir, heilmikið, beinin þynnast, æðakerfi, það verður stífara. Og þetta, af því ég var nú prófessor við læknadeildina og kenna læknanum, þá var ég að segja það, þetta ígildi sjúkdóma. Þetta kemur ekki fram á sjúkdómsgreiningalistum neinstaðar og hvaða afleiðingu hefur það til dæmis að æðakerfi stífnar, jú þá hækkar blóðþrýstingurinn og þegar ég var ungur læknanemi þá var mér kennt ekki snert þetta, það bara veldur vandræðum, þetta náttúruleg saga og svona þetta bara. En þegar ég að ljúka sérnámi þá kemur á daginn í rannsóknum að þetta sterkasti áhættuþátturinn fyrir hjartaáföllum og heilaáföllum og það sem meiri að með því að meðhöndla þennan þrýsting og ná honum niður þá getum við bætt horfurnar 70% varðandi þessi áföll sem ég var að nefna. Þannig að það eru aldurstengda breytingar. Síðan fjölgar sjúkdómum eftir 65 ára aldurinn í þýðinu, í landsþýðinu, ef svo má segja, og það verður tvöföldun í algengi sjúkdóma, langvinnar sjúkdóma á hverjum 5 árum eftir 65 ára aldur. Þannig að til dæmis, ef við myndum líta á mjaðmabrot og ef algengið væri 2% við 65 ára aldur, þá væri það komið upp í 32% við 85 ára aldur á 15 árum. Það svona margfeldis áhrif, tvöfölduna hverjum 5 árum. Þetta náttúrulega gríðarlega mikið og þetta virðist vera náttúrulegum og það sama hvort það brot á mjöðum eða vitræn skerðing eða heldni vandamál. Þetta svona viðfangsefni sem að hrjá fólk og þetta vex svona stigastigi. Og þar í felst líka tækifæri ef við getum unnið með þessi viðfangsefni og með forvörnum með einum öðrum hætti þá getum við, og ef við getum minkað þetta 1-2-földun þannig að segjum að væri 1% algengi á mjaðmabrotum við 65 ára aldur þá væri það bara þá það fyrirgefið þá það ég ekki alveg með töluna á takteinum en í staðis að vera 3. hver kona þá verður það 7. hver kona við 85 ára aldurinn. Það mikils áunnið. Það væri mikil ávinningur af þessu, bara forvörðum. Þannig að í þessu öllu saman eru tækifæri að maður hefur skilning á því hvað að gerast. Og þú ert að segja að ef við settum á ungbarna eftirlit 1970 þá ættum við að setja á öldrunar eftirlit núna. Algjörlega. Og búa til eiginlega svona öldrunarlækningar sem að ná út í samfélagið. Já, og það verða, allir læknar allir aðri læknar en barnalæknar og læknar í mæðravernd þurfa að vera
öldrunarlæknar að hluta til vegna þess að það ekki til nægilega margir sérfræðingar í öldrunarlækningum fyrir allt eldra fólk. Heldur þurfa, þetta er hið daglega brauð í læknisfræðingu. Það er heilsugæslan snúið sér að öldruðum. Já, á þeim forsendum sem aldraðir gefa sér til kynna. Oft er það þannig í alls konar að 20% af fjöldanum er með 80% af þörfinni, eitthvað sliðs, og við erum með eitthvað slíkt og við segjum að það sé svona til allra einföldunar. Að þá kannski ef við förum bara 50 ára aftur í tíman að þá er þessi 20% af fjöldanum var ekki nema kannski bara 7% af fjöldanum. Og þar er maður getur séð að hvað hefur mikil áhrif á þörf óskir til heilbrigðiskerfisins þjónustu. Og þú ert að segja að heilbrigðiskerfið hafi ekki brugðist við þessu. Að við höfum ekki aðlagað að kannski bara megin þorra þeirra sem að koma til okkar og þurfa þjónustu sem eru aldraðir. Já, ekki ennþá. Við erum ennþá dálítið föst í þessu gamla módeli. Ég hef náttúrulega reynslað þessu því að báði foreldrar mínir náttúrulega urðu gamlir og þurftu á þjónustu að halda. Ég var með pappa og stundumömmu inni á bráðadeildinni og þegar COVID kom, þegar göngudeild COVID var til og allt í einu sneri heilbrigðisþjónusta sér að fólki sem að þjónusta heima, stundum að róa fólk bara, já þú ert með þetta og þetta kemur eitthvað svona, þá hugsaði ég hljóta að fatta að breyta þessu yfir í þjónustu fyrir aldraða. Því þetta er akkurat þjónusta sem að mamma hefði helst þurft. Ég skil þig. Sem að væri eitthvað myndi ringja bara daglega, spyrja hvernig hún hefði það og reyna að grípa inn í sem að væri eitthvað. En það gerist ekki, þessu var bara lokað. Já, nákvæmlega. Til þess að halda áfram aðeins með þessa sögu, Það fyrir ekki að ég trúpa með svona leikmanna bara fínt, þetta er samtal, skilur en bara til þess að koma þessu svona skilmerkilega til skila, þá er það semst aldursteindabreytingar í öllum líffærakerfum, fjölmargir sjúkdómar sem að margfaldast með aldri, af sjúkdómar leiðir ofta að fólk fær lyf og þeim er fleiri sem sjúkdómarnir eru, þeim er fleiri eru lyfin og þar segi ég aftur læknanemanum að fjöllyfjameðferð er eiginlega ígildi sjúkdóms vegna þess að það er ekkert lyf sem getur ekki haft einhverja aukaverkun og segjum 85 ára manneskja, 10% af 85 ára manneskjum eru með 6 eða fleiri sjúkdóma og þá örugglega fleiri en 6 lyf og allt upp í 20 lyf og ef að hvert og eitt lyf getur gefið aukaverkun þá gerist það. Og getur orðið á svona víxlverkun á milli og kannski er enginn sem að getur svaraði alveg hvernig þessi 20 lyf fara saman? Það getur alveg verið og það getur verið að aukaverkanir vilja á sér heimildir. Fólk haldi þetta séu sjúkdómar og fari jafnvel að meðhandla aukaverkunum með öðrum lyfjum. Þá myndar svona vítarhingur eiginlega eða spírall niður á við. Og þetta er alveg raunverulegt vegna þess að við gerðum könnun á því fyrir nokkuð mörgum árum reyndar en ég held að hún sé alveg gildi í dag. Við litum á alla sem voru 75 ára eldri og lögðust inn á lyflækningadeild á Borgarspítalanum eins og hann hét þá og það voru tæp 10% af innlögnunum voru út af aukaverkun lyfja. Þetta þýðir það að með einhverjum hætti erum við ekki alveg, sumu verður ekki komist hjá. Jafnvel þegar besta fólk á við og fagfólk og annað og við lendum í því að fólk fær aukaverkanir. En stundum er það bara þannig að það er ekki verið að fylgja svo nægilega vel eftir sem viðfangsefni að horfa á lyfin og það er til dæmis núna mikið átak í því og það var eiginlega þetta málþing á læknadögum sem þú ert að vísa til. Það fjallaði dálítið lyfjarýni. Hvernig getum við undið ofan af þessu? Ég var með innganginn sjúkdómana og mitt sjónarmið hvernig getum við fyrirbyggt að þetta byggist upp með þessum hættu og hvernig getum við haga meðferðinni á besta hugsanlegan veg. En það sem ég ætla þá að segja áfram með þessa sögu, aldursteindabreytingar mörg sjúkdóma, mörg lyf, afleiðingin af þessu verður síðan færnitap. Það getur verið vitrænt, það getur slegið úti fyrir fólki, það getur verið líkamlegt, þannig að fólk er erfiðara með athafnir daglegs lífs og þá kemur inn þessi fötlun sem er afleiðing af þessari heildarmynd og það kallar þá gjarnan á þjónustu, fjölþætta þjónustu og heildræna sýn á það hvað er að gerast. Þannig að þess vegna er þetta eiginlega alveg orðið fólki er gjörólíkt miðaldra og það er þessi nálgun sem við þurfum á verkefnin. En og þannig að fjölveikindin verða regla og þá getur við séð eiginlega tvö form af því. Það er einn aðalsjúkdómur kannski sem stendur upp úr af því hann er svo
kröfuharður, það getur verið krabbamein og svo þá meðvirk viðfangsefni tengt krabbameinun annars vegar og hins vegar öðrum sjúkdómum. Eða segjum að það sé búið að ráða við krabbameini að því marki að það ekki lífsógnandi heldur fólk lifir með krabbameinun eins og gerist oftar í dag. Að þá getum við talað fjölveikindi þar sem engin eitt sjúkdómi stendur upp úr heldur eru margir sjúkdómar og en ef einhver fær krabbamein 85 ára þá fer það kannski svolítið eftir því hvernig landslagið að öðru leyti heilsufarslega hjá þessum einstaklingi hvaða meðferð hann getur fengið eða hvort hann getur fengið meðferð yfir höfuð. En punkturinn minn með þessari upptalningu þessi að það heilsubrestur sem að knýra áfram öldrunarþjónustuna og það sem ég segi ef það væri ekki þessi heilsubrestur þessu tægi sem ég að lýsa, þá þyrftu engu öldrunarþjónustu. Hvernig ætlar að fyrirbyggja heilsubrestin? Það hægt að gera mjög sem hætti. Þú getur senka á hann, þú getur kannski ekki fyrirbyggt hann. Við getum ekki losnað allt, en við getum losnað við svönd. Hvað á bakvið langvinna sjúkdóma? Það oftast lífstílinn. Ég segi stundum, þegar við fæðumst, þá eru lík hvert öðru. Þegar við erum komin á háan aldur, þá eru eins ólík eins og við getum orðið. Og hverju munar það? Jú, við erum í nokkuð góðri ábyrgð af hendi skaparans til 50 eða svo. Nægilega lengi til þess að eignast börnin okkar og koma þeim á legg og eftir það eru eigin ábyrgð. Þá byrja líkaminn að svíkja okkur að það sem áður bara lagaðist, hættir að lagast. Já, það sem við gátum, líkaminn ansi sterkur til að framanna. En ef við temjum okkur óhagstæðan lífstíl, það getur alls konar, það getur verið reykingar, það getur verið áfengi, það getur verið að mann sé veikur fyrir mat og kyrrseta líka, alls konar. Þarna berum við ábyrgð. Við berum ábyrgð okkar heilsu mjög mikið eftir þennan aldur. Við berum líka ábyrgð á því að sem leit okkur aðstofar þegar við finnum einhver einkenni og þá náttúrulega bera þjónustuaðilarnir ábyrgð á því að kunna sitt fag og hjálpa okkur á sem bestan veg. En það er sem sagt lífstílinn sem dríf ekki að öllu leiti en að meira leiti heldur en erðirnar eftir 50 og í seinni hálfleika sem að segja. Og þess vegna ráðum við býsna miklu það hvernig við eldumst og hversu lengi við lifum líka. Hreyfing er eina yngingameðli sem þekkt í raun og veru. En síðan náttúrulega getur lífið eitthvað leiti svikið okkur þannig að við veikjumst og þar er erfiðara með að hreyfa okkur og það keyrir okkur niður í einhverja geðlægð og við freistust til þess að ofnota lyf eða borða of mikið eða þannig að þetta er flókið að vera maður. Það er mjög flókið. Ég er ekki að segja þessi einfalt. Alls ekki. Það er ekki þannig að eins og allir byrja sök á sínu sjúkdómum að því að ekki lifa réttu lífi. Nei, en við getum sagt að með hliðsjón af þessu sjónarmiði þá berum við heilmikla ábyrgð á því að reyna að leggja okkar til ef við getum það ekki einhverju hluta vegna. Það getur verið að við séum ekki með fullan þroska eða orðið fyrir þannig áföllum að við berum ekki okkar bar. Það er hægt að skilja það mjög vel. Erum að bíða eftir mjaðmaskiptum í 3 ár og hefum erfiðleikum að hreyfa okkur? Já, þar kemur þá kerfið inn sem að þetta ætti getur að vera svona. Ég man að mamma beið einu svona eftir kviðslitsaðgerð í rúmt ár. Já. Sem að maður myndir halda að væri bara ég spurði hana hvort ég ætti ekki að redda þessu bara með járnaraftré. Mér finnst þetta hljómaði svo einföld aðgerð að það var óþarfi að láta hana vera að koðna niður vegna þess að hún átti meiri erfiðleikum með að hreyfa sig út af eitthvað sem fannst vera lítilvægt. Aðgerðin er reyndar ekki alveg einföld, ég veit það, en hún er flóknari en hún lítur út fyrir að vera. En þetta er alveg hárrétt. Þarna þarf þá heilbrigðisþjónustan hún þarf að bregðast við og þá komum við kannski að því að þessum langvinnu sjúkdómum sem að stýra mest á efri árunum ef við haldum okkur við það. Við getum talað um hjartasjúkdóm, hjartabilum, við getum talað um öndunarbilum, við getum talað um nýrnarsjúkdóm og þessi langvinnu sjúkdómar eru svona í nokkrum stigum. Það er oft, ekki alltaf, en það er oft talað um svona 4 stig. Fyrsta stig er greiningastigið, þegar þú færð sjúkdóminn, svo koma svona hveitibrauðsdagar og lífið er ágætt þrátt fyrir allt á viðeigandi meðferð, jafnvel bara með þjónustu eins læknis til dæmis. Svo þegar á 3. stigi þá fer fólk að veikjast meira, það fara að koma svona tímabundnar versnanir, þá þyrftum við náttúrulega helst að hafa öfluga teymisvinnu, þá kannski er ekki nógu gott að hafa bara einn lækni og svo í 4. stigi þá er það lífsógnandi og viðvarandi einkenni og andlát getur leitt að þessu sjúkdómum.
andlát leiðir ekki af öllum langvinni sjúkdómum, ég meina sjónskerðing eða heyrnartap hefur áhrif vissulega á lífsgæði og allt en kannski dregur okkur ekki til dauða en það þarna sem þá flækjustigið kemur inn og þarna þurfum við eiginlega sko á sama tíma og þetta hefur gerst. Þess vegna segir fjórðasti heilbrigðisþjónustunnar bara núna. Það er þessi fjöldi af langvinni sjúkdómum hjá fólki sem öðruvísi en áður var og svo líka mikil tækniþróun. Bæði svona hvað tæki varðar en líka varðandi lyf og þó að lyf séu tvíeggja þá það ofta að gera mjög gott gagn, ekki spurning en það þarf að stilla þau af og stýra og nota tækin rétt og hvað gerir þetta? Jú, þetta kallar á mikið meiri athygli. Það þýðir að læknarnir verða af skortum skammti. Ef þú ferð á dýftina með eitthvað eitt, í staðis að vera lúnasérfræðingur þá ertu kannski bara að hugsa astma og svo allir hinir lúnasjúkdómar eða þá einhver annar sjúkdómur. Þannig að og í krabbameinunum þá þarf fólk að fara að sérhæfa sig í lúnakrabbameini, brjóstakrabbameini eða öðru krabbameini. Þannig að þetta toga læknana í ýmsar áttir og læknahópurinn takmarkaður. Þess vegna þarf þá líka að huga því ég meina þetta ekki einsmannsverk þegar fólk fjölveikt eða fatlað og annað. Þetta teymisvinna. Þá þarf að skipuleggja teymisvinnuna og þá má kannski búa til verkferla sem leyfa öðrum heilbrigðisstéttum að gera svo mikið. Þetta útfært á vandaðan hátt og við læknar með í myndinni en það aðrir sem að taka þátt í því að láta hlutina ganga upp. Þetta ákveðnu leyti ógert, ekkert allstaðar. Það alveg góð dæmi frábæra vinnu eins og í göngudeild sykursjúkra og einhverjum heilsugæslum þeir búið upp á viðtal við hjúkrunarfræðing sem býst til að gefa út hreyfiseðil fyrir þig. Já, sem mjög gott. Ég bara taka dæmi algjörlega. Maður hefur heyrt af. Já, og þetta byrjað en þetta ekki orðið nógu klárt og það sem þá kem ég að þessu með skipulagsmálin í sambandi við læknisþjónustuna að það kannski sagt að allir eiga að vera hjá heimilislækni og það mjög mikilvægt fyrir alla, sérstaklega eftir því sem verður eldri að hafa heimilislækni. En hvað á heimilislækni nákvæmlega að gera? Hvað getur sérfræðingur sem starfar utan sjúkrahús gert og hvað getur sjúkrahúsi gert á göngudeild eða svona og þarna held ég að við þurfum í raunum veru að taka hverju einustu sérgrein læknisfræðinar og það þarf að semja það. Hver annars greining á hjartasjúkdómi og þegar greiningin komin, hver gerir eftirfylgdan? Getur hann þá farið tilbaka í heilsugæsluna ef það sérfræðingur á stofut í bæinn sem það kallað eða sérfræðingur á göngudeild spítalans sem gerir þetta? Hvenær verða þessi skipti? Þannig að það þarf að tryggja það að hver einstaklingur sé á réttum stað á réttum tíma fyrir rétta þjónustu og þarna getur þetta þurfum við að skoða og ég held að það þurfi líka að semja þetta. Þess vegna tel ég til dæmis semja, hvernig áttu við? Já, ég held að til dæmis heilbrigðisráðuneytið og sjúkratryggingar gætu farið í greiningavinnu á hverju og ef ég tala sjúkdóma þyrpingar í hverju einustu sérgrein í samtíð hjartasjúkdóma, lúnasjúkdóma, nýrnasjúkdóma, bæklunarlækningar og svo framvegis og það kæmi þá fulltrúi frá sjúkrahúsinu, frá starfandi læknum sérfræðingum utan stofnunar og svo frá heilsugæslunni og þetta væri hreinlega svolítið kortlegt eins og hægt Það er náttúrulega aldrei hægt að skipuleggja allt í þaula en það er hægt að gera betur nýr í dag og ef þetta gert fyrir hverju einustu sérgrein þá getum við líka fengið frið með þetta og frið frá hverju? Með það að vita hver á að gera hvað og til dæmis núna bara nýlega við höfum heyrt talað ADHD eða athyglisbrest og það hefur fjölgað mikið greiningum og mjög mikið meðferð hér jafnvel umfram það sem sést í öðrum löndum og það eru þá ýmsir eða einhverjir sérfræðingar að setja þessar greiningar, hefja meðferð svo eftirfylgdin, hún svolítið á reiki og þá bara að fara endun í þessi lyf og það ekki verið að sjá einstaklingin og fylgja því eftir hrífur meðferðin, hún nákvæmlega, hún of mikil, hún of lítil, þarf að skipta lyf, hver á að gera það, það sérfræðingurinn eða á heilsugæslan að gera þetta. Heilsugæslulæknar voru nú að rétta upp hönd og segja þetta ekki nógu gott, við höfum ekki þessa sérþekkingu. Þetta væri dæmi eitt langvinnan sjúkdóm sem reyndar sést mest hjá yngra fólki en bara alveg dæmi langvinnan sjúkdóm
langvinnt ástand sem að hægt að hjálpa með í besta falli þegar allt gengur upp. En eftirfylgdin þarf að vera góð og þessi langvinni sjúkdómar eru þannig að stundum getur þú verið hjá heilsugæslulæknum, stundum getur þú verið hjá sérfræðingi út í bæ, stundum þarft að vera á sjúkrahúsinu og bara tökum slitgikt í mjögum, þú getur byrjað hjá heimilislækni, kannski þarft að sjá giktalækni eða bæklanlækni, hann kannski staðsettur utan stofnunar. Og svo eru einhverjir sem gera aðgerðir og þær geta verið gerðar reynda núna út í bæ eða á sjúkrahúsi en það þarf að samhæfa þetta allt saman og líka þá með tilliti til þessara annmarkar sem geta komið upp eins og bið. Þú nefndir kvíslitsaðgerðir, segjum bara liðskipti á mjöðum eða hné. Þetta eru hvað öflugustu aðgerðir sem til eru til að bæta lífsgæði og hjálpa fólki að halda þrótti. Ég meina, það eru fjölmörg dæmi um það að fólk eru þurft að taka sterk verkjalyf í langan tíma, sefur varla á nóttinu og það að bíða eftir aðgerðum. Ég er ekki það, ég er með mjöðum og ég svaf eiginlega ekki vel svona í ára undan og mér fannst það bara að hafa töluver áhrif á mig. Svo getur verið erfitt fyrir fólk að losna við lyfin þegar mjöðmin er... Ég var ekki á lyfjum en ég fann að það að missa svona svefn að vera alltaf vaknandi. Mér vantaði djúpsvefn þannig á þessu tímabili og það hafði alls konar áhrif á mig. Það gerir það bara. Þannig þetta, maður getur sagt þetta bara óyfirstjánlegt að því ekki að tala um þetta er bara útópía en ég held að það sé ekki útópía að við getum gert betur við heyrum óminn af vandræðunum á hverjum einasta degi fólk þyrpist yfir á bráðamóttökuna og það kemur þetta tímabil og ég kalla það blinda blettin í öldrunarþjónustunni fólk kannski þokkalega sett í sambandi við greiningar nema þær þurfa að vera viðstöðlausar. Það á ekki vera þannig að fólk bíði til dæmis með alvarleg geðræn einkenni í hálft ár eftir greiningu eða jafnvel 1 ár. En setjum það til hliðar, svona holt og bolt þá fær fólk á endanum svona fyrstu greiningu og fyrstu meðferð. En svo þegar kemur yfir á 3. og 4. stigið þá er kerfið þannig að fólk hefur kannski verið talsvert hjá sérfræðingum, annarkvort á spítalanum eða út í bæ og farið frá einu sérfræðingi til annars og svo kemur þetta stig þar sem að fólk er orðið óferðafært eða illferðafært og þetta fer að verða flóki og það er komin alls konar auka viðfangsefni sem tengjast þessum langvinni sjúkdómum þá kannski sagt, já nú get ég ekkert gert meira og þá upplifa heimilislæknar kannski að þeir þekki ekki einstaklingin þegar að tapa þræðinum að því fólk fór á þetta ferðalag. Sérfræðingar rúnd. Já, og þá endar fólk í heimahjúkrun. Ég er nú að vinna með heimahjúkrun núna með að reyna að valdstyrkja þær í að gera meira og spasla upp í eyður sem við sjáum í varandi sjúkdómsgreiningar og meðferð og fara jafnvel í vitjanir, ég væri í vitjun áðan svona, sem er áhugavert en þarna held ég þurfu líka að koma teymisvinna inn þannig að þegar er komið á þetta stig þá held ég við getum fundið veikasta fólki, það er alveg tæki og tól til þess að finna hver er veikastur. En Pálmi, þú vilt stokka upp heilbrigðiskerfið, hvernig við hugsunum það, hvernig boðleiðinar eru og hvernig hver á að gera þetta? Já, ég held að heilbrigðisráðuneytið og sjúkratryggingar, þær verða að taka forystu, þau verða að sjá að þetta... En hafa þær getu, þekkingu og innsýn til þess að leggja línunar? Ég held að þeir þurfa að hafa getu til þess að sjá að það sé umbóta þörf og það sé hægt að sækja eitthvað í svona bætt skipulag. Þeir þurfa að skilja það númer 1. Síðan held ég að þurfi jafnvel svona bara menntaða skipulagsfræðinga eða verkfræðinga sem kunna aðferðafræði, svona flókna aðferðafræði að taka saman sérfræði þekkingu og útfæra svona prógram. Þetta nú bara eiginlega iðnaði verkfræði. En ekki búið að finna þetta eitthvað stöður upp í heiminum? Getur ekki bara kópirað þetta? Það er ekki eins og við hvað eru 400.000? Getur við að finna upp bestu leiðina til þess að gera við smíðum okkur ekki bíla, við bara flytjum það inn? Getur við ekki bara flutt þessa lausn eitthvað þar inn? Tekið finska módelið svo að maður vitni nú í menntamálaumræðina alltaf vera vonast til þess að við getum bara flutt eitthvað inn. Er þetta ekki tilbúið eitthvað þar? Nei, það er allir að glíma við þetta. Það eru komnir verkferðar í kringum einstaka sjúkdóma. Það eru til margir bútar og við flytjum allt inn sem við getum. En okkar kerfi, þegar kemur að skipulaginu hér, þá þurfum við að taka afstöðu. Ég meina það eru til önnur kerfi, það eru til kerfi þar sem eru engin sérfræðingar út í bæ,
Þeir eru bara á spítala og svo heilsugæsla. Það heilsugæsla misþróið í mismunandi löndum. Við þurfum að gera þetta fyrir okkar veruleika. Þetta sækjum okkur hugmyndir og allt út allan heim. Það vantar ekki. Það er nátengt bara okkar menning og okkar kultúr og það getur ekki tekið inn bara paint by numbers. Nei. Og það sem ég að segja, það á mjög mikið við höfuðborgarsvæðið sem er stærsti partur þjóðarinnar. En svo þegar þetta væri komið í gott horf, þá hægt að horfa til landsbyggðarinnar og taka upp fjarlækningar. Það er mjög mikilvægt vegna þess að ef þú talar við fólk út á landi, þá er þetta helsta áhyggjuefni af þeim að þeim finnst eins og þessi heilbrigðisþjónusta sé bara að fjara frá þeim. Já, en þegar við erum komin með þetta, þá getum við verið með fjarlækningar og í staðis að vera með göngudeild og sjá fólk á 20 minna fresti, þá ferðu í myndverið og talar við fólk út á landi og sér það í gegnum fjarskipti og fleira. Þetta verður möguleiki og þannig að það sem við myndum finna upp fyrir höfuðborgarsvæði eða fyrir norðan, það getur virkað fyrir landið allt svona upp að mestu leyti. En þannig að ráðuneytið og sjúkratryggingar, þeir þurfa að ákveða og fólk þarf að sjá að þessi þörfa á svo að það getur verið bót af því að fara systematist í málinn til þess að leysa þessi viðfangsefni sem er dæla hérna. Ég verði að sakja með því að sjúkratryggingar hafa nú alla afl til þess að vera með eftirlit með samningunum sem það gera. Ég hef líka samið við þá, ég var einu svona formaður S.A.A. og kom í sjúkratryggingar og þurfti að semja við þjónustu sem sjúkratryggingar áttu að vera að kaupa af S.A.A. og þá þurfti sérfræðingar S.A.A. fyrst að bara útskýra hvað væri áfengismeðferð fyrir, því það var engin þetta átti að vera, þetta var kaupandi með þekkingu, en það er náttúrulega ekki þannig. En sömuleitt er þetta svona svolítið leiktjöld sem við erum með. Ég meina ef við færum út í það, þá getum við sagt við erum alltaf lítil þjóð til að vera þjóð. Við þurfum að leysa, við þurfum bara að reyna það og það sem ég ætlaði þá að segja, en það þarf þá að taka fagfólkið inn í myndina. Það þýðir ekki heldur fyrir einhverja skrifstof eða skilur einhverja stjórnendur og annað á hæsta level að gera þetta. Þessi sérfræðingar, þess að segja heilsugæslulæknir, sérfræðingur út í bæ og sérfræðingur á sjúkrahúsi í hverri grein fyrir sig og fleiri heilbrigðisstéttir síðan líka þurfa að koma að hverju einustu þjónustu línu og gera það besta sem til er og svo getur verið að mótili breytist með tímanum eftir hvernig meðferð breytist og aðstæður breytast, mannafli og fleira en þannig að þess vegna segi ég það líka. Ég held að þetta sé jafnstórt verkefni eins og endurnýjun á þjóðarsjúkrahúsinu hér við Hringbraut og ég meina það vitað allir. Það er ótrúlegur fjöldi af arkitektum og verkfræðingum og tæknifólki sem hefur byggt þetta hús og byggingar iðnaðarmönnum og síðan þegar húsið er tilbúið þá þarf fagfólkið að koma inn og skipuleggja allar lagnir og línur og kerfin inn í húsið og ég meina þetta hefur tekið 10-15 ár, kannski 20 ár frá því að byrja að tala um þetta og þetta kostar heilmikið en þannig að ég held að þetta sé svipa verkefni. Þetta er bara stórt verkefni. Menn ætti ekki að halda að það væri minna en þetta? Nei, maður á ekki að plata sig með einhverjum svona smálösnum, pínlítið hér, pínlítið þar eitthvað dæmi. Það þarf að taka þetta helst eftir að koma okkur á réttan kjöl og svo þarf að viðhalda því og ég held að sé að búa til viðskiptamódel sem myndi segja það, ef við fjárfestum í einhverju svona góðu skipulagi, þá munum við fara betur með fé í fyrsta lagi og í öðru lagi bæta lífsgæði og líðan fólksins sem er alltaf markmið númer 1. Og þá kem ég kannski að því að þú hefur heitt stjórnmálafólki tala og kannski að vaxandi mæli svona undanfarin, ég veit ekki, kannski 7-8 ár sem að maður heyri tala öldru þjóðarinnar og svona þjónustu þyngd sem er framundan. Ég dundar mér stundum við að segja býtu já og þá held þetta væri hugmyndum sem er svona gömul að vinnandi hendur þyrfti að vera svona margar til þess að standa undir annars vegar börnum og hins vegar öldruðum þeir sem eru utan vinnumarkaðarins og vegna mikils fjölda innflytjenda hingað þá eru við eiginlega með
við erum eiginlega heilbriðari með aldurspíramíta, ef maður myndi halda að börnin væru jafn þung og einu aldruðu, að þá erum við eiginlega með betri stöðu heldur en bara 83, sko, þannig að við erum eiginlega með betri stöðu heldur en þegar Evrópa fór að tala þetta, af því að þjóðin hefur yngst svo mikið með fjölda innflytjenda sem að muni náttúrulega eldast síðan lengur. Nema það að innflytjendur hafa síðan sérstök viðfangsefni sem að við þurfum að líka læra að handla. Já, við þurfum að sinna þeim. Já. En og það er verið að tala að þetta sé svona vaxandi þungi og oft talað út frá svona peninga hliðinni. Ef að þetta gengi eftir sem að þú ert að segja, að það væri virkari heilsugæsla og heilsuhvatning, sko, bara strax eftir 50, sem að mér skilst að þú setja að leggja til að við leggjum töluvert á því að íta undir breyttan lífstíl með svipu og gulrót eins og við gerðum með reykingar eða eitthvað, ég veit ekki hvernig það og við mætum fólki fyrr og við séum með skilgreindari ferla og séum betri í því að sinna meinum hinna öldruðu og við sinnum ekki þannig að það geti jafnvel versna með óþarlega mikill lyfjatöku og öðru slíku. Ertu að tala að kerfið þitt sem að þú sér fyrir þér, nýr Landspítali í svona kerfum, að það muni spara peninga eða forða okkur frá auknum kostnaði sem að myndi hvolfa yfir okkur ef að við bregðumst ekki við og reynum að stokka kerfið upp með þessum hætti? Já, það var það sem ég var að reyna að segja, sko. Ef maður ímynda sem maður væri í viðskiptum, það væri hægt að búið til viðskiptamódel, reikna út kostnað og ábata, þá til ég að ábatin myndi vega vel upp á móti kostnað. En færir hún ekki bara til, ekki fólki sem 84 ára núna, að það verður eftir í þínu kerfi, að þá verður það á lífi, sko, 92 ára með sömu vandamálin og við verðum alveg með sama kostnaðin. Ekki alveg. Þú veit ekki bara að færi þetta til? Sko, fólk fær þá, væntanlega, lengra líf, það er aukaverkun að þessu, en þú ert líka með bætt lífsgæði og það sem við viljum gera er við erum að þjappa veikindunum í restina saman og það er ákveðið markmið og eftir því sem þú verður eldri, það er líka þetta, þegar það kemur á efri árin, þá þarf líka að sko eiga þá kemur inn ný vitt í þetta sem er siðfræði og samtal við einstaklingin, við þurfum alltaf að eiga samtal, hvað skiptir þig máli? Kannski getum við gert þetta eða kannski þurfum við ekki að gera það hver er þín sjónarmið og svona, eftir því sem fólk er eldra þeim minni kröfur gerir það oft til dæmis hátækni og þess vegna held ég að lífsskráin sem að ég myndi vilja sjá komast á lækjarnar og Alma Möller sem landlæknir vildi taka upp aftur, það er lengri saga, ég fer ekki út í hana og nú er hún orðin ráðherra, ég vona að hún komast á lækjarnar þannig við getum búið til eins konar lífskrá þar sem við tilnefnum umboðsmann okkar hefur verið mikið veik og getum ekki tjáð okkur, veljum maka eða eitt af börnunum eða vin eða eitthvað, vinkonu. Þannig að þess að vera málsvari ef við missum ráð og rænu í veikindum. En þeimun eldri sem við erum, þeimun þeimun minni kröfur gerir fólk og ef við lítum svona bara raunsætt á hlutina eins og þeir gerast, þá er dýrasta árið í lífi hverja mannesku er síðasta árið sem það lifir og dýrustu mánuðirnir er síðustu 3 mánuðirnir en allt síðasta árið er tiltölulega kostnaðsamt miðað við það sem áður hefur verið. Ef að þetta síðasta ár er á 90 ára pluss, þá er það ódýrara ára öðru jöfnu heldur en ef að 65 ára manneskja á sitt síðasta líf og öll tækning kemur inn með sínum kostnaði líka. Þannig að sko ég til að því þú setur þetta upp svona, þá er ég ekki alveg viss um það að sko þetta minni hlaða upp útgjöldum setna, það getur vel verið og svo er annað mál, við þurfum líka eins og þú að held ég snemma í samtalinu, við getum skilgreint veikasta fólki eða veiku fólki og á hverjum tíma er það bara 10% af fólki sem er hvað veikast af eldra fólkinu og þetta fólk stendur á bak við 60% af útgjöldum á hverjum tíma en 60% af eldra fólki stendur á bak við 6% af útgjöldum, þannig að ef við getum haldið fólki frísku þá eru það minni útgjöld og svo ef við getum líka með því að grípa svona systematist inn í á hverjum tímapunkti og sett líka
heimaþjónustuna, það er alveg kapitul út af fyrir sig, við getum bætt sólarhringsþjónustu heima fyrir fólk og þannig að fólk geti líka dáið heima ef það vill það. Ég held að það séu alltaf því 70% fólki, ef það er spurt, sem að myndi gjarna vilja geta dáið heima ef þess væri kostur. Og það er til í því að það sé hægt en það er ekki unnið kerfisbundið að því að finna veikasta fólki og setja, eins og ég myndi kalla það, sagaklass þjónustu í kringum veikasta fólkið og vera með 24 tíma þjónustu af lokuðum hópi sem þekkir þessa veikustu einstaklinga, þannig að þegar að vestnun verður þá er hringt í einhvern úr því teimi, hjúkrunarfræðing sem er með síman og svona lækni getur verið tilkallar sem þekkir til. Þarna það eru sóknarfæri líka í heimaþjónustunni. En annað. Þannig að sjúklingurinn eða þinn aldraði hafi tengsl við þá sem að hafa sinnt viðkomandi í tíma í staðin fyrir að fara alltaf á byrjunarreita. Það er náttúrulega verst að fara hérna niður á bráðavaktina, en það átti líka við heilsugæsluna sem að mamma fór á, að við vorum alltaf okkur byrjunarreitar. Já, þannig að þú ert í hópi veikustu einstaklingana og það er takmarkaður hópur af fagfólki sem þekki þig mjög vel, sem annars þína þjónustu allan sólarhringinn. Núna er það þannig í heimahjúkrun. Ég held þess vegna þurfum við að styrkja heimahjúkrun ekki bara með peningum til þess að gera meira því sama, heldur líka með því að gera eitthvað öðruvísi sem er að koma á þessari 24 tíma þjónustu fyrir veikasta fólkið. Núna er það þannig að það eru held ég 4 hjúkrunarfræðingar sjúkraliðar að vinna á nóttunni á höfuðborgarsvæðinu gagnvart skjólstæðingum heimahjúkrun sem eru á hverjum tíma núna það bil 2500 manns og það eru 4 sjúkraliðar og þeir geta þá helst hjálpa fólki sem á erfitt með að snúa sér í rúminu, en ekki að eitthvað kemur upp og þá er hringt á sjúkrabíli eða læknavaktina í eitthvað sem ekki þekkir til eða þá öryggisþjónustuna og við komum til að fara á bráðamóttöku. Sem er þannig að ef það er öryggissnappur og við ríkt á hann þá kemur svona öryggisþjónusta sem er eitthvað neginn skilgreind að þeir bara kalla sjúkrabíli. Það er yfirleitt lausnin á þeim. Þannig það kom mér mjög óvart að líklega til þess að verja sig bara, að þá veljaður bara dýrustu þjónustuna. Já, stað þess að ef þetta er þekktur einstaklingur í skilgreindu kerfi, já, þetta er hann Jón, ég veit hvað er að honum. Finnst eðlilegt að öryggisnappurinn tengiði við heilbrigðisþjónustuna frekar en öryggisfyrirtæki. Já, nákvæmlega. Þannig að þannig eru líka tækifæri til að breyta þjónustunni og svo þetta form á sem ég myndi, þá er þetta ekki lengur bara heimaþjónusta, þetta er bara heimaþjónusta og hún innifylgur þá líka teymi, þannig að það eru læknarpartur af þessu, það eru aðrar fagstéttir sömuleiðis á dagvinni tíma og þannig lagað. En svo er annað sem er hægt að gera og það er bráðasjúkrahúsið heima. Ég var nú starfandi á Landspítalanum í 30 ár og er lyflæknir líka, þannig ég bent á það að það er til módel sem er vel reynt erlendis, það er bráðasjúkrahúsið heima. Þannig að ef mér sýnst þú vera þokkalega frískur og ég er það líka, ef við fengjum eitthvað tilfallandi viðfangsefni sem að kallar á sérhæfða sjúkrahúsþjónustu í dag, þá myndum við fara á bráðamóttökuna kannski og vera þar í hálfan sólarhring. En ef og þá væri hugsunin þessi, segjum að það væri blóðtap í fæti sem að ógnaði, segjum lúnablóðrásinni en er ekki samt á hættulegu stigi, þá færðu viðandi meðferð og í staðis að leggjast inn og taka rúm í 57 daga, ég og þú, þá getum við farið heim til okkar ef einhver vildi vera með okkur og þá kæmi sérhæfð þjónusta frá sjúkrahúsinu bara í þennan tíma, 6, 7, 10 daga, svipaðan tíma hefði verið bráðaþjónusta á spítalanum, en við erum búin að losa upp rúm fyrir þetta fólk, fyrir veikasta fólki til að nýta þessa þjónustu. Þannig að þarna er tækifæri og það sem að rannsóknir sína þessu erlendis, þetta er 40% kostnaði minna. Fólk upplifir þetta sem betri lífsgæði fyrir þá sem að þekkjast þessa þjónustu og það er ekki spítalarsýkingar þarna, þú ert heima hjá þér, þú ert í þínu þekkta umhverfi og þeir sem að fara á annar borð í þessu þjónustu, því að fólk getur sagt nei ef það vill ekki, eða hefur ekki aðstæð til þess, er enginn heima til að hjálpa og vera á vaktinni með fólkinu. Þannig að þetta er eitthvað sem að mér finnst, þetta getur Landspítalinn gert strax í dag og þetta er jafngilt þó að við fáum endurnýja sjúkrahús við Hringbraut, þetta mun allt og þetta er framtíðin. Það er framtíðin að vinna meira með fólk utan sjúkrahúsa og heima hjá sér þegar ekki vill betur
Ég ætla að því þú nefndir úr því að ég stilti þessu svona þegar ég var að tala peningana. En það var bara því að ég að veitna í stjórnmálamennina og þá hljómar þetta sem svona kostnaðarauki sem að koma. Já. Og ég var ekki að segja sko að þína tillögur yrðu að vera þannig að við myndum græða á þeim, spara á þeim. Nei. Þetta það möguleiki og ég býst við það ef við myndum spurja þjóðina. Við eigum við að verja peningum í því að hafa efri árin okkar cirka svona með svona heilbrigðisþjónustu. Það býst ég við að sko 95% myndu greiða atkvæði með Pálma við viljum hafa það, þó það myndi kosta okkur meira en svo umræða hefur svo sem ekki farið fram heldur að það sé svona opin umræða í samfélaginu hvernig heilbrigðisþjónustu viljum við byggja upp viljum við borga skatta til þess að gera það með við verum fullfrísk og heilbrigð til þess að við getum lifa lengur í góðum lífsgæðum eins og það líka markmið, þetta ekki bara að tegja hvað við lifum lengur heldur að séu lífsgæði fjölgu þeim árum. Já, þarna í þessu samhengi þá getur líka bent á það sko, ef við höldum óbreyttum, hvað viðkvæðið í dag? Eldra fólki fjölgar, ergo við þurfum fleiri hjúkrunarrými. Eitt hjúkrunarrými, það kostar kannski 60 milljónir að byggja það kostar hátt í 20 milljónir pluss mínus að reka rýmið í 1 ár. Fólk sem fer inn og nota bene það þurfa allmargir að fara inn á endanum og það verður svoleiðis þrátt fyrir allt en sko meðalæfa hjúkrunarheimili. Líklega enginn inni á hjúkrunarheimili í dag sem ekki þarf á því að halda. Valla. Já, sko, það helgast því hver þjónustan fyrir utan. Ef við erum með sagaklass þjónustu fyrir veikt fólk í heimahúsi og alls konar úrræði þar, eitthvað sem fólk hefur ekki látið ímynda sér að væri möguleik í dag, þá eru komnir aðri valkostir. Það eru inn á hjúkrunarheimili í dag sem væru ekki í kerfi Pálma. Já, það er þannig. En svo eru náttúrulega margir niðri í Borgarspítala sem að væru annarkot heima hjá sér eða þá komnir á hjúkrunarrými sem að þyrfti á því að halda í dag. Ég held til dæmis að þessi 24 tíma þjónusta heima, hún eykur líkurnar á því að fleiri getur dáið heima, þannig að sko líknarþjónustan færist heim, það er ein stoðin. Önnur stoðin er fólk sem þyrfti í dag að fara á hjúkrunarheimili en getur verið heima þangað til að fer á hjúkrunarheimili. Nú fer fólk í óheppilegt ferðalag og verður að svo kallum biðsjúklingum og færist frá einum stað til annars með ferðartöskuna sína og eina mynd kannski. Mamma var alltaf inn og komin í Borgarnes og hjúkrunarheimili. Já, í stað þess að, ef þú ert með öflugan heimastuðning, þegar það er orðið sýnt og þú þarft kannski að fara á hjúkrunarheimili, þá getur samt veitt öflugan stuðning á meðan fólki lifir heima í stað þess að bíða á sjúkrahúsi eða eitthvað stór út á landi eftir að loka staðnum sko. Svo fólk má ekki vera að því þegar þarna komið sögu að vera alltaf að bíða. Það þarf að lifa og það er að lifa eins vel eins og hægt er. Þannig að það er ekki góð lífsgæði í þessu að vera í biðstöðu hér og þar. Skilur við, þannig að þetta við getum undir ofan að þessu líka held ég og en sko einfalda hugsunin er þessi öldruðum fjölgar, byggjum fleiri hjúkrunarrými og það er eiginlega, og það er verið að skauta yfir allt þetta tímabil langvinnra sjúkdóma, eftirfylgdar og umbóta og segja, já við bara byggjum 100 rými á ári og þetta eitt hjúkrunarheimili er bara býsna dýrt í rekstri þegar árið kostar 20 milljónir per mann. Þú ert ekki hrifin á svona kíláða stemmingu á stjórnmálamálum? Ekki kíla á þessa lausn, kíla á hina lausnina sem ég er að tala sem er svona hún er dálítið eins og bratti að fara upp en ég held með svona samstiltu verklagi og nálgun þá höfum við þarna margvísleg tækifæri til þess að bæta og það er engin ein lausn fyrir allar. Breytingar sem hafa orðið til batnar í samfélaginu það var oft verið reknar af baráttu fólks sem það ráðum að halda. Við erum með kvennarhreyfinguna sem að bætti stöðu kvenna og við erum með alls konar sjúklingahópa og fatlað á fleiri sem hefur bætt sína stöðu. Gallið við þennan hóp er að þeir sem að kannski helst þurfa að heyja baráttuna, þeir eru orðið þreglitlir og sömuleyti búin að missa forræði yfir sínum málum, að það eru börnin sem eru að sinna þeim og eitthvað fleira og svo læknarnir eins og þú sem að hert með einsýnina. Það er kannski hætt við að við förum ekki í þessar aðgerðir vegna þess að hópurinn sem að myndi njóta þess mest er kannski ekki hópurinn sem mun berjast fyrir þeim og við ættum að vera að berjast fyrir þeim að því við munum eldast
En við horfumst ekki augu við það og höldum að vera eilífir og reynum að bara gleyma því og ætlum að taka það bara þegar að því kemur. Þegar við komum inn þá göngum við inn í heilbrigðisþjónustu sem bara hentar okkur ekki. Er ekki sniðin að okkur. Já, og sko svo þetta þannig, ég meina, sá sem orðinveikur, hann getur varla borið hönd fyrir höfuð sér í þessu, númer 1, númer 2, ættingjarnir sem að hafa kannski sett blinda augað á þennan möguleika, þeir lendi í þessu eins og holskeplu, svo þegar hún Ég hef oft sagt að ég hef ekki verið jafn óundirbúin fyrir neitt hlutverk í mínu lífi, heldur en vera uppkomið barn aldrara foreldra. Það kom mér svo óvart hvað í þessu fólst og ég hugsaði, betur, af hverju sagði mér ekki frá þessu? Já, það fólk ekki að horfa á þetta eins og þetta og ég, það talað það að það sé gott að eldast og það gott mjög langan tíma og mikið af tímanum. Svo kemur tímabil, það sleppur enginn út úr þessum heimi á þess að gangi í gegnum veikindi nema kannski, í gegnum slys eða skyndidauða sem nú ekki, sem betur fyrir ekki það algengasta. Hitt það venjulega. Það góður, við vitum ekki hvað það verður og hvernig og það allt saman. Þannig að, en þetta staðreynd í lífinu og þannig að, en við þurfum þá, heilbrigðisþjónustan og félagsþjónustan og þeir sem ráða, þeir þurfa eiginlega að finna til ábyrgðar og pingjan, fólk fer að verka í pingjuna sem ríkispingjuna þegar þetta kostar svona mikið og þá getur maður leyft sér að spyrja sig, ég meina hver hagkvæmsta leiðin, hvað hámarka lífsgæði, hvað lágmarka kostnað, getur látið þetta fara saman með því að nota hugvit og líta á þessi veikindaferli vegna þess að þetta það er ekki bara gott eldast og þetta er ekki bara þægilegt og skemmtilegt, það getur orðið þungt og það gjarnan og ég segi gjarnan, ellin ekkert lamb að leika við. Ég held að það sé, án þess að ég sé að mála skrattan á vegginn. Nei, og reynir bara mikið á fólk og ég held að þetta með svona gæðrænn vandi hjá öldruðu fólki síst minninu öðrum meðal annars út af því hversu mikil áreynsla þetta fyrir bara þig sem mannesku. Já. Þakkaði fyrir að nefna geðrænumálin vegna þess að ég segi líka gjarnan að veikasti hlekkurinn í öldrunarþjónustunni geðheilbrigðisþjónusta eldra fólks. Hún bara ekki aðgengileg í dag. Og við getum veitt þessum hópi miklu betri slíka þjónustu. Miklu betri þjónustu og ég hef séð dæmið þess þegar fólk fær viðeigandi meðferð, hvort það sem þunglindi eða oflæti eða alvarlegri kvíðaröskun, þegar að það gengur vel að meðhöndla það getur fólk blómstrað. Svo einmannleikinn, það líka viðfangsefni, það hægt líka að útbúa samfélög sem að mæta fólki sem glíma við einsemd, þannig að og þetta ekkert síður mikilvægt heldur en líkamlega nálgun á líkamlega sjúkdóma, við þurfum að hafa þetta allt saman. Pálmi, frábært að fá þig til þess að tala mikilvæg mál. Ég ætla að reyna að halda þessari umræðu eitthvað áfram, fá önnur sjónarmið og fæði svo kannski til þess að koma bara aftur þegar ég búin að kynna mér málu betur. Þú mátt leyfa mér gjarnan að fylgjast með. Þakka þér fyrir. Takkilega. En við höldum áfram við Rauðaborðið að skilja samfélagið og heiminn sem við lifum í og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var heilbrigðiskerfið og að það þyrfti aðlaga sig að fjölgun aldraðra og þörfum þeirra fyrir góða heilbrigðisþjónustu. Að það sé, við getum fengið fleiri ár við góða heilsu og jafnvel spara pening ef við förum að tökum þátt í umræðinni við Pálma Vaff Jónsson, öldrunarlækni sem ræddi við áðan. Þú ræddir við yfirsálfræðing á kvíðameðferðarstöðinni. Já, það nú eiginlega svolítið samsveru þarna milli því hún eiginlega ræður sálfræðilega rætur rasisma og hefur pælt í því svolítið tíma og ég var nú svona aðeins að spyrja hvort þú væri þá kannski komin með bara meðferð við rasisma eða þannig og hvort fólk jáfnvel geti leita sér aðstöðar vegna rasisma ef að rasismi væri bara settur svona eins og af rasista fólk eins og var þú veist að hægri menn vildu oft af homma já, þetta væri svona ég veit að þetta hljómaði svolítið illa svolítið farsíst sko svona tillaga þetta allar þessar lækningar en nei, en ef að rasismi eins og hún talaði þetta þá þetta bara dálítið svona eins og sko fóbía eða fælni eða svona en
Nei, hún var ekki farin að bjóða upp og þá efast mjög að fólk myndi leita sér hjálpar eða fólk sem að fyndi væri svona illa haldið af rasisma teldi sig vera í einhverjum sjúkleika þar. Það hefur verið erfitt að fá karla sem að beita konur ofbeldi til að leita sér lækninga. Já. Þetta er vandi. En umræðan þetta, við vorum eiginlega sammála það. Það er vont þegar að fólk kannski byrja bara eins og að ásaka hvort annað þessi nú svo mikill rasisti og ég er engin rasisti en ég ætla nú samt að segja þetta og þannig að það vantar kannski svolítið til þetta verði ekki bara eins og skammaryrði eins og fasismin eða þannig að þá, og fasismin og rasismin eiga náttúrulega mjög sameiginlega sögu þannig að ég held að því miður er þetta leiða fyrirbæri eitthvað sem við verðum að rannsaka dálítið vel núna á Íslandi. Við höfum talað þetta út frá pólitík en er hægt að tala þetta út frá sálfræði? Já, við allavega vorum að gera tilraun til þess og hún er bara búin að vera spökular í því bæði bara sem persóna sjálf en líka sem sálfræðingur hún eiginlega lýsir því af hverju eða hvað allavega stuðlar að því að fólk að þetta er náttúrulega, grunnurinn óttinn við þið óþekta og óttinn og hvernig raunverulega svona rasismi erfist. Hún sagði félagsfælni til dæmis erfist í fjölskyldum þar sem börn átt að sjá því að foreldrarnir bjóða ekki mörgum heim og vilja ekki fara mikið innan fólk og þá bara einhvern veginn venjast börnin á að það sé eðlilegt og hún sagði rasismi er raunverulega svolítið svipaður hann erfist jafnvel fólk sem hefur ferðast víða þekkir aðra menningar heima á að vita betur vitrænt en hún sagði að það er eitthvað svona sem það verður eins og bakslag og vísar þar í rannsóknir þar sem að svona ósjálfráða kerfið okkar fer bara inn í eitthvað að vera að skilgreina þá sem eru öðruvísi sem hættulega eða ekki hluta á okkur og þannig að hún var að mæla með aðgerðum, sálfræðilegum aðgerðum og svolítið eins og þú ert að segja að það veri það yrði okkur gott að efla þjónustu við aldraða eða þannig, þá var hún að segja að þetta raunverulega myndi verða okkur mjög til bóta sem samfélag að við værum opnari fyrir þeim sem kæmi hingað og væru öðruvísi bara yfir höfuð. Þegar við vorum að tala rasisma í síðustu viku við 2 feður sem eiga börn sem eru brún og öðruvísi lítil en önnur börn að þá var verið að tala að rasismin er vandi hinna hvítu og það sem að þeir bera og svolítið að tala það að mætti alveg vera meiri svona vakningum að í staðin fyrir að þú ert rasisti, en ég er ekki rasisti ég segja að það er ekki séns að þú hefur verið alist upp í þessu samfélagi okkar þessum heimsluta hans að vera rasisti það er bara þú sekkur það inn og með fordóma hvað furðulustur hlutum og fyrir einhver svona árum að þá var ég svona að reyna að fá samtala þetta og var að segja fyrst þegar ég kom til Tógó það tók mig svona næstu 3 vikur að vera bara rórri og því að þá verður maður bara innan svartamannin út allt og allt innu renni fyrir manni vá hvað maður heila þvegin af einhverjum ótta við svartamannin sem eitthvað sem í Ameríku skiljanlegt því að þetta húsbóndinn eða þrælahaldarinn drullur hræddur við svartamannin að rísa upp og drepa hann en þetta meikar eitthvað sens að ég sé svona en ég bara búin að drekka þessa menningu og ég var svona að pröfa að tala svona við fólk og var svolítið að hugsa það hvort að maður geti náð svona umræðu að við varum að tala fordómana sem að við burðum með alla ævi og endist alla ævin að losa okkur við að ég hefði kannski frekar heldur en að vera að dæma menn í rasíska sálfræðimeðferð að þá held ég að við sem samfélag hefum gott að því að tala svolítið opinskátt að samfélag okkar gegn sósa í kvenfyrirlitningu, í rasisma, í það sem kallað aborofóbía sem fóbía gagnvart einu fátæku og bjargalausu, að við fyrirlítum það og hlustum aldrei á hvað það fólk segir, það hefur aldrei neitt aðgang á umræðinu og við höldum því frá og við verðum að fara að gera eitthvað í þessu
En ég ætla að taka fram að þetta var alls ekki hennar hugmynd þetta með þessa rasísku meðferð og ekki mín heldur nema ég svona hálfkæringi. Ekki að vera mín þá? Nei, ég var að segja, ég hefði spurt hann það. Við getum bara hlustað á það í viðtalinu. Það var í svona hálfgerðu gríni sem ég var að tala um þessi meðferð. En það er náttúrulega bara svo, hjá henni var líkil áherslu á þetta. Svolítið þú ert að segja, við erum að mörguleiti öll með einhvers konar fordóma. Fordóma gætt börnum. Það er bara, í menningun okkar, bara heyri ekki hvað börn segja. Nei, en hún sagði þannig að það er kannski, eitt er bara að finna fyrir því og vera meðvitaður um það og það þarf kannski ekki einmitt að dæma það eða fara út í þann heldur, en hitt er hvað, það sem við þurfum að þjálfa okkur markvist upp í, hvernig ætlar þú að bregðast við? Hvað ætlar að gera við þegar þú finnur fyrir þessu kannski? Fordómum sem að koma og hvernig ætlar þú þá að því að þú ert ekki bara, þú ert ekki kannski rasisti ef að þú finnur fyrir þessu, þú ert rasisti ef að þú mér fannst það, ef þú iðkar það sko og það er þáttaldið það er eitthvað, þannig að það er smá von sko við getum það er fengið aftur til þess að tala um svona öfuga fordóma það sem er eitthvað sagt hvað rosalega vitlaus að var, hver sagði þetta? Elon Musk, sagði hann þetta sem er svona allt í nú að þú veit bara með svo góðan sess í samfélaginu allt inn að verða allt vit sem að kemur út úr þér alveg saman hvað helvítis að ræpa það er. Ég efast nú Elon Musk sem er þá stöðu. Ég meina, akkur held að fólk sé að hlusta á þetta. Ég meina, þú hlustar á þessum maðurinn að segja í þessum ræðum hans. Jú, ég veit, en það er náttúrulega, hann er með svona bara að það heyra það allir því að því er bara þröngu, þú getur ekki annað en heyrt það. En það er ekki þar með sagt að... Þetta er hellega ungu drengjum hérna sem finnst þetta smart, sko. Ég sá að það var ein frétt sem var fyrir jólin að sala á frökkum. Kápurna sem kallanir í. Það er stóru aukist. Út af honum? Já, bara auknum fassisma. Allt í einu bara er þetta ungi drengir og allt í einu er rosalega sléttgriddir og allt í einu bara er komnir í síðan frakka og hérna lestin hérna RÚV sem er oft með áverðefni. Þau voru núna í vikunni að fjalla sko aukna kirkjusókn ungherra. Svona bara frá 13-14 ára til 25. Já. Og prestarnir skilja ekkert í þessu rosalega jákvæðir en svo þegar það var tanaðins við þá voru þeir bara að gera eins og í Ameríku þar sem að þetta þótti vera bara hluti af því að geta varið eitthvað konuna, þetta er bara eitthvað svona sturluð sko svona insel hægri hugmyndafræði ykkur þá verður að vera kristinn og þá þýðir náttúrulega það gefur þér afl og vald til þess að vera með ofbeldi gagnvart fólki sem er annarra trúar. Já, en ég einmitt heyrði, það voru margir að tala um þetta einslag í lestinni og ég spurði um þetta, er þetta ekki þá bara einhverjir litlir svona fasista strákar en mér var sagt nei, þetta verður líka bara svona alveg einleg trú og ekki bara einhver amerísk áhrif, en nú veit ég ekki, nú maður ekki bara hlusta. Þetta var að þau voru margir sem sagt, þetta áða ekki við alla. Og það er náttúrulega mjög algengt að fólk svona einmitt á þessum aldri og ég held að það ekki tilvíðun að fermingin sé þarna 14 ára. Það er margir sem verða mjög trúseknir á þessum tíma og þetta er hluta því þarna. En það kom fram í nokkrum samtölunum að þau voru að hlusta á svona hægri kristna í Bandaríkjunum. Herðu, en fólk kom ekki hingað til að hlusta á okkur heldur Sóli Dröfn Davíðsdóttir yfirsálfræðingi á kvíða meðferðar stöðinni. Hún ætlar að tala um sálfræðilega rætur rasismans. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin í sálfræðispjall við rauðaborðið. Til minni komin Sóley Dröfn Davíðsdóttir, yfir sálfræðingur við kvíða meðferðarstöðina og rithöfundur. Vertu velkomin og takk fyrir að koma. Takk fyrir. Við spjöllum hérna síðast í haust áráttu og þráhyggju. En núna, ég teki, liggur það einhvern veginn í loftinu og við höfum verið að ræða með hérna við rauðaborðið svona kannski aukin rasisma sem byrtist svona í hér og þar svona lynt og ljóst og kemur fram meira svona á samfélagsmiðlum og sem sagt þeir sem hafa fólk segist verða meira fyrir því og þú hefur verið að stúdera en svona sálfræðin á bakvið rasisma, er það ekki? Já, ég var eins verið að pæla í þessu af því þetta er eiginlega málefni sem er brunnið á mér í bara nokkra áratugi og ég hef sinnt aldrei mikið að innflytjendum
ákveðið með fyrir stöðinni og þar af flóttamönnum og svona búi hér og þar og eignast vini einmitt svona frá ýmsum heimshornum og þá verði ég dálítið vör við svona, athugasemdir fólks og ég verið svolítið hugsi sérstaklega nýlega þegar ég hef verið að sinna fjölskyldu á vegum Rauða krossi sko, þá, í garð múslima. Mér finnst það alveg, kannski hefur eitthvað aðeins lært að stíga varlega til jarðar í ummælum um fólk eftir litarhætti, en mér finnst einhvern veginn að sé svona meira í lagi nánast hjá sumum að vera að tjá sig svona af mikilli vanþekkingu og mér finnst það ótrúlega leðilegt. Nú sko rasismi bara svo erfitt fyrirbæri og á svo mörgum sviðum þannig að og náttúrulega mitt kannski oftast af vanþekkingu, maður heyrir það af núna þegar allir kannski kemur hópur af múslimum segjum, að þá eru sumir sem upplifa að þessi hópur sé að fara fram fyrir röðina hjá þeim Íslendingum sem fyrir sem eru í vandastattir og þannig myndast einhvern veginn eins og togstreita þarna í svona neðsta laginu hjá fólki sem á lítið og það alveg þekkt að rasismi eykst þegar harðnar að dalum eða verður samkeppni takmarkaður auðlindir eins og íbúðir eða störfið eitthvað svoleiðis að þá eykst rasismi og þá fólkinu kennt sem að kemur hingað og jafnvel boðið hingað sem er í fullum rétt að vera hér alveg svo við, þannig að en það mjög áhugavert að maður skoðar sko rasism út frá bara svona félagsalvarlegu sjónarmiða því að fyrst hefur þetta verið skilgreint á mismunandi hátt, þetta hefur verið skilgreint fyrst sem bara svona ákveðna neikvæða tilfinningar í garð ákveðna hópa en svo vil ég sumir meina að þetta er ekki bara tilfinningar, við eigum að skipta þessu niður í skoðanir, tilfinningar og líka hvernig við bregðumst við og svo það nefnilega ekkert sama sem merkir þar á milli. Það sumir sem að tjá mjög neikvæða skoðanir eða hafa neikvæða skoðanir á ákveðnum hópum en myndu kannski ekki mismuna. Svo eru aðrir sem hafa líka lært að vera ekki að lýsa yfir fordómum og sérstaklega kannski því meira sem fólk betur sem það lesið eða mentað þá það svona betra í að dylja fordómunum sína. Og þá hefur menn gert ýmsar stúdíur á þessu sko sem að fólk á að bregðast mjög hratt við og það sem fólk fær umhugsunarfrest þannig að þá eru þeir sem eru kannski vel lesnir í alveg fordómafull þannig séð en þeir sérstaklega þeir hafa ekki umhugsunarfrest þá þetta sömu gryfjur og aðrir og það svona eins og til dæmis að segjum svo að þú að bregðast hratt við og túlka einhver atburðar á þar sem að hvítur maður hleypur eftir lituðum manni og fólk dregur ósjálfrátt álíktun að þetta sá litaði sé þjófurð eitthvað svoleiðis, frekar heldur sá hvíti sé einhver misindismadur sem að ætla að ræna þann litað og svona, þannig það eru ýmsar svona við drögum mjög hratt álíktanir. Og líklega fara þessi fordómar þá svona jafnvel óorðað á milli kynslóða og kannski börnum, það er kannski enginn sem er að segja börnum beinlínis að vara sig á þessum eða hinum en kannski skynjaðu það bara eða hvað? Hvernig fara þessi fordómar? Já, af því við lærum líka bara með bæði af því sem sagt og líka því sem ekki sagt og hvernig foreldrar okkar haga okkur og hverja umgöngustu og hverja ekki og svo framvegis. Þannig ég held að skipti líka máli alveg svo að verið skoðað með þá sem að þróa með sér félagsfælni að meðaltali þá eru foreldrar að draga færra fólk heim og eru kannski minna félagslegu samneyti og allt þetta. Þannig það skipti líka máli hvað sýnur þau með hegðundinni sem foreldri. Þannig að það segir okkur það að jafnvel einmitt fjölskyldur sem eru velmenntaðar og jafnvel hafa ferðast og eiga að vita kannski betur ef svo má segja að enga síður geta þessi fordómar farið á milli, geta einhvern veginn farið með bara líkamstjáningunni eða þessari hegðun sko. Já. Og svo er áhugavert að maður skoðar sko að því rauninni þá var einhver sem hélt í fram að það væri erfiðar að uppræta fordóma heldur en að kljúfa atóm sko að því að þeir eru einhver leiti okkur eðli slægi þannig að við sko heilin flokkar saman áreiti og það gerum við til að einfalda bara tilveruna, við flokkum saman kaffibollar við aðrir og svo framvegis og við erum náttúrulega brjáluð við ætlum að spá í hvern einasta hlut og hvernig hann er öðru sem aðrir hlutar þannig að oft gagnast þetta og við erum ákveðna þum að fikra þessu reglur eins og að ljón eru hættuleg en það var hann svolítið skemmtilegt, ég heiti einu svona mann sem hafði ferðast mikið Afríku og hann sagði að það var nú aðalega gömul og veik ljón sem að legðu sér mannfólk til munns að því venjulega reynaðu að elta vísunda eða eitthvað svona aðeins bitastæðra kjöt þannig að, en
En það alltaf, þannig að stundum þetta gagnlegt að flokka saman og oft og það náttúrulega, já, svona táknum góða aðlögun að geta aðeins flokka hluti í umhverju sínu, sko. En það verða skamhlaup. Og svo svolítið merkilegt líka hvernig við flokkum og það eru við og aðrir. Og svo sko það sem í mínum hópi að ég á auðveldara með að sjá hvernig fólk í mínum eigin hópi, hvernig það mismunandi og ef það einhvern veginn gerir einhver mistök þá ég auðveldara með að skilja það og skýra með aðstæðum en einhver í hinum hópnum eða hinum stjórnmálaflokknum eða einhver gerir einhver mistök þá eigna ég fólki ákveðna neikvæða eiginleika í þeim hópi. Svo finnst okkur líka að einhvern veginn að fólk sé meira eins í hópum sem við tilheyrum ekki. Já. Þannig að, og hann sagði nú einu sinni erlendur maður mér frá Asíu, hann sagði einhvern tímann við vorum að fara að hittast á kaffihúsi og hann sagði, ég þekkti ekki Sjón, þú lítur út eins og allar aðrar íslenska konur. Þannig að honum fannst líka við vera allar eins við íslensku konurnar. Ég var nú hálfmóðgun náttúrulega en það akkurat þetta að aðrir sem við þekkjum ekki okkur finnst þeir vera meira eins og við eignum þeim einhvern veginn að þeir sé einhvern veginn meira og minna með sömu skoðanir og við. Þannig að þetta eitthvað í heilanum sjálfsagt eða í okkar genetík sem jafnvel hefur komið, við náttúrulega engi veit það hvernig heilin verður til eða hvað, hvort að það bara áunnið og hefur einhvern veginn stimplast inn í. Já, og stuðlast kannski þeirra á kannski frekar komist af sem gátu lært að vara sig ákveðnum hættum, þú veist, passaði á slöngum og ljónum og allt þetta og það gátu verið gagnlegt. Við erum ekki lengur hellisbúar og við berum viss ábyrgð á því og eigum að geta aðeins unni gegn því hvernig við drögum ályktanir og aðeins svona kannski farið aðeins stíða aðeins út fyrir þennan þrönga ramma, sko. En það þá kannski ráðlegt fyrir fólk sem að finnur bara eins og þetta, eins og þú segir, ósjálfrátt til ótta eða vandræðagangs eða jafnvel fyrir svona óbeit á fólki sem öðruvísi en það sjálft. Þá kannski gott að koma því svona áleiðis til barna og til fullorðna, þú veist að það sé kannski það sé að mörguleiti eðlilegt en það sé ekki eðlilegt eða það sé ekki þar með sagt rétt eða einhvern veginn skilur að gera greinamunin á viðbragðinu og svo hinu. Já, okkur er eðlislega að hræðast það sem við þekkjum ekki en besta leiðin akkurat að kynnast því og það var dálítið skemmtileg stúdía gerð fyrir mörgum árum þar sem að það var gerð svona könnun meðal Íslendinga og hafa spurt svona þú veist, ég meina, hvað finnst þér fólk frá Afríku og svo framvegis og svo var alltaf farið nærfólki og nærfólki sagt en verður sama þó að dóttin ætti vinkonu frá Ghana til dæmis já, ekkert mál en hún ætti kærasta frá Ghana þannig að það var alltaf komið nær og nær sko. Og það sem var áhugavert var kannski það að hérna því náttúrulega því nær sem var komið því meiri urðu hömlurnar sko fólk sem að sagðist vera algjörlega fordómalaust og allt þetta en leið þetta var komið alveg í nærum hverfi þá kom hik á summa en síst þá sem hefði verið skiptinemar. Þannig að þeir sem höfðu verið skiptinemar og búið einhver staðar í framandi heimsluta, þeir voru miklu opnar fyrir því að hleypa fólki nær sér af öðrum kynþætti. Þannig og þetta sýnir það að það kynnast fólki, að það hefur alveg rosalega mikið að segja. Því að þá líka náttúrulega bæði sjáu það eru ekki allir eins og menn eru mismunandi. Og þannig að... En ætti þá ekki svona unga kynslóðin sem að hefur ferðast, hefur haft, eða unga, eða svona yngri kynslóðir sem hafa haft átt þess kost að ferðast og sjá aðra menningar heima jafnvel í miklu mæli og búa annar staðar. Ætti það ekki að þýða svona rasismi og fordómar byggðir á rasisma ætti að vera bara úr sögun á Íslandi? Svo það fer nú eftir líka hvernig fólk ferðast. Það nú stór hluti Íslendingar sem að fer bara ákveðna slóðir og slóðir sem það þekkir og til tenni eða eitthvað svo leið sko og heldur jafnvel hópin. Því við segjum líka, stundum heyrum að fólk segja þetta fólk, það heldur sér saman, það aðlagast ekki og allt þetta. En við erum líka svona þegar við höldum hópin, þegar við búum erlendis og leitum kannski Íslendinga, ekki allir þó. En þannig að í raun og veru líkur sækir líkan heim og það á við okkur öll, alveg svo fólk með líka eiginleika líklega til að giftast. Þannig að, eða sameiginleg gildi. Þannig að, og það er bara ofur eðlilegt í raun og veru og aðlögun þarf að vera báða vegu líka. Það er ekki bara því sumi segja að þetta fólk á bara aðlagast okkar menningu og allt þetta og vissulega ber manni aðlagast þeirri menningu sem maður býr í að einhver leiti.
En svo þetta líka stundum erum við að gera kröfur eins og ég sé það til dæmis eins og með múslima að sumir segja sko okkur geta þessi konur ekki sleppt slæðunum og geta ekki aðlagast okkar menningu og allt þetta en sumt eru bara grundvallar gildi eins og til dæmis sko þú ert ekki múslimenum og þú iðkir Múhameðstrú og það felur í sér ákveðin atriði og það eru tilmæli bæði til kalla og kvenna og það er ekki bara konur til dæmis konur ákveðin tilmæli til kvenna að það er síni hógværð og sé ekki að sko í rauninni sé líkaminn bara fengin að láni þú eru ekki að vera að leggja upp úr líkamlegu atgerfi eða kallmenn eru líka með tilmæli að þeir eiga að horfa niður og ýmislegt svona þannig eru bara mismunandi eftir kynjum og við drögum ósynlegt alltaf þá ályktun að konur hljóta að vera kúaðir eða byrja slæður og það var svolítið skemmtilega svona samantekt það var svona hópur ungra músískra kvennar sem tók sér saman og bara sögðu bara við ætlum bara greina frá akkur við göngum með slæð bara þannig það sé einhvern veginn og það var fullt ástæðum ein var svona empowerment, við viljum bara gera svo okkur sýnist, bara sýna fólki að ég ræði mínu líkama, ég gera svo ég sýnist og ég vel sjálf hverjum ég sýni mitt það sem ég til persónulegt því það er svo auðvelt að segja já, fólk á bara aðlegast þannig aðlegunni getur við ætla þess að fólk sko varpi trúsinni fyrir róða því þú ert ekki eins og múslim ef þú iðkar hann ekki, ef þú fylgir ekki við sem tilmælum sko, sem er líka dálítið flott það er ekki nóg eins og við sjáum kaþólika segjast vera ægilega trúaður og fara í kirkju og svona en það er ekkit endilega að fylgi að þeir hægi sér alltaf vel En nú sko eru náttúrulega bara sumir sem eru aldir og búa á Íslandi, fæddir á Íslandi en eru ekki eins og flestir Íslendingar í útliti og verða fyrir ungt fólk að tala það núna eins og hafa orðið einhvers konar bakslag að verði fyrir svona virkilega slæm bara ofbeldi og einelti sko hvernig eiginlega staðan finnst þér á Íslendingu núna ert þú að tala við einmitt, þá sem leita sér aðstofar hjá þér kvíða meðferðarstöðinni En hvernig finnst þér líka ástandið þá hjá þessum sem veistu svona ástandið á Íslandi dóldi? Af hverju þetta bakslag? Ég veit ekki með grunar, sko það náttúrulega svo sem ekki búið að rannsaka þá skoða nákvæmlega hvað veldur þessu. Einhverju leiti kann þetta að skýrast af því að sko eða harðar að dalnum eins og ég segi, eða verður ykkur kreppa, það er búin að vera núna aðeins undanfarin ára, það þrengir aðeins að. Fólk hefur kannski minna milli handana á svona vextur og háir og allt þetta að húsnæðisverð, skortur á húsnæð og ýmislega svona og þá fara sumir til miður að kenna það þessum hópiðum innflytjandum og svo kann að vera ég velti fyrir mig líka því að svona margt ungt fólk það dvelur ekki heldur einu sinni í þessum íslenska veruleika, það er í einhverjum heimi eins og að TikTok og svoleiðis þar sem eru ýmis gildi í gangi sem eru kannski íhalsamari en okkar það er svo frá Bandaríkjunum þannig að það er erfiðar einhvern veginn að ná utan það fyrir hvað áhrifin fólk verður þar og er ekki svolítið grasserandi stundum fordómar þar í svona umræðu bara kannski eitthvað annað en þá kemur það svona í gegn Já og verður vör við það að þetta valdi að íslenskir kannski krakkar sem að leita til ykkar að þeir séu hrættir eða óryggir við þá sem komað utan eru nýjir í skólanum og svoleiðis, finnst þér það vera svona algengt eða? Já, ég held það sko að einhverju leiti og líka bara í garð annara hópa. Það eru verið komið mér óvart hvað bara krakkar, unglingar eru, hvað maður heyrir bara verður var við mikla fordóma sko hjá svona ungu fólki. Bara í garð samkynniðra til dæmis, ég verður við það að það er alveg, já. En er það ekki ef þetta kemur, kannski bakslega einhverju leiti kemur frá samfélagsmiðlum en er ekki líka þá bara vöntun á umræðu, þú veist, samræði við börnin Jú, bæði samræðum og sko raunu veru að maður kynnist einstaklega frá þessum hópum. Það hefur líka verið gerðar ýmsar svona tilraunir af þessu þar sem að fólk til dæmis sko para random í hópa og þar sem að þú átt að vinna með fólki frá öðrum hópum. Og þá strax breytast viðhorfin og þú fer einhvern veginn að samsama þig meira þeim hópi sem þú átt að vinna með og allt þetta því við erum með ákveðin svona, förum alltaf að magna upp jákvæðilega í okkar hópi og drögum úr jákvæðilegum í annara manna hópi og svo framvegis. Þannig kannski á út á landi þá eru þorrablótsnefndirnar þar sem verða að undirbúa leikrit og allir að vinna saman, það getur verið mjög svona góð leið til þess að
minnka fordóma gagvart fólkinu hinum bæjunum. Já, ég held að það sé einmitt bara, ég held að þetta sé einn besta leiðin. En hvað er slíkt eiginlega starf og hver eru þannig möguleikar í Reykjavík? Já, það er góð spurning, einmitt. Hvar hittast menn svona til þess að eins og takast á við ykkur sameiginleg verkefni og... Það þyrfti að gera meira því að jú, það var náttúrulega komið inn á þetta með að fólk sem að hefur menntun erlendis frá, eins og ég man eftir pólskri konu sem var með doktor í eðlisfræði og vann í bakari alla sinna tíð hér. Hún fekk aldrei menntun sinna metna og það hefur verið mjög erfitt fyrir fólk að bara fá menntun metna og við erum svolítið með þetta viðhorf eins og bara Háskóli Íslands er bara besti háskóli í heimi, sko, það jafnist ekki á við hann. Já, sko, verður nú ekki að segja sem eru Íslendingar talandi þetta, þú veist, einsleitur hópur og svo leiðis, að við erum náttúrulega ansi, höfum lengi vel verið dálítið einsleitur hópur og sérstaklega kannski haldið líka það og haldið því fram ef við séum eitthvað sérstaklega einsleitur, jáfnvel genetist einsleitur hópur og menn ef ekki eins og vilja viðurkenna þessi einhver blöndun í landnáminu og svo leiðis. Já, erum við ekki eiginlega óvenju þá eiginlega svona kannski varnarlaus gagvart svona orðræðu frá Ameríku og svoleiðis gagvart svona ótta þegar að vera að kynda undir ótta við því óþekta, sko. Og það er margbúið að sína fram að það þú kyndir undir ótta þá verður fólk íhaldsamara í skoðunum. Þannig að kvíði og íhaldsemi það er helst bara hönd í hönd, sko. Já. Bara í kostningum líka, sko, þú veist að því meira svo út með hræðslu áróður og allt þetta því íhaldsamara verður fólk þegar kýs. Já. Þá leitar það í öryggi. Já. En hérna á Íslandi var svolítið verið að kynda stjórnvöld, hérna síðustu ríkisstjórnar voru svolítið að kynda undir óttanum. Það voru nokkur atvik, þú veist það sem var svona verið að kynda undir óttanum og það virðist vera bara þegar yfirvöld svona leyfa sér eins og Bjarni leyfði sér þarna í einhverjum færslum og ræðum að þá svona, hann dróð þessa línu svona milli okkar og hinnar, sko. Akkurat, já. Er það sálfræðilega þekkt að þá er hann sem er sko yfirvaldið að gefa einhvern veginn leyfi, þú veist, á meiri tjáningu. Já, og þess vegna skiptir svo miklu máli hvernig skilaboð við fáum hvað að segja að ofan innan gæsalappa, sko. Það er akkurat það að því það meiri sé bara hluti séu sagðir. Eins og að menn sé á móti þjóðamorðinu sem verið hefur á Gaza að stjórnmálamenn segi það. Ég veit að þið geti kannski bara einir og sér gátt ekki upprætt þetta 1 frá 10 en það skiptir maður að máli líka bara hvað er sagt bæði hvað er sagt og hvað er gert. Já. Það er akkur þetta með fordóma líka svo líka sumt kannski sumi sem að segja hluti sem eru kannski ekki heppilegir en myndu kannski aldrei mismun einhverjum þannig að það er líka þarf að greina svolítið að hvað er sagt og það sé ekki heldur gott og það getur virkilega verið meðandi en það er að segja sko mismunun, bein mismunun að koma illa fram við einhvern og eða hafa ákveðnar skoðanir kannski sem að þú lætur ekki uppi við þann sem ræðir. En það er rosalega vandræðagangur fyrir maður hjá svona fólki til dæmis sem er að tala um sín vandræði bara, kannski að fá ekki íbúð í félagslega kerfinu eða vera á biðlistum og svo leiðis. Þá heyrir maður það er vandræðalegt, fólk er alveg meðvitað um að það sé vandræðalegt að fara að kenna einhverjum öðrum innflytjendum Já. En þessi vandræðagangur verður líka til þess að það getur ekki verið að það grassir einhver svona, þú veist, þetta ósagða að þá bara er umvel espislíðanin upp verður ekki verið hægt að ræða eða segja til dæmis beint, það er nágranni minn, hann er mjög leiðinlegur og hann er að tjáða, hann er mjög leiðinlegur og hefur verið dóni ofbeldis eitthvað. Já. Þarf ekki einhvern veginn að hjálpa okkur að tjá þetta að við megum tjá það við megum ekki bara skilur Nei, akkurat. Að því við viljum ekki vera rasistar eða með fordóma að þá getum við heldur ekki talað um einhvern sem að mér finnst svolítið bera á þessu svona algjörum vandræðagangi hvernig að tala um hlutina. Já, og það er svolítið aðskilja bara raun og veru, það er ákveðin hegðun sem er ólíðandi en að aðskilja það svolítið alveg eins og bara við börnin sín að maður á ekki að segja kannski vondur strákur eða eitthvað svolítið þetta sem þú gerði var ekki nóg gott sko. Það er akkurat þetta
að sjálfsögðu og líka þetta að hérna því svo líka gerist að stundum ákveðnir hópar sem að sæta fordómum að þeir fari að túlka sko og maður svo sem séð líka dæmi það í starfi fólk segir já ég pantaði með cappuccino og fekk svo latte það var bara því á Mexíkói og allt þetta og stundum er túlkunin langsótt en stundum má rétta á sér en það svona þannig að það líka akkurat þetta hvað ætla maður að já. En þetta alveg svona eitthvað sem maður verður að ræða við börn bara líku við dagstaglega og vantar, ég held að foreldrar vanti oft svona tækin til þess einmitt að hérna, hvernig myndir þú segja ef að barnið þitt kemur heim úr skólanum og hefur orðið fyrir til dæmis áreiti af hendi einhver sem talar ekki íslensku og grípur til ofbeldis og barnið að vandræðast með það skilur, hefur heyrt að þetta sé af því að þetta sé ekki Íslendingur ekki sannur Íslendingur eitthvað slir. Já, ég held að sé bara mikilvægt þetta að reyna að aftengja þetta að ef hitt barnið fór yfir mörkin þá að leysa úr því nákvæmlega eins og maður myndi gera með þetta væri hérna ekki aðkomamaður eða innflytjandi og aðgreina hjálpa barninu að sjá þetta hefur ekki með því það að gera hvað hann og fólk heldur ekki að fá afslátt af því sko einhvern veginn að manni leyfist ekkert þó maður já, hvort sem maður hérna, innflytjandi eða ekki að þá leyfist maður náttúrulega við segðum ekki og það verður líka að setja því mörg en að blanda því ekki saman við hvaðan maður kemur sko upprunnilega. Og hvar dettur þá svona þessi svokallaði rasismi hægt að tala rasisma bara raunverulega sem fordóm eða kýst þú frekar að tala eins og það ein tegund af, já í rauninni já það svona fordómar svona þýðing af prejudices og það getur verið á ýmsum sviðum það getur verið í garð já hvaða hóp sem og við getum öll sætt fordómum sko og allir sæta verið einhverju fordómum, það bara mismiklum og út af mismunandi bara út af hópa sem að þeir tilheyra sko En hvar ferði yfir þessu óeðlilegu mörk? Hvenær ertu komin út í rasisma? Já, ég myndi halda að það fer svolítið, kannski það bæði náttúrulega, þetta verður fólk að fá kannski að, hafa rétt á skoðunum sínum einhver leiti, sko, en svo það spurning með hvaða hætti tjáur þær á meiðandi hátt, tjáur þær þannig að, og hvað gerur þau? Það að segja, já, hvernig bregstu við? Því það eitt að hugsa eitthvað, allir meginn náttúrulega kannski hugsa hvað sem en svo það þetta hvar og með hvaða hætti ætlar að tjá þessar skoðanir og hvað gerur svo ætlar að mismuna fólki og þetta tvennt þarf að grípa inn í. En þetta þannig að þú, sko, fólk kemur leitar til ykkar til dæmis sérstaklega kannski varandi kvíða og árátturlaus og leitar fólk, gæti fólk leita til þín með rasisma? Eða skilur fordóma og þá myndir þú eiginlega tækla það sérstaklega? Já, bara í aðra röndina hvernig sko viltu þegar þú sætir fordómum, hvernig viltu bregðast við? Hvað heppilegasta leiðin til að bregðast við ef maður sætir fordómum? Hvað ætla ég að segja og með hvaða hætti? Þannig að þú veist, það sé besta leiðin til þess að hafa áhrif á aðra af því að stundum líka það ýmsar leiðir eins og bara þetta á við okkur öll að ef okkur einhvern veginn komið illa fram við okkur að jú, við getum trompast, það besta leiðin? Eða kemur það bara verið orðið okkur? Við getum verið orðið passiv-aggressív og einhvern veginn dreigð okkur undan, en hvað best að segja? Bara tala hvernig mann líði með það sem einhver sagði. Það að segja, já, að skila þessu tilbaka við þann sem ræðir. En nú ert þú að tala þann sem að sætir fordómum og verður fyrir aðkasti, en hinn sem að finnur hjá sér rasískar skoðanir skilur, og ef að sá einstaklingu myndi leita til þín og segja getur þú hjálpað mér, ég finn bara fyrir núna finnst mér að ég ætti ekki að vera með þessar skoðanir en ég finn fyrir ótta og svona fordómum og myndið þú þá að segja verður velkomin, einhver slík meðferð í boði eða svoleiðis? Já, ég hef nú ekki fengið fólk til mig sem hefur, það væri mjög svona æskilegt að fólk kæmi og óskað eftir meðferð við þessum skoðunum sem það hefur en máli við erum öll þannig okkur finnst auðvitað það sem okkur finnst rétt yfirleitt þannig að það er mjög sjaldan sem að fólk einhvern veginn, já, fólki finnst það ekki hafa rétt fyrir sér Nei. En auðvitað þá alltaf það mjög, að því hugurinn allir sem hefur gengur út á að vinna með
hugafar, hvernig maður dregur álit, hvernig maður túlkar hluti. Alveg svo þetta maður túlkar maður yfir ákveðnar og það er þannig að við höfum ákveðin grunnviðhorf til okkar sjálfa, til annars fólks og til mismunandi þjóðfélagshópa. Og svo tökum við eftir öllu sem okkur finnst stemma við það, sko, í rauninni. Þannig að það verður hryðjuverk og einhvers þar og alveg þá hugsa einhver ját alveg dæmigerð, svona eru múslimar og allt þetta, sko. Og þannig að það er akkur þetta og það má vinna með þetta allt sem svolítið hvernig maður dregur ályktanir. En besta leiðin væri náttúrulega fyrir viðkomandi að fara bara beinlins í saumaklúb með konum eða einhver svona, vera einhver svona félaga starfi með fólki frá þessum hópi aðkynnast að sjá, eða bara dvelja í landinu eða eitthvað svoleiðist til að sjá að hérna, og við erum með það er eitt hugtak sem að mér fannst að vera bara svona, hvað sé, paradigm shift því ég sótti kúrs í mannfræðinu sinni og það var að vera fjalla hugtakið þjóðhverfu, svona ethnocentrism sem er akkurat þetta að við höldum ofta okkar menning sé best og við erum mjög gjörn á það hér á Vesturlöndum að okkar gildi og allt þetta sé alltaf náttúrulega langt best í heiminum og hinn séu bara óttalega bjánar að hafa þetta ekki svona eins og við en ég ekkit alltaf þeirra skoðuna til dæmis að þessi einstaklingshyggja á kapitalismi og allt þetta sem að ræður ríkjum hér sé endið þetta besta og ég mörguleiti hrifnara samfélagum þar sem að ekki einstaklingshyggja heldur ég á svona kollektivistik menning þar sem að þú hugsar út fyrir sjálfan þig. Þú ert ekki bara að hugsa að þú sjálfan þig og hvernig kemst ég þangað sem ég ætla og allt þetta heldur hugsaðu hagsmuni heildarinn og svo framvegis. Þannig að En hver munurinn á sko svona einhver leiti þjóðurnis hugsun sem að byggir á samheldni til dæmis eins og minnihlutahópa eins og Sama og hérna, eða þeirra sem eru nýlendur eins og grænlendinga eða einhverja sem eru svona eins og þurfað segjum eins og samar sem að kannski eru svolítið að benda á mikilvægi sinnar menningar en eru að mér vitandi, nú veit ég ekki endilega að segja okkar menningu best og þar af leiðandi eigum við að taka yfir heiminn. Þau eru ekki þetta er ekki heimsvalda sinnuð þjóð, sko. Er ekki svolítið mikil munur á þessu svona eins og hvernig það byrtist þá í einstaklingunum, sko. Þessu að vera bara ánæður með stoltra sínu uppruna og eða ekki væntum ýmsa þætti í menningunni. Já. Og það er mikil munur á því og ég virða jafnframt, sko, bara arflega annara. Það er akkurat þetta að virða eigin án þess að líta svo að maður segja eins og miklu betri og maður ætli að valta yfir allt eins og kristibúðar gerði það á sínu tíma og gera jafnvel enn. Þetta er alveg tvennt ólíkt raunverulega, sko. Já. Það er eitt að vera stoltur í sínu uppruna, það viljum við vera. Og það vantar alltaf upp á það líka í íslenskum skólum að hérna bæða þessi móðumálskennsla að börn fá að halda í einarfleifð. Það er alveg þekkt líka það ef þú heldur móðumálinu þínu við í öðru landi að þá áttu betur með að ná bara tökum öðru máli líka. Þannig að það er líka þín arfleifð og allt þetta. Þannig að það skiptir mjög miklu máli en það hefur verið vanrækt mjög á Íslandi. Já, er ekki einhver svona vöntun í skólakerfinu á sko uppfræðslu bara almennt líka aukin fjölbreytileika í okkar menningu og samfélagi núna. Það er eins og maður fer svona heimasíður Reykjavíkurborgar og það er ekki til dæmis neina áætlun rasisma eða hvað það er að gera. Þú veist, það er alltaf eineltis áætlanir, sko. Já. Og vinnustöðum er talað ofbeldi, þannig að það er svona ofbeldis áætlanir virðist vera, en það er eins og sé ekkert svona hægt að leita, ég var aðeins að leita, hvert ætti maður að leita, þú veist, til þess að er einhver svona viðmiðun eða verið að kenna manni hvernig ég að taka á, eins og sem kennari, hvernig áttu að taka á og þú verður vitni að miklum rasisma í þínu bekk. Hvar er þarna svona leiðbeiningin? Já, sko nú þekki ég það ekki eins í skólum og svoleiðis en ég held að það sé bara mikilt að taka á þessu svolítið eins og hverju öðru einelti. Þetta er bara hegðun sem að óásættilega hegðun og það er náttúrulega til góð prógram til þess að taka á því í rauninni. Sem það farið yfir mörk annara. Þannig að þú myndir alveg vilja sjá að þetta væri, að rasismi væri orðaður, þetta væri orðaður sem vandi og sem fordóma vandi. Í okkar skólakerfi og í okkar daglegu umræðu eða hvað? Já, ég veit að það sé bara mjög mikilvægt. Hvernig hefur endað þetta spjall hérna? Þetta er svo, við erum komin út á, þetta er svo svakalega stórt svið en
myndirðu ráðleggja svona hlustendum og áhorfendum að lesa sér til eða pæla eitthvað í þessari stöðu sem erum í svona á Íslandi varðandi rasismann? Já, kannski líka bara svolítið að því að aðlugunni þarf að ganga í báðar áttir. Bara hvernig getum við, sko, hvert og eitt okkar stuðlega samfélagi þar sem að bara hver og eitt fær að njóta sín. Það er mjög lítið talað það hvað innflytjendur leggja til Íslands samfélags. Það er yfirleitt talað það í neikvæðum tón einhvern veginn að hvað einhvern útlendingavanda sem enginn er. Ég hef ekki orðið vörfin útlendingavanda hér á Íslandi, sko. Og þetta er mjög góð atvinnu þáttakanda meðan innflytjenda á Íslandi. Já. Og bara hvar væru við án þeirra, sko. Þannig ef að fólk finnur fyrir rasisma þá myndir þú flokka þetta með svona félagsfælni og kvíða og er það ekki svona, þetta fer inn í eitthvað eða ótta, bara almennan ótta. Já, maður kannski segja að þetta sé ákveðin vörn, að það maður sé komin í ákveðina vörn en maður þarf einhvern veginn að kannski hvað ég segja, gera lítið úr einhverjum hópum eða eitthvað svoleiðis. Kannski þarf að upphefja sjálfa sig á kostnað annara, en hins vegar eigum við þetta all til. Þannig að þetta er í okkur öllum, þannig ég held líka þetta að það er líka auðvelt að hugsa bara já við hérna sem að við vókfólki sem að gerum allt rétt og allt þetta kannski að við getum öll sko litið svolítið eigin barm og skoða sko hvar get ég gert öðruvísi, hvað má ég gera betur. Til dæmis bara hef ég heyrt innflytjendur tala það bara rosalega erfitt að kynnast Íslendingum og ef þeir eru einhvers staðar utan dyra sem þeir sjaldnast eru þá eru þeir bara í símónu sínum með eitthvað þannig að við gefum ekkert færi á okkur, við leitum ekki eftir kontakt, við erum oft í svo lokuðum hópum, við hleypum fólk ekkert inn í fjölskyldur okkar og maður getur beinleinis líka sagt bara gagnrýni fyrir það að hérna gera það sko af öðrum ættingum og svoleiðis þannig að skoða við þurfum kannski að opna okkur líka því það er náttúrulega hagsmun okkur alla að við séum sátt hérna og hérna og fólki líði vel hér að við tökum vel á móti fólki og það er líka, mér finnst ég hef séð líka bara í sko þegar ég hef verið að sinna flóttamennum að mér finnst líka stundu skilningsleysi meðal fagmanna til dæmis að fólk hefur hérna fólk sem að talar arabísku búið að vera hérna í 2 ár og það bara nú, þau eru búin að fá 2 ár hérna, þau eru bara fann að tala íslensku og geta bjarga sér og finna sér vinnu og allt þetta en nú hef ég sjálf verið að reyna að læra arabísku 2 ár á Duolingo og ég geti nú ekki séð að ég kæmist í gegnum atvinnuviðtal á arabísku og hvað þá mér væri bara sagt að fara okkur að heimasíðu, einhverja arabíska heimasíðu og finna mig þann starf og sækja og allt þetta sko, þannig að stundum skortur okkur skilning á því að þetta er meirinn að segja það að, þú veist, eins og við ættum að fóta okkur í hérna, Sádi-Arabíu eða eitthvað svoleiðis, það bara er meirinn að segja það að ætlast þess að fólk sem kannski hefur ekkit langa menntun að baki að það bara kunni að læra annað erlend tungumál og viti hvernig það á að fóta sig. Og vera líka meðvituð að bara þetta, það ger ekki neitt og vera ítöðurum frá svona óbeint að það getur valdið mjög miklum sársauka til dæmis barna sem er að koma hingað og þannig að við spyrjum okkur svolítið sjálf, hvað er ég að gera? Því svo eru margir sem að, margir allavega í orði, svona voru að horfa upp á þetta með hryllingi, hvernig þjóðmorðið í Gaza. En hversu mörg okkar gerðum eitthvað til þess að styðja við fólk sem að kom hérna frá Gaza, eða skiljið, þannig að það er eitt líka í orði, ef við getum verið vola vóki orði og allt þetta, en hvað erum við tilbúin að gera sjálf? Erum við tilbúin að fara aðeins út fyrir þægindaramann og kannski kynnast fólki, draga þessu einangrun fólk þannig að verði auðveldara fyrir það líka aðlast. Ég held að það er ekkert auðvelt að flytja til Íslands og hérna kynnast fólki og sérstaklega kannski helst eða þú ert normaður eða eitthvað svo leist Dani kannski og svona með svipa tungumál en það er ekki létt að við hleypum fólk ekkert svo glatt á okkur sko. Nei. Og sérstaklega ekki frá því meira sko frá öðrum heimsálfum og svo leis. Nei. Þannig að við þurfum að gera aðeins í því að opna okkur og sjálf. Og bara fyrir okkur sjálf líka, ekki líta svo að við ætlum að gefa á okkur, heldur bara það mun gefa okkur eitthvað, það mun gera okkar lífríkara, við munum læra af því. Að vera ekki alltaf líka að tala við skoðanabræður okkar eins og við erum svolítið gjörna, við erum svolítið einhverjum fílabeinsturnum og já. Sóley Dröfn Davíðsdóttir, yfirsálfræðingur við Kvíða meðferðarstöðina og rithöfundur. Kæra þakki fyrir að koma og tala um þetta erfiða en mjög svona brýna málefni sem er rasismi og fordómar. Takk fyrir komuna. Og hlustendum og áhorfendur þakka ég fyrir að fylgja okkur eftir og Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa
spjallinu yfir til ykkar, við tökum smá fríminútur og höldum svo áfram hérna við Rauðaborðið eftir smá stund. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Herðu, þetta var umræða sálfræðilegar rætur rasismans en Björn Þorláks, hann skrifaði bók fyrir jólin, Besti vinur Aðal, sem spilling á Íslandi. Og hann hefur verið að stefnir að því að vera með umræðu spillingu svona vikulega helst. Og hann fekk til sín Elvar Örn Friðriksson sem framkvæmdastjóri Verndarsjóðs villtra laxastofna og þar hann leiðandi líklega stuðningsmaður íbúalýðræðis í Seyðisfirði vegna þess að íbúarnir vilja ekki í laxeldið. Og Sigmund Erni Rúnarsson sem blaðamaður en líka þingmaður, kannski svolítið óvart. Þingmaður af því að Þórður Snær sagði þessi þingmennsku. Þau komu og ræða sjókvíaeldið á Seyðisfirði og hvort að það að þetta þröngvaði svona inn væri svona merki spillingu. Elvar var í fjarfundabúnaði. Já. En enga síður var hún mjög góð samræða. Já, ef ekki bara heyra hvernig þeim gekk að horfa á þetta mál út frá sjónarhóli spillingar sem að Björn ætlar að reyna þetta að vera með svona taka fyrir nokkuð mál en horfa út frá þessu ákveðna sjónarhóli. Sjáum hvernig það gengur. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið í sæl og blessuð, ég heiti Björn Þorláksson og við ætlum næstu mínútur að ræða spillingu. Við ætlum að ræða fiskeldi og spillingu. Ég fæ 2 góða gesti til að taka þátt í umræðinni en fyrst ætla ég að grípa niður í bók sem fjallar spillingu. Hún kom út í fyrrahaust og heimildin sem þarna talar Henry Alexander Henrysson, siðfræðingur. Hann segir: Við vitum hvernig fiskeldið var byggt upp, hvernig fyrrverandi sjávarútvegsráðherra var ráðinn til að tala upp fiskeldi sem atvinnuveg og ýmsum brögðum beitt. Ráðning Einars K. Guðfinnssonar stakt dæmi spillingu við ráðningu því hann hefur í ljósi reynslu sinnar og fyrir starfa mikil tækifæri og ítök til að reka áróður og ráðast gegn gagnrýni. En skalinn á spillingunni sem fylgir fiskeldisdæminu svo miklu stærri en nemur hans ráðningu. Í fiskeldinu var ásetningurinn hreinlega sá að spilla. Þú notfærið þér alla möguleika sem í boði, þú ræður til þín talsmann með fótfestu, tengsl og orðspor, einhvern sem getur haft áhrif og hefur tök á að hindra að neikvæð umræða fari á flug. En það þarf ótal fleira að koma til. Það mjög nærtækt að ræða fiskeldið sem erkidæmi í þessum efnum en því miður eru önnur tilvik mýmörg. Nú, þið spyrið kannski af hverju ég að vitna til þessa texta í þessari bók sem kom út í fyrra haust og heitir Besti vinur Aðal. Jú, vegna þess að sumt af því sem þarna kemur fram akkurat í þessum tilvitnuðu orðum virðist mörgum sem sé akkurat að gerast þessa dagana, eitt svona angi þótt að sé nú nokkuð síðan þessi tiltekni þingmaður var ráðinn sem lobbyist í laxeldinu fyrir vestan. Þessum mótmælum í bókinni sem ég var að lesa hefur ekki verið mótmælt og við blaðamenn vitum það að ef einhver heldur fram einhverju sem þykir mjög vafasamt þá því alla jafna mótmælt, einhverjum af peningaöflunum, þeim sem að ráða yfir atvinnurekendavaldi og þeim sem að ráða yfir dagskrárvaldi eins og til dæmis útgerðarmenn og þeir sem styðja laxeldið hafa moggan á sínu snærum. Það hefur ekki verið gert sem áhugavert. Síðan þessi bók kom út hefur deilan sjókvíaeldi í Seyðisfirði í rauninni harðnað með hverjum deginum. Það má segja að þegar ég hnaut fyrir nokkrum dögum grein á DFF og las málsgreinina en það ekki að spyrja að spillingunni.
þá var mér hugsað til þess hvort það væri að verða einhver straumhvörf í umræðinu hér á landi, hvort eins og svo margar heimildir í þessari bók hafa kallað á, hérna mjög margir sem að segja að við verðum að fara að tala spillingu, við verðum að hætta að vera hrætt við að nota þetta orð, við verðum að horfa á það að Ísland gjörspillt land og þá fættist þessi hugmynd að gera einn þátt hér sem sagt greina frá því hvað kemur fram í þessari grein, hver viðbrögðin hafa orðið við henni og þið kannski vitið það að ef þið hafi fylgst með umræðinni að sá sem að skrifaði þessa málsgrein en það ekki að spyrja að spillingunni í grein þar sem að settur stór spurningaverki við sjókvíaeldi í Seyðisfirði. Hann þingmaður og hann þingmaður í meirihlutanum, hann þingmaður í ríkisstjórninni. Hann heitir Sigmundur Ernir og ykkur hann flestum kunnur trúi ég. Vertu velkomin Sigmundur og ég ætlum bara að þakka þér fyrir að brúka mannamál þarna í þessari grein sem að þú varst nú einu sinni með þátt sem að hét mannamál í sjónvarpi. Þannig að það lætur þér ágætlega. Og á Zoom ætla ég einnig núna að kynna til leiks Elvar Örn Friðriksson sem framkvæmdastjóri Verndarsjóðs villtra laxastofna og stuðningsmaður íbúalýðræðis í Seyðisfirði. Takk fyrir að vera með okkur. Elvar, þú ert í London, ekki satt? Jú, ég það. Takk fyrir að bjóða mér. Ég hérna einmitt að hitta fólk allstaðar á heiminum sem að að ræða nákvæmlega þetta málefni. Já, spennandi. Sjókvíaeldi og allt annað sem að plagar villta laxinn. Akkurat. En Sigmundur, ég ætla að byrja því að biðja þig að fara svona yfir kjarnainntakið í greininni þinni og hvaða viðbrögð hafa orðið við henni af hálfu þeirra sem eru svona vanir eiga síðast orðið. Sko, ég hef löngum skrifað sjókvíaeldi í rauninni allt frá því að það hófst hér á landi að einhverju magni, bæði sem áhugamaður þjóðmál, síðan sem ritstjóri Fréttablaðsins. Þá birti ég ófáa leiðara þar sem ég efaðist ágæti sjókvíaeldis í opnum fjörðum á Íslandi þar sem straumur mikill og laxalúsin hefur þrifist allrækileg og fiskur laxskast mjög mikið í vetrarveðrum. Eins og við sjáum á myndum sem til dæmis umhverfis aðgerðarsinnin Veiga Grétarsdóttir hefur fært okkur landsmönnum og mikill óhugur hefur slegið landsmenn við að sjá hálf hauslausa fiska svamlum í sjónum fyrir vestan og austan og ég hef bara einfaldlega spurt mig sjálfan og mína nánustu erum við á réttri vegferð í þessum efnum. Ég mikill talsmaður atvinnuuppbyggingar ekki síst út á landi og við erum meira minna allir utan landi, þar með ég og þú og Elvar. Og atvinnuuppbygging þarf að vera þar með kröftugasta móti til að skapa byggðafestu. Ég mikill talsmaður landeldis svo því sé til haga haldið og auðvitað fiskvinnslu hringinn í kringu landið og sem víðast þannig að atvinnutækifæri sko hvað fjölbreyttina varðar síðu trygg en ég hef verið slegin óhug vegna sjókvíaeldisins og mér finnst náttúrun ekki hafa fengið að njóta þar vafans og við tökum eftir því til dæmis bara með þau áform sem í Seyðisfirði að sko affallið af þessum verksmiðjurekstri á hafi úti jafngildir því að skolp frá 160.000 manna byggð falli í fjörðin. Þetta var eitt dæmi. Ég vil láta náttúruna njóta vafans og umhverfisinnar hafa einatt fengið það framan í sig að þeir standi gegn framförum, hagvexti og verðmætasköpun en þá bara á hitt að horfa að af þessu hlýst sjónmengun margt af þessu óafturkræft hvað varðar mengun í fjörðunum og ég líka eindreginn talsmaður dýravelferðar og mér finnst ekki nógu vel farið með fiskin í þessum kvíum fyrir opnu hafi, þar sem straumur mikill og hættulegur og ég hef einfaldlega bara viljað halda þessum sjónarmiðum á lofti. Þar
þar fyrir utan eru þetta frjórfiskur sem mengar villtar laxastofnun okkar og við verðum að fara að rísa upp til varnar upprunalegum dýrum við Ísland. Já. Þá á ég bæði við refin og laxin og sauðkindina, hestin, hundin eða því að skipta vegna þess að á næstu árum og áratugum munu alþjóðasamtök víða heim leggja meiri áherslu á það að landsmenn hvar í álfum sem muni tryggja velferð upprunalega tegunda til að skapa hér líffræðilega fjölbreytileika. Þetta allt saman í hættu. Það svona að þurfa einhverjir, eins og ég og fleiri, að skrifa til þess að það verði lífleg umræðu þetta í landinu. Við getum ekki haft einhliða umræðu þennan málaflokk frekar en annan. Nei, og sko þessu til viðbótar þá náttúrulega vekur athygli okkar allra að 75% seiðfirðinga eru gegn þessum áformum og það virðist sem eigi svolítið að valta fram hjá valta yfir lýðræðislegan vilja. Og 62% landsmanna eru þeirra skoðun að það eigi að banna sjókvíaeldi. 62%. Já, þú ert þingmaður í meiri hluta, þú ert í ríkisstjórninni. Ég hugsa að það megi að einhverju leyti skýra að mér finnst töluvert mikil og heftaleg viðbröð sem ég hef lesið víða við þessum skrifuðinum. En hérna, það er ótti atvinnurekendavaldsins og ótti þeirra sem eru vanir að ráða, hvort þeir geti ekki haldið áfram að ráða. En sko, þegar þú skrifaðir en það ekki að spyrja að spillingunni og samhengið í því viltu fara aðeins yfir það hvað þú varst að segja? Já sko eftir mínu bestu heimildum og vel að merkja ég byggði þessa grein minna á aðsendum umsögnum, heimildum, ritrýndum, skýrslum og rannsóknum og ég fæ ekki betur séð við lestur allra þeirra heimilda sem ég viða að mér við skrif þessarar greinar að þarna eins og svo oft áður þá umsóknaraðilinn jafnframt sá sem sko veitir helst umsögnum hvað verður hverjar afleiðingarna verða og í þessu tilviki það fyrirtæki sem áformar sjókvíaeldi í Seyðisfirði og það finnst mér vera sérstaklega íslenskt sko við og í þessu efni finnst mér sjókvíaeldi hafa fengið að sko vaða uppi án efasemda eftirlitskerfisins án aðfinnslna þar til bæra aðila og mér finnst við vera að endurtaka sömu mistökin í Seyðisfirði og vel að merkja Seyðisfirður 10. fjörðurinn þar sem hugsanlega verða sjókvíaeldis áform uppi og mér finnst að hafa anað út í þessa atvinnugrein en ég vil halda þið til haga hafandi sagt þetta að sko landeldi hefur heppnast mjög víða og lengi við getum nefnt hér skúlaði Laxalón í Reykjavík sem var á vissan hátt frumherji í þessum bransa á síðustu öld laxeldi í Öxarfirði hefur tekist mjög vel við Þorlákshöfn mjög vel og til fyrirmyndar og víðar á Reykjaneskaga þannig að sko laxeldi gengur algjörlega upp á Íslandi ef aðferðin þess konar að dýrónum sé ekki sköpuð hætta úti fyrir opnu hafi og það sem sko mikla rastir eru og annað slíkt sem getur eins og dæmin sanna farið illa með fiskinn. En varst að segja í greininni að framkvæmda aðilar þeir sem hafa völdi geti pantað álit hjá opinberum stofnunum eins og með skriðuhættu og eitthvað slíks? Sko í þessu tilviki sýnist mér að viðkomandi fyrirtæki hafi fengið að stýra að mörguleyti mati á umhverfisáhrifum fjarðarins. Það er að mínu viti nokkuð sér íslenskt og svona lykilstef í atvinnuuppbyggingu víða land þar sem sko viðkomandi fyrirtæki hafa fengið að stjórna matinn á því hverjar afleiðingar af rekstrinu verða. Já, þetta leiðir aftur hugan að opnun þessa þáttar því sem ég las upp úr þessari bók hérna. En Laufey, getur við varpað núna á skjáin hérna tæknimaðurinn okkar Laufey? Já, þetta eru ein viðbröðin sem urðu. Þetta nú bara hvorki meira né minna en öll forsíða vefsíðunar SFS
samtök fyrirtæki sjávarútvegi, þau sýnaður enn þann heiður, Sigmundur, að það bara eins og ekkert annað hafi gerst, það bara þingmaðurinn og spillingin og veðurstofunni. Þetta hittir mér svo sem ekki illa fyrir, sko. Ég hef alltaf verið talsmaður þess að við höfum að skiptast á skoðuna og ég ekki, sko, erindreki einnar réttrar skoðunar. Ég hef mína skoðun, aðrir hafa aðra skoðun og í þróttmiklu lýðræði samfélagi eigum við að takast á með missefnar og ólíka skoðanir og það náttúrulega bara eðlugur partur okkar lýðræðislegu umræðu í landinu. Þetta ein hliðin, ég með aðra hlið, svo verður almenningur að meta. Já, en sko eigi að síður þá finnst mér örlítið mótsagnarkennt að það mikið, það hafi verið hörðið bröð samanber þetta, en ég bauð fulltrúum til þess að koma hér og viðra skoðanir sínar en hérna síðastir í gáði þá hérna var ekki vilji til þess að verða við því. En Elvar Örn Friðriksson, framkvæmdastjóri Verndarsjóðs villtra laxastofna, þú sást í knúin til þess að svara því sem að þér finnst vera rangfærslur SFS í þessum máli. Getur þú farið aðeins yfir það? Já, algjörlega. Mér blöskaði svolítið að sjá þennan málflutninga því að sko eins og Sigmundur kom inn á áðan að þarna verið að gera þetta þvert á vilja íbúana og þetta algjörlega fordæmalaus andstæða heimamanna og það virðist vera eins og sko allir eiga að vera með masterskráði í opinberri stjórnsýslu til þess að geta haft einhver áhrif og haft eitthvað það að segja hvað gerist í þeirra nærumhverfi. Þannig með heimamenn sem eru búin að vera í 4 ár linnulaust að reyna að fá að vernda sinn fjörð og það virðist bara ekki skipta neinu máli. Þetta bara fer einu skrefi lengra og í stjórnsýslunni og einhvern veginn virðist ekki vera hægt að stoppa þetta og mér finnst það alveg ótrúlegt, alveg sama hvað fólki finnst villtan lax eða sjókvíaeldi. Þessi staðreynd svo fáránleg. Og greinin sem kom frá SFS var einmitt svona punktu niður, punktar 1 til 7 ef ég man rétt. Og mér fannst ég ætla ekki einu sem segja hálfsagan sögð í flestum þeirra. Það var eiginlega verið að svona taka ákveðna parta og nýta þá en skilja eftir sko megin þorra málsins sko og ég kannski nefnir fyrst þarna með útboðsskyldan á leyfunum sko. Það vissulega rétt hjá SFS að 2019 þá sett á útboðsskyldu á leyfi en það hefur aldrei reynt á það síðan því að það hefur ekki ný leyfi verið farið í meðferð síðan þá. En hins vegar þá var það þannig að þegar þessi lagabreyting átt sér stað þá var starfsmaður í ráðuneytinu sem að einhverjum ástæðum, það ekki ennþá búið að upplýsa nákvæmlega okkur það tók það á sig að seinka gildistökulagana og við það myndaðist svigrúm fyrir sjókvíaeldisfyrirtækin til þess að koma öllu inn sem þurfti að koma inn til þess að þeirra umsóknir yrðu meðhandlaðar samkvæmt gömlu lögunum. Fyrirgefðu í grípinni núna en ekki bara annað orð yfir þetta spilling? Ég meina, fólk verður að draga sínar eigin áætlanir en það algjörlega galið að einhver sé að svona augljóslega að ganga erinda þessa fyrirtækja og þetta er bæði náttúrulega stórt hagsmunamál fyrir þjóðana ef að á annað borða að rukka fyrir nýtingu á þessari auðlind sem náttúrulega hefur verið allt og lítið hingað til en í öðru lagi þá náttúrulega bara við verðum að geta haft trú á kerfinu sem við búum í og það svona atriði sem bara algjör skítalitt af fyrst afsökunar á málfarinu en það akkurat þetta sem lætur ykkur missa trúna á kerfinu og á að fólkið hafi eitthvað að segja hvað gerist í landinu. Já. Og ef þú grefur undan því trausti þá erum við bara sem samfélagi miklum vanda statt sko það ég tek eftir því að þið fáið á ykkur þann stimpil að þið séu sko gegn atvinnulífi og vinur okkar Brynjar Níelsson hann skrifaði pistil munin á eldhuganum og frekjunni og þar hann að taka Katrínu Odds fyrir sem búin að vera svona talsmaður þessa verkefnis fyrir austan hann kallar hana frekju en ekki eldhuga en hún hefur einmitt verið og meðal annars í þessari bók þá hefur hún verið mjög gagnrýnin á opinbera stofnanir og sagt að þær séu ekki að standa sig sem skyldi yfir þessu ofur atvinnurekenda valdi
það mat ykkar beggja, ef við byrjum á þér Sigmundur, að sko stofnanir ríkisins séu að einhverju leyti komnar í vasan á þeim sem eiga hér landið og miðin? Sko, ég ætla ekki að alhæfa og það fyrir aldrei vel á því. Það margt og sennilega langflest af því fólki sem vinnur innan íslenskra stofnana þar til mjög vel hæft til að sinna sínum skildum og auðvitað eru undantekningar eins og í þessu tilviki sem Elvar Örn minnist á og með ólíkindum. Þar virðist viðkomandi maður vera að draga taum atvinnurekanda í þessu máli þvert á hagsmuni náttúrunnar, jafnvel heimamanna og annara sem við á. En sko, ég hef verið ákafur talsmaður atvinnuuppbyggingar víða land alla minna tíð sem ég hef haft áhuga á pólitík og skrifað í fjölmiðla sem ritstjóri ritstjóri Fréttablaðsins, alþingismaður og svo framvegis vegna þess að sterkasta velferðamálið í þessu landi vinna, að fólk hafi vinnu, geti framflett sér og sínum og sé ánægt í vinnunni, fái þar framgang og þetta eitt mesta hagsmunamál þjóðarinnar að tala í þá veru að ég sem efast sjókvíaeldi sé þar með á móti öllu atvinnulífi í landinu náttúrulega á við aumasta brandar sem hægt að segja vegna þess að það að horfa á samfellt mín skrif í áratuga raðir þar sem ég tala fyrir uppbyggingu og atvinnulífs, tala fyrir betri samgöngum, meiri byggðafestu og svo framvegis og ég var þingmaður Norðausturkjördæmis og barðist þar ötulega fyrir atvinnuuppbyggingu, samgöngubótum og svo framvegis. Ef maður hins vegar efast hugsanlega dýraníð og jável augljós dýraníð, blöndun þessara sjókvíaeldis fiska við villta laxastofna, menguna sem hlýst af þessu, þá ég einfaldlega að benda á sko hættulegar afleiðingar fyrir umhverfið, fyrir náttúruna og ég einfaldlega bara í liði með henni. Ég í liði með náttúrunni hvort heldur hálendinu eða fjörðunum eða náttúruna öðru leyti og ef maður í liði með náttúrunni þá maður ekki að móti atvinnulífinu. Nei, ég stundu velti fyrir mér hvort þeir sem að svona útivista fólk, einmitt fólk sem gengur náttúru Íslands, hvort það hafi að jafnaði aðrar skoðunar á þessu. En ef við víkjum aftur til London, sko, hvað þú hefur náttúrulega áhyggjur af erfðablöndun, en kannski það líka bara fleira sem Elvar, sem við þyrftum að hafa í huga í þessu samhengi, sem bara svona brandið Ísland, hreinleiki vörumerkisins, eða hvað? Bara ekki spurning. Ég meina, það sem að við höfum og byggjum allt okkar á, sama hvort að það sé ferðamennskan eða hvernig við seljum sjávarafurðir sem við veiðum í sjó eða hvað sem það þá snýst þetta allt hreina Ísland. Núna erum við bara að taka rosalega mörg skref í þá átt að við erum ekki lengur hreina Ísland. Og mér langar aðeins að koma líka inn á það sem að Sigmundur var að tala hérna áðan að ég held að það sé ekki einasta manneskja sem vill ekki sjá öfluga atvinnuuppbyggingu og atvinnu fjölbreytileika á landsbyggðinni. Það sem að við erum að mótmæla og þegar ég segi við, þá ég að tala gríðarlega stóran hóp fólks, náttúruverndarsamtaka og fyrirtækja allan heim. Það framleiðsluaðferðin, það sjókvíaeldið og þau áhrif sem að sjókvíaeldið hefur. Og ég langar að segja eitthvað svolítið merkilega sögu. Ég var í gær að hlusta á fyrirlestur frá norskum manni sem með fyrirtæki sem stundar fiskeldi í lokuðum kvíum og hann var að tala það og ávarpaði meðal annars norska umhverfisráðherrann í gær að hann kemst ekkert áfram vegna þess að kerfið sett upp fyrir sjókvíaeldi og það ódýrasta og arðbærasta leiðin og það keyrt áfram að því og það miklu dýrara fyrir hann að taka allan úrganginn og endurvinnan og gera allt sem að ætti að gera í fiskeldi. Það miklu dýrara fyrir hann að gera það heldur en látið allt bara að fara í sjóinn. Þannig að í rauninni kerfið sett þannig upp að það hvatt til þess að ódýrasta, mest mengandi en jafnframt arðbærasta leiðin verður ofan á. Og við erum að sjá
á Íslandi, ég meina nú áarpaði því líka Sigmundur að því að nú komið ný ríkisstjórn sem að hefur það gríðarlega mikilvægt verkefni að búa til nýjan lagarama utan þetta. Þetta má ekki vera svona hér, af því að það fullt af fólki sem vill gera hlutina vel, tæknin til staðar og við þekkjum okkur bara sem tegund mannskepnan að við getum fundið út úr ótrúlegustu hlutum. En kerfið má ekki vera þannig að það sé valdir menn og konur á hverjum stöðum sem að þröngva málstæðnum áfram og mest mengandi aðferðin verður ofan á og hluthafarnir fyrst og fremst græða. Það má ekki vera svoleiðis. Ég tek undir þetta og við þurfum að taka umræðu, þetta mjög alvarlega umræðu þvert á flokka, auðvitað eru upp í mismöndi sjónarmið, en ég tek undir með Elvar Erni að við þurfum að taka þessu umræðu og byggja hana á skýrslum, aðsendum umsögnum, heimildum og rannsóknum vegna þess að það svo mikið í húfi og mengunin sem aðeins lýst mikil, það vitamál eins og ég gat að sjókvíaeldis áformin í Seyðisfirði eru á við að 160.000 manns séu þar og skorpið sé í samræðum við þann fjölda. Það er engin það er gríðalegu fjöldi með það sem nú en mér finnst líka við staldra ekki nóg mér óbýður víða hvernig farið með dýr á landinu. Til dæmis blóðmeraeldi og við erum að sjá 4 milljónir laxfiska drepast á ári ömurlegum dauðdaga og í ár verður þetta væntanlega eins fyrir nú utan allt sem sleppur og það gerist í gríðarlegu magni ár frá ári þannig að þetta ekki traustur rekstur. Ástæðan einfaldlega svo að við búum hér á ysta hjara við veður sem geta orðið svo válind að jafnvel akkerisfestingar þessara sjókvía geta losnað og í tilviti Seyðisfjarðar þá erum við að tala um helgunarsvæði Fares. Við erum að tala um helgunarsvæði sæstrengsins sem færir okkur eitt það mikilvægasta í þjóðlífinu nú til dags. Það sambandi við útlönd. Við ætlum að risikera því vegna þess að svona sjókvía geta hæglega komið af stað neðan sjávarskriðum akkerisfestingarnar geta losnað þær geta þá farið utan í Farestrenginn eins og fulltrúar Fares hafa bent á en það ekki eins og þessi hlusta á þá þannig að við erum ekki bara að risikera náttúrunni við erum líka að risikera sambandi okkar við útlönd þannig að mér finnst það þurfa að fjalla miklu ítarlegra þetta áður en lagt af stað en ég ítreka að laxeldi víðum land rekið með ábyrgum hætti inn til landsins og því bara að fagna en við eigum að gjalda varu við því sem fer illa með náttúruna og ég tala ekki sambönd okkar við útlönd og á svig við vilja megin þorra heimamanna og landsmanna. Já, ég tek undir það sem að Já, gjörðu svo vel. Mér finnst nefnilega með þennan punkt að þegar ég skrifaði mína grein daginn þá náttúrulega kom strax grein þar sem var talað að þetta væri mitt á móti atvinnuuppbyggingu og þetta væri bara einhverjir örfáir veiðimenn sem væri á móti þessu. Vellauðugir veiðimenn? Já, einmitt, maður har heyrt þetta í mörg ár og það sem að ég held að fólk þurfa að heyra því að nú veit maður ekki, ég náttúrulega einhvern veginn alveg á kafi í þessu þannig að maður auðvitað með að gleyma að það ekki allir sem að hugsa þetta allan daginn þannig að það eitt sem mér mjög mikilvægt að fólk heyri og það það að út allan heim þá eru samtök, einstaklingar og fyrirtæki sem eru að berjast með kjaft og klóm á móti þessum iðnaði og það ekki af því að þeir eru illa upplýstir stanguðimenn sem eru bara að reyna að verja hobbyið sitt. Við erum að tala gríðarlega stór samtök út allan heim sem að eru með nákvæmlega sömu markmið að reyna að ná sjókvíunum úr sjónum og opnu kvíunum úr sjónum og það sem meira að á allir vesturströnd Bandaríkjanna og vesturströnd Kanada verið að banna þennan iðnað. Það búið að segja út fyrir 2029 og á virkilega reyna að halda því fram að það sé bara vegna þess að allir nema sjókvíeldis fólkið sé svona ótrúlega illa upplýst
og bara að reyna að vernda hobby ríkra veiðimann. Þú veist, þessi maður stendst bara ekki og það bara svo gríðarlega mikið að þessu. Sko, maður hefur tekið eftir því í margra áratuga blaðamennsku að fyrirtæki sem segist ætla að skapa einhver störf, jafnvel með sóðalegum hætti, það hefur mjög oft notið pólitískrar fyrirgreiðslu. Við höfum stundum verið með stofnanir sem hafa staðið í lappirnar og úrskurðum stofnana hefur bara verið snúið af ráðherrum, samanber Kárahnjúkavirkjun og fleira. En sko í seinni tíð þá finnst mér að gagnrýni á aumingjaskap og linkind íslenskra stofnana að sú gagnrýni verði háværari. Ég ætla að minna á það að Katrín Oddsdóttir sem gæti núna hagsmuna Seyðfirðinga þeirra sem ekki vilja þetta sjókvíaeldi, hún flutti hér sunnudaginn 21. apríl í fyrra á Samstöðinni eldmessu þar sem hún ræddi það sem að hún kallar eftirlits yfirtöku einkafyrirtækja af opinberum stofnunum. Útvistun. Já, má segja það. Og þar fór hún mörgum orðum, þetta ég að lesa upp úr sömu bóku ég var að vitna í áðan, að þar sem sagt fór hún yfir það að hún upplifði fullkomið ráðaleysi ríkisstarfsmanna sem hún hafði rætt við þegar gengið væri á eftirlitsstofnun sem ætti að koma í veg fyrir slys. Þarna nú tala um laxeldi fyrir vestan, umhverfisáhrif þar. Að þegar þú gengur á íslenska ríkisstofnun í dag þá sé eitt svarið, það ekkert að gera því að framkvæmdir eru farnar á stað og maður hefur tekið eftir því að umdeildar framkvæmdir þær eru mjög oft keyrðar hratt af stað og svo þegar þú farin af stað þá ekkert þetta að gera. Jafnvel þótt þú hafir farið fram með lögleysu. Hvernig getum við sætt okkur við þetta, spyr ég sem samfélag? Ég tala við marga landeigendur til dæmis á Suðurfjörðum, Vestfjarða sem horfa ráðalausir á sjókvíarnar blasa við þeim frá landi og þeim komið fyrir bara jafnvel tilviljunarkennt upp sko utan þess svæði sem heimildin hvað á og án eftirlits þegar viðkomandi kvíar eru konur upp. Þessi eru dæmi fyrir vestan. En við erum mjög höll undir vald atvinnulífsins þegar kemur að ákvörðunum embættismanna og ég get nefnt bara eitt galnasta dæmið. Það vinnsla hvals fyrir opnum himni í botni Hvalfjarðar sem var þvert á nýlega settar reglur, alþjóðlegar reglur sem áttu að heimfara á Ísland eðli málsins samkvæmt. Íslenska reglugerðin var einfaldlega bara færð aftur, hvert aftur til fyrirluta síðustu aldar, aftur til 1949 til þess að þeir fengju áfram heimild til þess að skera hvalinn, flensa hvalinn fyrir opnum himni með fuglinn fljúgandi yfir og svo framvegis, eitthvað sem tilheyrir löngu liðinni öld en menn fá áfram að stunda vegna þess að hagsmunir atvinnulífsins eru svo miklir. Og kæfa oft á tíðum öll önnur rök og virðast hafa mjög mikil ítök inn í opinberar stofnanir sem ekki standa í lappirnar og það getur verið mjög stutt á milli fúsks, linkindar og spillingar í þeim efnum. En mér langar til þess að varpa því aðeins til þín, Elvar. Þú segir í svargrein þinni að auðlindir landsins hafa verið gefnar á sölufæti og fyrirtækjum sparaðir 8, 10 og 5 milljarðar. Viltu aðeins ræða þetta með okkur áður en við ljúkum umræðinni? Algjörlega. Það sem sagt þarna verið að vísa í þegar að starfsmaður í ráðuneytinu frestaði gildistöku laganna og þar að leiðandi voru 25.000 tonn af sjókvíaeldi sem sagt afgreitt með gömlu lögunum. Og þessi tala kemur út frá því hvað var borgað fyrir sambarlegt magn af leifum í Noregi. Þannig að þetta byggir sem sagt á því. Það er samhengið. Hvað segirðu? Það er samhengið, þess vegna færum við þessa tölu, já.
einmitt. Það heldur betur vegleg gjöf. Já, heldur betur og ég meina saga þessa iðnaðar á Íslandi er náttúrulega svo að það var komið hérna inn þegar það var ekkert alvöru regluverk í kringum þetta og Ísland var bara sofandi á verðinum, skilur. Og vaðið rosalega hratt yfir. Hvað sér við? Og vaðið rosalega hratt yfir einmitt vegna skorts á regluverki meðal annars. Akkurat. Og Elvar, menn sá einmitt að reyna að ná þér. Já, Elvar, menn sá einmitt þá að þetta var hægt í skjóli lítilla reglugerða. Eða enga. Alveg hygglust. En ef ég fæ nú, ef við bara reynum að klára þessa umræðu á einhverjum svona litlum spurningum eins og eru við á réttri leið, þetta einhvers konar prófmál, niðurstaðan í þessu máli, hvað varðar lýðræði, hvað varðar það hvort kerfin okkar virka, eða eigum við bara strax að hendin handklæðin og búa okkur undir það enn einu sinni tapi almenningur fyrir þeim sem eiga peningana. Við vitum að hér er orðin stétt ólígarka á Íslandi sem að tengjast útvegi, sjávarútvegi. Margir segja að ríkið sé eins og kjölturakki í höndunum á atvinnurekendavaldinu. Hvers má vænta? Ég tek nú hattan ofan fyrir þjóðminni sem hefur vaknað eftir rotið mikla 2008. Búsáhaldabyltingin varð að veruleika og fólk, almenningur, tók sér saman og mótmælti spillingu, mótmælti svona ofríki ákveðina stjórnmálaflokka sem hafa sett hér að völdum að mínu viti allt og lengi og vald spillir og mikið vald gerspillir og það er gömul saga á ný. Almenningur hefur einfallega tekið sér nýja stöðu í þjóðlífinu. Hagsmunaaðilar óðu uppi, hagsmunaflokkar óðu hér uppi áratugum saman og réðu öllu sem hægt var að ráða, þvert á kannski hagsmuni almennings, alþýðunar, fólksins í landinu, hringinn í krigum þessa fallegu eyju okkar. Nú er fólk bara einfallega farið að mótmæla að meiri þrótti heldur en nokkru sinni. Í þessum efnum og öðrum efnum og það er mjög vel vegna þess að það eru viðsjár í heiminum. Mannréttindi eru að högta, jafnvel eru að fara aftur. Nú eru bara aðeins 2 kyn leyfð í Bandaríkjunum. Þú ert það sem þú fæðist og það mun aldrei breytast að mati þess forseta sem nú ríkir þar vestra. Mannréttindi eru ekki fasti og þau eru á leið tilbaka mjög víða lönd, kvenfrelsi, réttindi hinsegin fólks, réttindi alþýðunar og vel að merkja líka bara réttindi fólks úti á vinnumarkanum. Við sjáum hér koma til sögunar alls konar skrítin verkalýðsfélög og verkalýðsskyldu kalla sem ekkert endilega ánað með sjúkreirétt fólks eða orlofsrétt fólks og svo framins, jável það líka í hættu. Þannig að ég tek hattinn ofan fyrir þjóðminni sem farin að mótmæla því að það sé farið illa með almenningi í landinu, það sé farið illa með náttúruna og það sé farið illa með þau verðmæti sem eru hér til staðar í landinu sem eru yfrin. Þannig að ég ætla ekki að kasta inn handklæðinu. Ég held að þjóðin sé bara vöknuð endanlega og láta ekki allt yfir sig ganga. Og þessi mótmæli sem orðið hafa á þetta spjall sem við erum að taka hér, það hefði kannski ekki orðið fyrir 20 árum. Nei, og lýðræðislega umræða var ekki nógu þróttmikil hér á árum áður, lengi vel á síðustu öld þar sem stjórnmálamenn réðu öllu sem hægt var að ráða. Stjórnmálaflokkar réðu öllu sem hægt var að ráða og almenningur stóð bara á gafti. Núna hefur þetta breyst. En það er líka á þeim tímum að ef maður í viðtali við einhvern stjórnmálamann ráðherra nefndi orðið spilling, þá gat maður verið Þú veist ekki lán. Heyrðu, það var ekki talað við maður næstu 2 árin. Akkurat. Það var bara það. Já, og fólk misti vinnuna. Já, en ég ætla nú bara að hrósa þér, Sigmundur Ernir, fyrir að hafa nefnt orðið spillingu í þinni grein. Ekki bara tókst þér að komast með því í fyrsta þáttu okkar samstöðar manna hér núna spillingu vítt og breytt, heldur finnst mér að til marks það að einmitt samfélagið að breytast eins og þú segir. Og fleiri okkar þurfa einhvern veginn að þora
gera að taka sér rétt orð í munn í stað þess að líta undan og halda að það sé allt fengið best með þögninni. Og breytingin svo að fleiri þora að hafa skoðun. Akkurat. Það vel í lýðræðissamfélagi. Einmitt. Elvar Örn, má bjóða þeirra eiga einhver loka orð inn í þetta hjá okkur? Já, ég get bara tekið heilsugur undan það sem Sigmundur var að segja og ég held að við ættum að alltaf að hafa í huga okkar skyldu til þess að skilja eftir landið okkar jafn gott eða betra fyrir næstu kynslóð. Og þessi vegferð sem við erum á núna og ef við tökum sjókvíaeldi sérstaklega sem dæmi, það samræmist því ekki. Við skulum skapa sterka og mikla atvinnuuppbyggingu á landsbyggðinni en gera það þá til lengri tíma, ekki með skammtímalausnum sem úrelt tækni eins og sjókvíaeldi. Og að lokum langar með að segja að ég hvet alla til þess að styðja við bakið á því fólki á Seyðisfirði sem vill ekki láta vaða yfir sig með mengandi iðnaði. Þetta risastórt mál og ef þetta fer á þann veg að leyfi verður veikt, þá þarf virkilega að endurskoða margt í okkar kerfi. Þannig að ég hvet fólk til að styðja við Seyðisfirðinga eins og ég geta. Takk að kærlega fyrir að vera með okkur frá London, Elvar Örn Friðriksson og Sigmundur Ernir Rúnarsson. Þakka þér kærlega fyrir komuna einnig. Takk fyrir mig. Ykkur hlustendum og áhorfendum þakka ég einnig samfylgdina. Við erum í endalausri tilraunastarfsemi hér á Samstöðinni og meiningin núna hjá okkur að fjalla spillingu í einn eða annarri mynd. Það getur verið ólíkar útfærslur á því. Já, minnstakosti þegar okkur finnst ástæða til, jafnvel með vikulegu millibili, en við höfum þetta ekki lengra hjá okkur þennan daginn. Það eru aðrir sálmar hér sem bíða handan við hornið, en takk fyrir að fylgjast með og verið blessuð í bili. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var umræðum spillingu og fiskeldi og ég var að nefna áðan að Björn ætlar að vera með svona umræðu kannski einu sinni í viku, þar sem hort á svona ýmismál út frá þessu sjónarhorni spillingar. Sigurjón Magnús Egilsson, hann ætlar vera líka með svona tilraunastarfsemi, hann ætlar að vera með spjallbar daginn og veginn og við svona hóp af fólki sem hann kallar þetta reynsluboltana. Og þá hugmyndin svo að þú tekur svona fólk svona á síðustu árum starfsæfinnar eða sem kom út á eftirlaun, að þá hefur það svona lengri og breiðari í sín. Kom meðal annars að við vorum að tala við Pálma Vaff Jónsson öldrunarlækni. Það er svo gaman að tala við menn sem eru búin að vera að starfa svona lengi að oft verður svona yfirsýn þeirra mikil og þetta á við ekki bara fólk á sínu sérfræði sviði eins og við þekkjum bara í bókútgáfu. Það er oft svona prófessorar þegar komin á efri ára þá gefa þeir út bók Eldfjöll á Íslandi, allt sem vita og sem svona, þú nærið ekki að gera þetta fyrir hérna á þessu æfiskeiði og auðvitað þetta ekki bara bundi fræðimönnum eða stundum rithöfundum sem ná að horfa aftur, þannig að tími þeirra menn fara að skrifa endurminningar sínar fyrir þetta suma sem eru kannski að gera það allæfi en þetta ánáttúrulega við fólk almennt sko. Og það er það sem Sigurjón ætlar að reyna að þróa, hvort að út úr þessu spjalli skapist svona einhver hefð það hvernig fjallað þetta. Ég held að það er rosalega þarft vegna þess að ég hef svo oft hugsað að það er náttúrulega fáir sem vilja ná að gefa út þetta Magnús Ópum þetta stórvirki sitt og þegar að menn ég vil hætta að vinna og hafa séð það í hillingum að skrifa þetta verk þá vantar oft hvatninguna og svona menn raunverulega missa dálítið bara sjálfstrustið eða ég upplifa það sé ekki kannski það langi engan til þess að heyra þessa reynslu sko, það vantar svona eins og þannig að ég held að þetta sé bara svo mikilvægt bæði fyrir þá sem eru eins og stundu færa hann Sigurjón einmitt fólk sem hefur skrifað en enga síður það er bara svo margt að ræða þótt að skrifa þessa bók þannig að þetta er svakalega góð hugmynd fyrir mér og alltaf skemmtileg stemning í þessu Það fekk Línu Albertsdóttur, Sofíu Karlsdóttur og Þórunni Sigurðardóttur til að koma á þau spjölluðu og við skulum bara skella okkur að hlusta á það hvernig reynslubollarnir hvernig þeir líta á samfélagið og heiminn og tímann. Allir þættir Samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið sæl, við höldum áfram á rauða borðinu. Hjá mér eru góði gestir.
Það Sofía Karlsdóttir, Þórunn Sigurðardóttir og Elín Albertsdóttir og þetta svona svolítið menningarætt hjá mig greinlega að þið tvær allan hafið bara, ekki ykkar lífstarf verið meira menningu? Jú, algjörlega. Reyndar var ég í fjölmiðlum daldið fyrst, sko. Já, það var eins og ég gerði það líka. Það kom allir við einhver staðar á leiðinni, sko. Já. En Elín Albertsdóttir, ég kynntist henni 1987 þá vorið í maí þegar ég gerist blaðamaður á DVF og þá var Elín þar stjórnaði Helgablaðinu mjög vel. Þetta var á miklum uppgáðstímum DVF, gekk mjög vel og það er mikil pressa á Elín. Hvað sem marga með þeir? Alltaf einn, já. Já, það eru viðtöl og þetta í Skotarsöldan á netinu núna. Ég man að ritstjóri Morgunblaðsins talaði sem og sagði, hvað eru þið mörg að skrifa Helgablað DVF, Helgar hlutan? Já. Ég sagði, við erum 2 og hann átti ekki orð. Já, nei. Er bara 2. Já. Það var heil deild hjá þeim. Já. Ég man það samt, ég tók 2 helgavitur. Já. Ég byrjaði hjá Jónasi 68. Já. Ég byrjaði 78 á DB, dagblæðinu. Svo fór ég yfir á Þjóðviljan sinna. Já, en Jónas var mjög svona, við gleymum honum ekki sem unni með honum. Nei, hann var alveg frábær fannst mér, sko. Hann var skóli. Hann var mikill skóli. Já, hann var alltaf að kenna manni líka. Alltaf að kenna. Já, hann leiðbeindi og hann var ekkit svona öskrandi á fólk og svona hann var mjög góð leiðbeinandi og ég man eftir að fyrstu árin þegar ég byrjaði á DB þá kom hann alltaf með okkur í morgunkaffi eftir fund og þá fór hann yfir blaðið deginum áður og sagði þetta þarf að gera svona, ekki svona og þetta var bara eins og að setja í fjölmiðlafræði sko. Hann gerði þetta Svo varum við í fréttunum sko, já ég skal reyna þetta verður í DVF á morgun hann gaf aldrei þetta verður í DVF á morgun heyrið en en Elín stóðst þetta mikla próf að vera með Helgablaðið og allar þær kröfur sem hún gerði á okkur og sérstaklega náttúrulega bara 2 manneskjur og svo þú varst hjá Listasafni Reykjavíkur og komin núna Ég sem sagt forstöðumaður menningamáli í Kópavogi til hamingju með það Það mjög skemmtilegt starf, mjög gefandi, fjölbreytt og sem betur fer þá leggur Kópavogur talsvert mikla áherslu á menningamálin og veitir þokkalega svona að fjármagni til þeirra þetta málaflokkur sem með 800 milljónir í fjárheimildir á ári. Þannig að við getum leyft okkur ýmislegt, náttúrulega rekum þarna 4 stór menningarhús og öflug. Það Gerðarsafn og salurinn. Já, náttúrufræðistofa og bókasafnið. Já, þetta allt undir þessu. Já, þetta allt undir þessu og svo náttúrulega erum við með hátíðir og annað líka bara ýmislegt, bara heildar menningarstarfið í bænum og svo náttúrulega pólitísk nefnd sem að ég starfa fyrir og þannig að þetta er alveg umfangsmikið en alveg stórkostlegt starfsfólk sem vinnur þarna og þessi 2 hús sem ég nefndi fyrst, Gerðarsafn og salurinn, það er alveg frábær hús. Þetta er alveg frábær hús og líka náttúrufræðistofa, það var verið að umbreyta henni á síðasta ári og bara við það eitt þá 5-faldaðist aðsóknin þannig að það er alveg rífandi gangur í öllu og bókasafni líka er alltaf uppleið sko. Bara samfélagsmiðstöð sko. Þóruð, það er bara sko menningafrétt og þá tengist þú þeim yfirleitt? Ég segi það nú ekki. Þú kemur víða við? Ég hef komið víða við, já, ég hef gert það, sannlega. Þú varst ekki formaður nefndar vinnað þjóðaróperunni? Jú, ég er nýbúin að skila því að mér. Það er sem sagt frumvarp sem er búið að vera mjög lengi í vinnslu. Þetta er nú reyndar mjög gamalt mál, sko. Það er 70 ár síðan fyrsta frumvarpi kom á þingi frá Ragnhildi Helgadóttur. Svo er þetta búið að koma aftur og aftur alltaf og menn er að svona reyna að finna út hvernig sé best að hafa þetta. Þegar Þjóðleikhúsið byrjaði þá náttúrulega var strax mikil óperustarfsemi og síðan og mikið af söngvörum strax sem voru bara orðin fastrannir í Kaupmannahöfn og Konunglega og í Stokkólmi og síðan kemur Íslenska óperan
80 og erum alltaf búin að sinna þessu mjög vel í gegnum þennan langa tíma en svo fannst mannum svona tímabært að taka næsta skrefið og gefa þessari listgrein svona sömu möguleika eins og dansarar og hljóðfæraleikarar og leikarar hafa sem allir eru með einhvers konar svona ríkistryggingu og þetta náttúrulega búið að vera alveg svakalega flókið verkefni að vinna því það ekkert sérstök stemning fyrir nýjum menningarstofnunum. Þannig að við höfum eiginlega unnið þetta þannig að við erum svona mikið að nýta það sem fyrir nýta innviðina og vinnum þetta með Þjóðleikhúsinu en síðan verður aðalaðsetrið í Hörpu eins og Íslenska óperan var en með því að vinna þetta með Þjóðleikhúsinu þá getum við nýtt rýmið ennþá betur og síðan þetta meiningin að svona taka meiri starfsemi, geta verið út á landi, geta unnið eins og leikhúsið gerir með grasrótinni og öllu þessu. Þannig að nú bara að vita hvað Logi gerir. Við erum náttúrulega bara bjartsýn með að hann klári þetta því að þetta orðið rosalega langur tími. Já. En sko í gærkvöldi var ég að horfa á Samstöðina og þá var viðtalið við einhvern hljóðfæraleikara eða söngvarinn í hvað sem að var að segja að harpan væri alls ekki, hljóðinu væri alls ekki eins gott eins og fólk vildi vera að láta það. Það var sérfræðingur sem við vorum einhvern að hlusta á hann í morgun og Ólafur heitir hann ég var nú í Hörpu líka, ég var stjórnarformaður þegar Harpa opnaði og ég náttúrulega búin að sitja 1000 fundi hljóðhönnun og sannleikurinn sá að þetta eins og trúarbrögð. Það eru margir skólar í þessu og þegar við vorum að opna Hörpu þá vorum við að prófa alls konar hluti, prófa við að vera með kveikt á ljósórnum, slögt á ljósórnum, kveikt á loftræstingu og fólki fannst hljómburðurinn vera bara í engu samfélag. Það heyri svo mikið í þessum kastara. Já, en það slögt á honum. Já, það heyrist samt í honum. Þetta verður svona, þetta verða svolítil trúarbrögð. En ég meina, það eru margir skólar og það alveg rétt sem hann var að segja að Harpa þetta fjölnóta hús. Og það þýðir það að það ekki 100% fyrir allt. Nei, en þegar hann var að tala, þá sá ég fyrir mér, þá ekki hof dýftsalar og svo líka til bryddin á honum. Já, hann var að tala en þetta skókassaform hefur nú samt gefið sig mjög vel. Hann var að tala ómrýmin og það að opna þau að þá kemur svona viðbóta hljómur sem að sumum finnst fallegur og öðrum ekki og hann að tala það að það mjög mikilvægt og það alveg rétt hjá hann og það mjög mikilvægt á sviðinu. Það fundu söngvarandinn til dæmis mjög vel að það mjög mikilvægt að það sé eitthvað hart í kringum hljóðið. Svo söngvarinn heyri bæði sér og hinum og svo að það berist og það margt rétt af því sem hann var að segja en ég held að það sé svo sem ekki tilviljun að það búið að margveluna Eldborg sem fyrir hljómburð. Já, þá skulum við bara ég held ekki að alveg slappað á en það margt, það samt sem að margt rétt sem hann var að segja og auðvitað það líka alveg rétt að þessi mikla áhersla á að nota þetta líka fyrir poptónlist og fyrir ráðstefnur kemur auðvitað stundum niður á einhverju öðru en svo þetta líka spurningum með rekstur, hann var að tala með yfir held að vera með 1200 manna sal Háskóla Bíó var 1000 manna salur ég meina ég meina það verður að hægt að reka þetta það náttúrulega, ég má kannski aðeins grípa mig, það auðvitað að vera svo lítil þjóð og ef maður bara hugsa allar þær menningarstofnanir sem hafa verið reistar þá eru bara sára fáar sem hafa verið reistar sérstaklega undir starfsemina. Hvaða ár var Harpan opnið? 2011 Þetta eina sem ég heldur meila áfram alveg sleitulega þráttur hruni Já, ég man ég fór hann í heimsókn sem blaðamaður rétt fyrir opnun með held ég örugglega arkitekt eða einhverjum hönnuði húsins og hann lagði mjög mikla áherslu á mig og sýndi mér á bakvið þarna rauðu að þetta var einstakur hljómburður í þessu húsi
Já, það nú flestum sem finnst það. Það kannski einmitt þetta með, þú veist, það ekki hægt að gera allt að nynni, eða það auðvitað hægt að gera allt að nynni, en hljómburinn kannski ekki sniðin fyrir allt eins og fyrir óperuflutningu upphaflega átti náttúrulega ekki að vera óperur að nynni, óperan var í Gamla bíói, fór svo þarna niður eftir. En ég meina, það sem ég var að tala um að það eru sára fáar menningarstofnanir á Íslandi sem eru sérstaklega reistar fyrir sinn tilgang. Þú veist, við erum að vísu frekar heppin í Kópavogi, þar af allar stofnanirnir verið reistar sérstaklega í þeim tilgangi og svo það eiginlega bara í Reykjavík, þá getum við, ef við horfum á myndlistina, þá Kjarvalsstaðir eiginlega eina hannaða myndlistahúsið til að mynda. En það voru heppnir í Kópavogi að Gunnar Birgisson, þetta svona árlega hann hugsaður oft lítil hans. Hann ætlaði reynda líka að reisa óperuhús. Það var komna tekníkar af því. En svo fjallan í kosningum bara. Menn verða náttúrulega bara svolítið að muna það að það verður að vera hægt að reka þetta. Já, það náttúrulega málið. Og ef þú horfir á Hörpu og þennan tíma, ég kom að þessu þegar að þetta var bara eiginlega bara grunnurinn með snjó og ég bara hugsaði guð minn góður, þetta verður og allir á móti þessu. Það var svo mikil andstæður og rosalega margir þarna fyrst. Katrín skipaði mér sem stjórnarformann þegar að ríki tók þetta yfir, ríki og borg. Og það var mjög flókið en það tókst að klára þetta og þetta var reynt að gera þetta þannig að eins mikið og hægt var, þannig að væri hægt að nota þetta og við vorum auðvitað meðvituð það að það gengur ekki að það sé ekki hægt að hafa poptónleika þarna. En ef að það væri ekki, þá var ég búið að loka þessu húsi. Það var nú einhverjir popparar sem segist aldrei ætla að syngja í þessu húsi en þeir náðu ekki alveg staðið við það. Nei, Bubbi var út af hljóðmanninu sinu. Já, hann var nú fljótur að koma til okkar þetta var bara fyrst og ég meina menn þurftu náttúrulega að læra þetta hús og við höfðum ekki peninga til þess að vera með 6 mánaða pröfukerslu eins og í Danmörku sem voru að byggja húsum svipaleit og þeir voru með 6 mánuði þá var ekkert verið að selja henni á miða, það var bara allt ókeypis, það var bara verið að pröfa allar sali við bara þurftum að byrja að selja bara strax til að reyna að ná einhverju inn fyrir kostnaðinum. En sem betur fyrir var það nú klára, þetta hefur verið agalega skuggamynd að hafa þetta. Já, en sjáðu bara núna starfsemina sem svo gríðarlega mikil og hvernig það tekst að spila þessu saman, ráðstefnum, poppi, óperu, sígildri tónlist, öllu þessu. Það er eiginlega alveg einstakt í heiminum að þetta gera þó svona mikið, þó svona vel. Ég fór í svona jazztónleika upp í Hannabjörka, lítill salur þar. Það var bara mjög gaman. Svo sem átti að vera bókasafn. Já, einmitt. Já. Nei, það er mjög vel nýtt hús og ótrúlega glæsilegt. Og rosalega mikið af fólki sem kemur. Mikið djást fyrir höfuborgina, myndi ég segja. Já, hvernig haldið þegar þetta hefði verið fyrir Reykjavíkuborg sem færi allt í enn alla þessa túrista? Að hafa, þetta sem að keyra hérna framjá, það eru bara alltaf ferðamenn. Ég var nú að vinna hann í næsta húsi á Fréttablaðinu, þar næsta húsi og maður sá alveg bara heilu skrúgöngun að mæta þarna í Hörpu, labba framjá. Bara alltaf? Alltaf. Já, það er rétt. Herrið, en hérna, kynsistir ykkar, Inga Sæland, hún er greinlega áliti andstæðinga ríkisstjórnarinnar veikastilhekkurinn. Þannig að þá tundutublónum beint á hana. Er það ekki? Finnst ykkur ekki svolítið? Kannski að því hún er óreind. Ég hlusta á henni í morgun. Hvatvís, eins og hún segir sjálf. Hún var nú mjög góð í morgun. Hún var mjög stilt og brúð. Ég sá hana á bylgjunni. Þetta er náttúrulega svakalegt áfall að bara vera komin allt í hennu í ráðherrastól og með öll jafn á sér, það er bara allt. Og ég segi nú bara, ég held að við eigum nú að gefa þeim 100 daga. Já, að gefa tölum það svona. En hún var líka bara einmitt mjög auðmjúk í morgunni með þessu viðtali og baðst afsökunar og hljópa á sig og öllu verðu okkur á mistök. Svo núna verið að týna til
sko eignirnar Já, mér sko. þannig keypti á 15 milljónir, ég man það 12 milljónir eitthvað í sínum heimabæ bara sumarhúsaplás annar hver maður hennar aldrei að gera svo er fréttin það að gera það tortryggilegt er náttúrulega bara fyrir neðan allar bara gefa fólki smá breyk. Ég finnst bara leifan að fóta sig aðeins í þessu starfi og það gera allir mistök, það er bara þannig. Mér finnst Kristrún ansi öflug. Mér svarar á lítið fyrir henni núna. Mér finnst eins og þetta með fórsættis á Norðurlandana áttum að taka fyrsta flug til Kaupmannahafnar og vera með þeim sko. Einhver sagði að hún hefði fengið þetta samdægurs ekki bara samdægurs, heldur nokkra klukkutíma það var ekki tími en hún hafði ekki tíma og þeir voru sama komnir bara skrifa grein bara en það segja bara Forsætisráðuneytið hafi sagt frá því að þetta hefði borist sama dag og allir ráðherrarnir voru í Kaupmannahöfn og þeir gáttu að fara saman þessi fjórir borðuðu heima og fórsættisráðuneytið það er svo sætt mynd mjög kósí og svona huggisæð það var þessi Auschwitz viðburður sem allir voru og Þorgerður var þar og Þorgerður er þá ekki boðið inn í þetta kompani og þá hefði hún nánast þurft að taka einkaflugvél. Ég er ekki vissum að það hefði mælst vel fyrir heldur skilur við tækifæri til þess en maður heyrði það í fréttum líka hjá henni Mette, þetta var svona blásið til þess að funda með mjög stuttum fyrirvara sko og bara romantíkin hefur gripið sig sem skilur þetta. Það reynir ekki svolítið á samstöðu Norðurlandana einmitt núna? Jú, en ég var flott hjá Kristrún núna, ætlar að fara að bóka viðtal við Trump. Hún sagði að það er bara gott. Jú, bara síma viðtal, ekkert að vera að tala við Mette, heldur bara, það er bara að tala við Trump. Mér finnst líka sko að því við erum nú allar þeim aldrinum, við munum eftir loftvarnaflautunum hérna í gamla daga. Við munum eftir kaldastríðinu. Og ég man í Álftamýraskóla þess að ég var. Það var farið með okkur nýri undir húsa sem var svona eitthvað skona neðanjarðarbyrgi ef eitthvað myndi gerast. Þannig maður var alin upp í þessar hræðslu og mér finnst bara eins og þetta sé að koma aftur. Í alvöru. Það er rosalega mikil spenna í loftinu. Nálægt manni fyrir að vera að tala um Grænland sko og hvað þetta er, Trump er mikið ólíkitt og tól. Það er eiginlega svona skellur nú svolítið sko, þetta er orðið nálægt okkur. Hvað kemur upp úr þeim potti? Og nú er Google búin að láta eftir honum sko, Mexikóflói, heitir hún Ameríkuflói. Akkurat. Og það bara Kallinn stýri bara því sem hann vil stýra. Breyta nafninu hún. Og svo verður hann með þennan heilbrigðisráðherra. Sem er Robert Kennedy. Hann ber þetta fína nafn og er algjör vilsingur. Hann er svo mikið á móti, það má ekki bólusetja nokkar manni og dóttir Kennedys sem er svo eina sem lifir eftir af þeirri fjölskyldu, hún segir bara hann er bara rándýr, hann er óþverri, þetta er náfrændennar og hún segir eru þið bara galir að kjósa þennan mann inn í yfir öllum heilbrigðismálum allri lyfjaframleiðslu. Mér líst nú ekki heldur vel á Musk Tesla eigandan. Nei, hann er náttúrulega sko alveg stórskildin. Ég hef verið að hlusta á hérna við erum Ylladóttur, hún er svona í hérna hvað er þetta? Hjá henni? Morgun þátturinn, já. Ekki Ljósisögunar. Já, og hún er búin að vera núna 2 síðustu þætti með svona frá því hann átti heima í Suður Afríku og hérna, svolítið eins og verið bara góð. Þetta er fínt að hlusta á þetta, sko. En þetta er allt svo merkilegt. En ég finnst, sko, nú fyrir ríki að koma, Alþingi að koma saman, 4. febrúar eða ekki? Jú, 4. Og þá byrja nú eitthvað ball, sko. Þá verður ballið. Já, þegar það kemur þingmálalistinn og hann kemur nú bara strax á mánudaginn. Já, þannig að þá byrjar þetta. Nei, þetta verður töff og maður sér alveg að moggin allar að taka þetta fyrstu tökum sko. Og hérna, þetta verður töff en ég er rosalega hrifin af Kristrúnu, ég verð að segja það. Mér finnst hún algjör nagli og ég dáist að því hvað hún er sko fókuseruð og einhvern veginn og var það í kostningabaráttunni og heldur einhvern veginn vel sjó
og Þorgerður er náttúrulega þrautreind og við náttúrulega unnum mikið með henni því hún var náttúrulega menningarmálaráðherra lengi og með þá miklu reynslu og menntamála menningarmála og svo bara á Inga Sæland eftir að pluma sig. Hún stundum svona smá mistök, smá eða stór, hvernig sem maður metur það. Stundum svona smá mistök einhvers konar lærdómur. En samt jógst fylgið hjá flokki fólksins, núna í nýjustu konungörun. Það var athyglisvert, að því maður hefði alveg getað trúað því að því að hún fer svona fram fyrst, eða kannski var könnunin gerð á undan, ég veit það ekki, en allavega fólk að reyna að finna högstað á henni, eins og þú segir. Það líka allt í lagi að eins að slaka og ekki vera með hann æsing og læti og þetta bara þarf ekki, bara sína kurteisi. Hún þarf bara að læra það aðeins og stíga aðeins tilbaka. Mér finnst líka spennandi með að sjá sjálfstæðisflokkin í í andstöðinni, minnihlutanum, sjá hvernig hann ætlar að beita sig og auðvitað bara hver þróuni verður með þann flokk, með formanninn og það er svolítið spennandi tíma og sama má segja með Framsókn. Þetta eru svona þessi stóru stólpar sem eru svolítið að breyta svolítið, það eru mikla áherslu breytingar í þessum flokkum. Lilja Alfreðsdóttir, hún var að segja í Silfrinu að hún gæti vel hugsa sér hún sagðist aldrei nákvæmlega að hún ætlaði framboð, en hún sagði formar þarf ekkert endilega að vera í þingflokknum. Það var svona opnað Svo aðrir sem segja það að formenn þurfa að vera á þingi. Já, sem ég segja sjálfur. Þeir segja það nú sjálfstæðismennir að þeir þurfa helst að vera á þingi, Þeir vilja helst fá sjálfstæðismann sem er á þingi sem formann. Maður skilur það nú svolítið, Nú bara eitt framboð komið. Já, ég held reyndar að Áslaug sé öflug kona. Ég alveg vissin það. Ég hef talað við hana og mér finnst hún mjög klár. Hún tæknilega sinnuð. Hún svona nútímalega sinnuð í tækni sem auðvitað þarf til að hrista upp í gömlum flokki. Alveg. Þannig að ég hef alveg trú á henni. Já, ég er alveg sammálað. Ég hef heyrt líka mjög vel látið af hennar nýja aðferðum innan ráðuneytisins. Hvernig hún skiptir upp setur í grúpur, tekur svona verkefni og klárar þau og þannig að það hefur mælst mjög vel fyrir og mér skilst að eftir maður hennar Logi sem að tekur yfir hennar málaflokk sé einmitt að innleiða þessa aðferðafræði sem er rosalega bara síni hvað hún að gera góð hluti og einmitt hún er ung og kröftu og þú veist, virðist vera all in eins og maður segir. Það var hún sem að kom ökuskírtunum minni í síman sem dómsmálaráðherra. Já, akkurat. Svona nýjungar sem að hún innleiðir. Mjög gott. Hún kom eins og niður til okkar bræðra. Og það var bara mjög gaman, Hún er frísk. Já, hún er mjög frísk. Svaraði öll, bara ákveðin, svaraði öll spurningum og bara allt í góðu, En það verður mjög gaman að sjá þegar það verður farið að vinna út, sparnaðarlista ríkisstjórnar. Ég var að hlusta á það hérna einmitt hjá ykkur, viðskiptaráð og þeir voru að tala um þeirra tillögur og ég las nú að ganni í samráðsgáttunum svolítið að þessum tillögum Samtök atvinnulífsins og líka senda frá sér þeir voru þarna líka En viðskiptaráð var svolítið svona byltingakent eða ekki? Jú, en það er náttúrulega svolítið gaman að þessu það vita allir hvernig hinir eiga að spara. Já, einmitt. Og það er svo mikið að sérfræðingum komið núna í því hvernig á að kaupa inn lyf og hvernig á að gera tillögur vegagerð og þú veist, það er allir alveg sérfræðingar. En það veitir ekki að sérfræðingum við þessu reyndar því að vegakerfið okkar er bara afskaplega þreytt. En það er náttúrulega bara samt þannig að fólk fer kannski dálítið mikið að þykjast hafa skoðanir á hlutum sem það hefur ekki vita og það kemur það rosalega mikið að þessum tillögum. Eru svona svolítið eins og maðurinn sem var settur inn í stjórn symfóníunar af ráðherra, það setja hann pólitíkus ekkert um þegar allt var í volli þú verður að taka eitthvað á þessu rekstrið þarna allir halda alltaf menningarrekstur sé bara svona eins og reka húsfélagi og síðan kemur hann og hann er nú ekki búin að vera þarna lengi þegar hann kemur til ráðherra og segir, ég er alveg búin að sjá hvernig það er hægt að spara. Það eru allt og margar fiðlur. Það eru allar eins. Það eru allt og margar fiðlur. Það spila allar það sama. Hugsiður. Svona er þetta svona getur þetta nú stundu orðið þegar allir verða sérfræðingar í því hvernig það að spara. En erum við ekki öll svona hlind menningu ekki? Við erum
Sko, það eru svo margir Íslendingar sem hafa gert það gott heimsvísu. Ég er mjög hlind menning. Já, það er svona alltaf að spyrja okkur Þórunn. Og ótrúlega stolt af. Nei, það ger ekki. Jú, en samt það er svolítið merkilegt sko að maður horfir á til dæmis kannanir sem eru gerða með sveitafélaga árlega að þá og það hefur svona reglulegar spurningar sko þar ef það þá að skera eitthvað niður í starfsemi sveitastjórn þessa sveitafélags, hvað þetta skera niður og það er kannski langur listi sem að fólk merkja við, þá er alltaf menningarmálin, þá trónaður það efst sko. Þannig að fólk, en ég held að fólk líka átti sig ekki á hvað er menning og hvaða gildi það hefur í raun og vera að hafa þetta í samfélaginu. Þú bara gengur að þessu vísu. Það er jú bókasafnaðna, það er jú listasafnaðna og það er þetta og það er hitt, það er haldnir tónleikar og þetta er alltaf til staðar. Þú fattar ekki og ég ætla að segja með þessa könnun sem er einmitt nýlega komin út og hún Sigga samstarfskona mín, Almanna Tengil, sem þú þekkir nú vel, Sigga Tom, var einmitt að vinna fréttatilkynningu í gær og ég var svona að sjá hvar Kópavogur kæmi út í sambandi við hinn sveitarfélögin, þetta er menningamálum og við skorum þar mjög hátt sko, sem betur fyrir, við erum ekki alveg eftirsæti. En það er svo merkilegt því áður fyrr þegar maður fekk þessar kannanir þá gat maður séð hvaða sveitafélag skoraði hvað. Núna er búið að taka nöfnin út. En þegar þetta var, þá var Reykjavík nánast undantekningarlaust í neðsta sæti. Hvar er menningaframboðið mest? Í Reykjavík. Og ég var sviðstjóri hjá Seltjarnarnesbæ í 5 ár í menningu og samskiptamálum og þar tróndum við alltaf á toppnum í menningamálum. Hvað er miðað? Íbúafjölda eða? Nei, þetta er könnun sem er gerð yfir landið á landsvísu og það er náttúrulega svarhlutfallin mismunandi eftir hvað á hvað sveitafélag það er, bara eftir hvernig svörin er almennt. En þetta er svo merkilegt sko að það er þessi litlu sveitafélög og þar er til dæmis rekið eitt bókasafn. Það er eiginlega menningarstarfsemin og svo er einhverja hátíðir árlega. En menningarstarfsemin skoraði alltaf langhæst á landsvísu þar. En kannski að því að bókasafnin var mjög nálagt fólkinu. Það skynjaði það sko að þetta væri einhvern veginn. Ég veit ekki en samt þú horfir á Reykjavík. Allt menningaframboð, bara hugsaðir þér. Við tökum bara sem sjálfsagðan hlut. Já, það er það sem ég er að segja. Sko, við tökum þetta sem svo sjálfsagðan hlut ef þetta væri tekið frá okkur, ef við hefðum ekki tónlist. Ef við hefðum ekki tónlist til að hlusta, hvað þá? Það er nú svolítið athyglisvert að þegar Þjóðleikhúsið opnaði, það var búið að vera náttúrulega fleiri áratugi í byggingu, þá var það alveg ofboðslega átök á þingi það hvort þetta borga leikurunum kaup. Já, ég er búin að lesa þetta. Já, ég meina það bara það var bara leikið skuggasveit í minni sveit, svo þingmenniti bara og skuggasveit, við hefum bara skaga fyrir nóga leikurum. Nei, en sko að atvinnumennska í listum, það er alltaf ákveðin svona tilfinning fyrir því að þetta sé svolítið eiginlega óþarfi. Já, og það er bara ennþá mjög viðtekið, því miður að listamenn fyrirgeðu eigi að bara vinna bara ókeypis, að taka ofboðslega lítið af því það er gaman og þú ert að koma þér á framfæri. Já, það er rosa tækifæri fyrir þig til að koma þér á framfæri. En auðvitað er það sömuleyti sko gott á Íslandi að áhuga mennska í listur, kórastarf það er svo almennt og menn fann alltaf ekki borgað almennt fyrir að syngja í kór, þetta er svona áhuga mannakórar og menn einhvern veginn líta bara þannig á að þetta sé bara sjálfsagður hlutur og einhver er alltaf að fara að fá borga fyrir þetta. Það er bara einhvern veginn eitthvað þrep sem að menn er ekki alveg tilbúinir að stíga. Það er bara líka með fjölmiðla af því að fólki var komið upp að það fá frían fjölmiðl, fréttablaðið, að þá heldur það að bara fá allt ókeypis sem til er fjölmiðlum. En það er mjög dýrt að gefa út fjölmiðl og reka fjölmiðl. Þannig að þetta er alveg góðu punktur því að maður var komin einhvern veginn eins og þetta var svo gott hjá manni. Maður fekk alltaf fréttablaðið frítt og þá fór maður svona, ég bara kaupa. En svo er þetta náttúrulega þannig að sko menningin náttúrulega býr til svo rosalega mikið utan þessu í kringum sig. Og það er náttúrulega það sem er margbúið að reikna núna og þarf svolítið að sína fólki að því að sko talandum að spara, þá held ég að Sofía getur nú alveg samþykkt það að það er rosalega lítil fita yfirleitt í þessu menningarstofnunum. Það er alveg ótrúlegt hvað fólk vinnur mikið fyrir litla peninga.
og það er stundum eins og sama krónan nýtist mörgum sinnum. Mér finnst líka ástæði til þess að nefna tónlistanám hjá börnum. Já. Það er alltaf verið að íta því til hliðar eða ekki borga með eða styrkja skólana. En úr þessum skólum hafa komið því líki listamenn, sjá Laufey Lín núna. Og þetta getur maður nefnt ansi marga, en þarna finnst mér bara að þetta leggja mikla rakt við. Algjörlega. Sko þessi farið svona tónlistaskóla sem krakkar og svo kannski ég á til þess að hafa strák sem er góð við píanu líka í, en svo kannski vill hann ekkert sko vera, en hann sko, þá býr hann samt alltaf því að geta sest við píanu og spila hvað sem hann kemur og fer og svona, að bara hafa það svona til hliðar sko, og aga hann sem fylgir í og allt það, sko það er ekki endilega að vera ekki allir víkingur heiðar sko. Sko ég á 12 ára barnabarn sem lærir á gítar, búin að gera nokkur ár, og það eru núna nokkur strákar, og ég held sér ekki stelpa, ég veit það ekki alveg, sem eru saman í námi, eru búin að stofna hljómsveit og mæta bara reglulega hljómsveitarhefingar 12 ára gömul. Þetta finnst mér alveg frábært. Og menningar svo margum. Ég fór síðustu helgi að hlusta á Hallgrím Helgason, tala bækurnar og það var alveg frábært skemmtun sko. En hvað haldið þið til dæmis yrðum með natúrismu ef það var engin menning hérna? Já, góð spurning. Þetta er bara hluti öllum samfélagum og ég meina við veljum það að fara til ákveðna borga vegna þess að það er svo auðugt menningarlíf. Það eru sýningar og það eru leiksýningar, óperur og balletta. Og sem þeir eru stoltir af. Og sem eru stoltir af og keira upp sem sitt aðal túrista attraksjón sko. En hérna græna kímaldi, þar eru eitthvað mistök. Það er ekki menningi þar. Það er ekki menningi þar sko. Nei, það getur sér útsýnið þið. Þetta er alveg ótrúlegt. Þetta er hræðilegt. Þetta er hræðilegt fyrir fólk sem býr þarna. Og búið að mála sér út í hot, hvað að gera? Já, er ekki verið samt eitthvað að reyna að taka þetta upp einhver skipulag sem ég veit ekki hvað verður hægt að gera en þetta er svakalegt. Já, íbúðnar hafa mist gildi sér til. Algjörlega. Við erum nú í Kópavoginu, það er verið að hóta okkur einni blokk þarna. Þarna hjá þér í Lundi? Já. Hvað er þetta í Kópavogi? Í Lundi, í Kópavoginu. Já. Það verður að hóta okkur blokk, en það er sko, annarkor maður er verkfræðingur eða arkitekt í húsinu og þeim, sko, ég öfund ekki þann bæjarstjóra sem þarf að eiga við það fólk. Nei, þetta getur verið. Þessi þétting byggðar, hún er eiginlega eins og hún sé ekki hugsuð vegna þess að það er svo nýr í bæ, þar sem ég var að vinna, nýr á hérna Hafnartorgi, að það var bara erfitt að fá sól. Og það var alltaf rókant á milli húsanna og alltaf skuggi og þetta er ekki gleði í þessu umhverfi. Það verður ekki mannvænt sko, það langar ekki að vera að rölda þarna og... Ég man eftir var ekki hérna hann Birgir borgarstjóri, heitir ekki Birgir Ísleifur? Birgir Ísleifur var ekki hann sem var með græn torg, fögur borg. Græna byltingin? Nei, var ekki græna byltingin, heldur bara að það væru líka almenningsgarðar í borgum. Já, akkurat. Jú, ég mandi það. Það er svo hugsun að hafa fallega garða inn á milli, það er bara farin. Já, þetta er alveg... Og það finnst mér leiðilegt. Já, við eigum Austfjöll. En ég bý í Hafnarfirði og það er sannarlega að hugsa umhverfið með hellisgerði og bara alltaf vera að gera eitthvað í bænum. Já, yndislegur. Ég átti heima í Hafnarfirði svona í frumbensku og var mikið í hellisgerði og litla íbúrhúsið hana, þar bjó 8 og ég og Grettu vinnu minn við heimsóttum hann oft. Hún gaf okkur svona kandismóla, þannig að svo fór ég hellisgerðin daginn eftir sko, ekki komið að þeim 30. Fórst ekki jólinn? Nei, jú, en svo fór ég að því að var einhver búi komin í húsið. Já, einmitt. Vá, hvað er lítið. Já. Þetta er mjög sæt búð. Beggubúð, eða ekki? Ég manna ekki. Ég var að mæla húsið út. Og ég byggði það safnin í Hafnarfirði. Það var fallegt. Já. Hellisgerði var stolt af fyrir engan. Já, algjörlega. Og það er svo gríðarlega fallegt þarna jólinn. Og allan bæinn, jólaþorpið og þetta og maður kemst ekki út í búð þess að margt fólk sem kemur í bæinn út af þessu þannig að þetta skila sér til samfélagsins. Við öfundum ykkur mikið, við erum alltaf að reyna að finna þetta í okkur sko. Við erum með Hamraborgina. Þið er ekki með miðbæ? Nei, það er nefnilega Snæbjörn Brynjólfsson segir þetta sé eina borgin á Íslandi þetta er borg og það er bara steypa
Þannig að það voðalega erfitt að finna annar flöt nema þá kannski helst þarna í kringum menningarhúsin, þarna á túninu þar. Jú, það er óskaplega fallegt sko, en það er samt fyrir eitthvað lítið svæði með að við sko Hafnarfjörður er með hann fallega miðbæ með þessum fallegu gömlu hús og er svo hlýlegur. Tekur vel utan hann. Já, Hafnarfjörður er svo mikið eldri sko. Já, hann er, nákvæmlega. Svo er nú ægilega fýtt dalurinn þarna hjá okkur. Já, Fossvogsdalurinn og náttúrulega Guðmundarlundir er ótrúlega fallið, hann er bara svolítið út úr en svona. Þeir sem að þekkja hann sko og fara ánga, það er bara mjög fínt og fjaran líka og svona. Og Kástnesi er náttúrulega í mikill uppbyggingu. Ég held að það geti orðið svona meira prófinskusvæði þegar verður búið svona hreinsaðist til þar sko. Já, það verður að rífa fullt af. En er það ekki bara allt á uppfyllingu eða hvað? Jú, að hluta til. Það er hluta til á uppfyllingu. Svo á að koma brúin yfir. Já, borgarlínan. Já, ég held að það veri ekki mörg tækifæri líka. Ég finnst það mjög spennandi. Já, það er gott fyrir okkur sem að hjólusundum. Já, einmitt, akkurat. Það er reyndar sko, ég er ekki verið mikið hjóli núna í vetur en þetta er víða mjög gott sko. Já. Mér finnst frábært að hjólastígar og göngustígar frábærir í Reykjavík og hérna á höfuðborgarsvæðinu. Ég skil ekki þessar kvartanir. Mér finnst það alveg svakalega vel gert við hjólafólk. Ég nota hjólið nokkuð mikið sko. Allar leiðir færar sko. Já. En auðvitað má sko má alltaf gera betur kannski. Nei, það er alltaf til einhver sem vælar sko. Já, það er alveg ég held að við sko okkar samfélag hérna þegar maður er að horfa á hvernig Evrópa er núna, ég tala nú ekki Ameríku sko, en Evrópa líka með þennan svona einkennilega einhvers konar svona fasisma uppvaðandi það er alveg hrikalegt sko og ég veit eiginlega ekki hvað afstöðu maður tekur þegar kemur að því að það fara að kjósa Evrópusambandi sko. Það veit ekki eiginlega hvernig þetta áttir að þróast sko. Það er aldrei hægt að kynna þetta almennilega. Það er hver höndin upp á móti annari og maður fær aldrei neina almennilega umræði. Nei, það skortir. Þetta er bara svona bokskeppni. Já, algjörlega. Maður þarf líka svolítið að sjá hvernig Evrópusambandi þróast núna með Rússland þarna og Putin við hliðin á sér og Bandaríkin sem er að vara við þessu og vilja í raun og veru splitta upp Evrópusambandi. Það er svona þeirra helsta draumur. Ég held að það fyrir bara að styrkja það frekar en hitt. Ég held það. Það er nefnilega líklegt sko að það er ekki ósannlegt að það verði sko það komi út úr þessu öllu saman að Evrópusambandi styrkist sko. Það er náttúrulega fleiri þjóðir sem hafa verið óskar eftir að fara inn í það. Við erum næstu nágranna Grænlendinga. Við erum með hestu hérna og verður hún notuð ef Trump Já, við þurfum náttúrulega bara sko ef Trump ætlar að fara að ráðast inn í Grænland þá mega þeir ekkert komið til Íslands, eða ekki? Þeir eru með herstuð hérna nánast því að það er fyllt af bandarískum hermennum hérna. Við erum með á Miðnesheiði, erum við bara komið með sko. Nýja herstuð. Það er nú aðeins pínulítið að hlakkar í manni sko að Danir fáið svona pínulítið. Ég hef unnið talsvert á Grænlandi að svona menningamálum og verið með verkefni þarna og unnið með fólkin á staðinum og svona og mér finnst Danirnir nú hafa verið alveg svakalegir. Já, það er bara mörg dæmi nýleg. Ég fór til dæmis með verkefni sem hétt Stelpur rokka, þá fórum við með hérna, þetta var svona samnorrænt verkefni og fórum til Grænlands og vorum með stelpur, grænlenskar stelpur og þetta var þannig að þær voru sem sagt að búa til sína einn tónlist, búa til textana og syngja og semja og svo voru íslenskar stelpur að kenna þeim og stelpa einn sem talar til bæði grænlensku og íslensku sem að þýddi og forsendan í verkefninu þegar við sóttum í Norrænu menningarsjóðum var að það ynnu allir á sínu tungumáli. Það er að segja að stelpunum myndi bara semja á grænlensku. Ekki ensku, ekki dönsku, þó það væri pop. Og svo þegar ég skilaði skýrslunni til Norrænu menningarsjóðsins, þá var ég spurð, já, en af hverju voru þeir með grænlensku? Og ég sagði bara, lestu þetta? Ertu búin að lesa? Þetta er forsendan fyrir styrknum. Að það er hver að semja á sínu tungu. Sko, þeir hefði enga tilfinningu fyrir því, fólk sem er að vinna í þessu, að það skipti einhverju máli fyrir þessar stelpur að semja á sínu eigin máli. Það er galið. Já. Fjölmiðlar, þú nefndi þaðan Elín Albertsdóttir. Þetta er mjög breytt
landslag. Þetta mjög breytt landslag. Já, og það hérna, nú það ríkisútvarpið, það náttúrulega gnæfir yfir allt, sko, og svo morgin og svo bara smámiðlar. Já, þetta sorgleg þróun. Já. Mjög sorgleg. Já, hérna þegar ég var að byrja í blaðamenn, sko, hvað voru mörg blöð eiginlega, all þessi flokksblöð og DB og Vísir, 2 síðdegisblöð. Tíminn og Kennaraltíðblöð. Allavega 6 dagblöð. Og það var náttúrulega, hver hafði sína skoðun á hverju miðli, en hann stóð bara fyrir sínu, þannig allir vissi að hverju þeir gáttu gengið, en það var miklu meira gaman að hafa þessa umræðu. En núna fyrir öll umræða fram á samfélagsmiðlum. Og oft með alveg hræðilegu kommentum. Ég kom nú stundum hérna á Ritstjórn Fréttablaðsins á Hringbraut, og mér fann svo mikil þögn. Það var ekki svona, við vorum alltaf að tala saman, hvað heitir hann hérna, sko, við vorum alltaf að hjálpa staðis, ertu búin að ná þessu? En það er alveg skýring á þessu. Við vorum svo lítil Ritstjórn að vinna svo opaslega stórt blað. Þetta var bara orðið svo fámennt, það var búið að fækka svo mikið að það voru bara allir í kaffitíman að geta búið til blað fyrir daginn á morgun, sko. Þannig að þetta var svona undir lokin orðin að hálfgerða þrælabúðir. Maður var að vinna allt upp í 10-11 tíma á dag. Af því að það er þetta að klára, en þetta var bara alltaf fátt fólk sem var að vinna. Af því að þetta er náttúrulega fríblað og í COVID, það vitum vel hvernig auglýsingamarkaðurinn fór. Og hérna á blaði bara þoldi það ekki, það lifið á auglýsingum og borgaði laun með auglýsingum. En það bara undirstaða hvarf bara með COVID. Þannig að það var að vera að spara og reka fólk og eftir sátu hinnir og unni 2-falt eða 3-falt. Þannig að ástandi var hræðilegt, sko. En þetta er öðruvísi þróun en sko hér en annar staðar. Það er ennþá blaða útgáfa á Norðurlöndum. En hún hefur líka minnkað. Hún hefur minnkað, já. Ég fæ svona venjulega fyrirlestur um þetta því að Kristján sonur minn sem með þarna FF7 sem var áður túristi. Já, akkurat. Að hann er búin að læsa sínu, sko. Já, það er mjög algengt á Norðurlöndunum að loka. Þú getur lesið eitthvað bót eins og heimildin gerir, en svo er þetta bara að borga. En þú getur borga fyrir viku áskriftið eitthvað, ég vil bara þennan texta eða eitthvað, það er allavega allt í gangi, en það er voðalega lítið frítt orðið á netinu, af fjölmiðlunum. Sko, honum finnst sko víð í heiminum, þá eru sko netfjölmiðlar sem að taka sér alvarlega að vera bara að vinna, að þeir eru lokaðir. Já. Það eru helst ríkisreknumiðlarnir sem eru opnir, þess að NRK og SFT og DR. Þetta er allt ríkistöfar, það er engar auglýsingar, þetta er náttúrulega bara byggt á framlagi eða þú veist sköttum eða hvernig það er. En já, RÚV hérna eru þetta opið, mokkin er með MBL opin, eða ekki? Já, svona mestu. Já, svo eru stundu greina sem þú þarft að fara inn á og þá þarft að vera áskrifandi. En þetta er þróunin að selja. Já, MBL-inu. Dagmál heitir það ekki. Ég er í rafrænni áskrift. Nú ætla að segja ykkur, svona, að því tíminn er búinn, eitthvað smásögur. Það er þannig, ég keypti fyrir nokkrum árum síðan tímariti Heimi best. Og ég er búinn að vera að gefa þetta út og þetta er svona, veist, svona aðgengur svona, sko er engin ríkur að þessu, en svo er við þessum bara að fara að hætta þessu. Þetta er svo mikið svona, sko, síndur því ég nenni ekkert eitthvað svona, Sigurjón, já, eins og fluttar hérna, eitthvað, og það er eitthvað þess að veru. Svo hringdi mig kona á hann og hún var að segja upp blaðinu, fullorðin kona, bjóða Söðkróki, og hver allir ástæðan, hún var yfir sjána með blaði, en ástæðan fyrir þess að þú, það er ekki lengur borið í hús. Hún þarf að fara, ganga í þeirri ferð sem er, út á pósthús til að sækja blaðið sér. Og sko, ekki fæ ég afslátt af dreifingunni, það er alveg ljóst, sko. Nei, þú ert að borga það sama. Ekki krónu afslátt. Þetta er makalegt. Ekki dörri lækkað.
þó svo að þau sé ekki með að bera í hús. Ertu ekki með blaðið á netinu líka? Eða? Nei, bara eldri blöð þar sko. En ég veit ekki hvað ég geri, ég ætla að sjá. Mér finnst rosalega mikill munur að fá blaðið. Ég er sammála þér, bara að fletta blaðið. Ég verð að segja að póststjórnustæðin í Kópavogi, hún er ekki 100%. En er það ekki bara, það er kannski, þetta er bara, þetta er ekki rík, þetta er fyrirtæki sem er ekki á landsvísu. Allt útvistað einhvern veginn. Alltaf vera, bara líka með bankana. Þjónustan, alltaf vera að skerða þjónustan. Ég fór í Landsbankan í Hafnarfirði og ætlaði að beða mig að skipta fyrir mig peninga því að var að fara í veislu. Ég vildi heilan stóran sér, 10.000 krónur sér það fyrir 5 eitthvað. Þá var það, við erum ekki með neitt gjaldger og getur farið í heimabankan hérna. Nei, hérna... Já, sjálfsög, eða hvað þetta heitir. Já, ATM, hraðbankan, já. Þannig að, já, það var ekki eins og gjaldger í bankan. Þetta er alveg stór undarlegt. Þetta er líka, einmitt hefur breytið svo bara í okkar umhverfi, sko, hvað var að menninguna, maður notaði þetta svo mikið að dreifa kynningum, þú veist, það voru hátíðir í gangi, maður gerði einhverja flæjera og þú veist, ætlaði að dreifa það með blöðunum. Þetta er allt saman farið, maður þarf alveg að fara að hugsa upp á nýtt, sko, og þá er náttúrulega bara samfélagsmiðlarnir, þeir eru náttúrulega að koma langsterkastir inn. Já, en það fyrir útlanda. Það er mjög... Og svo það fyrir fjármunni til útlanda og mann finnst það grátlegt að maður get ekki haldið þessu innan samfélagsins, allavega landsteinana. En það er bara, það er ekki til boði. Man er bara stýrt ykkur ákveðin átt. Þessi þjónusta sem er svona, eins og ég var að sækja vegabréf, ég gerði það á netinu gegnum Ísland.ru, þetta er ótrúlegt kerfi og ég segi sko, þetta er svo leiðinlegt, allt þetta dæmi hittandri fólk og hvað það væri miklu betra, væri bara ein manneski þarna sko, þú veist, ég bara geti farið bara til og samt mig vantar bara vegabréf, nei þetta þarf að gerast allt í einhverju kerfi. Ég held við drepumst öll úr leiðin. Þetta er svo leiðin. Já, ég því ég er svo mikið gamall að því ég hef verið með heiminn best og svo sagði gamall maður á sínu tíma sem þess að innbyltingu. Á hún ekki eftir að drepa okkur. Núna erum við alveg búin að breyta jörðinni í drullupoll. Já, það er það sem að, sko, menn er að segja allir með þetta unga fólk og svona, það eru allir að drepast úr leiðindum. Það er vandamál og það er bara geðrænt vandamál. Fólk hefur, því finnst þetta ekki skemmtilegt, það er ekkert gaman að vera lokaður ofan í... Því finnst þetta nefnilega skemmtilegt, það er að versta. Já, þeir verða bara að há þessu. En foreldrarnir þurfa auðvitað að stýra þessu, að krakkar sig inn í lokaðurinn í herbergi allan daginn og all kvöld í allir frístundum yfir tölvuleik. Það er bara stór hættulegt. Reyna þá frekar að koma þeim í ykkur áhugamál út úr húsi. Út úr hús og að láta hitta hana fólk og tala saman. En svo svona mér sagði, sko, pabbi, þú varst heppinn að vera ekki pabbi á skjáttímanum, sko, þegar það var, sko, allt í hvernig með, það var ekkert svo leiðis. Voru búið snjókallaði eitthvað. Já, heyrðu, en tíminn okkar leiðin, okkur var skamtaði tími, Elín Albertsdóttir, Þórunn Sigurðardóttir og Sofía Karlsdóttir. Takk ykkur mikið fyrir komuna. Takk fyrir. Og Eldrauðaborðið bara fram. Þarftan að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þetta voru reynsluboltarnir sem að þú varst að tala áðan að það væri svona fólk sem að ætlaði kannski að horfa yfir að því ég fór eitthvað spinnit út í einhverja vitleysu það sem að mann gera stundum svona yfir lok starfsæfinar búa til svona stórvirki. Það er allt, ég held að það sé sko miklu algengara að fólk fari með þessa mikilvægu reynslu og þekkingu í gröfina sko, og það er þá ekki þeim að kenna raunverulega, það er bara, ég held að sé alls ekki það vanti bara farveginn fyrir ekkert eitthvað fasist að þú sért skikkaður til þess að miðla allir reynslunni áður en þú deyrir, það er ekki þannig en bara að það sé svona já, að við komum þeim skilaboðum áleiðis að okkur langi til þess að njóta þessarar þekkingar og reynslu. Minnum ég er með nokkuð svona verkefni sem ég langar að fá fólk til þess að koma enga kannski oftar en einu sinni til þess að fara yfir svona ýmis mál. En ég ætlaði nú bara að reyna að vera að fyndin eitthvað því að þú talar um að svona þegar fólk verið sem aldrei og svo næði því ekki þá sá ég hvernig fyrir með fólk rektist út á gólfvöll
Þá byrjaði ég allir að sjá fyrir mig sko Donald Trump sem var eiginlega komin út á gólfið en ákvaði að koma tilbaka og vera fórsetið Bandaríkjanna. Þannig hann eiginlega, það er enginn sem gerir þetta betur en hann. Nei, og hann ekkit sko velkist ekkit í vafa eftirspurnina. Hann ekki þessi maður sem ég að tala sem einhvern veginn hugsa bara allir einhvern langi til þess að njóta minnar leiðsagnar. Hann sko algjörlega sannfærður að hann sé bestur í. Þannig að þetta kannski ekki við Bandaríkin eða ég veit ekki, það er kannski bara 50-50 eins og svo oft. Þú með bókmenntaþátt hérna inni á Rauðaborðinu á samt Vigdísi Gríms. Fárlega skemmtilegt. Þetta svona bara þráður bókmennta sem að verður síðan ef maður nógu staðfastur í því kannski þá verður eins og hálfgerður þáttur inn í þættinum. Vinkona okkar beggja, Kristín Ómarsdóttir, hún var Íslandsmeistari í bókmenntum í augunni. Hún kom ekki til leikara. Hún fekk gullið. Nei, því hún fekk ekki bara verðlaunin heldur fekk hún líka vondaflensu, já. Þannig að þá gat hún alls ekki en útgefandinn hennar Úa, sem kölluð sem heitir Hólmfríður Matthíasdóttir, hún mikill bókaunnandi og hefur verið bara í þessum heimi raunverulega og bara á ýmsum sviðum og núna hvað heitir þetta, forstjóri, ég gleymi alltaf útgáfustjóri forlagsins, já. Þannig að hún bæðir las upp ræðu Kristínar og var til í að koma í spjall til okkar og mér þótt það mjög skemmtilegt. Spöng í ræðinni, var að tala gasa og stjórnvöld og þakkaði Höllu Tómasdóttur. Horfður á aðtöfnina? Já, gerði það nú. Men ég held að það hvað Höllu fannst vænt þetta. Sem bara eðlilegt. Já, þetta var ekki sko verið að hrósa fyrir eitthvað sem skipti engu máli. Þetta var svona verið að hrósa, hún fekk þarna hrós fyrir eitthvað sem að held ég skiptir marga mjög miklu máli og jáfnvel þá sem að voru ekkert endilega að kjósa hana eða voru ekkert með henni í liði en ég held að það að hún skildi standa með og svona tala þjóðarmorð á Gaza og mikilvæg þess að standa með Palestínubúum, ég held að það skipt marga Íslendinga miklu máli. Þannig að það var svolítið flott hjá ræðan sem að var frá Kristínu. Já. Halla hafði áður sagt sko að hún gæfi alltaf bónda sínum bók eftir hann Stefán Mána sem að fekk blóðdrópan. Hvað finnst þér að hafa þess að reyfar þarna með? Ég er ekki bara að vera eitthvað þar. Það er ekki spyrja mér. Það er alveg svona, ég er alltaf eitthvað ég verð einhver fílupúki út í reyfarna, ég er ekkit bara en þú veist, einhver leiti geti talað það svona og hef stundum verið að espa Vigdísi upp í spjallum það líka sko og ég vil að vera móti maður svolítið komin í það að vera líka móti bókmyndaverlunum eða þú veist, þetta sé bara svona markaðsverlun og maður getur svo sannarlega verið útgefundur eiga þetta bara. Já. Þeir komið með peninginn og þeir stjórnur þessu. Jú. Það vantar kannski bara einhver önnur verðlun, sko. Rithöfundarsambandið myndi bara... Já, einhver aðrir myndi vera með það. Þú meinar að það væri einhver svona auðkýfingu sem að við ættum sem að myndi deyja og myndi sko skrifa erðaskrá og þar væri myndarlegt framlag til... Við eigum bara ekki svona tóks. Nei. Ég fletta þessu sem sé stundu til í útlöndum. Nei. En Íslendingar hafa aldrei eignast svona þessa tegund af auðfólki. Nei, en svo er það líka bara auðvitað eru bókmyndaverðlunin. Það er til dæmis að ég veit að það sumir hafa fengið mikinn stuðning eins og Andri Snær í Draumalandinu og eitthvað fleira frá fólki til þess að gera svona stór verkefni sem eru langt. Það er svo sannarlega góðir auðmenn og konur á Íslandi menningarlegir en sem sagt það er fagleg nefnd sko sem að velur bækurnar þannig að það er ekkert bók og útgefandinn sjálfur þannig að þetta er bara og þetta er gleðileg, bara á hverju ári er þetta skemmtilegt og hún vildi meina það í þessu spjalli að þetta bara það þyrfti virkilega auka umræðum bókmyndir og þetta væri liður í því sko. Mér finnst það gaman að sjá þetta og allir sem að fengu verðlaunana meiri segja reyfarinn, allir áttu þetta skilið að fá svona gott, duglegt klappabakið fyrir bara frábært starf. Já, allir hinnir sem voru tilnefndir líka. Gefa mikið inn til íslenska menningar sko. Já. Herðu, við skulum heyra hvernig bókaþátturinn er, þar sem að skáldið mætti ekki, en útgefandinn í staðinn. Það er Vigdís Gríms og Oddný Eir ræða við Úu. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube.
Komið sæl og verið velkomin í bókaspjallið við Rauðaborðið. Með mér Vigdís Grímsdóttir og ég heiti Oddný Eir og gestur okkar í dag eiginlega stærsti útgefandi Íslands. Það Hólmfríður Matthíasdóttir sem kölluð Úa. Vertu velkomin. Sæl. Það ekki rétt að þú sért eiginlega stærsti útgefandinn eða útgáfustjóri stærsta útgáfufélags? Jú, forlagið stærsta útgáfufélag landsins og ég útgefandi þar, þannig að það hlýtur að vera rétt. Og þú kemur við báðum þig að koma til þess að ræða við okkur kannski útgáfuna og bókmenntaverðlaunin sem voru veitt í gær og nýbakaðan verðlaunahafa eða verðlaunabók sem heitir Móður ást draumþing eftir Kristínu Ómarsdóttur. Kristín komst ekki til að taka á móti verðlaununum þannig að þú last upp ræðuna hennar og landsmenn gátu séð það í beinni útsendingu í Ríkissjónvarpinu. Hvernig tilfinning var það að svona leika höfund? Ég náttúrulega bara reyndi að standa mig Kristína vegna því það mikil heiður og traust að fá að lesa upp ræðun hennar en svo fannst mér þetta bara svo frábær ræða. Mér langaði eiginlega mest að heyra hana lesana og úr því það var ekki hægt þá náttúrulega gerði ég bara mitt besta. En það þurfti ekki minna en 2 konur til þess að koma í staðinn fyrir Kristínu á þessa athöfn því að systirinnar Yrsa tók svo á móti verðlaunagripnum í hennar nafni. Já, þetta var mjög eiginlega hátíðlegt. Já, mjög, og skemmtilegt og ég vil nú segja þegar ég fæ nú ekki oft kökku í halsinn, bara svo kaldlind en ég fekk það þegar þú fluttur ræðina. Og ég þekki Kristínu það vel, ég ekki sem ég hef fengið þegar hún flutt, nei, alveg, þetta var mjög... Það var kannski hátíðlegra þegar einhver annar flutti þetta en ég nokkuð vissum að hún hefði flutt hana mjög skemmtilega og mér fannst þetta frábær ræða hjá henni. Já, hún var mjög falleg. En það var eitthvað fallegt við þessa fjarlægð og þú, sem sagt, að þú værir að lesa og með lestrinum einhvern veginn náðuru að gera Kristínu samt mjög svona nærverandi. Ég var að reyna að streyma. Já, ég var að reyna að streyma henni. Þú streymdir henni. Já. Og þú svona hlýtur eiginlega vera dálítið þá góður útgefandi eiginlega. Þú ert að veita útgefundurum einhvern farveg, alltaf verða ekki í þínu starfi. Svona þú ert að streyma höfundum. Þú ert að miðla þeim. Já, einhvern nátt. En svo bara, það kannski svo gaman að rifja það upp. Ég var að rifja það upp á leiðinni þegar ég var að keyra á Bessastaði í gær að ég kynnist Kristínu fyrir meir en 40 árum á okkar námsárum. Og ég hugsaði hverjum hefði þá dottið í hug að rúmlega 40 árum síðar væri ég að fara á Bessastaði að lesa upp þakkaræðu hennar sem útgefandi hennar. Okkur hefði bara aldrei, við höfum ekki haft ímyndarafl í þetta. Hvar voru þið saman í skóla? Í Barcelona. Já, gaman. Það voru mjög skemmtilega ár og en orðið dálítið langt síðan. Já. 40 ár, hvað? En hvernig rataði þú inn í þetta svona starfi eða þetta fag, svona bókaútgáfuna? Þú varst náttúrulega kynningastjóri forlagsins í mörg ár og það var svona mál manna að þú settir það svolítið, að þið settu það svolítið á annan, ég veit ekki, settu svolítið fút í kynningastarfið? Já, ég var að vinna með Valgerði Benediktsdóttur á réttindastofu forlagsins og það var ótrúlega skemmtileg og gefandi ár og eitt af skemmtilegasta sem ég gerir að tala bækur og bókmenntir. Þannig að þetta var svona meira en bara starf, þetta eiginlega bara ástríða og það var ótrúlega skemmtilegt. En ég byrjaði að vinna við bókaútgáfu töluvert áður. Ég var að vinna fekk starf við bókaútgáfu á Spáni og var að vinna þar í nokkuð mörg ár, eiginlega 16 ár áður en ég kom til Íslands til að vinna við bókaútgáfu. Varst að vinna 16 ár í Barcelona? Já. Við bókaútgáfu? Við bókaútgáfu. Já, svo þú færir það allt með þér heim? Já, eða þessa þekkingu á því hvernig bransinn virkar. Já.
og ef að ég sem krakki hefði bara vitað þetta starf fyrirfannst þá hefði ég náttúrulega stemt á það alla tíð en ég var svo heppin að eiginlega bara detta inn í þetta í Barcelona. Já. Ég var það bara hálfgerði tilviljun eða svoleiðis? Það var, ég var sem sagt að vinna hér hjá listahátíð í Reykjavík og það kom kunningjakona minn og með henni var maðurinn hennar Spánverið sem var að vinna hjá útgáfufyrirtæki og ég vildi fara aftur til Barcelona, þar var maðurinn minn og það bara vildi svo til að hann var með laust starf hjá útgáfufyrirtækinu. Þannig ég eiginlega stökk á það og þannig fer ég inn í þennan bransa. Þannig að þú raunverulega ert bara bókaunnandi og bara raunverulega ferð að gera það þínu starfi. Já, og hef unni við það alla tíð síðan. Svona mismunandi störf, bæði sem útgefandi og svo líka í réttindastofunni, þar sem við vorum að kynna bækurnar til erlendra útgefanda, þar sem að við sem sagt, lásum þá allar bækur forlagsins og fórum og fluttum fagnaðar erindið til annara útgefanda á bókasýningum og í gegnum tölvupóst og svo framvegis. Já, maður heyrði sko einmitt, ég man bara eftir því fyrir svolítið mörgum árum þá var talað um að það þótti mjög eftirsóknarvert að hjá höfundum að þú talaðir bækurnar þeirra, eða þannig. Það væri svona einhver ástríði í þessari, hvernig þú talaðir bækur. Getur gert það ennþá sem ert þú einhverstaðar bara núna efst upp á skrifstofunni eða ertu ennþá að tala bækur við lesendur? Ég alltaf að tala bækur. Ég fæ helst að tala bækur hér á Íslandi við bóksala eða annað fólk innan fyrirtækisins og aðra lesendur. En svo náttúrulega fer ég á bókasýningar erlendis og þar hitti ég aðra útgefundur og þar getum við talað borið saman bækur okkar. Og þá fæ ég að segja frá því sem að mér finnst skemmtilegast og best. Segðu okkur þá núna, það minnst að falla svo vel inn í. Þarna frá bókinina Kristína. Hvernig finnst þér sko? Nú talar þú bara satt. Já, já. Engu orði ofekið og engu logið. Hvað finnst þér bókinina Kristínar? Ég ætla bara að segja það, mér finnst hún alveg dásamleg. Mér finnst svo fallegt andrúmsloft í þessari bók. Það einhver galdur í bókinni og hún býr til svona seiðandi andrúmsloft. Það sem hún er að fjalla þessa unglingsstúlku sem er á mörkum þess að hætta að vera barn og verða fullorðin. Og hún staðsetur þetta í kringum Jónsmessu líka á mörkum raunveruleikans og draumsins, hins mögulega og hún vinnur svo fallega með þetta og það verður svona einhver dásamleg draumkend stemning sem að þú stígur inn í þessa bók og þú bara vilt helst vera þar áfram. Þannig að mér finnst hún þetta er ótrúlega vel heppnað hjá henni og sko mikil list að búa til svona draga upp þessa stemningu og teikna upp þessa personur svo ljóslifandi. Hún segir sko frá Oddníu stúlkunni og hún dregur fram líka þessa þætti hjá krökkum á þessum aldri og manni sjálfum bara sem maður mann eftir og tengi við svona já, hvernig maður getur stundum verið öfugsnúin í sjálfum sér og sagt hluti sem maður meinar ekki og reyndað sko horfa öðruvísi á umhverfið og það sem í kringum hann er og þessi stúlka hún verður þarna á Jónsmessu verður hún fyrir einhverju upplifun sem er svo dásamleg að hún eiginlega vill spara hana með því að sko tala ekki hana eða hugsa ekki hana, hún hugsar í kringum hana til þess að halda henni einhvern veginn feskri og mengan ekki og það er eitthvað svo, þetta er alveg mögnubók. Hún talar líka þarna, þessi reynsla lýsir henni því ekki einhvern veginn þannig að hún sé einhver fjarlægð í henni, það var eitthvað svona hún kallar hana fjarlægðina og sko bara hreinlega
Já, kallar hann fjarlæðina. Já, og þá hugsa maður, og það er svo margt sem að það býður upp á. Bæði sko, hugsa maður, kannski er þetta eitthvað orð sem henni finnst bara fallegt og til þess að, og orð sem hún notar ekki, þetta er eitthvað nýtt orð sem hún er að nota þessa nýju reynslu. Og svo líka þetta, þessi reynsla er fjarlæg hennar upplifunum fram að þessu. Það er eitthvað bara ótrúlega fallegt. Já, og hún er líka svo viðkvæm fyrir sko því sem einhvern veginn treður sér einhvern veginn inn í þessa reynslu og meðan hún er svona fersk eða svoleiðis, eitthvað augnaráð mömmunar sem er eitthvað að horfa svona of fast á hana eða einhverju sem er að nefna nafnið eitthvað of oft og svona eitthvað sem er þá eins og skemmir þetta. Raunveruleikin að ryðjast inn sko í þennan möguleika sem maður lifir þarna. En mér finnst Kristín ná svo vel fram akkurat þessu og þessum viðkvæmu svona tilfinningum unglingarna og þetta er allt svo nýtt og ferskt og leið svo sterkt. En svo er þetta svona söguleg skáldsaga, ekki? Það má, hún myndi flokkast svona sem söguleg skáldsaga, en er náttúrulega mjög óvenjuleg sem söguleg skáldsaga, af því hún er svo... Já, þar hef ekki verið skrifað svona áður. Ég gerir nú ráð fyrir að svona bækur eins og þessar tvær fyrir bókin og svo þessi seinni og svo framhandsbækurnar sem að verða vonandi bara 7-8, að þarna að fólk eftir að vera fyrir miklum áhrifum af þeim, sko. Hvernig er hægt að skrifa sögulegar skáldsögur sem byggja á staðreyndum. Því vissulega fór Kristín víðan völl til að afla sér heimilda. Já, hún sagði frá því líka í viðtali við okkur. Hvað var umverulega, hún var að lýsa svona eins og heimilda vinnu virkilega. En eins og, þú veist, einhver sagði einhver staðar með, ef þú fyrir á leikrit, þú lest leikrit, eða ferð að sjá leikrit og þú ferð að hugsa leikstjóran, þá er eitthvað að. Þá hefur leikrit ekki lifnað fyrir þér. Það er eins og með heimildavinnu og ofsalega vinnu sem liggur að baki þessum bókum, tveimur, að þú verður ekki vör við hana. Nei. Og persónuna lifna alla við, en grundvöllurinn, þessi heimildavinna, hún er þarna. Það er jörðin, sko. Það er eitthvað áreynsluleysi og svona einhver léttleiki í frásögnin eða svona eitthvað svo fingert, finnst manni. Svona, hún er einhver alveg fingert, að lýsa einhverju fingerðu og maður trúir því, sko. Bara svona hafi þessu manneskjum liðið einhvern veginn, alveg nákvæmlega svona. Af því þetta er svolítið flókin líðan sem einmitt að þú veist á þessu mörkum, þetta er alveg svona, þetta er undarleg líðan sem hún gerir þetta svo áreynslulaust og með slíkum léttleika. Þetta verður allt, þetta flæðir allt svo vel og verður svo trúverðugt og henni tekst með einhverjum galdri að skapa þetta og þetta er ekki löng bók en sko þetta er heill heimur. En svo er aftast svona eru svona ættartré. Já. En ég verð að segja, mér varst það ekkert svona, ég þurfti ekkert sérstaklega á því að halda, fannst ykkur það vera svona mjög til bóta? Mér finnst það ekkert skemma, maður þurfti ekkert á því að halda endilega. Það er bara skemmtilegt. Já, bara gaman. Og gaman. Jú, og svo skrifar hún þetta. Þetta er bara gaman. Þessi að hafa þetta. Ef menn er eitthvað að ruglast oft, þá fara þeir aftast og skoða tengslinn. Þetta er líka vegna þess að hún er nú búin að gefa út aðra bók 89, þá er hún yngri, segir samt söguna, hún 89 sögumæðurinn og það er gott að geta, þar eru fleiri personur sem ekki eru í þessari bók. Sko. Jú, þetta er svona hugsað til framtíðar. Já, og svo heldur serían áfram ef við kallum þetta seríu og það kemur 3. bók og fleiri og þá er gott að hafa þetta. Það er það. Já. Seinna. Af því auðvitað er þetta svona bók sem maður lesa aftur. Svo er bara gaman að skoða þetta og aftur og velta þessu fyrir sér. Já. Og svo þegar heildinni komi verður það ekki síður skemmtilegt. Þannig að, ég var eitthvað að hugsa hvernig maður myndi, ef maður þyrfti að segja svona hvað bókin væri eða þannig, sko er ekki einhver, það er svolítil svona vitund að þetta eru verkakonur eða þetta er verkafólk
Er það ekki svolítið svona... Já, þetta er ekki yfirstett. Nei, já, þetta er svona einhver hugsun þessar konur sem eru vinnukonur eða verkakonur. Það er náttúrulega þau búa á sveitabæi og það þurfa bara allir að vinna og það er töluverð mikil vinna og náttúrulega skipting á milli karla og kvenna og fólk bara var að allan daginn, þannig að það er mikil náttúrulega meðvitund það í bókinni en svo ertu með sko bara sálarlíf Oddnýjar og það sem að gerast hjá henni sem náttúrulega á þessum tíma sko í þroska einstaklingsins, þá bara allt að gerast. En það svolítið fallegt að það er einhver svona samhengið eitthvað félagslegt svona, einhver félagslegar aðstæður og tíminn, þú veist, maður finnur að það er tíminn, en svo hinbóin það alveg tímalaust, þessi svona tilfinninga, það er eitthvað bæði svona tími og samhengi og svona algjört bara tímaleysi eins og þú segir á mörkum dröms og þannig, og líka það ekki á mörkum, ekki einhver svona, hvað þá það gamaldags orð að segja kynusli eða svona, ekki eitthvað Ég held að það er gamaldags. Nei. Kynusli. Hún náttúrulega bara að uppgöta sjálfa sig sem svona sína kynvitund. Já, en það ekki svolítið svona á mörkunum hvort að hún og jafnvel Ívar sko hvort að af hvaða kyni þau hrífast eða er það ekki líka bara svona mjög fljótandi? Það er mjög fljótandi, jú. Það var kallað hérna kynusli, það ekki ennþá? Ég veit ekki. Ég veit það ekki heldur. En þetta alltaf skemmtilegt orð. Mjög. Það ekki bara? Skemmtilegt orð. Við skulum bara kalla það kynusla. Kynusli skal það vera. Þessum þætti. Finnst ykkur ekkert svoleiðis í bókinni? Jú, það er einhver svona, þú veist ekki alveg hvað þú ert, sko. Þessi svona mikla lýsing á, ég meina það er alveg erotísk lýsing á konum þarna. Já. Og svona... Já, það er þannig sem hún orfir á það í sínum kynusla. Já, Alls að nefna það nokkuð tímann, sko. Já. En fegur þeirra er alveg yfirgengileg og hún er mjög falleg einmitt í bókinni lýsingarnar á þeim, sko. Ég myndi þetta ekki bara þetta gæti nú bara þótt að sé svona kannski meira undir rós þá þetta nú svona eiginlega erotísk bók líka, það ekki? Eða er það kannski ómikið að segja það? Nei, ég meina, maður getur talað bara lýsing á fjöllum og ám og vötnum er líka erotískar eftir hvernig þú upplifir það. En þú upplifir þetta greinilega erotísk lýsingarnar á konum í bókinni. Eins og Oddný, aðalpersonan. Já. Að hvort hún hegi svo til hvern eða kalla eða allra vitu ekki nema kannski í næstu bók eða þar næstu, sko. En allur góður skáldskapur sem hreyfir við manni er erotískur eða það finnst mér að hún hreyfir við einhverju sem að það kviknar í manni eins og það var erotíst þegar þú last ræðuna vegna þess vegna verður maður klökkur það er allar þessar stærstu og dýfstu tilfinningar sem spila saman jú, þetta er mjög erotísk bók. Ég held það. Já, þetta er þessi upplifun stúlkunar, erotísk. Já. Hún að uppgöta sjálfa sig bara sem kynveru. En myndið þú segja það ef þú fer núna með þessa bókamessu, sko, þá segir að hún hafi fengið verðlaun, er það ekki? Jú, þá tekið það fram. Ég segi líka af því að kannski að því sem við vorum að segja hér að þá hljómar bókin óaðgengileg, hún er það alls ekki. Nei. Og maður byrjar að lesa og maður bara sogast inn í söguna og vill bara dvelja þar sem lengst og það er líka upplifun sem ég myndi lýsa fyrir erlendu bókaútgefundum af því að þeir vilja vita hvernig lesandinn upplifir bókina og hvernig maður svona heillast af henni. Já, hún er ekki svona óaðgengileg eða einhverju drauma rugli einhverju sem alls ekki, sko. Já, allir nokkuð miskilið það þó að sé talað um drauma og veruleika þessi fylgir því einhver óaðgengileg. Já, sumur er nú hræddir við það. Já, þá er það að lesa einhver aðra bækur. Þessi er mjög aðgengileg. Hún er þannig, já. En hún er svolítið svo spennubók líka, því lengi vel er maður að velta fyrir sig, hvað er það eiginlega sem að það er eitthvað sem hefur hendan eða mun henda þessa stúlku, það
það gerist eitthvað svona. Þannig að mér finnst þetta, ég myndi líka kannski setja erotísk spennusaga. Já, af því hún vill ekki sko koma, hún talar í kringum þetta og vill ekki koma beinlínis orðum að því og lesandinn vill náttúrulega vita meira og það tógar í mann, maður vill vita meira og er það ekki einmitt það sem að maður sko þess vegna les maður bækur að því maður vill vita meira. Þess vegna hafa það stundum bara dálítið sterka flettiorku. Já. Eins og er verið að tala dálítið núna. Flettiorku. Þú veist. Já. Að maður flettir að sér. Maður er spenntur að lesa. Já. Og þó hér sé ekki reyna hryllingsatburður eða nokkur maður sé drepin og hann fláður síðar og allt það, að þá er flettiorkan og hún held ég að gerist með þessari spennandi manneski sem er Oddný. En svona bækur, ef þær vinna ekki finnst ekki gaman að heita Oddný? Jú, mér fannst það mjög gaman sko. Skrítið svolítið, en hérna er ég hugsaði Oddný og ömmu mína en sko ef þú ferð með svona bók á pælum aðeins í bókmenntaverðlaunum svona og hlutur, tilgangi þeirra eða svoleiðis, þú ferð að bókamessu og vilt gjarnan að einhverjir útgefendur kaupi þessa bók af þér til þess að hún komi út í öðrum löndum, er það ekki í þýðingum og ef hún hefur ekki fengið ekki tilnefningu kannski til bókmenntaverðlauna og ekki bókmenntaverðlaunin þá er aðeins erfiðar er það ekki að svona samferða þá þarf eitthvað annað að koma til eins og til dæmis mikil sala eða einhverjar vinsaldir eða eitthvað sérstakt ef hún fjallum eitthvað málefni sem að við komandi útgefandi hefur sérstakann áhuga á en það sem að bókmenntaverðlaunin gera er að þau lyfta bókinni, það er þegar þú ferð á þessar erlendu kaupstefnur, það er svo mikið gefið út og þú ert að hitta ég er kannski að hitta 100 manns á einni kaupstefnu en það eru 1000 manna þannig og allir eru að bjóða þeim bækur og þú verður að kunna að velja saman bækurnar, réttu bækurnar fyrir réttu útgefandana það þýðir ekki að bjóða manni sem gefur bara út blóðuga glæpasögur bók eftir Kristínu Ómarsdóttur af því að hann mun ekki þú væri bara að sóa þínu tíma þannig við þurfum að velja vel saman bækur og útgefundur bara eins og þú velur saman bækur og lesendur og svo útskýra fyrir viðkomandi af hverju þessi bók á erindi ekki bara til hans og inn á útgáfulistan hans heldur líka bara inn á hans markað og það getur verið ýmsar ástæður, það getur verið eins og ég segi efni bókarinnar höfundurinn salan verðlaun ýmsar aðrar ástæður sem mér detta nú ekki í hug núna en það er alveg það er sko ýmsar aðferðir og leiðir. En getur þú sagt svona, þetta er eins og þú varst að segja Vigdís, þetta er áhrifarík þetta er svolítið nýstarleg leið til að skrifa sögulega skáldsögu. Myndi það vera þykja spennandi? Já. Eins og við höfum allavega að skrifa sögulegar skáldsögur sko. Þeir sem hafa skrifað svona atburð á Íslandi þeir halda sig við heimildir og því meira bréfum og allt þetta ævisögur og svona en þarna er farið í efni sem ekki hefur verið gert áður það er ímyndunin, draumurinn og veruleikin sem leika svo vel saman í frásögninni að segja frá fólki sem hefur aldrei haft pláss og ég lesi um einhverja úlinga frá 19. öld annars staðar sko. Það er svo margt nýtt. En nú sagði þú eitt viti, sem ég myndi nota ef ég væri að segja frá fólki sem ekki hefur haft pláss. Já. Það er eitthvað sem að erlendur útgefandi gæti hlusta og hugsa já, ég hef áhuga á þessu. Og það sem að maður reynir að gera er að koma með ástæður og rök og svo líka miðla þeirri ástríðu sem maður sjálfur hefur fyrir bókunum af hverju ég er hrifin af þessari bók hvað er það í bókinni sem höfða til mín og hvernig það getur nýst viðkomandi og svo reynum við að tengja að því að sko skref númer 2 er að fá viðkomandi til að lesa eitthvað úr bókinni
En þá er það ekki eitthvað þýtt og svona... Jú, við látum oft þýða eða svo eru líka eru margir með bara fólk á sínu snæru sem að kann að lesa íslensku og getur lesað og sagt frá bókinni og skýrt frá henni og það er þá fólk sem á engra hagsmuna gæta þannig að útgefandinn hugsar ég trúi nú engu sem Úa segir, hún er alltaf að reyna að selja mér eitthvað en þessi náungi, hann á engra hagsmuna gæta, ef hann er líka hrifin af bókinu þá veit ég að hún virkar. En hjálpar það alltaf að fá höfundin á staðinum ef þetta fólk sem er að hugsa hvort að þessi bók sé áhugaverð hittir höfundin, getur það stundum bara spilt fyrir að því höfundurinn segir bara eitthvað, kann ekkert að segja neitt jákvætt sína eigin bók og svara bara út í hött og hefur upplifað það svona að það sé bara raunverulega verra. Ertu þá að tala á erlendum bókamessum og svo leiðis? Já. Sko þegar við erum á þessum bókasýningum þá þetta er mjög staðla form, við höfum bara hálftíma. Það er takmarka magna bókun sem þú getur kynnt fyrir öðrum á hálftíma. Ertu að tala fyrir ekki hálftíma með hverjum og einum? Já. Panta tími fyrirfram og hálftími einum. Þetta er svona eins og speed dating. Já. Panta fyrirfram og þú býr til dagskrá og þú hefur hálftíma með hverjum og einum og þú ert búin að undirbúa þetta rosa vel, velja bækuna sem þú ætlar að tala svo kannski stundum talar eitthvað allt annað því að það líka gerist. En allir eru uppteknir og eru með full bókaða dagskrá. Þannig að ef það kemur einhver höfundur inn og er bara að fara að tala sína bók og hann er kannski að tala við einhvern útgefanda sem hefur ekki áhuga á þess konar bókum, þá er það ekki að ganga. Þannig að þetta er ekki rétta umhverfið. Aftur á móti segjum svo að höfundurinn sé þarna í boði útgefanda síns í viðkomandi landi og þau fara út að borða og hann hittir einhverja aðra útgefundur, afslappara umhverfi, ekki á inn á þessari bókamessu, þeir taka tal saman og þá gerist eitthvað. Þegar fólk svona kynnist og spjallar, þá gerast hlutir. En við vorum að tala þetta ef það væri ekki bókmenntaverðlaun, af því að greinilega, ef þú hefur bara hálftíma og þarft að, sem sagt, þá selja eða kynna bækur. Ég kynni bækur, svo sendum við náttúrulega, ég er löngu hægt að gera þetta en ég tala eins og ég sé enn í þessu í dag, en við náttúrulega sendum efni af því að þú getur ímyndaðir það að þú ert kannski á 50-60 fundum í 3 daga og kemur heim og þú ert alveg keksruglum, mannst ekkert en þú veist, þú ert búin að skrifa allt niður hjá þér og þú veist að viðkomandi mun senda þér efni og svo skoðar efnið. Já, en ég er að meina þú veist, hvernig bókmenntaverðlaun virkar þú veist, virkar náttúrulega hérna á Íslandi þeir sem fór tilnefningu, þá er sett limmið á bækurnar og þetta er bara markastengingin. Já, markastengingin fyrir jólin, þá þú veist, reistir fólk því að þetta er nú eitthvað valið af fagfólki sem tilnefndar og góðar bækur og svo leiðis. Og það gerir það sama á erlendri grundu. Það er bara, frambúðið er mjög mikið. Okkur á ég að velja einhverja bók frá Íslandi, framöður bók frá Íslandi. Þú veist, hvað er það? Já, ég hef heyrt góða hluti íslenska bókmyndir og þessi bók hér, hún er með bókmyndaverðlaun. Hún hlýtur að vera góð. Ég ætla að lesa hana. Og ef það væri mörg bókmyndaverðlaun, það myndi vera bara stofnum mörg bókmyndaverðlaun, þá kannski væri það aðeins svo mikið, það væri bara alla bækur væri með einhver verðlaun. Þá væri það kannski ekki jafn trúverðugt. Nei. Það myndi svona kannski... Þannig að svona verðlaun bókmyndaverðlaun verða að hafa einhver trúverðuleika svona... Já, það náttúrulega verður eiginlega að vera þannig. Ef allar bækur eru með bókmyndaverðlaun þá náttúrulega hjálpa þau ekki. Því það er ekkert sem aðgreinir bækurnar. Nei, það er ekkert sem Nei, það sem hefur verið kannski neikvæðast talað þessi bókmyndaverðlaun, svo það skjóti því nú inn í. Eða það sem talað hvort það er neikvætt eða ekki, að þau séu svo markatengt. Tilnefningarnar koma í desember og þá er allir að fara að kaupa bækur og það ýti öðrum bókum til hliðar, En svo eru sem eru með því og aðrir á móti slíku. En þetta eru stærstu bókmenntaverðlaunin okkar. Þau eru tengt ykkur markaðspéssunum. Er það ekki rétt? Jú. Við viljum náttúrulega
bæði, við meðum ekki gleyma því að auðvitað eru tilnefnd, það er bara fá verk tilnefnd og mörg önnur sem að fljóti ekki tilnefningu og ættu örugglega að skilja að fá hana. En þetta verður að vera takmarkað, en bókmyndaverðlaunin verða líka til þess, eða þessar tilnefningar og verðlaunin sjálf, verða til þess að fólk talar bækur og bókmyndir og það skiptir svo miklu máli. Þannig það er ekki bara náttúrulega, og við útgefundur sitjum ekki í þessum dómnefndum, þannig að við ráðum ekkert hvaða bækur verða tilnefndar. Og það er ekkert endilega bækurnar sem við myndum sjálf velja. Því hver og einn velur bara út frá sínum smekk og sínum skoðunum. Því litinu er þetta einmitt faglegt, þótt að þetta sé sem sagt verðlaunin séu kostuð af bókaútgefendum, er það ekki? Jú. Og þetta séu bókaútgefendur sem tilnefna bækurnar, og eru hugsuð sem á einhvern nátt sölu aukandi, en eru líka hugsað, eins og segir, umræðuvekjandi. Og þetta er virkilega umræðuvekjandi. Já, og þá er þetta fagleg, þá er þetta á þetta að vera óháð nefndir, það ekki svona? Þær eru, dómnefndirnar eru óháðar og vinna sjálfstætt og við skiptum okkur ekki fyrir störfum, en gleðjumst ef að bækurnar okkar fá tilnefningar. Og velun. Það er ekki bara höfundur sem er velun sem gleðast, það er fullt af fólki í kringum það. En það er voða mikið þessu, þegar maður heyrir bækur, svona útlenska bækur sem rata til maður á einhvern hátt, þá er náttúrulega oftar en ekki eru þær með límið á sér, með einhvers konar tilnefningu á sér eða verðlaun. Ég alltaf fór að hugsa þetta, betur það snýst. Maður heyri þetta alveg svakalega mikið í svona kynningum á bókum, þetta með þessi verðlaun. Og hvenær byrjaði þetta? Hefur þetta alltaf verið svona, það sé alltaf verið að tala svona þessi verðlaun? Eða er þetta frekar nýlegt fyrirbæri? Þau náttúrulega, ef þú ert að sem útgefandi að velja bók til útgáfu, og þú ert alltaf að hugsa hópinn þinn, fólkið sem er að fara að lesa bókina, þú ert líka að hugsa finnst mér þetta góð bók, höfðar hún til mín, er hún samkvæmt útgáfustefnu hjá mér, en það hjálpa þér, framboðið er gífurlegt, þannig að það hjálpa þér að fá upplýsingar, já þessi hefur fengið þessa viðurkenningu, þessi hefur fengið verðlaun, af því að þá er búið að síja aðeins út, og þá kannski skoðaru þær bækur fyrst, en þú skoða líka bækur alveg eins og ég sagði áðan, þú skoða bækur út frá ýmsu, kannski hef ég áhuga á bókum eitthvað sérstakt málefni og leita fyrst og fremst að bókum það, burt sér frá því hvort það fengi verðlaun eða ekki. En áður en þessi verðlaun komu til sögunar hérna á Íslandi. Er þetta talað þá íslensku bókum? Íslensku bókmyndaverðlaunin. Það er 1989. Já. Þau eru fyrst veitt þá. Ok, 89. Þannig að fyrir þann tíma var þá bara leituðu sem sagt lesendur bara til, voru það þá auglýsingar sem réðu eða var bara leita til útgefandana eða einhverja svona páfa eða var þá meiri umfjöllunum bækur í blöðum og sjónvarpi og svoleiðis Það voru fleiri miðlar sem fjölluðu bækur og það var auðveldara að koma upplýsingunum á framfæri við fólk af því fólk horfði á línulega dagskrá í sjónvarpinu þú þarf náttúrulega að láta fólk vita að bókin er komin út og hvernig átt að koma þeim upplýsingum og þú þarf líka að láta fólk vita hvað bókin er, af hverju bókin höfða til þeirra, af hverju þau eiga að kaupa þessa bók og lesana og þessum upplýsingum þarf þú að miðla á einhvern hátt til lesenda og fólk horfði á línulega dagskrá í sjónvarpinu og sá auglýsingar, fólk las bækurnar í fjölmiðlum og hlustaði útvarp og heyrði stórar auglýsingar í fjölmiðlum sko. Þetta hefur bara breyst svo mikið þetta hefur breyst sko það breytist og margt við íslensku bókmyndaverðlaunina Manst þú tíman að tvenna sko hvenær gafst út þína fyrstu bók í svo ruglu í tímanum fyrir ekki svona eru þau tvennir ég man ekki 1983 En ég var einmitt þarna í þessari púlíu þarna 1989 fyrstu púlíunni. Varstu það tilnefnd? Með bók tilnefnd. Og þetta var rosalegt hafarí. Til hamingju með það? Já, takk langt síðan en takk fyrir, Þetta var rosalega mikið hafarí í kringum þetta.
og eftir fyrstu bókmenntaverðlaun sem Stefán Hörður Grímsson fékk fyrir ljóðabókina sína, að þá var alltaf stöðug umræða, sitt sýndist nú aldeilis hverjum, og það er gott og það er það besta við þessi verðlaun, þegar fólk nærði að tala saman bækur. Já. Nei, eins og barnabarni mitt sagði við mig í gær, amma, ég elska kótilettur, og það er þetta sem maður þarf þegar maður þarf að tala bækur. Maður elskar bók eða ekki, og svo kemur debatt, það er gaman að tala bækur. Og það ekkert allir að vera sammála. Nei, og það eru það ekkert allir. Nei. Og mann vita að þetta ekki stimpill frá Guði, bókmenntaverðlaun eða, bókmenntaverðlaun eru náttúrulega mikil sverði auðvitað. Já, þetta er mikil viðurkenning. Já. Mikil viðurkenning, en fólk veit samt að þetta er, fólk þorir alveg að vera á öðru máli eða svoleiðis. Svona Íslendingar eru það eiginlega, er það ekki svona öryggi með sig í svona áliti sín á bókum? Jú, og hvatningi verður náttúrulega að lesa þessa bók sem fær verðlaunin og allar hinnar. Og vera svo þá samræðahæfur í boðinu. Og mynda sér sína eigin skoðun. En þá kannski ég man eftir einni bók sem ég ætla ekki að nefna, en ég man eftir einu sinni þá fekk einhver bók verðlaun og það snerist líka við svona gegn bókinni að hafa fengið verðlaun af því að það voru svo margir á því að aðrar tilnefnda bækur hefði átt að fá frekar verðlaunin og þessi sem fekk verðlaun hefði nú bara ekkert verið sérstök og svona. Já, munið aldrei eftir svoleiðis. Nei. Ég man það ekki að það getur alveg verið, En mér finnst maður bara með svona 10 daga, þá sýnir maður nú bókinni sem fær verðlaunum kurteisi. Að hann bara segir að allar hinna bækurnar hefði frekar átt að fá verðlaunin, Þetta er bara samkvæmsleikur. En hefur þú fengið verðlaunin? Já. Nú, já. Og hvað ég segja? Var það ekki gaman, góður reynsla? Jú, það var ægilega gaman. Jafnvel þó ég hefði kannski verið mjög mikið á móti því. Verðlaununum sem ég var ekki neitt, að þá var það ægilega gaman, þetta var bara hátíð stund, Og ef maður get ekki upplifið það þegar þeim veitt viðurkenning fyrir það sem það reynir að gera best, þá geta það bara getið það sem úti frís. Mér var það ægilega gaman, Og hvaða bók var það sem fekk verðlaunin? Já, Gröndagur 7. Nei, í alveg að stóða aðeins á því? Já, þetta er, já. Það var 94, það er langt síðan, Það er 20 ár síðan. Er það ekki? Ég er ekki góður að reikna, eru þið ekki í svo listar? En höfundarnir sjálfur sem að, þeir duglegir að taka þátt í kynningu af bókum sínum og í þessari viðleitni ekki, þá er ég ekki að meina þennan höfund sem mætir þarna óboðina á bókamessuna og fyrir eitthvað blaðræður en svona, eða svona almennt. Það er ekkert gaman fyrir höfundar náttúrulega að koma á þessar bókamessur. Er ekki gaman? Nei. Ég held að þetta sé aldrei yfirþyrmandi að ganga, það er svo mikið af bókum og það er svo mikið af fólki og það eru allir uppteknir við að tala saman og það hefur engin tíma. Nei. Til að spjalla við svona fólk sem er ekki búin að panta tíma. Þannig að það er ekkert gaman fyrir þá. En ég meina bara svona eins og fyrir jólin, jólabókaflóðinu og upplifur ekki að það sé svona að höfundar séu misgóðir í því að kynna sína bækur. Það er örugglega mjög erfitt fyrir fólk sem er búið að sitja kannski 2-3 ár heima og skrifa bara og vera eitt með sjálfu sér meiri hluta dagsins og svo allt í einu í 2 mánuði fyrir jól þá það að vera á útopnu og hrósa sjálfu sér og trana sér fram og það er bara mjög margir sem eiga erfitt með þetta. Og þú hefur nú upplegað þessa tilfinningu, þú ert nú útgefandi líka Árný. Já. Segðu okkur að því að við vorum að tala með þetta áður fyrir þáttinn í undirbúningsvinnunni, segðu okkur frá því aðeins. Já, ég er nú svona að taka mín fyrstu skref sem útgefandi og kannski byrjar ekkert mjög vel svona hjá mér að því ég til dæmis er þá líka höfundurinn og gef höfundinum, útgefandinn gefur höfundinum leyfi til að senka útgáfu oft sem er ekkert sniðugt Þú veist,
höfundurinn alltaf að segja ég ætla aðeins að frekara laga og gera öðruvísi og þannig að þú veist, það vantar það þessa dýnamíka að útgefandinn kannski svolítið íti á. Það er erfitt að vera strangur við sjálfa sig. Já, og eða líka ef maður er strangur á kannski vittlusum stað, þú veist, strangur varðandi einhver uppbyggingu á einhverjum verkum en ekki kannski strangur í þessu að það verði að koma því áleiðis. Já, svo líka, var ég að gefa út bók fyrir jólin, mér fannst erfitt svo sem að vera eitthvað að segja sjálf, þú veist, þetta þú þarft alveg endilega að eignast þessa bók. Mér fannst það svona mjög erfitt, sko. Nei, segðu hvað hann sé niður í það, sko. Þú situr við borð og ert að selja bókina hérna. Og hérna, sem er svona þykk og mjög fín og allt það. Og þér þykir vænt hann allt. Svo kemur svona fólk og þú ert svo erfitt með að segja, hvað er þetta erfitt með að segja? Nú kemur fólk og allar að kaupa hana. Og hvað er það raunverulega sem þú ert erfitt með að segja? Já, ég bara reyna, sko ég áttaði með því bara þetta þetta sérstakt fag að segja svona af hverju ætti ég að kaupa þessa bók, sko, hvernig á maður einhvern veginn að svara því, sko, ég reyndi að finna einhverja sölulínu og setti þarna að hún væri svo vel saumuð, því hún var mjög vönduð og var svona, þú veist, það var óbúðslega og hún datt á gólfið og hún sko skattaðist ekki, þannig að þetta nú virkilega, og ég skrifaði það svona miða, mjög vel saumuð bók. Já. Núna finnst mér að hlægilegt, sko, en ég var þarna í að reyna, nú verði ég að vera bara sölumaður. Þú áttu semst erfitt með að segja að þetta er alveg ofsalega góð bók og hún mun bara breyta lífið þínu. Á erindi til allra. Það er erfitt að tala svona eigin verk. En ef hönnuðurinn var við hliðina mér, þá gæti ég sagt bara hvað ég var rosalega ánægð með hennar og hvað hefði verið stórkostlega að vinna með henni og ef að myndlistakonan sem að bókin var við hliðina mér, þá ætti ég ekki neitt erfitt með að tala það og þær gátu það hrósa mér, þú veist, þannig að það þarf, maður fatta, þetta þarf að vera pínlítið svona, ekki hrósbandalag, en svona, er það ekki, þetta er svona einhvern veginn þessi vandi og við höfum talað líka unga kynslóðin, eða það er allavega klísjan, mjög margir af yngri kynslóðum bara hafa séð þessi knúna til þess að taka þátt í meira mæli í þessari kynningastarfsemi og skrifa sín eigin verk á samfélagsmiðlum. Sko það er náttúrulega, það hefur breyst umhverfið í fjölmiðlum. Þannig það er erfiðara, sumur höfundar það er búið að koma með á framfæri, lesandinn og kaupandinn veit hverju þeir eru og veit að hverju þeir ganga ef þeir kaupa bók eftir viðkomandi. En svo er það náttúrulega yngri höfundar sem eru bara ekki þekktir, þurfa að koma sér á framfæri. Lesandinn og kaupandinn þarf að vita hver þessi höfundur er og hvers vegna hann ætti að kaupa bókina eftir viðkomandi og það er erfiður að koma á framfæri því það er ekki eins og ég sagði á hann, það er ekki þessi línulega dagskrá í sjónvarpinu sem allir horfa á, það er ekki sko sömu dagblöðin sem allir lesa, það er erfiður að koma þessum upplýsingum á framfæri og þá verðum við að nota samfélagsmiðlana og netið og þess vegna verða eiginlega ungir höfundar að vera dálítið duglegir á samfélagsmiðlum og þeir þurfa að vera ófeimnir við að tala bókina sína og koma á framfæri. Já, og hrættir við það þó einhvers að mikill montaras er þetta. Já. Þetta umhverju er svo ólíkt frá því sem var. Þegar það þótti sko fólk fekk 5 stjörnum fyrir hóvarð. Fólk sem segir bókina sína, þetta er yndisleg bók sem er ekki gott orð, Oddný. Nei, það er erfitt orð, en segjum svo. Það getur verið alveg hóvar manneskja, þó að þetta sé hennar eigin bók. Þetta er búin að leggja eins og þú talar 3 ár í að vinna. Hún er búin að vera ein meira og minna þannig, en svo breytist, verður hún að skipta píldum karakter. Þegar hún fer í þetta en þetta er svo misjafnt hvað kynslóðurnar eru aldar upp fyrir það að hrósa sér og þú nefnir þarna 3 manneskjur það er betra að hrósa öðrum en sér. Jú, svo náttúrulega þetta er svo myndlistafólk, það er bara í skólan núna í myndlistaskólum í dag þá er sko það bara hluti af náminu að skrifa kannski pínlítinn texta fólk á að skrifa, kynna sjálft sig sko. Og ég hugsa að það sé líka með höfunda, þetta er bara þeir líta á það sem
til dæmis orðið höfundarmynd, ég hef aldrei heyrt það, þetta bara svona konsept, þá ertu með nýju höfundarmyndina þína, þú veist, þetta bara líta þetta meira svona fagmennsku að þú tekur þátt í auðvitað, ef þú ert að gefa út verk þá þarftu auðvitað bara að standa fyrir þessu verki og vera með mynd af þér sem höfundi og svoleiðis, sko. Já. Fólk á misjaflega gott með þetta, en tímannir hafa breyst. Varðandi þetta. Fólk á ekki eins erfitt með þetta eins og þau var alveg uppið að sitja út í horn og þegja og var aldrei að monta sig. Það er þannig, sko. En það er engin að því sem segir bara eins og er. Nei, en ef einhver er ekki góður í þessu, í gamla daga segjum, var það ekki einhver annar alltaf sem að við vorum að tala hérna, Davíð Stefánsson hann var bara góður í því að koma fram og einhvern veginn náði vel til fólks. Persónu töfra. Já. En sko við náttúrulega gerum meir en að auglýsa bækurnar eða láta ekki höfundarnir vera á samfélagsmiðlum. Það eru líka upplestrar og þá látum við bókina í raun og veru auglýsa sjálfa sig, höfundur les einhvern góðan kapla úr bókinni og þá nýtum við hans persónu töfra og bókina til þess að heilla lesendur og þau fá svona aðeins smakka bókinni og þá mögulega átt að sjá því að þau vilja lesa þessa bók. Það er ýmsar aðferðir. Svo náttúrulega eru viðtöl og við reynum, ef þau eru sett á netið, þá reynum við að deila því og hvetja höfundarna til að deila því og alltaf að minna á. Þetta er flókið og erfitt og það er örugglega erfitt. Ég oft vorkenni höfundunum. Ég myndi ekki vilja þurfa að vera að sitja efni sjálfa mig alltaf á samfélagsmiðla en þetta er bara nauðsynlegt í dag. Þú fegst smá smjörþvefin í gær að stíga eins og þú værir höfundur að stíga þetta á Bessastöðum svona. Gætir hugsað þér að vera höfundur og... Ég myndi nú síður vilja það. Ég vil freka vera útgefandi. Já. En ég hugsaði mitt það í gær að það er ekki alveg auðvelt að fara svona og gera þetta og örugglega erfitt einmitt fyrir höfundana sem eru oft í miklu bara heima að skrifa og ekki svona mikið á útopnu. Þá er þetta átak. Mér fannst nú allir standa sig bara ótrúlega vel í gær af þessum höfundum sem framkomu. Það er ekki líka svolítið svona fallegt hjá lesendum að það er einhver fólk býst við því að höfundar séu allavega og sumir séu tilbaka og gefa menn ekki yfirleitt svona smá séns. Ég vil þótt einhver sé feimin eða... Svo eru bara lesendur líka alls konar og þeir eru feimnir við höfunda og en ef að fólk næra að tala saman þá er það svo gefandi og gaman. Eða að segja þetta samtal gott í bili? Já, en mér langar það því að þú ert útgefandi. Mér langar ekkert að bjóða upp í kaffi vegna sem ég veit þú drast svo mikið í morgun. Já. En óskaði til hamingju. Takk fyrir það. Með að hafa valið þessa bók til útgáfu. Og bara innilega. Og án þín hefði hún ekkert komið út. Þetta er nefnilega allt saman samtal og úrvinnsla. Takk fyrir. Já, það má kannski bæta aðeins við að það er stoltið stort teymi alltaf á bakvið útgáfu á einni bók. Það eru ritstjórar og lesarar og ekki bara höfundur og útgefandi, heldur mjög margir sem koma að, hönnuðir, umbrotsfólk. Þannig að hver ein og einasta bók er samvinnuverkefni. Mörg handtökin. Já, og mér finnst bara svo gaman að fá að heyra í útgefandanum. Það er ekkert svo oft sem að færa að heyra í einmitt þessum sem eru að búa til bækurnar einhvern veginn svolítið ofta bak við tjöldir. Nei, það er bara höfundurinn oftast Já. En þannig að hér er verið að brjóta blað og það er yndislegt blað. Já, kæra þakkir fyrir að koma til okkar í bókaspjallið. Hólmfríður Matthíasdóttir, kölluð Úa, útgáfustjóri forlagsins, er það ekki? Jú. Útgáfustjóri forlagsins. Takk fyrir mig. Takk fyrir spjallið og til hamingju, já, og
hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að vera með okkur í spjallinu og við náttúrulega hvetjum alla til að lesa verðlaunabókina sem fékk íslensku bókmyndaverðlaunin í gær. Bókina Móður ást draumþing eftir Kristínu Ómarsdóttur. Og við líka höldum áfram í næstu viku með bókaspjallið en við höldum áfram hérna við Rauðaborðið að ræða málin svo farið ekki langt. Skellum á nokkrum svona auglýsingum. Takk. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var bókaþátturinn og við ætlum að enda á svona menningarinslagi líka. Það hérna, þetta búin að sjá myndinu Bob Dylan. Má ég samt segja eitt, þú sagðir að útgefandinn mætti ekki, skáldið mætti ekki útgefandinn í þessu spjalli. Hún var veik. Já, en mér finnst líka þannig, þetta svolítið svona stigveldi líka í menningunni. Af hverju heyrir maður ekki oftar í útgefendunum og í þeim sem að sjá bækurnar, þannig að þetta ekkert einhver bara í forföllum heldur, fannst mér mjög skemmtilegt að heyra í útgefendum og fá að heyra skiknast á bak við tjöldin. Ég ætla að fara aðeins að koma því að, en hvað segir Bob Dylan? Ég var þetta bara svona því að Kristín fékk velunin, sko, þannig að og að kom og las ræðuna í forföllum, þannig að það Jú, en það leið að þetta minnir mig á því þú varst að spyrja daginn hvort að mér þætti Bob Dylan vera snillingur, sko. Spurði ég þig að því? Já. Og ég var að spurði Vigdísi að því að ég var að leita að því að það sem ég ætla að spila á eftir, mér fannst eiginlega vanta inn í það umræðu sko hérna eitthvað svona mat á list Bob Dylans. Þá var ég eitthvað að velta þessu fyrir mér. Ég var að leita að einhverjum sem að ég gæti rætt og ertu búin að finna eitthvað sem segir hans í snillingur? Það eiginlega sorglega við að hérna, sá sem að væri langbest að tala þetta sem við langar að tala náttúrulega Eiríkur Guðmundsson sem bara fallið frá. Hann náttúrulega mikill aðdáandi, það var mikill aðdáandi Dylan og svona með tónlistartaug í sér og drakk í sig hérna, allan hans kveðskap og hefði geta verið dáslegt að tala við hann Dylan. Hérna. Það væri líka gaman að tala við Megas Dylan til dæmis og Bubba og það eru nokkri svona tónlistar íslensk tónlistarfólk náttúrulega hefur orðið fyrir miklum áhrifum af Dylan en ætlum við að sjá myndina? Nei. Hérna ég hafði samband við svona nokkra sem ég vissi hafðu áhuga á Dylan og baðum að fara í bíó og koma svo að ræða þetta og þetta var hérna Mike Pollock, gamalt félagi Bubba í Utakasmönnum, Dagur Kári Pétursson sem leikstjóri og Arnar Eggert Thorsen sem félagsfræðingur og svona popfræðingur, Guðni Tómasson leikstjóri Sinfóníunnar og Kristján Freyr Halldórsson slóst með sem að sagðist ekki vera Bubba aðdáandi en Dylan aðdáandi, já, fyrir kannski hann Bubba aðdáandi en ég fekk hann að því að hann skrifaði svo skemmtilega á Facebook hann sagði hérna þetta ómerkileg mynd leiðilega mann sem fannst svona sem rosalega fyndið, ég held að þú þurfur að sjá myndina til að fatta að þetta rosalega fyndið því að það ekkert fyndið nema sem pínutið satt sko. Já sko, ég hlustaði á þetta spjall ykkar og mér fannst það alveg óborganlegt eiginlega og skemmtilegt. Þetta var drengjaherbyrgi sem hefði bara lost in space. Og maður þarf ekkert að, sko til að hafa gaman að spjallina, þarf maður ekki að hafa sémyndina og ég veit ekki endilega hvort að mér langaði meira til að sjá myndina og þó, jú, ég eiginlega var orðindálítið spennt að vita hvað... Þessi með þessum strákum? Fara með þeim í bíó? Nei, mér fannst líka svo gaman þegar að þú varst að spyrja Dag Kára kvikmyndagerðarmann sko hvað myndin væri og hann gerði nokkra tilraun og það var alltaf gripið frammi fyrir honum og hann var líka einhvern veginn ekki það var áhugavert að hann gat ekki sagt það neitt í einni setningu og kannski vildi það heldur ekki. Hann byrjaði eiginlega á því að segja að hann var ekki bara átt að sig alveg á það hvaði myndin. Þess vegna kom ég alltaf aftur til hans og spurði hvaði myndin og svona. En hann var náttúrulega búin að segja að hann bara átt að sig alveg á það sko, ákveru, eins og ég orði þetta stundum sko, ákveru var að vera að segja mér svo og ég get alveg sagt það sama sko, því að mér finnst þetta að vera sama tuggan og búið að segja mér í sko, hvað er þetta ekki orðið 60 árið eitthvað? Jú, þannig að þú varst ekkit rosalega spennt á hrifin að þessari mynd. Nei, ég kemur fram þarna, ég fór með börnunum mínum, það er 40 ára pilti og 17 ára stúlku. Þau voru rosa ánægð myndina. En ég var svona, kannski er ég bara orðið svona gamall og
En kannski voru líka bara glöð að vera með pappa sínum í bíó, sko, það er ekkert á hverju strái bíómyndir sem að svona samina kynslóðnir. Ég mann til mig þegar Leonard Cohen kom til landsins. Þau voru eiginlega að gefa afa gamla að það fara með honum á átrúnargoði sitt. Já, þú sér, þetta svona saminningar. Eins og þegar Leonard Cohen kom til landsins, þá fórum við sko amma mín heitin. Hún fór með okkur, við fórum í gömlu rússajeppa öll, sko, pappa, mamma, systur, mömmu og við krakkarnir. Þannig að við vorum öll, við vorum 3 kynslóðir sem fíluðum Cohen. Og maður er alltaf alveg upp við Dylan og Cohen, en ég svona, það er ekkert svona keppni hvort heldur meður upp á Dylan eða Cohen, eða var það einhvern tímann? Ég veit ekki. Allavega held ég meður upp á Cohen. Það er algengar að hitta konur sem eru miklir Cohen-aðdáendur. Ég þekki konu sem eldan hann alltaf dáin. Eldan og fór á marga tónleika með honum. En ég átti erfiðleikum með að finna konu sem var svona Dylanisti. Og ég náttúrulega leita ekki að þeim öllum. En ég bent á eina sem var mest helviti efnileg. En hún var bara eignast barn þennan dag. Hún gæti ekki komið. Þannig nú... Hljóta nú að vera fleiri. Ég man nú alveg eftir nokkrum, sko, en ég man líka eftir konum sem alveg bara þól ekki Bob Dylan, en held ég líka sem þól heldur ekki Leonard Cohen. En þú ekki bara rifið upp senuna úr skittunum eftir Friðrik Þór þegar konan er rauðvínslegin að hlusta á Cohen og svona það er eitthvað... Nei, ég held að sko Nei, ég held að sé þannig að Cohen er frekar við kvennaskap heldur en Dylan. Það er eitthvað við Dylan sem er rosalega eitthvað strákalegt og það kemur þetta fram í sögunni að hann hefur alltaf verið svona hálfgerður skítell í samskiptum sem að orða á hann sem að er svona jú, en kannski ekki alveg sanngjarnt, sko, og það er eitthvað svona strákalegt við Dylan, sko. En svo eru konunnar fíla að syngja, þú safnaði nú saman að það bara á annað 100 konur sem syngja Dylan, þá var náttúrulega alveg stórkostlegar, þá heyrði maður svo sem hvað þetta voru skemmtileg lög og textar. Já. Og ekki þegar Dylan er ekki að syngja það. Jú, en mér finnst líka Dylan alveg frábær, sko, á köflum, en ég myndi aldrei einhvern veginn fara í þetta, hann sé ykkur alveg snillingur í heild eða þannig, þetta er bara klár maður og skemmtilegt skáld og góður listamaður og hefur bara helviti fylgin sér svona. Stórkostlegur listamaður, ég myndi segja það. Já, stórkostlegur kannski. En svona, ég myndi segja stórkostlegur á köflum. Það sem ég satt með börnunum mínum, þá náttúrulega er þetta sem spila lög og þetta er mikið af lögum í myndinni og ég þekki þau náttúrulega öll og búin að syngja þau í sturt og svona. Og ég, var að reyna að stríða þeim og sagði svona, ef ekki bara hafa þetta svona singalón-sýningu og byrja að syngja þess með. Það voru ekki annað með það. Það er ekki vera með pappa sínum gera þess að fíbli í bíó. Það er skemmtilegt hvað börnir vilja alltaf passa upp og bara eitthvað. Kannast ekki við það svona eldri menn fara að hegða sig mjög undarlega. Ég held að sé bara út af svona stríðinni og skemmtilegum. Þannig að verður svona sérsinna með aldrinum og... Aðeins ögra. Herðu, gaman að hafa með að fara yfir úrlóru vikunar. Við ætlum að enda á spjalli myndina hans sem er Bob Dylan. Þetta er ekki myndir hans. Og það eru lokin hjá úrvalinu núna í þennan daginn. Bendi á að á hádeginu á morgun þá eru þátturinn Synir Egils. Þar verður fjallað fréttir vikunar og stöðuna í pólitíkinni og svo heldur dagskráin á samstöðuna áfram og hvetjum við til að fylgjast með því. Takk fyrir í bili. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það er mynd í bíó, stundum tölum við bíó og það er mynd Bob Dylan sem er nú ótrúlegt góð. Hún heitir A Complete Unknown og er sýnd í sambíónum. Ég sá á Facebook að þegar David Lynch dó, að þá skrifaði Viðar Víkingsson af því að það voru allir að minnast David Lynch og hvaða árið hann hefði haft á hugmyndaheimsinn og líf, þá sagði hann Guð hjálpa okkur þegar Bob Dylan deyr, að þá verður Facebook undirlagt af stúkur það og þess vegna svo ég að taka svona forskot á sæluna og fá að ræða þessa mynd að einhver leiti en náttúrulega kannski mest Dylan sem að myndin er sem að hefur haft áhrif á okkar menningu. Og hingað er komið einvala lið af svona drengjum úr gömlu unglingaherbergi. Er Mike Pollock, gítarleikari. Dagur Kári Pétursson, leikstjóri.
Arnar Egger Thorodsson félagsfræðingur og rock-sagfræðingur, Guðni Tómasson framkvæmdastjóri Sinfóníunnar og útvarpsmaður og Kristján Freyr Halldórsson rockstjóri. Herðu, ef ekki að taka samt byrja á því að spyrja svona, má ég spyrja þig, hvernig fannst þér myndin? Fyrstu viðbrögðin þegar ég lappa út, bara masterpiece. Og líka ég var með að hugsa í gangi að Bob Dylan var mjög hugrakur og sannur artisti. Þetta voru mín fyrstu viðbrögð. Sagan svolítið það að hann velur sína leið. Já, hann aldrei látað setja sig inn eitt kassa, og ennþá daginn í dag. Það bara aldrei verið svo. Nei, og ef á að setja nýja boks þá hleypur hann í burtu? Já, ég meina, það kemur frá mig þessi mynd að hann gerði svona gullkálfurinn eða Messias við þjóðlagahreyfinguna og Woody var orðinn mjög veikur. En hann vildi ekki bera þetta á herðar sínar og miklu meira sem hann ætlaði að gera. Ég meina það var táningur, hann var í rock'n'roll band til dæmis. Hann vildi vera Elvis. Já. Það var kannski stóri draumurinn hans. Já. Hann vildi ekki vera leiðtogi? Já, hann sagði, nei, hann vildi aldrei vera leiðtogi. Hann vildi vera Elvis? Aldrei. Já, hann sá með Buddy Holly og marga góða artista, mjög ungur og það var í gagnfræðaskóla. Þetta fyrsta giggi hans var ekki náttúrulega svið. Þá voru að spila svona Buddy Holly, Little Richard og hann var að spila á piano. Herru, Dagur Kári, þú nú eini menntaði kvikmyndafræðingur hérna. Er þetta góð mynd? Mér fannst mjög gaman að stíga inn í þessa veröld og ég held að þetta sé svona sá staður og sá tími sem að ég myndi... Þetta hljómar eins og maður að tala þættinu Vigdísi. Góð sviðsetning á periódu. Já, og ég oft hugsaði að ef maður fengi að teleporta sjálfum sér fram með aftur í tíma þá myndi ég örugglega fara í Greenwich Village 62-3 já, ég fekk líka nokkur svona gæsahúð þótt að það væri ekki Bob Dylan heldur hvað heitir hann Chalamet sem var að syngja Timothy, já. En og mér var líka gaman að það voru margir í bíó og það var mikið ungu fólki og það var gaman að sjá það sko en ég svona svolítið mikið eini í sögur. Hvað segirðu? Það mikið eini í sögur. Já, af því að sko nú náttúrulega nánast ógerlegt fyrir leikara að túlka Bob Dylan en mér fannst þetta mjög slöpp túlkun á honum ef ég að segja svo að sko að einhvern veginn Bob Dylan hann er sko vissulega óþólandi en hann er líka ómótstæðilegur og mér fannst Timothy takast mjög vel að gera hann óþólandi en ég sá ekki sjarman, ég sá ekki rafmagnið í honum og mér fannst hann alltaf vera bara á svo lágri orku og alltaf á sömu orku þannig að það skemmti svolítið fyrir mér. Mér fannst það bara ekki, mér fannst það ekki heillandi. En leikstjóri reynir að hjálpa til með því að klippa yfir á Pete Seegers eða einhvern annan eða Joan Baez eða eitthvað sem horfir á hann og þá átt að vita það þetta það sem þau eru að heyra, þú hefur heyrt það miljónsunum eftir að þá sé þetta algjörlega uník, það sé við opna bara einhvern heim. Þannig þetta snillingur á ferð, eða ekki? Sagan að segja mér alltaf þekki sögun og allt það sko, en þú veist, mér fannst bara að því að það búið að gera svo mikið úr því hvað þetta sé stórkostlega leiksigur og hann er tilnefndur Óskarsverðlauna. Mér fannst þetta ekki vera leiksigur, mér fannst það bara, þú veist, mér fannst það vanta sko rafmögnunina og eirðarleysið og í hann og húmorinn og þú veist að því vissulega var hann óþolandi en hann var líka fáranlega sérmennandi og mér fannst, ég sá bara þessar óþolandi hlið og já, og svo svona finnst mér að vera áhugavert að ræða kannski, þú veist, hvað vill þessi mynd segja okkur? Hún sýnir okkur hvað gerðist en er einhver túlkun eða er einhver vingill á það? Arnar Eggert, þú varst með fjölskylduna þína? Já, við fórum öll saman. Helgistund? Já, fórum saman, kona mín, Móhauður Líf Geirlaugsdóttir, dóttir Geirlaugs Magnússonar, sem var mikil Dylanisti, og dætur mínar 18 og 20,
og Dylan á mjög mikið í okkur og svona miðlægur bara á heimilinu og við fórum þarna í miklu stuði, allir mjög stemdi fyrir þessu á alls konar forsendum og ég tek undir bæði það sem Dagur og og Mike að segja að mér finnst takast vel að undirstrika þetta að einmitt sannulistamaður og fer sína leið með myndina sem slíka, þar var ýmislegt sem mér fannst rosa flott einmitt að vera komin bara í Greenwich Village og ég fekk alveg svona í magan fiðrildi og gæsahúð og þegar þeir voru bara skottast 64-5 bara að vera ógeðslega cool Dylan og félagar hans bara hvernig voru klæddir og svona þetta var svo og fyrir mig kannski að því þú nefnir rock-sagfræðingur mér fannst mjög áhugavert að sjá hvernig myndin tók á þessari yfirfærslu kyndilsins frá í rauninni Guthrie til Dylan og líka þessi átök Pete Seeger og þessi kassalaga hugsun þarna hjá þjóðlega tónlistarfélaginu og hvað Dylan að gera og hvernig Dylan bara breytir þessu bara alveg. Þetta náttúrulega saga sem búið að segja okkur í 60 ár. Já, mér fannst og til dæmis fyrir, og ég veit það, en eins og stelpuna mínar mjög gott að fá þetta svona innpakka fyrir þær og að lokum, ég segi bara, en ég líka dálítið hvert erindi myndarinnar, það dálítið á huldu. Þetta kannski bara svona meta-komment á að hann sleppur alltaf undan einhvers konar dýft þegar við ætlum að skilja hann og á eiginlega flóttamaður í heiminum. Já, í rauninni Það má líka horfa á þannig að hann eiginlega bara vafrar heiminn frá tónleika til tónleika og leitað einhverjum sannleika eða einhverju hann finnur ekki neitt. Ég meina Dylan getur verið hans saga, eða ekki? Þetta ekki bara hetjusaga, Nei, og og bara alls konar að spinna mjög margt með þetta eins og mjög gaman að sjá Seeger og Guthrie en eins og hvernig konurnar eru túlkar í myndinu fannst mér svona eins og í öllum svona myndum það eru alltaf nákvæmlega eins standa hnípnar á kantinum fúlar út í sinn mann það bara þannig það fá ekki að vera með þetta mikið stráka úlingaherbyggi að Guðni annað með þetta komment Guðni, ég nú sammála sumu ég ekki sammála að túlkunin á Dylan sé slöpp mér finnst hún eiginlega geggjuð mér finnst hann líka mjög flott hvað hann lágstemmd í byrjun svo kemur aðeins meira rock í hann í lokin þegar hann setur upp sólgleraugun og hann ekkert að gera of mikið úr því mér finnst hann syngja vel, mér finnst hann performera þetta mjög samfærandi mér finnst eins og kannski storyline í þessari mynd já, ég alveg sammála því, það náttúrulega ekkert merkilegt það standa einmitt þarna á kantinum og svona hrista hausinn yfir þessu fúlmenni sem hann hann skítæll og það kannski þessuna sem að stelpur eru nú yfirleitt þessuna ekki margar stelpur við þetta borð allavega að þær eru svona reyndar enn og eina fyrstu kæristunum mínum sem kendi mér að hlusta á Bob Dylan en þannig að það alveg inn í myndin að það hlusti en þetta meira strákasport og stelpur elska skítan þú sér bara hópir en svona mér finnst kannski það of mikið einmitt verið að góna á hann svona af sviðsvængnum og allir að veltaði fyrir sér hvað þetta mikið snilld í augunum þetta svona maður hefði viljað klippa hann aðeins líka þessa mynd hún ekki alveg nógu þjætt en periódan geggjuð og æðislegt að vera hérna á Newport og ég sjóti inn aðeins svona til túlkunina ég slýsast til að ég var eitthvað að bara þvælast YouTube kemur upptaka af Newport 65 þar sem hann stígur fram í lokin og syngur It's All Over Now Baby Blue af heimildamynd sem var gerð held ég svona 2012 svartkvítmynd flutningurinn þar hann svo mörgum bara hæðum fyrir ofan það sem þessi leikari nær þannig að ég hugsaði bara þið ná ekki að raunverulega sína þarna sá ég allt í einu kraftin í Dylan hvað hann var en hann samt undirbýsi í 5 ár fyrir þetta hlutverk og mér finnst hann gera mjög margt vel í þessu en það erfitt að gera það kröfur að hann sé alveg nýr Dylan hann verður það náttúrulega aldrei og sérstaklega á þessari periódu 66 konsertin í Royal Albert Hall náttúrulega bara þannig dokumentum listamann að annaðins ekki til því að tala að vera að horfa á hann þá var hann raunverulega eitthvað fenómen á þessum árum
Þetta eru akkurat árin, ég menna það á engin listamaður annað eins rönn af plötum eins og milli 62 og 64. Já, bara 9-12 mánuðum eða eitthvað. Já, bara nokkri mánuður og hann raðar þessu niður og þetta allt, það ekki, sprengir alla skala. 5 stjörnur dög ekki á þetta. Kristján Freyr, þú átt mjög góðan Facebook-status þar sem þú varst líklega að gera grín og sagðir að þetta hefði verið ómerkileg mynd leiðilega mann. Einmitt. Er það ekki bara það sem að... Ég held að myndi stangandi undir því, sko. Takk fyrir í dag og... Já, get alveg tala á þann hátt. Nei, en ég náttúrulega var kannski svona pínu að grínast og vísa í... Margir sá í gegnum það? Jú, margir en ekki, allir. En sko, ég verð að byrja á því að koma út úr skápnum líka að ég er rosalega lítill Dylan-maður fyrir gefiði og það sést ekki glitta hvergi sko í Dylan heima hjá mér. Ég bara hef ekki þroska til þess og mér langa á svo mæti bíó og verða aðeins fullorðin með þessu en langa ég auðvitað þekki Dylan og þekki katalógin mikið til en hann aldrei svona náð mér einhvern veginn endilega. Og það alltaf bara að ganga reynd fram með það en það svo stórkostlega finnst mér fyrir það fyrsta, þá heitir myndin A Complete Unknown og maður fer í gegnum þetta ferli þessi ár og ég sammála þessum kemur þetta fram maður var alveg heldtekinn í þessari periódíu og vera komin periódíu og vera komin til New York á þessum tíma og maður var bara, þetta er þessi gæsahúð, ég fekk þetta allt sko einhvern veginn, en fari í gegnum þessa sögu og auðvitað svona hafði maður séð svona hitt og þetta og þekkti smá en snildin finnst mér í nafninu og þegar maður kemur út úr bíónu þá er Bob Dylan algjörlega fullkomin óvissa fyrir manni ennþá. Þannig er allur litteratúr Bob Dylan. Já. Þú getur lesið endalausar bækur með það eru alltaf þetta, það eru alltaf sagða frá þeim sem hann kom til og fór síðan frá. Þannig það er alltaf svona einhver svona sök í frásögninni að hann hafi svikið fólk. Já. Og það sittur alltaf eftir fólk að hann kom hingað og hann fór og ég hef ekki hugmyndu hver þetta er. Hann lýgur öll sig. Ég meina, hann er ein mýta bara sem hann er búin að smíða sig í gegnum árin. Hann er alltaf verið í brjálæðislegri mótsögn við allt sem hann hefur áður sagt sjálfa sig. Þannig að það mun aldrei breytast. Já. Sakfræðilega séð að mér fannst líka myndin gefa ágætist mynd hvað var að gerast í bandaríska þjóðfélag á þessum tíma. Þetta kemur fram Civil Rights Movement í Washington og hann spilaði þar. Og líka sem er kallað The Cuban Crisis. Bob Dylan, morðið á Kennedy. Já, og þetta er svona að fara í tímavél eiginlega. En misti ég aðteglina en það er ekki í myndinni menn hann stóð basically við hliðina á Martin Luther King þegar hann sagði I have a dream ræðuna fyrir framan 120.000 manns var það í myndinni? Það er smáatrið þarna sem hann kemur það sýnt í sjónvarpi það er ekki farið mikið í þessa pólitík í myndinni sko í rauninni lítið og þú veist Enda sagði hann sér frá henni Já, mér finnst þetta gaman að heyra kannski frá Degi því að hann er nú einmitt þarna með mentununa á bakinu sko, það er bara með þessar biopics, þessar myndir sem maður hefur séð maður var unglingur og þegar maður sá Jim Morrison myndina og maður svona lifiði á því og maður tók upp allt Doors elementið og á þessum tímum sem að mér veist bíó bara einhvern veginn er þetta alveg að líðendur lok er verið að skella í lásbráðum í þessum bíóhúsum sko, það er verið að reyna að sína bíómyndir eldri bíómyndir og svoleiðis en sko hvernig þetta hefur verið það er bara verið svona einhverjum Marvel crazy bíómyndir það sem að þú veist það er bara að hlaða ofurmennatrixum á hverja einustu persónu til þess að fólk komi í bíó einhvern veginn þannig að fara þessa leið þetta er skemmt. Við fengið Johnny Cash, við fengið Brian Wilson, við fengið svona Elton John og Freddie Mercury og svona þannig að hvað finnst ykkur það? Þú veist bara Mercury? Það er náttúrulega bara margt ótrúlega jákvætt. Bubbir í Borgarleikhúsinu? Já, þú veist, mér finnst það náttúrulega mjög jákvætt eins og ég sagði, þú veist, maður mætir í bíó og það er fólk í salnum og það var þú veist, vinahópur, einhverju 12 mentskellingar, þú veist, þannig að maður sér þetta hefur það potensial einhvern veginn að kveikja glæðurnar hjá nýri kynslóð, ekki spurning og Ég fór með 40 son minn og 17 ára dóttur og ég er rúmlega 60, þannig að þetta eru 20 ára tímabil Ég labbaði út og spurði hvernig fannst ykkur? Alveg frábær mynd, sögðu bæði. Sonurinn sagði, en ég náði ekki alveg, það er ekki dramatík í þessari mynd, sagði hann. En mér fannst svona, ég var frekar dauður gagvart þessu. Þannig að meðan þessu unga kynslóðin sko upplifði þetta sem eitthvað ævintýri. Ég mitt fór með sko
við fórum 4, svona típisk íslensk fjölskylda sem að kemur svona sikkur áttinni. Kærasta mín og sonur hennar sem var eiginlega að heyra Dylan í fyrsta sinn, þennan dag bara líka við, sko. Þannig hefur hans tónlistaruppeldi verið sem slíkt, sko, að hann var vissi ekki hver þetta var. Og svo strákurinn minn sem 18 ára og orðið meiri Dylan aðdáðandi en pabbi sinni, það að verða það. Og það bara eitthvað smitt sem að gerist þar, sko. Allir höfðu mjög gaman að þessu. En náttúrulega, hún sagði strax, hann náttúrulega skítæll. Þú veist, og það er það sem var. Hann náttúrulega massíf skítæll, sko. Já, þegar hann var ungur. Hann var skánað með aldrinum. Og svo hann auðvitað oft ansi óþolandi. Þú veist, við skulum alveg horfast í augu við það. I saw myndina Don't Look Back. Yeah, Jesus, hann átt í þessi blað, hann var svo, wow. Hann gæti verið grimmur. Og svo eru vondar plötur á milli sem koma seinna meir, auðvitað, það ekki allar þessi 5 stjörnum snild, sko. Og svo, ég man, þetta eru einhver leiðilegust tónleikar sem ég farið á, það var hérna í Laugardalshöllinni. Ég fór, þú sofnaðir, það eru mjög margir sem fóru út, ég meina salurinn var hálf tómur. Þetta tímabilið þar sem hann segist hafa ferðast heiminn, hatandi katalógi sem hann þurfti að syngja og hrækt út úr sér lögunum. Við fengum símsum á því hérna í Laugardalshöll. Það var alveg hræðilegt. Þegar hann kom á hjólinu. Ég var svo gaman að eldri kynslóður að svona hnýta í eins og hefur verið í svona alls konar gagnrýni eða greinum sérstaklega á Vísi upp á síðkasti að til dæmis mátti sjá Jónas Sen var að hnýta í söngstíl Bríetar og svona eitthvað að nenni ekki að syngja og mér var svo skemmtilegt að skuli koma frá kannski einhverjum kynslóðum sem að hafa verið með Bob Dylan í herbyggi á sér í áratugi. Herðu, má ég aðeins áður við tölum hvað þessi mynd var. Mike, hvenær varst þú varð við Bob Dylan í þínu lífi? Sko, betur við, þetta Blonde on Blonde kemur út, þá var ég hvað? 66, 65? 66, já, 66. 66, þá var ég 12 ára. Og það var alltaf mikið tónlist á heimilinu, alltaf gleip í mér allt. Og ég var svo dolfallinn yfir því sem ég fannst þetta var alltaf skrítið fyrst, víst, og lögin voru á ein hlið, bara eitt lag á plötunni. En hann náði að sjarmaði mig upp úr skónum svo ég varð að fara út og kaupa alla plötuna sem ég mistaði og búinn að kaupa alla plötuna síðan. Já, þá gæti digitalöldin komið, við kenna það. Þannig þú hittir hann bara í lokakaflanum af þessu stórkostlega sköpunargosi og 12 ára þegar maður bara... Já, það er þá sem ég kennist Dylan. Og þú ert að stíga eiginlega út í fullorðisheiminn og hefur Dylan verið fyllt þig bara síðan? Já. En þú er ekki eldan, hann hefur náttúrulega farið út allt, bæði í músík og í svona hugmyndaheim og... Já, svona fjöllistarmaður mjög góður og veist, mála og ironworks og allt þetta. En seinasta plata, Rough and Rowdy Ways, þá kemur hann með mjög langt lag Kennedy, Murder Most Foul, sem þegar þú lest þetta á blaði, sko, og segja, ok, þess vegna vann hann Nobel, en þetta er rosalega penni í döðsveginn, hann tók upp gítarinn. Hann getur alveg plumað sem sér rithöfundur, ekkert mál. Já, Dagur Kári. Hvenær kynntist þú Dylan? Já, náttúrulega, þú veist... Alveg upp fyrir þetta kannski? Hvað sér þið? Þetta alveg upp fyrir þetta? Já, einhverju leitið, sko. Þessar plötur voru náttúrulega til á mínu heimili og foreldrar mínir eru að þeirri kynslóð sem voru, þú veist, honum samferða. Þannig að ég heyri þetta í minni æsku og svo svona, sko á menntaskóla árunum þá fór ég að fá eitthvað svona persónlegan áhuga á Bob Dylan og það var svipaleiti sem að fyrsti bootleg-kassin kom út. Já, einmitt. Ég hlustaði mikið á hann og þú veist, já, ég heitlaðist held ég að því hvað hann virtist vera sko brjálæslega frjór og líka í þessum bootlegskassa þá kemur líka fram svona sko húmor og þú veist þannig að hann hefur svo rosalegar mótsagnir í sér sem að einhvern veginn er bara svo heillandi og já, allar götur síðan þá hef ég tekið það svolítið í tímabilum. Það koma tímabila sem ég hlusta eiginlega bara á Bob Dylan og les fullt af bókum og svo köttaði ég algjörlega á það og svo einhvern veginn tekur það þessu upp aftur en þú veist ég
en einmitt eins og þú kemur inn á, þú veist, með hvað ég lesið margar bækur hann, þá finnst mér ótrúlegt hvað maður einhvern veginn engu svarað og svona, mér finnst þetta að vera svolítið svona eins og hans trikk sé, þú veist, að gefa manni aldrei það sem maður þarf. Við elskum hann en hann einhvern veginn gefur ekki ástina tilbaka þannig að við náum í hana og hann, þú veist, hann spilar ekki lögin eins og við viljum heyra þau og hann alltaf sko, hann heldur okkur alltaf í þessari spennu. En var það ekki bara því að hann gaf svo mikið á þessum fyrstu plötum? Þú veist, þá kemur hann með bara gjöf sína til okkar á 2 árum. Já. Og við overdósum einhvern veginn og veröldin fór að gera þessar brjálæðislegu kröfur á hann að hann ætti að sko, stöðva Víetnamstríðið og bara bjarga heimsfriðnum og finna lausnir við öllu, ultrakapitalismanum og öllu. Auðvitað rekkur maðurinn í kút og þess vegna hefur hann eftir það, þá býr hann sig til þessa persónu sem svona elusive, sem svona laus í sér einhvern veginn og góðsagnakend og hann alltaf fer út í eðimerkina. Einhvern veginn sagði ykkur svona, var að tala svona sellátt og það var allir byrjað að leggja auglýsingum og nema Bob Dylan. Mánuði seinna mætir hann í Lincoln-auglýsingum. Það er auglýsa Lincoln. Hann bara þolir ekki ef það á að eigna honum eitthvað sem hann ekki verið okkar. En hann hefur líka sagt sko, sem listamaður og þá maður sko, í góðum málum svo lengi sem maður becoming. Að, þú veist að það ef manni líður einhvern tímann eins og maður sé komin á einhvern áfangastað þá maður í slæmum málum og það eins og hann bara alltaf á flótta sko, hann bara alltaf leið og hann sko komið með einhvers konar samþykki einhvers staðar að þá var hann farin hefur það annað. Ég hef líka ég tekið eftir því svo ég kom með mitt innlegg í þetta ég og Dylan, hún dálítið sérstök sú saga því að ég var sko langt komin í háskóla og orðin mjög analytikal og ég sá ég var ekkert að tengja við Dylan sko. Og ég hugsaði þetta gengur ekki Arnar, þú verður að gera almennilega tilraun fer á Don't Look Back í bíó og bara sýnt þar og þar kem bara 0 inn og þegar hann að syngja The Lonesome Death of Hattie Carroll þá bara kom 3 metra há ljósapera fyrir ofan hausinn á mér og ég hef ekki litið tilbaka síðan sko. og mér langaði bara að koma þetta eitt því við erum að tala hvernig hann og þú veist, Guðni vinur minn tala mikið hans í skíthæll og ég meina, en þú veist, John Lennon, Jim Morrison kallar í svona stöðu meir og minna skíthallar, þeir eru komnir á þetta ungir menn ungir menn komnir á þetta færiband en ég ætla að segja, ég verið að reyna að taka eftir þessu mannlega við Dylan. Ég horfði þarna á heimildamyndina sem hann gerði Scorsese og mjög snemmi í myndinni þá fyrir hann að hlæja Dylan. Sagði bara að þessi gaur var að reyna að kenna með blues og hlær innilega. Og ég sá Twitter eða X komment frá Bob Dylan þar sem hann var að barma sér yfir fráfallið Little Richard. Þetta var mjög svona einlæg færsla og þriðja hvernig hann svona Nei, ég datt út, Guðni. Já, Guðni, hvernig það kemur. Það svona í kringum tvítut sem að ég svona húkast á þetta og það leiti sem að ég og Arnar förum að vinna saman plötubúð sem heiti Jappis og ég held að ég hafi bara verið á undan í Dylan. Það var eins og ég segi, það var kærasta sem að húkaði mig á einu lagi, Hurricane af þeirri plötu sem einhvern veginn þá kveikti ég allt í einu á hvað þetta væri. Ég engin svona rosalegur safnari sko, ég meina menn eiga náttúrulega hillu metrana af einhverjum bútlegum og einhverju en ég var slatt af þessum plötum og það eiginlega, þú þarfst að eiga herbyrgi, þetta svo lúteristarni ég heldur að engin okkar sé þannig sko, ég meina en hér á Íslandi eru menn sem eru algjörlega forfallnir í þessari söfnun sko og eiga kassettur og eru í alþjóðasamtökum sem skiptast á bútlegum og geta sagt okkur að lagi sem var gefið út, útgáfan sem var gefin út það eru til allavega sko 5 betri útgáfur alltaf því að hann virðist sagt þessum sérfræðingum líka hafa það náttúru að ekki gefa út bestu útgáfur Þetta Royal Albert Hall hann mest köfðuður artisti skilst mér á planetinni og ég sá gott viðtal við hann í 60 Minutes þá var hann eldri
og tala þessa tíma þegar yngri og hann sagði bara þetta flætti einhvern veginn í gegnum hann og skilur það ekki alveg sjálfur? Ég get þetta ekki lengur. Og hann skilur ekki hvað gerðist? Nei, hann... Það er svo að hafi opnast einhver æð sem hafi flætt út hann. Já. Og hérna Sus, hvað heitir hún, Rotolo, hún lýsir þessu líka, að hann hafi verið svona svampur og soga bara allt í sig af því að það verið að spurja hana, sko, ég meina, hafið þú ekki áhrif á hann, held þú ekki á hann bókunum, þess að ég meina við höfum bara áhrif á hvort annað eins og ungt fólk gerir, en málið var með hann að það var alveg sama hvað hendur í hann, þetta bara ældist síðan út úr honum, sko, sem einhver sköpun, hann gætt sogað í sig, sko, ljóðabækur, bíómyndi sem hann sá, hann var, honum líka lýst svona eins og hann raunverulega lýsir sjálfur sig. En svo næra hann líka hann næra halda mystikinni, ég meina því lýst skemmtilega hann í ingangi ævisögunni, einni frægustu ævisögunni, nú man ekki hvað hann heitir, það sem hann á ammali og það eru tónleikar í Madison Square Garden og allir að reyna bara að sjá hann, sko, og það við erum að tala alla sem að skipta máli í skemmtarniðnaðinum í Bandaríkjunum á þessum tíma. Hann svona, þú veist, hann svona royalitet sem hefur alveg náð einhvern veginn að vera alltaf yfir og allt kring. Já, nákvæmlega. His holy bodness. Hann nefnilega helgu maður, þannig séð, sko. Og allir eru að reyna að fá bita á honum, en eins og þið eru að lýsa hérna, að þá þetta, hann vill ekki gefa neinum bita. En það í öllum sögum og frásögum að honum þessi svona vonbrigði fólks með að fá ekki bita. Og það fannst mér koma fram í myndinni og ég hugsaði mig yfir að horfa á hana því að maður búin að sjá þetta í svona umfjöllunum hann að því að sjónarhóttnið yfirleitt að þeir sem hann kemur einhvern veginn inn í lífið og svo fer hann eitthvað og það þessi svona eftirsjá og svolítið svona eins og sé verið að benda okkur sög á hann. Mér fannst þessi tónn verið í myndinu, ég hugsaði var ekki hægt að stíga út úr þessu einhvern veginn og fara þá nær honum. Já, það eðlilegt að þú gerir bara eins og allir hinni sem hafa fjallað Dylan. Verst með þetta sæti á hann. Það búið að rembast við þetta í 80 bókum eða hvað maður giska á. En sko, hérna, að ég nú viðurkenndi það áðan að ég hef ekki tekið Bob Dylan í stóru sköldu. Það fyrst ekki spurninguna. Þá samt held ég sig búin svona að greina þetta bara á leiðinni, sko, núna. Svo ég komi nú með svona traumatíst element inn í þetta að það eitthvað svona þrjósku raskanir sem ég get alveg svara upp á mig að það eitthvað svona tilhneiging hjá Dylanistum að reyna að tróða hann upp á menn, sko. Og það svona eitthvað þegar sem ég var eins og þeir kollega mínu við hliðin á var að reyka blötubúð, sko, á Ísafirði og ég man alveg eftir því, það kom einhver safnplata eitthvað svoleiðis á þessum tíma sem ég var að vinna milli 93 og 7, eitthvað staðar þar og þá bara, já, ertu ekki búin að hlusta á Dylan maður, og það svona eitthvað svona element í það að þú vilt tróða honum upp á samferðarfólk þitt og yngra fólk kannski líka og svona, þannig að það eitthvað svona þrjóskuröskun sem hefur orðið til þess að ég fór ekki þangað. Það mun eitthvað gerast eftir hann þátt. Og svo fór ég í, vinn í mál og menningu til margra ára og þú veist bara, og þá kom svona sama elementi, hvað ertu ekki búin að lesa Brekkukotsannál? Þú veist, ég var að lesa í Laxness, sko, en ég er ekki búin að lesa hann allan, sko, svo ég haldi áfram að koma með, já, en mér finnst samt, sko, já, það er kannski elementi í því að öll tónlistin sem maður hlustar á og hefur kannski farið úr unglingaherbygginu og fyllt manni áfram þegar maður áttar sig á því að þau sem maður horfir til hafa leitað í orðsifja bókina Bob Dylan þegar maður áttar sig á því auðvitað og svona þegar maður heyrir kannski þú veist bara auðvitað þá þarf maður kannski að fara að kíkja aðeins í hana þannig að þetta er bara eins og með Joni Mitchell og svona alls konar þú veist það er svona sem kannski maður var ekki beint að leita í sem reyna að vera eitthvað töff. Þetta er eins og ætlaði að vera bróður enska bókmenntir og alltaf sleppa Shakespeare það er ekki má ég skjóta inn Egill bróðir hann var 15 ára og kom með plötur þegar hann fór að vinna einhvers staðar og eignast pening og það voru fyrst svona plöturnar sem að komu sem að maðurinn hennar mömmu hafði unni á vellinum það voru svona gefnarplötur sem að það voru að vera að flytja og vildi ekki taka með sér og meðal annars hlustaði á Johnny Cash í San Quentin og fleira og Hank Williams og Jimmy Reeves og svona þannig að ég er með það í mér en ég var 10 ára þegar að Greatest Hits Vol. 2 kemur sem er gefin út þetta í 71
hún kemur á heimilið og ég byrja að hlusta á hana þar og það var það sem að ég hugsaði mig, ég satt undir þessari mynd að helvítis maðurinn hann kom inn í mig einhverju svona tilfinningalífi, ég er ekki eins og komin á kynþróskaldurinn og að hlusta á þessi ástasöngu hans og svo ég náttúrulega skilja valla ensku og að reyna að skilja þetta og ég satt og horfa á þessa mynd og ég sagði þessi svona, ég veit ekki hvað þetta er eitthvað svona sjálfsvorkunarkennd deburð sem þessi andskotars maður kom inn í mig óharnað barnið þarna sem að ég hef eiginlega verið með alla helvítis eftir hennar mann og ég hugsaði, þú veist, hérna kannski var þetta ekki svo holl inntaka því að það er ekki eins og hann sé einhverju endalaus breidd, þótt hann sé mikil breidd í sko frásarnamáta og eitthvað fleira, þá hann ekki endalaus breidd í því sko hvað hann að segja og hvernig sko staða mannsins gagnvart heiminum, þetta svona frekar svona hann einstæðingur sem horfir á heiminn og ég hugsaði hann að segja þörfin þetta ekki út, það var svona stefnunum. Ég alltaf hest ég þekki ekki Bob Dylan persónulega, ekki kynst honum en ég kynst fólk sem þekkir hann vel eins og Anne Waldman og Allen Ginsberg og þau voru bæði með hann The Rolling Thunder Review og svo góð vinur minn David Amram enda á lífi 96 ára býr í New York og þeir hafa sagt mér mikið hann og Rolling Thunder Review og ég fá svona skilaboð að hann var svolítið sökk á honum tölveri sökki en David Amram talar það við það en þú segir hann búin að mildast með aldrinum en hann mjög he's a very private person hann verð sjálf að því og ég held að hann sé en svo þetta orð sé að víkja hérna yfir greiningum og öllu sko, ég held að hann sé feiminn já, bara feiminn maður já, hann það og þú veist, þarf að segja meira sko. En hvað myndin, Dagur Kári spyrja því og maður gæti sagt sem svo að þetta bara klassísk saga, þetta goðsaga 2000-aldarinnar mann til þess að verða fullkominn maður þá þarf hann að rífa sig út úr hópnum, út úr þorpinu slíta sig frá hreyfingunni til þess að geta verið einstaklingur, þetta goðsaga módernismans en come on, ég meina ég var að fara að hlusta á hana ennþá, ég meina ég hugsaði, ef ekki frekar að heila sögu Pete Seeger sem horfir á eftir honum sem fer á móturhjólinu, hann alltaf á móturhjóli það sem hann kemst bara einn fyrir og keyrir í burtu frá Newport, frá hreyfingunni hefði ekki heimir orðið miklu betri hefði svona, bara átt að Pete Seeger orðið meira áberandi heldur en þessi endalausa leit þessa einstaklings að einhverju sannleika það var samt aldrei, eitt sem mér fannst aldrei gott í þessu sko, því algjörlega sleppt að búi til einhverju æskusögu, eitthvað sem gerist í Minnesota, hvað sagði þér, Hibbing? Nei, það ekki Minnesota? Duluth, já, Duluth. Duluth? Í Duluth, já, flott að hann sé frá Duluth, hugsaði ykkur. En ég fór líka að hugsa þú veist, af því að hann á þessum tíma svona 60s það þetta sem að Trump að tala þegar hann tala Make America Great Again, það þetta tímabil sem að ég ekki að tala Dylan sem slíkan en það upp úr því samfélagi sem hann sprettur þú veist, það þetta einhver það einhver eftirsjá eftir þessum Bandaríkjum nákvæmlega Já, en kannski átökin á milli þeirra það náttúrulega eru 22 ára á milli þeirra eru einhver leiti átök á milli kynslóða að Pete Seeger var bara í stríðinu, seinna stríðinu og hann lítur svo á að hann hafi verið að taka þátt í að byggja upp Bandaríkin og ýta undir sko hreyfingu þannig að við getum bætt lífskjör og réttindi fólks og við bjöggum til þetta svæði til þess að þið kæmu hingað inn og myndu sprengja þetta upp og fara á næsta skref en þá kemur allt í einu hippakynslun og vill ekki fara lengra Nei. Mér finnst þetta gott hvað þú segir Gunnar hérna með þú veist Pete Seeger sem að berjast að vera sósíalisti í Bandaríkjónum og síðan kemur bara kúrekin ég ætla að gera þetta einn og það auðvitað mjög mikið dýrkað í Hollywood einfarin, Rambo og allt þetta sem græjar þetta allt alinn Þetta eiginlega gabbamynd Ég las hvað þú skrifar Pete Seeger hann vondikallinn Hann ekki vondikallinn. Ég ber virðingu fyrir mig en ég verð að viðurkenna ég hef aldrei beint fílað hann. Hann nær ekki til mín sko. En það banji og erfitt hljóðfæri sko. Hann svo sekkapípa sko. Já, en hann lést hvað árið 2014 fyrir ekki. Og svo kemur upp á krafsinu að hann hafði sendt afsökunarbréf til Bob Dylans áður hann dó.
Já. Yfir hafa ekki staðið með honum. En hvernig með samt... Ég veit ekki hvað, það vildi gera sátt allavega á Rannfór. Hann var spurður á þessu í öllum viðtölum í 40-50 ár. Já. Hjókst þú á rafmagnsvíranna í Newport? Og það var ekki svona hoggið á það, sko. En hann þurfti að svara því allan tíman. Já. En hvernig þessi saga á þeirra sambandi og Dylan í þessari mynd? Nú sko ekki búin að lesa ævisögurnar eða allt sko sem allt á hreinu en það einhverja misfellur í myndinu þetta og eitthvað svona en var hann svona mikið undir vendavæng Seeger? Seegers opnaði hurðina fyrir hann segir hérna ég ætla ekki að taka kyndilinn frá Woody Guthrie sem hann hefði getað sagt ef hann hefði verið annars konar manneskja heldur hér komin erðaprinsinn. Þannig að það sem að Pete Seeger gefur Dylan í upphagsárunum alveg bara, hann opnar bara heim fyrir hann. Sko, Seeger kemur mjög vel út úr myndinni. Ég hef hans svona fólk grunað það, hann mjög rækilega stiltur af. Bara sem einhvern Obi-Wan Yoda karakter, svo ég noti Star Wars líkingar minna, sko. Á meðan sko Alan Lomax gerður á vandakallinu safnari hann bara eins og skrýmsli þarna sko. Þetta var umkvæði myndin hver sagan? Já, mér fannst svona sko það náttúrulega alveg ótrúlega tímar þarna, þú veist, það er þessi rosalega gróska í gangi og þetta unga fallega fólk og sem kemur saman og ljóðaupplæstrar og tónleikar og á sama tíma bara heimurinn að farast það er actually fólk heldur bara að þú veist að morgun verður þetta búið, það er hann Kúbudeilan og svo kemur þessu rosalegi vonar neisti árið eftir með Marjorie Washington 250.000 manns, 120.000 manns sem að hlýða á orð Martin Luthers. Nokkur mánuði setna Kennedy drepinn, þú veist, þetta rosalega Malcolm X stöttu síðar. Já. Og þú veist, þetta náttúrulega sko rosalega tímar en þetta náttúrulega verður alltaf svolítið skrítin sko svona hápuntur í frásögn að maður skuli stingar rafmagnsgítar í samband á þjóðlagafestivali. Þetta er svolítið bara svona svipað eins og ef einhver myndi mæta með saumavél í prjónaklúbb en þú veist, so what? Ég meina, þú veist, Rocky var lengur komið og Pete Seeger, hann benti meðal annars á alltaf þegar verið að spyrja þetta. Hann sagði bara kvöldið áður var rafmagnsgítar á sviðinu, þannig hvað eru að spyrja? Það var ekki málið. Johnny Cash, með band en mér fannst svolítið sko þú veist, ég veit ekki alveg hver túlkunin hefði átt að vera en þú veist, en til dæmis sko það er ákveðnum líkil líkil ingredient sem sleft og það er til dæmis bara, þú veist, hvað var ekki, þú veist, það er British Invasion, þú veist, Rolling Stones og Beatlandir að koma upp og nefnt í bara forbifarten. Já, þú veist, og Bob Dylan hittir Beatlana 64, það sem að Beatlana reykja gras í fyrsta sinn. Já, með Al Aronowitz. Þegar Beatlandir voru bara love me do hljómsveit ykkur. Já, en það það sko að þú veist, þetta er náttúrulega ótrúlega tímar það sem að eins og Bob Dylan hafa gefið 2-3 plötur á ári en það voru líka, þú veist, mikið hugvíkandi og örvandi efni í gangi og þú veist, Bob Dylan fer náttúrulega meira og meira út í sko amfetamínnotkun sem náttúrulega örugglega hefur áhrif á því að hann fer út í rafmagni en þú veist, það er hvergi, þú veist, maður sé engan reykja jónu, það er svolítið svona, þú veist, eins og fjallum Egyptaland en þú veist, minnast ekki á píramídana, þú veist, þetta er svolítið drastist að taka þetta, þú veist, þessi 2 element út úr frásögninni og þú veist, á þessi yfirgangur, þetta overlapp úr þjóðlega tónlist yfir í rocktónlist að það er bara eitthvað svona, einn daginn þá mætir hann í stúdíu og þú vill frekar spila á rafmagnsgítar, það er eitthvað sleppt að setja það í samhengi við. Akkur heldur það sé, það hefur komið fram að leikstjórinn las handritið með Dylan og ég nefndi þarna myndir sem eru gerðar eins og Brian Wilson myndin sem eiginlega ónýtt vegna þess að hann eiginlega fjármagnar hann að einhverju leyti og þarf að samþykja eitthvað einast orð sem sagt og það er bara orðið, þetta er ekki hægt að trúa þessu sögun lengur. Heldur það sé þannig að það að bara láta hann reykja eða nota amfetamín að það hefur bara ekki verið nógu gott fyrir ímynd Dylan, hvort sem að það var fyrir Dylan eða það sem að höfundur vill gera til þess að geta fengið Óskarinn?
Það erfitt að segja sko, ég hef á tilfinningunni að sko Bob Dylan sjálfur hefði kannski ekkert verið með eitthvað spérhættur fyrir því endilega að fjalla það. Mér finnst hann að tala frekar svona opin skátt það sko. Samt ekki, hann var nú einhvern tímann var hann háður heroin eða ekki og var með svona hann fór í gegnum mörg tímabili hann hefði aldrei alveg sagt frá þessu sko. Og það kemur lítið fram í myndina að það 61-65 að það var stórt innrás frá Bretland við marga grúpur þegar það var svona cultural explosion var í gangi. Og skáldin ekki ábyrjandi í myndinni, Ginsberg og svona var í New York á þessu tíma ekki? Já, hann kemur ekki fram í myndinni en hann neldi sig við Dylan að því sko beatskáldin þeir eru sömu tilfinningar eins og við erum að tala um The New Messiah það er bara Bob Dylan þetta er kannski líka pínu þetta er góð punktur þetta með Jónurnar og svona þetta er pínu það er bara dálítið mikið sól í þessu sko. Þetta er allt dálítið mjög svona, þetta er svona létt og fluffy sko. Það hefði alveg mátt vera meiri slinta bara í New York hana, skiljið. Það er bara aðeins meira gritti, hann er aðeins svo fínn. Mér finnst þess að þessi leikstjóri, hann er sko, síðasta mynd sem hann gerði var sko nýjasta Indiana Jones myndin. Og ég held að hann hafi bara verið mjög meðvitaður ég er að fara að gera þannig séð Hollywood mynd. Hann fær þennan leikara til að leika Dylan og hún rennur, og ég er ekki endilega að segja að það gerir myndina verri eða lélega, hún rennur dálítið yfirborðskennt, en ástæðan fyrir því við erum einhvern veginn náð hún samt inn sko. Ég er mjög ánægð með þessa mynd, bara litirnir og allt þetta, en hvernig er hægt að gera þetta? Því að ef menn ætla að fara einhverja svona furðuvinkla, það var gerð myndum Hank Williams með honum Hiddleston sem var bara missefnuð af því að það var að taka einhvern svona svolítið þröngan vinkil inn á það og maður stóð upp bara, hvað var ég að horfa á? Já, hann leikst til líka Johnny Cash myndina. Já, Walk the Line, ég varst hún fín. Já, og svo náttúrulega hefur líka verið að gera þessi mynd Bob Dylan þar sem að einhverju 7 mismunandi leikarar leika Bob Dylan og Tilda Swinton meðal annars leikur Bob Dylan ákveðinu tímabili, þú veist það sem að það er kannski farið á langt í einhverju túlkun, ég veit það ekki, en mér varst einhvern veginn svona bara það einhver galdur sem sem að hefur greinilega honum við tekist til leikstjórunum og ég talaði það að ég kannski hafi farið svolítið svona blankur í Dylan-fræðunum á myndina en sko einhvað gerir það var komið fram það var komið fram, já en einhver hluta vegna ég að fara aftur og ég var upprifinn sko, þú veist, þó svo ég hafi ekki verið skilinn eftir að kreditlistin fór að renna upp að já, nú skil ég Dylan, það er bara langt í frá en þetta er áferðarfallegt og þetta er sigurhúðað, jú, vissulega sko, og þetta er mjög gott fyrir nýja kynslóðir ég er algjörlega að fara með dóttur minna sko. Tvítugi krakkar, kveikja á þessu þú veist, þetta er svona gamli fúli kallar sem er búin að lesa á marga bækur hann kannski erfitt með þetta en ég veist gaman að heyra að auðvitað er hann bara sjúklega feiminn, þú veist, það er kannski svona element sem ég ekki alveg fattaði endilega og ég svona skemmt mér að því að horfa á Dylan, sko, svona á netinu horfa á hann í einhverjum óþægilegum aðstæðum mér finnst að, þú veist, tilhugsunni við það hann hefði fengið símtal og verið beðinn að koma í Traveling Wilburys, finnst mér alveg sjúklega fyndið og svo líka skemmti ég mér mjög ofta ári að horfa á YouTube-klippunar þar sem hann er að syngja í We Are The World Já, það er æðis það er óborgarlega Ég ætlaði einmitt að minnast á það áðan að þar sérðu mjög mannlegan Dylan því hann er mjög stressaður óöruggur Hún líður ekki vel í markmanni. Já, allir reknir út og hann gerir tökuna og síðan kemur dásalegt atriði þar sem Quincy Jones og Lionel Richie kom út þetta var frábært og hann í alvöru, fannst ykkur það og faðmar Quincy Jones sér svona óöruggan Dylan Var það ekki Stevie Wonder Já, hann fór að kenna herm eftir honum Já, hann kendi hann var með Dylan á öxlinu og sagði, Stevie, gerir þetta bara svona Dylan bara einmitt og klúraði strax En hvað er sagan að ég var að reyna að pröfa á ykkur með góðsú modernismans að listamaðurinn verður að vera einn og verður að ausa innan úr einhverju djúpu sálarinnar og guðma hvað það má helst ekki bara þetta er náttúrulega modernismanum var stilt upp bara af
sinnisrömsu Bandaríkjanna sem mótvægi við sósíalrealisma, þar sem var verið að draga alþýðu fólk upp sem sögupersónu, þar sem það höfði ekki fengið að vera áður og þess að var stilt upp sem henni raunverulega list og þarlegandi þá Pete Seeger dæmi í myndinu sem sagt eiginlega misnótkun listarinnar, ætla að nota listina í félagslegum tilgangi, bara fárlega. Hann náttúrulega enga meginn eitt samt, ég meina hann algjör suga á allt í kringum sig. Já, en bara því að þú nefndir þarna Hank Williams hetjan hans, skiljið. Senan til dæmis það sem kemur svona heimsendir og það Kúbudeilan og þá okkur sýnt það að þarna upplifa allir bara að heimurinn sé að farast og fólk hleypur út og fer bara að ríða eða berja eða hvað sem hann gerir eða ræna eða guðma auðvitað hvað. Í því ástandi sem hann Masters of War og þá gæti maður sagt að, býtu frásögnin það sem sagt það að við höfum ekki að taka allt og mikið mark á þessu lagi, þetta eiginlega samið í svona eiginlega miskilningi á því hvert heimurinn var að fara, því þetta reddaðist nú allt saman að það forseta Bandaríkjanna og félögum. Að sumuleyti svona skilaboð í myndinni út allt að það að velja þá stöðu sem að Pete Seeger valdi sem að mæta á alla tónleika, mæti allar göngur, alla fundi þar sem verið að berjast fyrir rétti hinna undirokuðu, alltaf að gefa vinnu sína, aldrei að berast á, mér finnst eiginlega best að þeirra var að kvarta yfir því að væri ferðartöskurnar, voru svolítið fancy, af því að Pete Seeger náttúrulega hann sonur doktora í tónlist sem kendu bæður í það sem seinna var Juilliard og pappans stórkostlegur tónlistasagfræðingur þannig hann kemur innan úr bara intelligensjunni og bara fáir með annað eins menntakapital sem við mæta hann klæði sig alltaf í gallaföt eins og verkaliðurinn, vill ekki spila á hljóðfæri nema sem til á heimili verkafólksins ekkert fancy stöff og má ekki þannig að það verið að stilla þessu tvennu upp saman og þarlegandi í sögunni að það rétt ákvörðun, það sagardæmið þannig, að fara frá þessum heimi á móturhjólinu og finna sjálfan sig til þess að geta orðið listamaður. En gallinn við sögun það að þegar hann keyrir í burtu frá Newport 65 þá hann eiginlega búinn með stóra sköpunar tímabilið sitt. Það meira og minna þegar hann í liði með Pete Seeger. Já, en svo datt hann nú samt á þessu fræga mótuhjóli og gerði Blood on the Tracks, sem náttúrulega líklega hans besta plata, fyrir þetta eina óþolandi lag Lily, Rosemary and the Jack of Hearts eða hvað það heitir. Það svo leiðilegt lag. Sorry, það alveg ræðilegt lag. Og ég en það geggjur plata. Hlésið, ég meina þá tók hann upp með The Basement Tapes. Já, hann stórkostlegt. Hann hljóp hann 6 ára. Ég hljópaði aðeins fram. Basement Tapes. Það var mjög aktífur enda. Það var náttúrulega æðislegt tímabil líka. Hann á mörg tímabil, ég meina hann líka mér hann bara geggjaður á síðustu árum í þessu gamla krúnera lögum, Frank Sinatra blötum, alveg virkilega flotta blötur, hann kemur alltaf aftur. Það gengur mér ekki að búa til hvað myndin þessi sögufrán. Það þroskasaga? Það kappóimynd lónerinn? Hvað þetta? Mér finnst þetta að vera, insýn inn í tímabil, insýn inn í ákveðna persónu sem að tekur stakkarskiptin, tekur stökkbreytingum og en það pínur ágáta fyrir mér hvað myndin að því að það er eitthvað maður skilur ekki alveg söguna út frá konunum í lífuna hans, maður skilur ekki alveg söguna út frá því sem að gerast í heiminum, maður skilur ekki alveg söguna út frá því hvað að gerast í tónlist af því að það sleppti bara minnast á áhrif rocksins, eituleyfin eru líka tekin út úr þessu, þannig að þetta verður svona svolítið svona bara nice vibe sem gaman að vera í 2 klukkutíma og þetta myndband. Ég sagði við son minn sem satt á hliðina á mér og sagði ættu ekki að hafa þetta sem singalong
rokksýningu og var svona hótaði að fara að syngja með. Nei, ég held að svona fyrir svona gamla kall eins og okkur ætti að vera að syngja langsýning. En ég held þetta sé líka, ég hrifin af þessu sko, einfarin sem skilu við og eitthvað svona. Það kemur náttúrulega með gítar eins og bara riffil á bakinu til New York. Einmitt, þetta í myndinni, en síðan hún líka eins og svona hálfgerð soðgrilla að það eitt og annað í gangi sko. Ég meina, ég fekk pínu kjánahroll til dæmis í þessu Newport dæmi, það sem búið að breyta þessu í bara einhverja Mission Impossible mynd sko. Þetta bara eitthvað svona spennuatrið og síðan stingur henni samband og þá orðin dálítið yfirborðskennd og þetta með öxina þetta var náttúrulega lítið svona öxina og konarnas rólegur já, þá þetta orðið mjög mikið Hollywood en við erum líka með það eru rammar í myndinni sem bara eins og Tarkovsky sko. Bara svona stendur fyrir fram að Chelsea Hotel og maður bara svona wow, þannig að hún er dálítið köflótt, ég myndi vilja segja það svona, svo ég kom inn að kantinu upp að leikstörunum sko. Já, en mér finnst það líka svona, kallast á við okkar samtíma á skemmtilegan hátt að það er ákveðin hátt svona pínu svona heimsenda tilfinning sem maður hefur, það er einhverjir brjálæðingar og sækópatar sem eru að stjórna heiminum og það logar allt í stríði og einhvern veginn kjarnorkuváin er aftur komin á einhvern stað sem hún hefur ekki verið í langan tíma og þá svona fyrst mér. Og eldri lögin hans kannski tala meira við samtíma núna, Masters of War og Times That Change In. Já, en þú veist, mér finnst líka umhugsunarefni vera að þarna sameinaðast fólk, þarna hittist fólk, þú veist, til þess að ávarpa ástandið og tjá sig það í samtölum og list en núna, þú veist, við erum ekki að hittast nema bara með að læka status á Facebook. Svo hann bara og verður alltaf köflóttur og mótsagnakendur og sumt af þessu sem hann gerir bara ekkert spes. Ég meina, þú ert nú í Stevie Wonder Ball núna, og hann á þessar sömu 4-5 plötur sem eru meistaraverk í röð og svo bara gerist alls konar, skiljiði. Þú veist, en hann heldur svolítið áfram til að ég fylgst með honum frá því að Egill tróðan mín í líf mitt til 10 ára og hef haft mjög svona, eins og þú segir, ég hef komið tímabil þar sem að ég bara leyft honum að slæta en svo fer maður alltaf að maður áhuga á þessari endalausu leit og ég held að sé líka bara velta fyrir svona þroska listamanns, hvernig það þarf sífellt að vera að finna sjálfa þau upp og svona talandum Stevie Wonder og svona, það er kunst af því að eiga svona tímabil og vera ekki svo alla ævina eins og Rolling Stones að leika sig sko 20 mennirnir sko, en Dylan gerir það ekki og það er mér finnst svolítið fallegt við hann að ég meina miðað við hvað hann er bara eins og Elvis, hann er bara stærðin á honum er slík og hann er verður líklega stærri en Elvis bara þegar tíma líða en Elvis seldi sig á tíma þrátt fyrir það að þá alltaf verður hann minni og minni sem svona eins og maður eða gerandi eftir sem hann líður á ævina og meðan tímabilið þeirra fór að vera með útastættina og var bara að spila sko amerísku söngbókina og maður fekk svona hugmyndunum að þetta var eiginlega ævisa hans er maður sem að stígur upp úr fljótinu og næri einhvern veginn algjörum tökum á amerísku söngbókinu og getur allt í henni og svo endanum að þá er hann núna sem gamall maður eiginlega orðin að fljótinu. Þetta finnst mér eiginlega sko fallega sagan Dylan en þessi mynd fella náttúrulega ekki það. Já, það útvarstætt bara, hann er svo góður kennari. Bara ótrúlegið þættir sko. Já. En talandi einfaran sko og hennar feimna kall sko, nú hverfist myndin svolítið þetta að fara í rafmagnið eins og sé að fara í heroíni eða eitthvað, þetta í svoleiðis eitthvað, en að stingi samband og það allt saman og auðvitað er þetta svona eitthvað svona, maður heyrt þetta svona sem eitthvað svona æðislega urban myth liggur við sko, bara wow þegar Bob Dylan fór í rafmagnið og allt var crazy, en sko mér varst fallegt líka bara að hugsa til þess bara af því að hljómsveit finnst mér bara svo fallegt hugtak sko, þú veist að það segja svona eitthvað social dæmi og þú ert að búa til með einhverjum öðrum og eins og saumaklúbb og allt það. Það er sagt í myndinni, einhver segir það er bara gaman að vera hljómsveit. Nákvæmlega, akkurat, það kemur fram í myndinni að það eru byrjað, en þetta svona, þú veist, að vera einn í sínu, þú veist, verður maður ekki bara skrítin, þú veist, Bob Dylan er náttúrulega búin að vera skrítin náttúrulega mjög lengi en það er kannski megin gallin við þessa mynd einmitt að þetta að plugga inn er bara ekki alveg nóg sem yfir og aðal plott í þessari mynd. Nei. En það held ég í sögunni er þetta tákgrænt. Þetta er sem ég er að reyna að koma að það sem er krafan það til hvers er tónlist
og það sjónarmið Pete Seegers eða Bítlana bara gerólíkt og Pete Seegers lítur svo á að þú ætlar að fara út úr fundunum hérna sem við erum með hérna í kirkjunni til þess að berjast fyrir þessu og ætlar að fara og syngja, breyma eitthvað hérna ástarsöngu út úr ykkur úlingaherbyggi. Það tilgangurinn? Þetta breytir heiminum með því, drengur. Það kannski svolítið, þú veist, ég einmitt að hérna, þú veist að við getum hist og hérna hlusta á banjóleik og kveikt á kerti, en þú veist, hins vegar, þú veist, þá bara kjarnorkusprengjan, skilur þú veist, þannig að, þú veist, rafmagnsgítarinn svolítið bara eins og kjarnorkusprengjan, það bara, þú veist. Ég líka að sjá það, við hérna 5, minnst hvort, við höfum allir verið í hljómsveitum. Allir hérna sko og hérna en ég vildi líka, svo ég farið smá kvikmyndafræði hérna, ég er farin að elska kvikmyndir sem taka sér gríðalegt bessaleyfi í hérna sagnfræðilegri nákvæmni sko og þannig þetta bara út allt til þess að búa til spennandi sögu. Ég svona bara að segja slakið aðeins á sko, ég að bregðast við búið að vera mikil umræðan vikið þess að þetta ekki svona og svona og bla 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 og þetta gert mjög glannalega í Dylan-myndinni, hann í Newport og síðan kemur þetta hérna, Royal Albert Hall hérna, Judas komment bara sett þar inn og mér fannst það bara skemmtilegt Hvað góðu lagi? Já, Manchester, eða hvað sem það var, ég veit það ekki Mér finnst því sko frásögnin að sömuleyti að því að ég svona fylgst með Dylan að þá þetta svolítið eins og að fletta bara myndabók þú veist, það ekkert þarna, það engin túlkun eða neitt sem kom mér óvart í þessari mynd líka bara svo erfitt að festa fingur á hann ég menna hann, þú veist, þú getur verið þú getur hitt viniðina 300 daga á ári og þú skilur ekki neitt samt í þessu ég menna að lesi textana alveg endalaust og við heldum Bobkvöld lengi eins og við kallum það ég og Haukur Ingvarsson vinur minn og Eiríkur Guðmundsson heitinn Eiríkur hafði mikla skoðanir á sínu manni og mikill textamaður en ég menna, þú veist, algjörlega lost eins og allir aðrir en þetta það sem yndislegt við hann að bara, hann bara endalaus hafsjór af einhverju sem hún nærði aldrei utanum. Og þetta það sem við viljum. Já, og auðvitað getur Hollywood ekkert alveg miðlað þessu, skiljið. Ég manna, það Nei, það flett svolítið. Það þarf að dramatisera og þarf að færa Judas til og allt þetta. Ég manna, það þarf að segja Hollywood sögu. En hvernig fer þetta á onni í svona Dylanista bara? Því við erum búið að tala hérna aðeins, eða minnast á Vigdís að þættina og hérna, það var svo gaman að horfa á fólk að tala bara þetta var nú ekki tungutak unga fólksins átt á þessum tíma ég býð eftir þessari lærðu grein þessa mynd og bara talaði Jóhann Bæis svona, sagði hún fokkaður og spilaði þetta lag hérna gerpið þitt, sagði hún þetta á sínum tíma eða var það öðruvísi og svo allar þessar missöllur hérna í tíma og rúmi sko, þetta var í ágúst, plata kom ekki út fyrir eitthvað svona sko, en ég veit ekki var þetta trufla ykkur sem eru lærðir í fæinu? Nei, mér finnst að mér algjörlega sammála Arnari sko, þú veist, það að gera að taka sér skáldaleyfi til þess að fá frásögnuna til þess að ganga upp og það, þú veist, mér varst bara upplagt að henda inn þessu komment frá Manchester inn í Newport, þú veist, við stuðum mig ekki, sko, en bara söknurinn er eftir einhverju taki, já, þessi einhver túlkun, einhver vingill á þú veist, hvað gerist? Ég veit ekki henni það, ég sá myndina tvisvar, þetta vera vel undirbúin. Mér fannst ennþá skemmtilegri annarskipti. Laka til mjög völd. Því ég elska kvikmyndalist. Ég hef alltaf gert það síðan 6 ára. Litteratur, tónlist, kvikmyndalist. Og þá fór ég að skoða hluti sem þeir eru búin að tala svolítið mikið meira svona detail, sko. En já, mér finnst líka, getur verið, hérna kenning án ábyrgðar, getur verið við erum allir hérna orðnir það gamlir að maður svona, mér alveg sama ég er ekki hérna, bara fínt og síðan erum við með yngri kynslóðina og mér fyrir að gruna að leikstjórinn og bara teimið á baku myndina hafi bara vita athugið að við munum fá yngri kynslóður inn þannig að hún dálítið Disneylega því litinu til eins og Star Wars hérna röðin að þróast að þú passaði bara að vera með þetta hæfilega fæla matrétt ofan í mannskapin sko. Mér finnst þess að þessi mynd sé þannig sko. Hún er náttúrulega manni sem í aðalhlutverki leikara sem ekkert venjuleg stjarna. Einmitt, bara einn stærsta kvikmyndastjarna heims í dag. En ég tótalega sammála að þetta eftir að vekja mikið athygli og Dylan og þessi
yngri kynslu. Já, bara vissu ekki. Svona predikun, sko. Ég held nefnilega að Dylan-sérfræðingarnir, þeir vera svo þakkláti fyrir það að þeir munu ekki taka þátt í þessu sem að þú veit að tala að vera að kvarta yfir tíðinu. Þeir eru bara svo dásanlegt að sitja og ég ekki, að það var bara ungt fólk sem að fílaði Dylan innan mig. Bara nýja kynslóðir, það frábært og að fá líka fólk í bíó finnst mér svo mikilvægt líka. Og tala að hafa gaman og vera sama. Þú veist, ég fór sko í leikhús svona kringum 2000 í Borgarleikhúsi og sá uppsetningu á Djöflunum eftir Dostojevskí og það var svo leiðilegt að eftir það hef ég bara reynt að skemmta mér bara. Þú veist, og ég hef alltaf haft gaman bara eftir það. Sko, við komum heim fjölskyldan og stelpunnar fóru beinustu leið og náði í Dylan-plötunar og skelltu á vónin, sko. Wow. Okay. Bara ekki spurning, sko. Og hann rúllaði bara allt kvöldið, sko. Þannig að eitthvað er að virka. Hann er og verður klassík og kannski að gera benda til dæmis á plötu Cat Power sem hún spilar 66 konsertinn allan í Royal Albert Hall og gerir það frábærlega, sko. Þú veist, að liggu að þetta sé betra en 66 með mannum sjónum, sko. Ég aðdraganda þess að myndi komið í bíó og þá dunda ég mig við að tína saman svona playlista á YouTube það sem voru konur að syngja Dylan. Og endaði í sko 130 lögum sem ég hef látið rúlla svolítið og þar eru innan milli alveg ótrúlegur flutningur og ég er með kenningunni að ef þið viljið hlusta á Dylan að hlustið á það sem konur eru að flytja hann því að þið viljið þar sem kallarnir eru að reyna að spila hann það gengur ekki alveg málið. Herðu, gaman að fá ykkur hingað og nátt síðan ég veit menna til þess að tala Dylan. Ég hef verið bara yfirleitt einn í minni fjölskyldu þangað til núna, ég fór með barnum og því að ég fór með 17 ára dóttur mína að það var svo gaman að því að hún var svona bráðgerð í tónlist og þá gat ég þegar hún var minni sko verið að kynna hana fyrir til dæmis Beatlunum og henni fætti bara að engan á Beatlunum. Svo spilaði ég til þess Ray Charles og hún féll alveg fyrir honum og hann fekk ABBA, hún hafði engan sérstakann á honum. En ég fattaði þarna þegar við vorum yfir þessu að ég hefði aldrei þorað að spila Dylan fyrir hana, þannig að ég var mjög spenntur því að hún kemur bara nýja af þessu 17 og það er ekki svo mikil Dylan í umhverfi 17 ára barna. Nei. Og ég var rosalega ánægður hvað hún var ánægð með músíkina. Þá hugsaði ég að ég hefði nú ekki að hitta ævinni í tóma vitleysu við að hlusta á hennar helvíti skall. Já, hún með góðan smekk, hún fíla Ray Charles. Ég man eftir því að bara leið og bara komið bara fyrstu tónarnir og þá veit hún vera á honum. En svo lét hún alls konar dót í tónlistarsögunni slæta og það hefði engan á því. Herðu, en ég hvet fólk til að gera þetta eins og að fara á myndlistasýningar eða smakka mat eða með á börn að nota að horfa á heiminn í gegnum börnin ég hvet ykkur til að gera það. En herðu, kæra þakki fyrir komuna. Mike Dagur, Arnar Guðni og Kristján Freyr.